adhïn ë Yithriɛl yic, yen ka cï röt bɛ looi, ku ka cïn ke bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈th, yen ka cïn ke tɛ̈m wɛ̈t de bäär thïn kɔ̈u. Ajïŋ de pïïr atɔ̈ ke yï Bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de Wëndu, ku yïn wɔɔk. Man jöt ca looi wɔ piny nɔm ë kaköölkë, yen ka cïn wɔ tuɔɔi wɔɔk. Acïn kööi de cït yen, acïn riɛm de cït riɛm de Yecu. Ajïŋ de pïïr atɔ̈ ke yï Bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de Wëndu, ku yïn wɔɔk. Ku jɔŋ la jik ye kuɔi ma ye juɛ̈r run de piɔ̈u ke cïn ya cuɔl, aman të rac ayen jäl la nhiaar cäŋ biäk. Jɔŋ la jik Nhialic de diäk, diäŋ dït ye pïïr tɔ̈ yen cath piɔ̈u nïïm ke piny kënë kan ca. Jɔŋ de riɛɛr ëbɛ̈n ë tɔ̈ agut cï man ë tɔ̈ në piɔ̈u ke ka cï kɔc ë pïïr ŋɔ̈ɔ̈th. Alueel wɔ kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät de miäk. Tiɛŋ ke luɔi ë cï looi ɣɔn tueŋ, na kök ke lek thɛɛr, ë jam ë thoŋ ë nebi. Ke lueel wël ke cieŋ de Nhialic akɔɔr bï kɔc ya cieŋ ë riëëu. Alueel wɔ kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät de miäk. Awut cï ke tooc, aye ke bä pïïr në jɔŋ la jik, ɣɔn cïn bɛ̈n aköl ë thiërdhïc, ku thiëëcdu tuuc bï ke luɔi looi. Bï ke wël ca lɔ, bï ke wël la në piny thok ëbɛ̈n, aŋoot ke bɛ̈nyken bɛ̈n ë riɛɛr ë yom ë ŋuan. Alueel wɔ kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät de miäk. Jɔŋ la jik ke dupiööc, yen abï wɔ ya piɔ̈ɔ̈c në käŋ kedhie, ku ye wɔ da dhil ë pïïr de wei. Ku raan la jɔŋdït aŋuɛ̈ɛ̈n ë dökïn ë dhïc, ago liu në piny nɔm. Alueel wɔ kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, kɔc cäŋ në jɔŋ la jik, ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät de miäk. Yïn yöku lëk Nhialic de rɛm, në kë cïn wɔ cɔl në ciɛɛŋdu yic. Nhialicda, yïn cï wɔ nhiaar të cä wɔ rɛɛc looi, ke yïn duëër kɔc wël wɔ Nhialicda, piööcë wɔ Bɛ̈ny në wëlku, Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r. Kɔn ë wai köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ ca lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony të cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Yïn yeku cɔl në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, të cɔl wɔ ya rɛɛc, ke yïn du rɔt ë riny në wɔ du luɛŋda. Wɔ riŋ röt në yï nööm, gäi Emanuɛl. Pal ë wɔk acuk ë wuɔ̈ɔ̈c Kërtho, ku buɔɔr ë wɔ piny, wɔ ye mïthku. Ɣɔn ë wɔ ye köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ ca lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony të cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Ye daai në wɔɔk Bɛ̈ny, ye daai Nhialic de wëikuɔ, acïn raan de nyic anuɛɛnkuɔ. Tïŋ abor acï wɔ gɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït nɔŋ riɛɛr, në piny nɔm wën de Marïkäŋ aguël guiin. Ɣɔn ë wɔ ye köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ ca lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony të cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Nhialic duɔ̈n ë piɔ̈nda riŋ, ja bï rɔt nyaai në wɛ̈tdu yic. Tuɔi wɔ jɔŋdït bï rëër ke wɔɔk në lëŋ de paannhial, bï wɔ ya nyuɔ̈th wëlku, wël piɛth ke pïïr athɛɛr. Ɣɔn Duɔ̈n ë wai kɔn bɛ̈ny de wëi kuɔn de piny nɔm, duɔ̈n ë wac alak cï marum döc de ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acï raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Döŋ wɔ bɛ̈ny de riɛɛtdu, Bɛ̈nydïïtda. Dɔm akɔ̈u wä piny nɔm ayɔŋ wɔ, piny rɛɛc cï thiäŋ na cuɔl, ke rac ë ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ bï raan ye kɔŋ në rɔn, bï guɔ jäl ku dɔŋ raan cï piŋ në wël piɛth ke Bɛ̈nydïïtda. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Këriëëc en ë wɔɔk du wɔ cä jac, da wɔɔk në wan wëi dhuk. Piny nɔm ala jak jak, kony wɔ Bɛ̈ny, buk luui në luɔi la jiŋ rɛɛc rɛɛc ka köölkë. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Lɔ̈ŋduɔ̈n aca piŋ, cɔl ye wek acɔl, ka ca ke lueel në bɔ̈ ca yic ë ŋuc. Duɔ̈kï ke cɔm ɛn wenïïm, ee piath ënɔŋ yïn de gam bä raan gäŋ kedhie ya döt. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm, ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm. Wë bï ya ŋɛ̈t cï man ë cïn ë aŋɛ̈t në luɛɛl de wël piɛth. Ku riëëuduɔ̈n abï dït nhiaar të la ɛn bɛ̈n në piny nɔm. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Raan cɔk gamdu rït kärac abï bɛ̈n dhil kedhie. Tiɛm akɛ̈ɛ̈c ku nɔm liääp ku thok ke tɔŋ kual luɛɛk kɔ̈k kaar ë looi. Ku ka cie keek ye tɛ̈mde na lëu wek, ka kɔ̈k aŋoot wei. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Yecu Bɛ̈ny, ku lɛ̈ŋ de wïc ye duɛ̈n cä cï röt ke räŋ, man ë biäk ŋäŋ ku cï kë yic thiäŋ, bï yɔ̈ɔ̈m de raan yï läŋdu acɔmär. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Na ca rac ke ye löma, ku wak apiɔ̈u Kërtho ba pïïr wɔ yï Bɛ̈nydït. Kërtho wɔ dhöm jɔŋ rac, kuny wɔ Bɛ̈ny ku buk ku ya pïïr në luäŋ luic paannhial. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Wɔ ye thɛn wakɔ̈u kɔ̈k piny, ku wɔ bï tïït dhil në luŋ de Kërtho nɔm miäk. Many de guɔ̈pde abï käke raan nyuɔɔth an yïn ë käkëde. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Ë cä lueel Bɛ̈ny, ku raan ya cɔl acï ye liɛɛn ë piny nɔm. Bïïdu ka ye lueel ë ke raan ëbɛ̈n, ku pälkë tɛɛr ku jam alöök, ku we ba lööm në kööl ë luŋ de piny. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Kɔn cäk lueel yïn Wäda cï röt dhiël në wɔ yiic, ba wɛ̈ɛ̈r ku aluɛɛl wɛ̈ɛ̈r ku thok ke tɔŋ acï röt looi ku kɔ̈k juëc gɛ̈i ke. Cä wɔ ye kɔc në luɔidu cä gut bɛ̈n de kööl ciëën. Du wɔ cɔ cï röt ke räŋ në piny nɔm, röt ke räŋ man ë piath në miän bï, ku cï ke thiäŋ në yom cä wɔ ye yïth looi. Yïn wun de wëi kuɔ wɔ nhiaar gäm kek Bɛ̈nydït, wɔ ye dhuk ciëën cï käŋ cï lueel ɣɔn thɛɛr, ye ɣɛɛr abɛ̈n. Mabiöör ë Ŋuɛny. Piny abël wan kuën kuai ë kut atek kɔ̈k alë baai panda. Acïn pïïr ku göör, panda raan ë mur la bï thök mɔ̈uden Malual ku mac tën ë den guɔ jaŋ bäny thok ku Mabiöör ë Ŋuɛny. Piny abël wan kuën kuai ë kut atek kɔ̈k alë baai panda. An abiɔk biɔk bï yɔ̈ɔ̈k de panda, akɔɔr bï cieŋ ageer, cieŋ kɔ̈k ya wan cieŋ amɔnyjaŋ, akɔɔr bï waar. An abiɔk biɔk bï yɔ̈ɔ̈k de panda, akɔɔr bï cieŋ ageer, cieŋ kɔ̈k ya wan cieŋ amɔnyjaŋ, akɔɔr bï waar. Ku na mär anyanya, ë ka jiɛn den jara. Okay. Raan jam we cak muɔ̈th. Ë raan cɔl Butrus Nhiany Ŋɔ̈ŋ ë Jɔk. An ŋic, an ye cɔl Mariar Ŋɔ̈ŋ. Aa ka ke nyïïr remdiɛ̈ kɛn aya. Go ya yïn mïth Bor, ë cuɛɛi le cuɛɛi. Ku jël a mïth ke Muɔnyjäŋ piny nɔm. Ku kɔc ŋic Jiëŋ culture, se ya piŋ thoŋ Jiëŋ. We cak muɔ̈th, ku we cak welcome into my live show. Kë wëc ba lueel taban. Paan kɔc ayï kɔc jam röth. Ke man ban jam, ee kë nɔŋ musulia ŋɛɛc en jam. Atɔ̈ paan cɔl America taban. Anɔŋ ganun mac abaai tënë. Kë cɔl Bor Community Bylaws atɔ̈. Article cɔk a jam, kan ye member, Article 3. Ku yen Article 3 anɔŋ sanctions ke. Ke ka cï ɛn allowed ba jam. Lan ɛn affiliated member, yen ka cɔk jam. We ka nyic ke organization ku looi yen ke nɔŋ absolute members ku ka nɔŋ associate members. Associate members aya kɔc ya friends, au donors. Atɔ̈. Ke ɣɛn taban, ɛn mɛnh Bor, so ɛn tɔ̈ ya. Pa kë yan bɛ̈n, we panda, ë londa bu ba ya jam ku bu gɔk. Paan cäŋ ŋïn kɔ̈u ke bäär rɔt gɔl cuɛɛi le cuɛɛi, bäär kɔ̈u. Paan ë thɛɛr kɔ̈k ë cie cɔl aya. Kɔc ke tɔ̈ thïn, ke ka ke cie en, cie wɔ kɔc jam ke. Kɔc ke tɔ̈ thïn. Ɣɔn jiël raan jiël thuɔɔr ka ken nyiɛɛi en, ke yïku cɔl pawɛɛr, ku cɔl ku ke ye cɔl displacement rɔt looi. Kuan ë jäl tëde, ku mɛt rɔt tënë të bï la yök abï dï ke ye. Kɔc aa jam ku luel, kuɛɛt ke tɔ̈ tɛ̈n, atɔ̈ akën jäl. Cï man këdït cɔl Juɔr Mac ɣɔn lɔ thiäi Buɔr Alian ku le bɛ̈n Mac Abol, atɔ̈ tɛ̈n. Ku ka kar ke man Juɔr Mac ba kuany kɔ̈u, dhöl dïït aba la gudu. Ka tɔ̈ yï, ayï Duɔ̈ɔ̈r Ayuel aye guɔ la lɛ̈k wek ëtï. Duk Padiɛt yen ye kɔc tɔ̈ tuŋ thok ëtï. Pa ye gɔl tënë bɛ̈n ke ye Juɔr Mac. Ku de ca yö, aye raan nɔŋ ayuinde. A mɛi Juɔr Mac raan. Gut paan ë jar rɔt thïn wɔ nɔŋ dɔŋ dur atɔ̈. Ake kɔ̈kë. Bï Juɔr ɣɔl ba bɛ̈n, ku be rɔt thiäi piny, ka ca nyiɛc ke tɔ̈ nɔ, tɔ̈ Guala Debol. Ku cath bɛ̈n nɔŋ ku ka tɔ̈ Ater, ku leer. Bï lɔ tui Ajaŋ Majök. Wala Ajaŋ Majök aben ɣet du. Ku jɔ remnants ke Nilotic tribes. Ka ke tënë Anyuak. Anyuak ë tɔ̈ tɛ̈n ke wɔ ka ke tek piny. Aya yö Majuëc Lec ë ŋoot ke kën guɔ ɣet ë dhamanë. Can ë bɔ̈ nɔŋ të tɔ̈ thïn ku jiël bɛ̈n Majuëc Lec. Ë bɛ̈ɛ̈r, ë jël piac bɛ̈n. Kɔc ke tɔ̈ tɛ̈n kakë. Yen ka cie wɔ Munderi yök thïn, ku yökku Bari thïn, ku yökku Anyuak, ku yökku ata Culuk, ku jɔku market ke dït tök. Kɔc ka ya yök ke ka bï dhil tak ke kɔckë. Ku jël aluel a pinydɛn bäär kɔ̈u ku ke Bor, bu ya cɔŋ go yök a Bor ë kɔc affected kedhia. Kɔc nɔ̈k. Yen ka cie ke bï jäl a thïn. Ku luel kënë paan Bor, ku luel ku ka wɔ Bor. Taban kɔc akën ku kɔc adhiac ke cath agut manë, kë cɔl individual displacement ë tɔ̈. Raan dɛ̈ lëu bï jäl Aŋakuei ler Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jiël nu le nu. Ku abï rɔt la cɔl cï ke kɔc cï ke cïn ke la thïn. So, kënë ë bï jäl tɔ̈ ya ke miɔk rɔt kaam da yic ya. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï bï bɛ̈n ya. Ku bï ku luel, okay, section rɔt gɔl ë tuny bï rɔt ben lɔ gut Adhiɔŋ ë Deŋ. Bï ku lueel week, we ca yul ke we ye cɔl tui. Ajël ë thiic ku lueel, okay, ɣɔn yul en kɔc ë kɔc ke ke cɔŋ ŋu, acan a lɔɔr ba bï yul ëkööl ke ɛn ë cɔl alɛ. Aya yök ke kɔc ka ke nɔŋ rinken, ku jɔkë bï yul. Ku ka nɔŋ kuɛɛtken. So kënë acïn ye muckila da. Ŋɛk ke ë pande mai, ë kë ye rɔt lëu bï rɔt lëu. Okay, jälkë bɛ̈nda. Community dɛn, community da. Aya yök the same displacement ɣɔn ë rɔt looi ku kënë dhadu yen ka dït arëët, ë wɔ laar bï, ë wɔ nyaai të tɔ̈ wɔ thïn. Man aca yök wäär cï wɔ yïk gäk lɔ abɛc. Ku ɛn bï tɔ̈ ɛn ë cï lɔ Shumal, ba lɔ Misir, displacement. Kënë lɔ dhuɔ̈p lɔ bɛ̈n Kenya, Uganda. Ɣɔn bï ku kur wɔ nïïm, kur kɔc juëc nïïm Kakuma. Wuɔ̈r aake juëc, ë yï ŋɛk nɔŋ aden piɛthde, aden den la cuei. Go Uthath Ajaŋ ala ku alɛɛc arëët Ajaŋ. Go lɔ ku kur ke nïïm ke ye wuɔ̈r al can bï ke, bï röth a kony röth. Awɔk ke nɔŋ kon, awɔk ke nɔŋ guruma de Aŋakuei ye cɔi 45, I think, 49. 39. Sorry, 39. Ku jɔ kɔc cieŋ ya, cieŋ kënë ya, cieŋ kënë ya. Yen ke tɔ̈ kɔc ya kënë, can kɔc aa juëc. Lekin athiëc wɔ kɔc wäär cï lɔ Shumal lɔ lii, abuk lɔ Misir. Ke ke yuk kɔn la woi, ë raan bï jam ye Sudani, awu ye Junubi, yen ka ye wɔ la ku kuɔ̈t ë wɔ nïïm. Awɔ ke nɔŋ organization da, ke wɔ ye Junubin. Aɣɔn cu ba röt ŋïn ke wɔ juëc, ke wɔ Jiëŋ, ke wɔ bï la thïn ber ku ya Muɔnyjäŋ. Ku kë ye looi, can ba system la looi ke nɔŋ ke kɔckë, ke kë tueŋ tɔ̈ tueŋ. Aca looi ka association. Ka association mean that ba röth associated. We kɔc cï köök tënë. We ka bɛ̈n ku looi röth associate. So association, ë ba nyin tiit röth we kɔc cï köök. Aye tök. Ë ba nyin tiit bylaws or laws ke paan cï we ke köök thïn. Can ba röt piööc keek. Ku ba ke kɔc ba ke piööc ka kuɔ̈r ya. Can bï nyic. Yen ka cuk bï la looi abuk bɛ̈n abɔ̈ ku America yinë. Yen ka cuk bɛ̈n ku loiku wɔ cak ku nïïm bï looi ke ka ke Junubin, ku loiku ke ɣɔn ke loiku ke këric Jiëŋ. Ben jäl bɛ̈n ya. Okay. Wɔɔk, ajël a 2001. Yen bï majumua piɛth arëët. Ke ye mïthkuɔ, ku mïthkuɔ ke Muɔnyjäŋ. Ke keek abɔ̈ ya ke Muɔnyjäŋ ya röth, ku ka mïth Bor röth. Lekin akën ke bï ya tääu tëtök cï man ɣɔn cïn wɔ kur nïïm ënɔ. Ë Kakuma. Bï yen luel majumua ë jurë, majumua ë jurë. Lakin ana wei, we wuɔ̈r röth. Lakin we cï bɛ̈n ku thiëëc we piny kë cɔl regions ke America. So kënë, yen ke rɔt bï looi. Agut tënë manë, rëër kɔc ë South of America ëtɛ̈ɛ̈n, muntika Texas, Southwest, wala Midwest. Kɔc ka lɔ tɔ̈ ke majumua, ku ye majumua, ku ye majumua min nas. Anɔŋ ŋic Junubin, anɔŋ ŋic Muɔnyjäŋ rɔtde. So, acan bu ya Bor, ku bu röth kony, bu röth associate. Ku cuk gam kënë bu ya luui tök ke wɔ ye ŋu, ke wɔ ye kɔc ke region or state. Ke raan riɛr ku raan niɔp, ka thiɔ̈k kenë yïn. Acï cï raan däk an bï jäl raan riɛr diɛ̈ ba ya tiit, wala ya de ba bï kony. Ee ke cï rɔt looi kënë. Ku yen ke tɔ̈ wɔ kënë. Ee wut manë, yen ye community manë. Wut ku le jäl, ka lɔ bɔ̈ dhïn thok. Ale la jäl dhïn ka lɔ bɛ̈n family, yen ye mac thok. Ale la jäl mac thok ala, ka lɔ bɛ̈n ke ɣön ë ŋɛ, ku le jäl ke ŋö? Ke raan rɔtde. Ee kënë bɛ̈n ku caŋ ŋïn. Ɣɔn bï Lëŋgëlith kɔ̈k ke cak bï mɛnh raan bï rɔt mac dë. Ake cï ke yöö ya. Go ke puɔ̈l bï tɔ̈ ya. Ku jël ŋïn dap mïn ɣɔn tï, bï ke ɣɔn tï. Ɣɔn bï ke, akënë ke bï ja awuɔ̈r acïn wun cï looi ke ye ŋu ke nukta de akuma. Pale, pale, Guala, Guala, Aŋakuei, Aŋakuei, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ŋa ya, atɔ̈ ya, bɛ̈i thok. So kënë ye yöl an adë ka yï, kë kɔɔr bï nyuɔ̈th wɔ. Aye lueel a këduɔ̈në, wek aa ke yök ke, ku wek aa mïth ke baai, ku wek aa rɛ̈ɛ̈r ëtök, ku wek cï röt liääp ëtök. Kë buk jäl nyuɔ̈th we, ee kër rou ku kër diäk, ku ka ba ke lueel, ye kaŋ de cï nyuɔ̈th wɔ. Ku acï bï lueel rɛ̈ɛ̈r ke waya, ee pïïrduɔ̈në. Lanë, ideology de kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtök, aa rëër ke mïth ke tiek. Acïn ideology de tɔ̈ thïn. Aa rëër ke kony röth. Aa rëër ke kok röth. Aa rëër ke nɔŋ anɔŋ kë cï ke yök. Ka bɔ̈ together. Yen ke ideology. For example, bäkëda, wäär cï wɔ bɛ̈n tënë ku bu communities kua bu ke registered. Wɔ anɔŋ kë ye cɔl article of incorporation. Kë ye lueel bɛ̈n, aye lueel ke non political, non tribal, non sectionism, non bɛ̈n, bɛ̈n. Yen ka yen jam. Bɛ̈n. Why yen lueel ya? Ee ba bï cieŋ wën communities kɔ̈k. Come and learn the other communities. Ba ke ŋiɛn yïk cïn ke yïdë. Ku ka cïn yic ŋu? Acïn yic raan rac ku raan piɛth, raan rac dhadu yen ke raan kɔɔr yen ke lui association. Acïn yic raan niɔp ku raan rir, raan rir ku raan niɔp ake looi ke cïn association kɔc nyin, kɔc atɔ̈ yen ke wɛ̈ɛ̈t association yen ye looi. Acïn raan benefiting, ee bu tɔ̈ together. Ee bu kɔc cuk ke bï yök, bu ke piööc pïïr ye wɔ pïïr tï. Cï man gawanin kuɔ, wɔ nɔŋ gawanin kuɔ. Yuku thiik wudë, yuku diäär kuɔ mai wudë. Cie man wɔ cia victim, aca kɛ̈ɛ̈k wën tï ke yïn go jɔr ŋadï. Yïn jɔr ë sijin ku ler ku luel we cuk ke separated wën ë röth. Separation wäär panda ë tï ke la panden. Ku döŋ ku ka le dhuɔ̈k ku thiic. Kënë cu piööc, wɔ thiik mal. Yeŋa be cɔc nyiic ke kɔ̈kkë? Ma wɔ ka bï ke piööc. Acan yen kë cɔl community ee kë lɔ ku kë bɔ̈ thïn. Communities yakë piŋ ke riɛr ke yï Jewish, yï Chinese, yï ŋu, akën ka ken pol, acie ka ke kɔ̈k ke lui ke, aka ken ke bï ke ka cï ke them, bï ke ciëër kën system tɔ̈ baai tënë. So, musulia da, ke wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë, yen ke adë ke yen be wɔ lɔ. Kënë, ɛn jam lɔŋ community, ye ŋu de community londe. A community acïn ideology de geer yïn bu tɔ̈ together, a union. A union ka ye wɔ tɔ̈ together, cïn dɛ. Yen ke ko yen. Hata ku cak ku kɔ̈k kɔ̈k jäl ku nyalec kɔc të jɔr wɔ röt thïn, Ke wɔ kɔn röt kony. Kɔn ku röt kony, bu nyïn tït röt. Niɔpda, bu niɔp tënë, ka cïn raan lok kony ëtï. Bu niɔp tënë ke wɔ cï ber dhuk. Pak wɔɔk thëm ku bu riɛɛr al bu piööc ku bu ŋën yöŋ yï ke kɔk ke riɛɛr. Bu piööc ku bu jäl alɔ ŋadec. So, an ee kɔr ba jam, social ku jël akë cu register. An bï ba bɛ̈n alë ka tɔ̈u wɔ ke thïn ëmënë. Wek ë yen ke structure. Ya kɔr bu bï wɔ ya learning lan adë ke yen community da. Acïn ë ideology. Ë community de oneness, ë bu tɔ̈ ke yen union, bu ya mïth ke tik, bu röt piööc, bu tɔ̈ ka ye cï kɔc ke Texas ku cï röt bï looi ke wɔ kuan tök, ke wɔ tɔ̈ tök. Anɔŋ ke bu system, bu looi ke system da be looi Midwest, ku system ënë ku jɔ kɔc bï bɛ̈n thïn alë, ku juëër ke system tök. Bɛ̈n central të ben wël a luel thïn, lakin këdï la jɔŋ jɔŋ aca ŋïn, de ŋadë yen ban jam alë kënë. Okay. Ë tök kënë, ë structure tök kënë. Bäk ke structure cɔl idara, administration. Taban administration acie wɔ ke looi yen. A kɔc ke bɔ̈ ke ka ke nyuɔ̈th wɔ. Bäk ke lɛ̈k wɔ pandɛn ë, anɔŋ të ɣɔn bï kawaja anɔŋ ke ye cɔl point or nukta, ye lugha al Arabia cɔl nukta. Which is now yen ke buma. Yen ke buma, man jiɛm wɔ. Ë cï bɛ̈n ku looi buma ë kerou or nukta ë kerou. Nukta tök, ë tɔ̈ ke cɔl Bor Junubi ya bɛ̈n, ku mɛr Mangala. Ku bï ku looi nukta dë, ke Bor North, ke kɔc ɣɔn cï ke yöt tɛ̈ɛ̈n, ku bï ku mɛr ŋa? Mɛr Cumal yen ye të tɔ̈ Nuɛɛr thïn kënë gabail kɔ̈k, Alɛ Nil. Yen ë lek ke ya tɔ̈ ya. Yen acï jäl bɛ̈n ku jiël ŋën ku jiël luel, okay. Nukta dië aba looi pei ke cï tɔ̈ kɔc ke ŋadë ke cä la looi paan raan. Acak ama lek gɔl en nyuc thïn. Ë të cï yök ke ye yök en ka ben nyuc thïn, ku acï la nyuc raan de nɔm, acï la nyuc dom raan de wala luaŋ raan de thok. Ë të ye yök ke ben la nyuc bï ka ke looi ëtök. Pakë lɛ̈k week Madiŋ, yen ye Bor manë. Ku yen ye Madina manë. Rin ke la asili të lum kawaja thïn. A rin ke bur. Cath ëtɛ̈ɛ̈n ba lɔr ba luel min Pariaŋ Abi. Ë bur Paria. Aben bɛ̈n ya, aben bɛ̈n bur Madiŋ. Ku bï ku le tënë bur Athɔr bei, bur Mayɛn. Aben la Juet, aben la bur Dhiam Dhiam. Ë të thiääk kɛn pïu, ku ke të yï kɔc mai muɔi. Ë të yï kɔc mai muɔi, ku ka thiääk kɛn pïu. Ë tënë, kawaja akɔr bï thiääk kɛn pïu. Go bɛ̈n ku nyuc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ka yïn aluel wäär, ala bur acie, wäär cien, taban Bor ake juɛn nɔŋ bur rec, ku anɔŋ bur nyïïr, ku anɔŋ bur ŋö. Lakin wäär cien acie tɔ̈ thïn, go ya luel ka ala bur acie. Acan bï bur gɔ̈r, ku bï Bor gɔ̈r. En ke muckila nɔŋ wɔɔk, akën ku deet. A deetku, ke nyiɛc ke lan adë ke two words, ben Bor ku bur, acie meaning tök. A different. Tënë, ë të rest, kë cɔl yen ye bur. Ë të yen kɔc bï lɔ̈ŋ thïn. Ë të hat cï mɛi bɛ̈n. Agut abur ɣɔn yak ke piŋ. A kɔl aku nyuc ke tëden bï ke ya näk rec, wala bï ŋu looi ku bï bur thïn. Tënë ka cï kawaja bɔ̈ bï ku jiël en nyuc thïn. Ku yen ke bï jäl guɔ tuɔl ke ŋa? Ke yen ye bur, ku yen ye Bor. Kë cï rɔt jäl bï looi ke. But cï ke ŋic nukta tök atɔ̈ Mangala. Ku nukta dɛ̈ ka ti cï laar Malakal. Go raan wise, raan rir, raan piɛth. Mɛnh raan cï nyiɛc ca, wën Deŋ Malual. Go bɛ̈n ku jiɛɛm kën kawaja, ku jiël a kɔcken ke tɔ̈ dhaman. Ku lueel ke kɔ̈k nɔŋ raan tɔ̈ nukta dɛ̈n ku nukta tɛ̈n. Mɛr ke tëtök, ku nukta bedel ben a nukta ka bï jäl guɔ bɛ̈n ke ŋuë district, which is Payam. This is the first Payam yen të looi ye thïn, ku yen ke first district. Payam yen ke district today. Yen ke bɛ̈n jiël guɔ bɛ̈n thïn kënë. Kënë ke kɔc ke looi cie generation de ŋadë, anɔŋ kam, ke të looi, dhaman looi yen, anɔŋ 74 years. Ma cie kën, Deŋ Malual athou ke kuany cök. Macie 45, ku Deŋ Malual 46. Yen ke looi yen. Daai ke district ke. Cil cien cil, ku marir cï ke bɛ̈i, an bï jam alë lɔŋ ke thiin siasa thïn. Ee bï cil ya, ke ye Bor district. Kënë district ke Junub kɔ̈k. Atɔ̈ ke 24 në Junub ëbɛ̈n. Wɔ tɔ̈ thïn, ke wɔ ye paan cɔl Bor. Mupurut bï ya bur. Ke rɔt jäl a looi ke Bor. Ku Bor wën thɛɛr ke ka rien ku ke ka piny. Ke yen ë la rum, lekin ë tën yen ye nukta nɔm ë bur acie. Ë bur Madiŋ. Yen ke të bï yen thïn ka athil ë dek kënë. So, idara jäl guɔ bɛ̈n thïn. Aka bï ku bï idara ku jäl ënɔ, jäl ënɔ. Ba la bɛ̈n, duɔ̈k ke rou, wala ba bɛ̈n abï, ku kɔɔr ba document bɛ̈ɛ̈i, ka yï bɛ̈ɛ̈i, bɛ̈n ku gät an this, paan cɔl Bor, which is your district. Ajël a sabayinat. Ënë ka cie cieŋ piɛth bï tuɔl. Go Nhialic ŋadï da. Go upgraded, kë cɔl grade. Acan akar ba lɛ̈k wek ëkööl, wek kɔc käŋ, aye liääp ë piŋ. Grade ayak piŋ acie community cɔl Bor cï grade. Ë district cɔl Bor yen ke lui graded acan kɔc liu. Ke ye idara de akuma. Yen ke bɛ̈n ku jël graded ayen ke cie kɔc ŋɔ̈r yöt bei thïn. Aye alɔŋ ku district kuɔ ke rou. Wäär dhaman thiɔ̈k Doctor John. Ke bï ku luel, okay. Anɔŋ ku greater, anɔŋ, wɔ cï nɔŋ, district ke rou. Why we don't put it grade? Acan ale tääu ke more grade. Ke wɔ bï nɔŋ counties. Yen ka jël Bor, Junub ya guɔ ya county. The same because of grade, yen cï yiɛ̈n wɔɔk. Yen ka cï Twic East bɛ̈ɛ̈i ben thïn, ku yen ka cï Duk bɛ̈ɛ̈i. So wëët grade, acie community duɔ̈n, ye Bor karkë wala rɛɛckë, acie në cï graded. Ŋa tɔ̈ cï mande? Twic ye community cï mande, Bor ye community cï mande. Ku yï Nyarweŋ kënë ɣöl. Acie yen lui grade. So kënë yak, kënë yen ka kaar ba them ëköölë bu nyic. Lan ade ke wëët grade yen kënë. Okay, bäkë. Ë grade manë. Pi idara, an jam idara nyin. An cï jam community, an jam idarat. Yen ke cil ë kë cɔl greater. Yen ke ŋu bɛ̈i? Yen ke state, yen ke counties bɛ̈i. Cï man cï wɔ naŋ counties ke diäk. Ë wɔ cïn greater district Bor. Ë de kïn ku naŋ counties ke diäk. Abï ku jël wɔ ba graded. Wän Akobo, ku bï Bor, ku Panijak, Greater Panijak, Greater Akobo, Greater bï Bor. Yen ka cïn wɔ bï bɛ̈i bu nɔŋ state. So bu nɔŋ state. State den cɔl Jonglei cï bɔ̈ abac. Ë bɔ̈ because wɔ tɔ̈ wɔ Greater ai ke manatik. Nizam akuma de idara. Cïn ë alaka kënë siasa, wala nɔŋ alaka kënë social. Acan ba ŋin. Ŋɛ bɛ̈n anɔŋ tëde. Ŋɛ bɛ̈n anɔŋ tëde. Kënë ë idara, ë taqsim al idari. Yen ke kë looi, administrative division. Yen kënë. So manë, cï wɔ jäl a greater. Yen ka jɛ wɔ tɔ̈ ku yen kënë. Abï dhiac ke cil. Ku ka cil. Man ben cil. Ayï raan abï lɔ ku ye grade ëtök baden. Mumkin bï Duk dhadu a grade ëtök. Ale lɔ a grade ëtök, kë Duk. Ke yeŋö be pɛ̈n state? Ale Twic a grade ëtök, ke yeŋö be pɛ̈n state? Kuɛn ke caŋde. County dɛn, ku le lɔ dïr. Ë ka lɔ bɛ̈n ke yeŋö? Ke ye state. Ke yeŋö kënë cï looi? A week, a dënduɔ̈n ke rɔt jɔu, acan akuma kɔɔr week bï thiɔ̈k ke we. Yen ka kɔɔr bï looi. Pa yen, ee kënë yen ka yï kɔc daai ku luel, okay. Atɔŋ rin yak ke yök ke cït ke kën ke use, ka nɔŋ time piɛth ben ke use. Cï man raan dɛ̈ lëu bï bɛ̈n ku luel, ai, wai ga. Awɔ ya thɔ̈i, for example. Yes, ee yï yeŋö yen ye ŋa ye jai? Ee ye. Aye tɔ̈ ku baai. Ke Great Bor a state bï bɛ̈n de. Ee bï nɔŋ Great Athɔ̈ɔc ku nɔŋ Great Agɔ̈k. Ku ka nɔŋ Great Agɔ̈k, ee ka bï nɔŋ ŋu, abï nɔŋ counties ke. Cï man wäär cï wek guɔ ŋïn cï ke nɔŋ counties ke de. Nɔŋ counties ë yic. Ku en ke cäŋ de Athɔ̈ɔc abï nɔŋ diäŋde ke jɔ guɔ mat yïk bɛ̈ɛ̈r ku ke ka state bɛ̈ɛ̈i. Tënë cï piɛth kënë ke wuɔ̈r ke, lëu bï wär ënɔɔk. Acï lëu bï wär ënɔɔk. So yen ka yuku them bu lueel wɛ̈ɛ̈tkë, acïn raan, acïn kë dɔ̈ŋ wei, ee këda bu tääu ɣöt kɔ̈u ëbɛ̈n. Cak a luak acïn tim cï jɔr. A yïk luak wala yïk community ke tim bɛ̈n ee jɔr. Agut en, wek kɔc cï bɛ̈n bï, for example, wek kɔc cï bɛ̈n bï tënë. Ku ca bɛ̈n ku ŋɛn ke la na de ke wɔ cï thok a jɔl, wɔ ya den piɛth. Ke wɔ cï community cɔl Bor acuk looi. Community cɔl Bor jël ku jiët thade. Ku luel ku yen ke UN dade. Bäkë da ye kam program, ku ye kam organization under UN. Luɛl keek we, wɔ cï piööc wɔdhia. Wɔ excellent community. Can wɔ cï piööc. Ayök en ke power tɔ̈. Ayök en ke kɔc education atɔ̈. Ayök en kɔc who the health. Kueth, ke kɔɔr ke, cï man aye raan kɔɔr bï organization cï looi, alhamdulillah, ku I say thank you, wek kɔc cï organization ye cɔl Athɔ̈ɔc ku Gɔ̈k ca looi. Lekin, të duɔ̈n abï piɛth, të duɔ̈n abï tääu. Ku kënë musulia de ŋa? Ë musulia de leaders. Kɔc lui acï luel akääckë. Kɔc lui aa lui, lekin aa lui ke fit in. Kek aa organization aka ye raan kɔɔr bï share power. Ken ka bï a musul agriculture. Aye raan kɔɔr bï ya musul health. Ka bï yen, ka bï ya who. Aye raan kɔɔr bï ya musul security. Ken ke national security of the world. Iya. Ku kek atɔ̈ under what? Bor community dïïtë. Yen ke union da ku yen ke kë cï lëu bï riääk. Ee kënë acie kë lëu bï kɔc thɔ̈ɔ̈r. Ku acie lëu kë lëu bï wɔ piɔ̈ɔ̈th riääk röth. Raan lui acïn këde dɔm bï yecin. Ilɛ kuc kë looi yen ka ye luel akënë mupru bu lo wulë. Ee musulia da ke wɔ tɔ̈ tënë, bu aye raan cɔl piɛth të ye lëu. Raan cï kɔɔr bï bɛ̈n ke bï a leader of Bor. Ke nɔŋ sabab ben ye la kur ku lo la bär. Ku ka nɔŋ de lueel looi. Acie yen. So kënë, e idara ke jam ɛn thïn, ku jël atɔ̈ tɔ̈ wɔ thïn man. So ayï kë tɔ̈ anɔŋ köölde. Kërë Athɔ̈ɔc anɔŋ köölde, ku kërë Gɔ̈k anɔŋ thok köölde. Ku yen ka bï a Greater Gɔ̈k baden, ku ka bï a Greater Athɔ̈ɔc. Ku ye ŋu bï kony, abï counties kɔ, ku ka cï counties bɛ̈ɛ̈i. Ke kɔc bï piööc, abï jäl guɔ employment abï yök. Kɔc cï piööc abï nɔŋ organization bï yök. Kɔc cï yiëëde abï development jäl guɔ looi. Ke thiɔ̈k kënë bï kɔcken. Nɔŋ muckila manu, ku tom ku dhiac ke wɔ ye community töŋ cɔl ŋu? Cɔl Bor, ke wɔ ye community. Le wek community nɔm mane. Wël ë ya organize, bäkë daai ke. Acie bï ŋɛk kɔc ɣönde thok, yuku mat. Acan bä yï ɣöndiɛ ku ɣönde tï, ë tök. Cï man yen idara, yen kɛn ye ca piŋ, ca lueel aya, ye la thok ënɔ. Ë la thok alë, ë cïn la buma ka lɔ, alɔ village. Aler village. Ë ka lɔ ŋu? Alɔ hila, kuec ke lana de ka nɔŋ bɛ̈c ke ca, aca ka panda nɔŋ ku nɔŋ të cɔl Apoor, ku nɔŋ të cɔl Yarakɔ̈k, ku nɔŋ ŋudia. Ku nɔŋ kɔ̈k atɔ̈ ya. Ee yen a idarat ka ye ke kɔɔr bï ke la lueel. Acie kɔc aa kɔɔr tɔ̈ thïn ka ye ke lueel. Abar Madina ka ye lueel ka nɔŋ block këde, ku anɔŋ block këde. Block 1, block këde. Atɔ̈ ya, kënë idara nyin acïn alaka kënë ŋö? Kënë social idara de baai. So kakë, de wɔ keek la na de kakë. Akɔɔr bu ke nyic, acan bu ya system jäl a use kën ke cu deet. Kër yen ye tɔ̈ thïn. Idara, acïn ideology de siasa, aliu. Cï man nhial kërë social, acïn siasa. Aka kuɔn cieŋ wɔ ke ka kɔɔr bu ke nyuɔɔth. E system ka yuku use, ke nyic ku ye ŋun kɔɔr ku bu looi. Ke ye ke piɛth dɛn, be wɔ la tueŋ, be wɔ development da looi. So, e kënë yen ke ŋa? Yen ke bɛ̈n ke cɔl idara, ku yen ke bɛ̈n structure de idara, ku structure de social. An bï bɛ̈n political structure. Ë bɔ̈de. Ë bɔ̈de ke caŋ ŋen yen tɔ̈ kɔc thïn ëmën. Ɣɔn thɛɛr. Wɔ ke ke mar nïïm, ë Junub, Bor ë Junubiya ku Bor ë Shumaliya. Kek aa ke cï kuany ke dawair. Before that, ba lɛ̈k wek ëkööl ë nɔŋ two parties ke tɔ̈ Bor tɛ̈n. Akën ke der, araan jam, lakin anyiɛc ke, acan kɔc, kë cɔl bï kɔc rëër community. Yïn ë cath cï man ë piu ke wɛ̈ɛ̈r, acï ke ŋïn thok, piu ke bono. Acath ya. Kë ca der ke ye lueel, ku kɛn cï kɔc kɔ̈k ke keek der. Bor ë kum two parties. Party tök ke yen SANU. And I think ë nɔŋ yic majority dït arëët. Ku raan ŋɔ̈r ë Deŋ Nhial ku raan Bargazal. Ku ke ka juëc lueel an Bor. Luɔi ke research, ku an cie, a lueel en, an jäl. Party tök ë Jabha Junub, Southern Front. Ë tɔ̈ raan ë tɔ̈ ë nɔm. Ayï Kalmu Bor Yaŋ ku lɔ bel yen ke ŋa? General Secretary de. Nyic ke ka ke parties ke kerou. Ake tɔ̈ ku ka nɔŋ ideologies. Can ba wet ideology ba det apiɛth ke. Ayï Deŋ Nhial lueel Sudan ëbɛ̈n. Kënë raan col den tɔ̈ thïn ku arep. Ë panda. Alëu ba mai. Ë musulia da. Bu mai bɛ̈n ku bu nyuc ku wan, an bu kɔc fair ba ke cieŋ. Yen ke message ku yen ka ideology Deŋ Nhial. A bɔ̈ ideology de Southern Front. Ke kɔc Southern Front ayï ke luel ama, our ideology acan bu ya kɔc. Këdït la mam mam nɔŋ Islam ku Arab ku ŋu. Der ku panda ke kënë Arabize ku kënë Islamize. Acan bu nɔŋ panda wɔ pɛ̈i. Ku wɔ, ku piny yak ŋïn cït ke koor adït. Alë bï wɔ cil thïn. Jël ke lɔ ke Jabha Junub ku SANU. Kë lëu week ideology acï rɔ waar. A kɔc ka thök ke kɔ̈u ku dhiɛc aya. Ku ideology yen ke të yen kɔc, yen kɔɔr rir, yen ke tääu ŋadï, yen ka ye ke pec thïn. Bï këde lɔ pec nɔŋ raan kɔɔr bï rum. Yen ke të yï Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈t jäl piath nɔth arëët Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈t. Cï ɣär yï Gäräŋ cɔl piööc nɔŋ week. Yen lueel ke yɔ̈ɔ̈k raan. Këdiɛ̈ ka, ku ke yɔ̈ɔ̈k tök acïn raan ber jam. Ku ke tɔ̈ ɛn thïn, ë thök. Yen ke siasa nɔm kënë. Lana ideology acïn favoring. Yen ka ye ŋɛ luui ku luel këdiɛ̈n a luɔi, cï kë cï ai my ideology. Ca ŋiɛ̈n man ye ke ŋuc rɔ looi. Ba ye thär wäär SPLM. Ke Sudan ëbɛ̈n. Cï bï lööny aduŋ ŋɛc man, kën bï lööny kë Southern Front yic. Ku yeŋu? Aka piɛth kedhia, ka kuɔk kedhia, yeŋu reecku? Acu ba nɔŋ Junub ke yeŋu mushkila de, ke wɔ ber dhiau ŋadë, lakin kë tiɛp bu jal aŋiɛn yic. Këdït wäär yen ë SANU de Deŋ Nhial, ku yen cï Gäräŋ Mabiör dɔm thok. Yen ke cien baai bɛ̈i bɛ̈i. Kë kaar ba lɛ̈k we, ë thiɛth ake jam ɛn. Kaar ke ba lui politics. Ku ka nyiɛɛi, we thiɛth yïn piɛth arëët. We politician. Because who is a politician? Ee raan nyic rɔtde kë looi, ku nyic kɔc ke kɔɔr ke ŋu. Yen ke ya raan ya politician. Raan nyic rɔtde yeŋu, cï rɔt bï hal. Cï bï mɛɛm. Cï këde bï wuɔ̈c, ke cï ŋïn ke cïn sabab bïn e wuɔ̈c. Yen ke raan kuc rɔtde. Lakin raan nyic kɔ̈kke, ku ye siasi, ku nɔŋ dhölden ben këde la bɛ̈i. Nation ayï nation de bil, aca nɔŋ yic kɔɔr rir. America yakë luel nhiɛɛr week yen ë bï yen week. A wak ayeke la rapted bï luɔi. Ë siasa kën, yen ke siasa kën. Yïn kɔn yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k ayeke la page, ku ba ke bï ya yen ŋu yen ke ku cɔk ke looi pandu. Yen ke siasa, lanë siasa ë cï looi kapiɛth, ë looi riɛɛr nyin yen ka cïn ke ka dïïr cak ŋiɛn. So we panda, anyiɛɛi lan adek we siasa tɔ̈. Lakin siasa kɔɔr practicing. Acan bï separated ben kake idara, kënë kake social mujtama. Acan a lɔ siasa lɔ jör. Ku bï yï mujtama duic. Ku ba bï looi ke yïn Holanya, wala ba looi ke yïn raan nɔŋ ideology du. Ke kë looi ye grouping. Ku grouping acïn ke ye kuɔny kɔc. So wa pi social, wala fi idara. Ata ɛn wäär cän la lui ku ya mat idara diɛ. Kɛn ye madir. Ya mat wan juzu min ŋäde ku ca kɔk kɔ̈k kɔr. Kɛn ë failure director. Ë kën acï lui. Community ku idara acïn yic grouping. Acïn yic affiliation de ɛn wan ŋäde diɛ ku ɛn cï ŋɛ kɔr. Politics yen ka ye rɛ̈ɛ̈r ke duɔ̈n yic. Ku luel an, raan jɔp Junub, wala Junub lazim yen lë, ku luel ŋɛk an, raan ŋäde lë. Ku thɛɛr ke paan ŋɔ̈ŋ jɔk. Ka luel athäär ke ku raan cï riɛɛr jɔr. Bï laar nɔm abï la yen, abï dhiac ke la bɛ̈n nɔŋ ɛn. Yeŋa thano ku yeŋa jaba madha. Lakin yeŋa kɔɔr bï tek, ë raan ë ka kɔɔr bï tek man en ke jam. Cï man cï pan Junub bɛ̈n bei wäär cï wɔ ye cuɛ̈r. Acuk dɔm bei Arab nyin. Acuk looi anɔŋ kë ye cɔl ganima, ya Arab lueel ganaim. Ee kë ye jɔr riɛɛr. Cuk jɔt nɔŋ Arab wäär ka cuk bɛ̈n bei man. Acan bï ba bɛ̈n bï nyaai wacin. Ke jɔl a nyïïl da kënë. Cuk be lëu. Cï wɔ ye lëu. Yen ke siasa kën anɔŋ ka ke siasa, ku anɔŋ ka cie ka. Ka ke cieŋ social, aka nɔŋ ë kɔn yɔp, ku diäär, ku mïth, acï kɔn siasa. Ayï kɔc ke tɔ̈ yuŋ, ke tɔ̈ tök. So, ka thii ca ke lueel ke, fi kë cɔl social structure. Ku ba bɛ̈n administration structure. Ku ba bɛ̈n political structure yeŋö. Ba jäl bɛ̈n ku luɛɛl akö ke. Ɣɔn cïn ye gɔl aya, cu jäl a Bor ya. Cï rɔt bï gɔl ëdë ke kɔɔr, cï bï lɔ siasa. Cï bï bɛ̈n ëdë. Number one, cï raan cï Bor Junub bï jɔt ë raan cɔl Bullen Aliɛr bɛ̈ɛ̈r. Yen ke raan cie bï nyaai. Fi Bor Shumaliya, ë tɔ̈ kɔc kerou, ë tɔ̈ raan cɔl Garaŋ Dut, ku jël a muɔny lɔ rem cɔl Elias, cɔl Abdullah Elias. Muɔny lɔ rem cɔl Abdullah Elias. Ke ka ke tɔ̈. Acan bï tënë bï thiɔ̈ŋ. Ë bï tɔ̈ ya. A Bullen Aliɛr ë bï lɔ Khartoum. Kën ŋin le dhamanden abï istiklal la unity. Abï la istiklal, bï istiklal looi. Ke ka ke siasa kënë. Aye bï run de 60s kënë 70s. Ka tën 60s. Ken ka cï Uncle Abel, Gobel Uncle Abel. Elijah Yɔm Amɛl. Ajïth Mayɔm dït Amɛl. Yen ke bï jäl ba kuany ë Junub ya ku leer abï lɔ ŋäri. Aman ye mulakab ke ye ŋu? Ke ye raan federal man. Ku ke tiit ë jam arëët, ku ye këde lueel. Aka, a ŋin kɔc ke cï nïm kuur ka lueel a wenu Abu Kurade. Yen ka yï kɔn kɔɔr. Ajïth Mayɔm. But cïn ye tääu nyinic. Ake jam ŋu federation. Ku kë yen cɔl lawyer, acie bï la yuir aliɛmde, ku ye siasa acan ye atɔ̈ ideology. Yen ka le yen jam. Athök ya yen ka cï Uncle Abel Alier bï bɛ̈n. Aca ŋin kë cï Uncle Abel Alier looi. Ɣɔn cï Nimer bï lueel ka cïn kë cɔl parties. Go thiëëk ëbɛ̈n. Wɔ cï jäl bɛ̈n thukul ë 70s ëtɛ̈ɛ̈n. Kë yuku kërɛ ye lueel, yïn nak ya Nimeri. Abukum min, ke luel ku Nimeri. Jëlku thany wya. Ë lueel ye ŋa wën ke Nimeri. Wɔ cï lööny cï lii, ben yï kë lueel kɔc dïïr kuɔ. Kë yï kɔc dïïr kuɔ lueel fi siasa, ku kë cär bï lueel. Wɔ cï lööny cï lii. Wɔ cï lööny cï lii. Aɣɔn ë jëlku ŋïn goku lueel ë kënë. Kënë bï rɔ jäl looi dï manë. Bï rɔ looi dï këdɛn yen ë lueel abukum min ke luel ku Nimer bï thök këde. Ku wɔ mïth wɔ cuny. Lekin Nhialic ë guɛr abï de ya. Go bɛ̈n ku them käŋ. Kërë bitrol acan bï ŋut ye looi, bï lueel bitrol ke ɣɔn cï lueel tɔ̈ Junub Khartoum. Ku bï ku lueel bï Jɔŋgule bï wei. ke wɔ lɔ yäu Madiŋ ëtɛ̈ɛ̈n wek paanda, ɛn jam paanda ɛn ë tään thïn. Ke jɔt rɔt lat wäär ke tɔ̈ man anyicke. Wɔ nyic röth yeŋö yuk looi. Ee bï wɔ la yäu ku tiit ku ke kënë nyin abï Nhialic wɔ kony wäär bï wɔ laar bï wɔ la dhuk ke wɔ ye free people. Yen ka awäär ke thiëëth adɛɛn ɣɔn. Ë bɛ̈n ku tek 70s ëtɛ̈ɛ̈n wäär, cïn ë kɔc bɛ̈n më rasa majal tanfiz ali. Go Maulana Abel Alier go bɛ̈n ku dɛɛi. Cu daai piɛth ku lueel, okay. Ke kɔc ke lazim ba ke jɔu. Ba ke jɔu kɔc bï ya la balaman. Go bɛ̈n ku dɔm Bor Junubia. Ka ca piŋ ɣɔn ë raan ye bɛ̈n thïn all the time. Maulana Majiɛr Gai Ayuel. Ku bï, ku luel ke nɔŋ kë cɔl Bor Central, ë ja nɔŋ Bor Junubia ku Bor Central. Bï ku tɛ̈ɛ̈u yï Paliau, ku Maar, ku Baidït kënë Jalë. Ayï kɔc juëc awɛi aa kɔc thïn. Aa kɔc cï bï tiɛm, aa kɔc ke ruac nyiɛckë. Cä nɔn kur bï tiɛm thïn, ku acï Atɛ̈ŋ Aliɛr bï tiɛm. Ë thiatha kënë. Ku bï ku jɔ dɔm tɛ̈n, mïn ë Waŋkulei, abë lɔ duɔ̈k ke rou. Yen ka cï Malual Leek bï tiɛm thïn ku ke kääc kënë kɔc juëc kɔ̈k. Ɣɔn. Aye door rou, yen tiɛm ya Atɛ̈ŋ, ku dhiac Majiɛr ke muk tëde. Ke ŋadï bɔ̈. Malöŋ Alɛŋ bï ku tiɛm. Ke kɔ̈k ke thië, ayï ŋɛk ke lɔ ku këc ya party ke nɔŋ këden, len kɔc, lekin alë ke nyuc alë. Ke ŋa ya panden ma ë Bor community ke panden. En ka kaken, na nɔŋ reeken cï nɔ̈k. Wala nɔŋ kaken cï ke lɔ peec, nɔŋ këden, riŋden, nɔŋ länden ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈t. Cï lɔ dɔm riɛɛr. Ku cï lɔ bɛ̈i, aca riɛɛr ë kɔc muk ëkööldä, ka bï paan mande, yen ë Bor community. Yen ke cieŋ wɔ ke an ke lueel, yen ke dïïr ë diɛɛr an, daai an, ku ke kɔc aa ke ŋën ke der ke thou ke. Adït ë ya. Paandun ë paanduɔn. Aca riɛɛr ë run, ke wɔ luɔi ke luak paanduɔn. Cï man nyiɛɛn week, we generation cï riɛɛr, we riɛɛr arëët. Acan talim cä bɛ̈i tënë, ee liu nɔŋ wɔɔk, acie liu quality, aliu in the numbers. Adïn duɔ̈n adït. Ayen kën ë lɔŋ, political ë yeŋö. Kë ban jäl bɛ̈n thïn, ee why I am here too. Ba jäl ba ŋɛ̈t aya. Okay. Okay, ke yen, anɔŋ din thïn bï bɛ̈n an nya diɛɛr ke rou, ka wut diäk. An nya din cïn nadhë de, okay, ke kɔc kuɔn wäär ke kum wɔɔk nɔŋ 74 years ke cï thou Deŋ Malual. Kënë yï ŋa, kënë yï Mabiöör Ŋueny, ku Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t. Kënë cɔl we panda, ë ba ŋïn pan ë cieŋ ade, wal en diu abu bai, abu këdï la wai looi Junub Sudan ke cï kɔc riɛɛr yɛn ke ca ŋïn. Ë yen kënë tök kënë. Ë din dɛ jam ku lueel ka cïn cuic de Bor ke Judɛn cɔl ë gɔ̈k panɛ̈ɛ̈diɛ̈. Yen ke cïn cuic ku yen ka nhiaar unity. Kë rou ë kɔc jam ku lueel ka cïn kë dï ke cïn ca thɔ̈ɔ̈c. Ku kë raan tök ke ket keek wek panda. Yen kënë aba ke piŋ, ku ba de piu, ku ba ɛn bï jäl bɛ̈n, ɛn bï këde aba bï ja break down, ye ŋu kaar ba lueel ëkööl ke cɔɔp bɔ̈, aba bï jäl lueel. Kënë ëtɔ̈ ya. Ai. So piɛŋkë just 10 minutes, I'm gonna do. I will come soon. Ku leer de. Ku leer de ke luɔi. Good. Acan a thith kɛɛk. ciɛɛŋda. Hello. Okay. Ë diëk kan cï dek piɔ̈u math, wan bï jäl bɛ̈n. Anɔŋ diɛɛr cï ke rou ka bï bɛ̈n. Din tök en ya cä piŋ, diɛɛr kɔ̈k ka bï bɛ̈n ke rou. Yen siasa cï man en ya cä piŋ cï rɔt teet. Man jiɛɛm wɔ, këda ba jɔp yic de, ë ŋuak ke yuaar. Bï de lɔn yen aa kɔc ke diäk ka ke lɔ Junub Sudan. Ke cuk nɔŋ kɔc ke de man. Wɔ cï nɔŋ kɔc ke rou tën, ku diäk ë Bor Junubiya, ku rou Shumaliya. Bï de luaar ye ke diäk, wɔ cï nɔŋ dhïc. Ë rɔt nyuɔɔth wɔ cil, ku kɔc dïïr kuɔ aa lui. Ake buk jäl röt tɛɛr luɔi kɔ̈k akɔr. Acan bï wɔk aa nyuɔɔth ë loiku kënë. Ku nyucku yen ke ke cï jäl döŋ. Okay. An cï thök, ë kë kaar ba lueel, ke kë tueŋ ba weth kɔn dhuɔ̈k ciëën ba piŋ. Ku ba ŋïn la na de ke yeŋu yïdë panda. Kë ban jäl jam ke manë. Yïn raan, ku yïn cak ba ya raan bäth kë yï lëu, ë ba ya moc ɣɔ̈k. Ke kööl liu yïn ayen yï ta. Ayen yï ta kɔ̈ raan nɔn kɔr woŋ de moc, acan acïn raan woŋ de moc ëtök. Kë kaar ba lueel kë, we ba dhuɔl löŋ Jiëŋic. Ca lueel wën an jam, kan ye mɛnh member duɔ̈n, ku an mɛnh panduɔ̈n. Ku ka cïn kë kuɔckë, we nyic, wa mïth Bor wadhia. Anɔŋ käŋ ke diäk yï Bor ke dɔc lueel, ku ka lɔ ka cak a Junub ka lɔ thïn. Anɔŋ kë cɔl kɔn, ke cɔl kɔn madaŋ, atɔ̈. Anɔŋ kë cɔl kɔn madaŋ. Kɔn madaŋ, lueel yen ë yeŋu? Ee yïn anɔŋ kë kɔr ba tääu, wala kɔr ba looi, wala kɔr ba ka lueel alë, ya kë tï man ca kɔn daŋ, ca takic, kë ba la looi leer ëdë? Bï la diëk ëdë? Ya thɔ̈ŋ rɔtda, thɔ̈ŋ rɔ kënë bï loida, luöi rɔtda bï diëk ke yï, go bï la luöi raanda. Yen ka yï kɔn madaŋda. Ku yen ke tɔŋ kuɔ cɔl li, acan yïn yï rɔt kɔn thiëc agut aa lɔ wɔŋ lu, ke yïn lɔ yïn luk yïtök. Ë kɔn madaŋ kënë, yen ka yï kɔɔr ba nyic. Yeŋu ya la lueel man, yeŋu kaar bän tɔŋ looi, yeŋu sabab bän tɔŋ looi. Ë kɔn madaŋ kënë we panda. Kë cɔl kɔn kɔ̈ɔ̈c atɔ̈. Yïn yök kɔc ke nɔŋ kë cï ke röm thok. Kɔc aa cap cap aa ŋic ke röt thar, ku la maŋ ke röt, wala loi këdë. Ke yïn bɔ̈ ku dɔm raan ker ku lueel la kan ke kɔ̈ɔ̈c, kɔn kɔ̈ɔ̈c. Yïn raan nhial bɔ̈, jam kɔn kɔ̈ɔ̈c, kë kɔɔr ba looi, ë ba nyic yeŋu thɛɛr kɔc, yeŋu yï kɔc röm. Acan ba nyic, ka lueel kɔn kɔc ŋadï da, ŋadï. Yïn bï dut alɔ bï yup nɔm ku dhiac acï pɛl. Acan kɔc cɔ yï yup nɔm aa ke kɔc thäär ke. Ke yïn bɔ̈ thïn ku lueel, kɔn kɔc, kɔn kɔc abï gam. Ku jël lueel a lueel da, yeŋu cï riääk. Ë ka jël juiiric. Ajiël juiiric. Ajiël juiiric. Ja thök. Kërë diäk bï bɛ̈n ë kɔ̈u. Ë jany. Ba can ë ja piŋ aja luel aŋɛ, yïn cï ŋɛ jɔl ke ba cie yic. Dun kënë looi ake, yïn ca jɔ̈ɔ̈ny, pɛl. Acie yic ba kɛ̈ɛ̈k ë kënë, acie yïn ku ŋɛ wek kɛ̈ɛ̈k, ba ja kɛ̈ɛ̈k wadäk wek mïth ke baai. Tɔŋ acï piɛth. Ë wɛ̈ɛ̈r cɔl jäny kënë. A lɔ kërë ŋuan jäl bɛ̈n cɔl wëi, bï yï waac, bï waai, acie bï waac, ë bï waai. Kë cɔl akom, ca ka, ŋɛ ca akom cam go waai. Akom ë ke ca wuɔ̈c. Ku ajɔl luɛl raan cie kë cït kënë wuɔ̈c acï päl ajɔ waai. Ka jɔl bɛ̈n. Ë kënë bɛ̈n ku dut ayic bɛ̈n. Yen ke kuɔny, ku yen ka ye cɔl kööny de Bor. Piɛŋkɛ nɔŋ en apiɛth. Ka ke kedhie, yen ke kuɔny, yeŋu ye cɔl kuɔny? Ë non-violent. Yen ke kuɔny. Ku jël kënë ala cɔɔl ke lɔ tuɔl ke ye kööny. Acie kööny, ye kuɔny aselen. Aca le, yïn kɔɔr ba kɔc kony. Yïn volunteer kɔɔr ba kɔc kony, yïn ke kɔɔr ba looi. Lakin a lɔ lueel, tör kony, ba tör kony looi. Ke yen ke violent kënë, ku të ye non-violent. Alueel aŋɛ looi tör kony, cu looi kënë ka looi ke tör kony. Ke be careful, aye lueel ayïn man of the violence. Aca ba piŋ wäl nɔŋ week. Nɔŋ de cï ya lueel ake mapiɛk. Guɔ lueel ake mapiɛk man ë jäl kɔɔr ba maar thoŋ Jiëëŋ ku ba bɛ̈i Bor. Ku kɔ̈k kɔ̈k lueel ake ke lawyer. Akua lɔ ke cït ke bɔ̈ nɔŋ wät amɛthkuɔ lɔŋ tï. Guɔ ai, ya mapiɛk man ë cïn ye tör kony wäär ye lueel kënë. Jäl lueel a tör kony yen ke violence, ku violence acï nhiaar. Këriëëc bɛ̈n ku nɔŋ ë violence, ke wɔ cöör röth piny ku buk lueel, no, no, violence acuk nhiaar bä bɛ̈n ka kuɔi. Këda yuku looi kööny, awu kuɔny. Ë wɛ̈t kuɔny, ka jäl ala bï rɔt ala cɔl ke ŋadï. So, kë luɛɛl kë. Të tak ɛn ye waŋ ënë rɛ̈ɛ̈r, Nɔŋ kɔc jam Facebook, can cïn kɔc juëc tɔ̈ kënë ɣɛn, ke ye friend cë kɔc jam yic. Lakin arɛ̈ɛ̈r community, lëu bï wɔ piŋ kë loi rɔt, kë juëc rɔt, wɔ ye piŋ. Agut ë thaadë, ku ye raan tɔ̈ cï man yen, Ka cïn ye la kör ku lueel yöŋ näk röth, yöŋ thärkë. Lakin anɔŋ raan cï bɛ̈n ku lueel week, yïn ŋɛ, ai, këdë kë riääk ku wek tɔ̈ yöŋ, ke yïn jɔt rɔt jɔt. Kë luɛɛlkë, raan ba leec cɔɔr yïr piɔ̈u ba bɛ̈n ba jam. Ë Mamor Ajaŋ Thɔɔt ka ca yuɔ̈u, Awel Wumbar. Nɔŋ nïn ke rou, ca bɛ̈n ku yuɔ̈u. Ku lueel Butrus, guɔ lueel, baai riääk, guɔ lueel ariääk baai de Mamor. Guɔ lueel baai atek yic. Guɔ lueel aku yöŋ ye baai yic ja tee ŋa? Go luel ka tëë wɔ. Go luel acï, aye Bor tëk ke ŋa cï Bor de bï jɔt yöŋ yï riɔ̈ɔ̈c. Go luel ku nɔŋ union. Go jal luel adë. Adë. Jal luel a piny nɔm ëbɛ̈n, fi alam ëbɛ̈n. Ee kë cɔl union yen ka ye kɔc mat. Union da ku riökkë, ke nɔŋ yic ba lɛ̈k, ku ba wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r lueel. Ba nyuɔɔth ye union ye mac ëdë. Union, kadhatan union fi mujtama ka cie politics. Aye politics wël ba puɔ̈u, ba ideology dun la bɛ̈ɛ̈i bei. Lakin wɔ nɔŋ one ideology. Cɔl buk associate together. Ku ya mïth ke tik together. Buk lui together. Ye ŋa ke jël union den? Apiɛth a jël atek union ku wɔ bï pïïr, ku duku mïth kuɔ pïïr ëdë. Acï lii. Ai, apiɛth arëët ca. Jal luel aloi na gol wek aloi rɔ yom 28. Ya tɔ̈k ŋadï, ya ka nɔŋ kem lɔ Nebraska ku anɔŋ kem lɔ Iowa. Ku kɔc, I think anɔŋ kem dɛ tɔ̈ ɣööti. Cï kut bï lɔ lë wala yer lë. Cai, guɔ jal luel cai ma ke ma bï juëc arëët. Guɔ jal luel akënë, just wait me, ɛn bï jal kɔn nyuc atök, ku ba nyiëc yic yeŋö kar ba looi. Akën yen pursa because ee kë riak panda ku këde thiɔ̈k. Acie baai riɛk, ma wɔɔk acuk ŋadï tënë, cu buk ya ŋɛk en mänh, ku ŋɛk en nyanken, ku ŋɛk en tiŋde, ku ŋɛk en ŋa cu nïïm määr yen. Ke kë lɛ̈k wek, wäär jäl la Junub Sudan. An cï la rëër run ke 5. Kë bɔ̈ cumal ë nyuc ku luel ke wäär tɔ̈ wɔ cumal ke yuk looi ke lɛ, ke ye friends. Yen ke caŋ de kɔ̈k ke tɔ̈ Uganda, kɔ̈k tɔ̈ Kenya, kɔ̈k tɔ̈ Ethiopia, kɔ̈k ke tɔ̈ rökï, kën kɔn lɔ ka ke lɔ muduni. Wäär tɔ̈ wɔ rökï wɔ ke kënë looi wulë. Ku ë wek kɔc cï jäl bɛ̈n, we cï bɛ̈n bara, we cï bɛ̈n America, ku we cï bɛ̈n Australia, we cï bɛ̈n Canada, ku yak bɛ̈n ku rɛt ke union duɔ̈n yic. Ke we bï ya la rëër wär yï ŋa ya leer we? Yeŋö cï wek kënë lui practice? Ba rëër tök wädë, ku ba röm wädë, ku piööckï ke kɔc cï wɔ ke bï nyuc keek ë kakuɔ. Wɔ nɔŋ ë nice acïn pi in this world, kë thɛɛrë ë civilization. Yeŋa cï nɔm civilization wɛ̈tkë? Ë cï wɔ bɛ̈i tën, ka yen wɔ ŋïn wɔ cït wɔ cïn civilization ë pïïr wɔ. Lakin a nyucku ku luelku ke wɔ thöŋ ɣɔn Jewish, wɔ thöŋ ɣɔn Indian, wɔ thöŋ ɣɔn ŋa? Buk ke piööc, ye tiŋda, ye tik, ye wïc ade. Wɔ cie thiëëk cän nɔm, wɔ thiëëk nyan tɔ̈ paanden. Agut mony tɔ̈ cän nɔm acie thiëëk nyan tɔ̈ baai. Ë lɛ bï kɔn lɔ ŋɛn ya. Wɔ kaman wɔ mäl gam. Acan bï nyic cï bï ya temper. Bï diäär kuɔ bɛ̈n ku luel ala, ala, we cï keek yala, kë cɔl cal ŋudië. Ku cop raan tök bï, ku nyiëŋ raan tök thïn. Or bï nyan thiɛk man ɣɔ̈k, aler yor kɔ̈u bï, ku luel ai, ama black. Yeŋö mushkila? Ë kënë ku nyuc ku tënë. Ke wɔ cï tëthiin tëëdɛn cït Pakuau. Ben wɔ ka luel ke kɔ̈kë. Anɔŋ nature ku ka nɔŋ traditions ken. Të ben wɔ ka riɔ̈k adekë cu lëu. Yeŋö ye wär pal wek ku wɔ cï piööc. Kënë ka can bï gam ku luɛl no, acïn ye kë looi kënë, kë looi kë abï bɛ̈n. Jal bɛ̈n ku jal daai, an cï piŋ. An a caŋ ade an lɔ Facebook kɔc cï. Ku bɛ̈i ku piŋ ba ŋade. Acïn raan kën ɛn. Live de Facebook cï jam ku ca piŋ. Caka mundit man tɔ̈ Australia. Ku ca kua kuɔi guɔ̈u. Wɔ ke dupa, wɔ dupa, I think. Ɛn piŋ acan, ɛn kɔr ba rɔ jɔu. Kë lueel rɔ ba ëtënë pɛn aya bï piŋ. Aca piŋ wɔ ba cï le kën ɛn nyuc. Ba piŋ, acan ba ŋiɛn yöŋ thɛr. Acan le, këriëëc ëbɛ̈n, acï le ba looi, ilɛ malo, ilɛ ca deet yöŋ cï rɔ looi. Acan yen manë, yen ka dɛ ka jiël löŋ ke cït käŋ löŋ ke rou, ka ba kek apply. Ke kan ca ke lueel. Kɔn Madaŋ ë ba lueel abuɔɔr, kan ke Madaŋ. Duɔ̈kkë dan woŋduɔ̈n näk. Dan woŋduɔ̈n cɔl community. Bor en ke union, en ke ye thuar. Ku bï raak. Nyac ke raan cï dan woŋ thou ku woŋ atu, yeŋö ye looi? Ee bï kuth ala bï nɔm näk. Ke koth woŋ acam raak. Ee biöŋ dan woŋ cï thou thɛɛr ka ye bï tääu lec nɔm. Cän bï woŋ nyan, cän bï ca bɛ̈n. Raan këde miɛn nyin, ee ye bï nuan ë däk, ala bï dɔ̈ɔ̈r ë lec. Ye lec bï tääu ku dɛ. Raan bï jam kɔ̈k ke yöŋ ye raan woŋde ŋuëtic. Ee raan path ku go lueel an, ka bï woŋdiɛ̈ aba dhiëëth. Awan ka bï woŋdiɛ̈ moi, ku cï tïŋ raan lɔŋ kë nyic. Yen ke woŋde ŋuëtic, ku yen ke woŋde tem röt lat. An jam thoŋ Bor. Kɔ̈k kɔ̈k acï bï nyic, ku wek Bor. Guɔ lueel, okay, acï jai yen aya. Ke bedel ben union da bï la nɔ, ku acie bï tɛ̈ŋ ŋa. Ma tek Bor ëkööl ma an mony Bor, ŋa bï la tɛ̈ Bor dië? An bï la lɔŋ ŋɔ̈ŋ jɔ nyuɔ̈ɔ̈c ku ya mony Bor, loku yom ya. Lakin ë union, yen ka de ku tek ke, tewe. Ke wɔ bï ka piɛth kuɔn yuk ke lëu baai tënë buk ke ya lëu no. Cï man ka juëc looi keek, cï man ka emergency. Ke ka nhial luɛl keek, yïn bu tëdɛn cït Pakuau bu looi baai tënë. Ee bu ŋïn yöŋ lëuku traditions kuɔ. Bu ke piɔ̈ɔ̈c, ku be wɔ ke kɔ̈k kɔ̈k, bu ke wel, acan bï röt mar wɔ. Yen ke cieŋ lui baai, yen ke cɔl civilization aye looi ya. Acie bu bï rëër ku wɔ ya kuɛɛn kɔ̈k kɔ̈k thok. Ee bu wɔ kueen ke nɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r kën wɔk bï ya bɛ̈n ku luel aye, kë ya ke looi ë yic. Kënë, yen ka ca cɔp bɔ̈, we panda ba bï lueel a week, ala ke union retic, ke ka nhiac ake lueel, atit we tueŋ union dɛn. So yen kan bɛ̈n ku lueel aka, këdë, kɔn madaŋ da takic da piath kënë, ke len këda retic. Ë ye, yen ka yan bɛ̈n. Luŋde ba jɔ̈ɔ̈ny yen ye luŋ rou. Wek ke yök ke we kɔc aa maŋ ke nyïn ku ka loi ka juëc. Ke we ya ke dɔm keet ku luɛl akan ke kɔcda, yöŋ thärkä. Acan aca we dɔm keer, kɛn jɔ piɛŋ ku ba nyic yöŋ thär. Ka nyiɛɛi yöŋ ku jäl bɛ̈n cï leec. Kë luɛɛl ke, man can ë nyic yöŋ thär, ku yöŋ londiɛ̈ kɛn ye mɛnh Bor. Ku ka ca luel kɛn ye, acïn kë cɔl dïr wɛ̈tkë. Dïr aya run yï ke kueen tök rou ku diäk ayan kɔ̈k kɔ̈k wuɔ̈ɔ̈r. Lakin wisdom cï Nhialic cäkï, ku cak ameth wala yï tik, ke yïn wä raan dïïtda. So kë ye looi, löŋ ai cɔp bɔ̈ raan yen thok. Wek man acïn kë thuɛɛtkë. Athɔ̈ŋ en ku luɛɛl raan bɔ̈ ke run 12 ɣɔn, bï we 2001. Lanë rɛ̈ɛ̈kic Bor, an cï kɔc kɔn rääk, abak rääk Misir. An traditionalist ɛn. An cï kɔc rääk. Ku an cï cieŋ guɛ̈r Misir. Ku atɔ̈ ke thuɔɔr nɔŋa. Acie nhiaar keek, acie ŋa. But I want to play my what? My tradition, ku civilization diɛ. Ke të yen kɔc rääk, ku ye mɛnh cïn mɛnh dïït atɔ̈ nɔm, ku ka kɔɔr bï kɔc kɔ̈k ken bï kony ka rɛ̈ɛ̈k ke run 12. Aye mɛnh nɔŋ raan de ka cɔl tɔ̈ bï tɔ̈ 13, agut cï 14. Aye la bɛ̈n 15 ka yïn lec. Can ya raan dït, can thiɔ̈k kënë ŋö, bï ya raan aguel, bï ya raan aguel looi. Acan yïn aguel, ku ca bɛ̈n 18, ke yïn tɛ̈ɛ̈u ba ya raan maguaar. Ku yen ke caŋ de baat bï yïn ke run kɔ̈k ke rou tääu, ba la 20 ke yïn tɛ̈ɛ̈u ayɔr. Ba la 22. Ke yïn lɔ kec 22. Alɔ ya raan ke ɣɔn ye cɔk keny dït nyin. Yïn lɔ 24 ku yïn cï guɛ̈n Bor aca tääu. Guɛ̈n Bor aca tääu ke yen ke thiiŋdu ka yïn jɔl a thiik. Yen ke dïr ye wɔ dïr. So ënë, nɔŋ week. We ya gam ke wɛ̈t amɛthciɛ. We kɔc dïr. Raan bɔ̈ ke nɔŋ 12, nɔŋ 33 ke run. Ku raan adhil nɔŋ mïth ke ya. Ku kë yuku nhiaar wäär bï we tënë raan wäär lui we welcome baai tënë. Ë ya lueel aye we mïth ɣɔn, ye we ya jiëër ɣɔn cï Nhialic ke lueel, rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n acak aa jiëër ke ka lëu ke wel, ke ye wät amɛthku. Aya, an cï piɔ̈u bï miɛɛr acan yaŋ ëdë, ca bï bɛ̈n wäär. Ayen ka cie këde bï la wäär ca wɔ bï lueel ku luɛl ka, okay, wɔ bï këdït cɔl Bor community abuk looi, goku lueel, okay, acï rac. Lakin duɔ̈kkë la kuɛɛk thïn. Jiëŋ atɔ̈, wek ke yök wɔ, wɔ rɛ̈ɛ̈r wɔ Jiëŋ, ku wɔ ke rɛ̈ɛ̈r wɔ në Junubin, can ba ŋadë. So now, kë ca piŋ ke we panda, aca piŋ in many lifeline. Ye kɔc ke jam. Number one, an cï kɛɛk, Panɛ̈ɛ̈t Ater cïn kɛɛk aca piŋ. Baba wën nyan kɔ̈k wai, ka ye riɛmic, ke ɛn ŋa, ka ni kɔ̈k wai, ku an Ater. Ë tɔŋ kënë ca piŋ, ku ka ca nyic, kɔc aa jam, kɔc ŋɛk ku kɔc ŋɛk aa jam, aca piŋ. Ë tök kënë. Kër rou, ë kër executive committee, which is tɔ̈ Buɔɔt thïn, tɔ̈ ya ca piŋ aya. Ku ka ca ke piŋ bɛ̈n ŋɛk jam ku jiɛɛm ku ba ke bɛ̈i together, ba ke jäl ŋen, ba ke lɔ, ba ke ŋen. Ke cia bï yök ke ka ke kerou, aa luek ke solve. Wɔ yï lɛ nɔŋ kë cït kë ɣɔn ye luel alë, anɔŋ kë cɔl avoiding solution, ku anɔŋ kë cɔl win-win solution. Akɔr ba kë yen ye kë thär ba cie luel, ba cie looi. Ku kɔr ba kɔc avoid it ke kë na cï thök, cï hal bï. Lakin a luel ke win-win, acan bu rëër ëtök. Wën ŋɛɛtda nɔŋ kë cï maan ke wɔ nyuc ku bu luel. Ke solution atɔ̈. Solution atɔ̈ we panda. Ater a symbol da our community. Yen ë cɔl wun cɔl Ater. Wun cɔl Ater arɛ̈ɛ̈r kɛn wuɔ̈r kɔ̈k ke diäk, ku yen ŋuan. Ku kek ka rath adït cɔl Makuac. Ye wɔ ke a proud all the time. Ke kɔn nɔŋ ke kony ka. Acï kɛɛk, Ater, ka Ater ye tök bɛth ka cie wut, acie ŋadït cɔl payam cɔl Makuac. Ke ye ŋuan adë ke wɔ ba Ater pal wek ku bï jäl cɔk ŋuït nyin ye tök ku wɔ tɔ̈. Ye kënë na. Acie ye. Ke wɔ bɔ̈ thïn, ku buk ŋïn ye ŋö loi rɔt. Kë nyiɛɛi, ku nɔŋ aa yï muckila, ku cï lëu yïn raan ŋɔ̈ɔ̈r kɔc wala ŋa, kë yïn loi committee. Këriëëc ëbɛ̈n aca ya piŋ, ya government ë committee de ŋuɔ̈t ye looi, ya ke kɔc ka lɔ Naivasha, ya kɔc ka lɔ. Committee yen ke report bï gäm central. So, Ater acï lëu bï nuan, ku wɔ tɔ̈, wɔ community dïïtë, ke wɔ ye member, acï bï lëu bï nuan, ke Makuanyden tɔ̈, kën wuɔ̈r ke diäk, cït man Adumuɔ̈r, ku Dɛɛr, ku Konyden. Ma yede, anɔŋ thaade ye kɔc kɛɛk dhil nööm de ka, kɔc aa kɛ̈r thïn, ku luel, ai, jɔl ke kɔc. Cak aman ɣɔn yï dhuk ke lueel, ai, ke kɔc ke nyiny, go raan luel ke lueth, ke luel meth. Ee woŋ thɛɛr ŋa rɛm wɔɔk. Kë ya lueel ke. Ater ë pandɛn nhiɛm wɔ. Ku anɔŋ kë cï kë räm. Ku kënë committee looi bï lɔ. Bï ŋïn ke lueel rɔt. Kan bï wɛ̈t ya lueel, anɔŋ kë rɔt looi lë. Bɛ̈ny ka ku lu. Ane tɔ̈ paan yen luk luɔ. Aye bɛ̈ny ke luk anɔŋ kɔc bɛ̈n ku nyuc ɣɔn ye lueel ka thɔr thööc de bɛ̈ny. Ye bɛ̈n ku nyuc. Alë, ka jël gɔl keek, ke cï rɔt dɛm piny, ke bï nhial piŋ ku lueel abäk dal, ke ŋɛk jël bɛ̈n thïn. Kë lueel ke an ke raan ya cï nyuc. Cï nyuc ku an e piŋ, an cï piŋ. An bï keek këdië lueel lɔŋ kë raan Ater. Ba we wut Ater we rou cï we Ater rou piɛŋ këdiën. Ee kë piɛth, cïn kërɛɛc dɛn tɔ̈ thïn. Ee kë wɔ tïŋ ke wɔ ye mïth ke baai. Number one, Wec kɛ̈ɛ̈k, tanzim ë nizam, yen ke wek kɛ̈ɛ̈k. Ku ka yen cï wek acïn dɛ. Acan aliu, akur ater. Ba ter a ŋadï ka cïn kë ke wek athilɛ, yöŋ wek kɛ̈ɛ̈k. Ka akur ke wek kɛ̈ɛ̈k. So ë lɔ, le daraja, yïn bɛ̈ny aye kuany, ku nyiɛɛi bɛ̈ny, ku ë bɛ̈ny cï kuany bï ku kuɛny board-de, board-de në directors. Ku board duɔ̈n aca piŋ, kɔc we kuany ë General Assembly, which is good. General Assembly ke kɔc kuany. Can ba ya bɛ̈ny ater, ke we lazim bï we kuany. Kë lɛ̈k wek kë, acie kul kuny yen ya politics. Kɔc aye kuany agut baai, nɔŋ mïth ku ke dhiëc. Ka luel mɛnh thok yïn ca kuany bï kënë la looi. Acïn yic siasa. So duɔ̈kkë yök ke nɔŋ raan acï kuany, ke raan kën kuany ë miɛn. Acie yen. Kuny ë dhöl yen käŋ luɔi thïn. So there, aca ter cï lɔ cï ŋadï ya. Cï nɔŋ muckila. Ka ter acï woi wei, la na woi ye wei. Ke wok miöl dhïnde abï cal awäl wei, ma kuac të thiɔ̈k ku abï lɔ Baidït ku ka lɔ Anyidi. Raan cïn ciɛk awäl wei muɔ̈i ye nïn apiɛth. Piny ka tuc, acï ŋic cam. Pa kë ya lueel ke ya ŋïn ke kɛn ya thar thööc, raan nyuc biit tï. Leadership atho, de ater, e kɛɛk rɔ. Aben buɔt der. Abï kɔc lɔ kak ë community agut yï raan cïn kë muk maktab yic. Ë raan lɛn kɔɔr bï jäl bï lɔ kony. Ë nɔŋ muckila. So kë luɛl kë. Anɔŋ raan musul wɔɔk. Kë ba lueel ke raan ater, lëu bï looi adë. Wun cɔl ater, ku tɔ̈ kën wär amäth ke diäk, ke yöŋ en wär amäth ke cie lu involve. Acan ke, ku cï ke involve. Ke ka lëu bï direction nyuɔ̈th ater. So, a yïn aya, aca yöör bylaws kuɔn ke nɔŋ kë cɔl Council of the Payams. Lakin aye ɣɛn ku a luɛl luɛl diɛ̈ ke ca luel ka cïn kë cɔl ŋadë de payam ë cï luel ka council de wuɔ̈r. Yen ke muhim, acan yen ke unit de community wut. Ku payam ë district, the county. So acïn alaka kënë ŋadë. Lakin ana we ye kɔc bɛ̈i together. Kɔc ke diäk, ayan ke jam, ku ye ɣɛn ka luɛl alejena akuany. Leaders ke wuɔ̈r ke diäk. Wun cɔl Adumuɔ̈r, wun cɔl Koc, ku wun cɔl Dɛɛr. Ku acan ca cïn bï ciën ŋu, bï ciën bï luel ai, ok ŋɛk ke ŋu, ya bias ë ŋɛk kuany. Kan bɔ̈ ku dam ke kedhie ke wuɔ̈r ke by alphabets, ye ŋa kɔn gɔl? Ka nɔŋ wut ë cɔl Adumuɔ̈r, ë wut atɔ̈ ya. Bɛ̈ny Mac Adumuɔ̈r, yen ka däk atääu ke chairman de kë kɔɔr bï lueel. Ku ber ŋa bɛ̈n, Bodi, yen ye Dɛɛr, be ku tääu ke yen ye vice. Number 3, Koc, tääu ke general director. Kɔc ke diäk, ke ka bï jam, ke ka bï nyuc kënë Ater. Number 1, acan bï këriëëc dɔc thök, ku ka rïïr yic ke ka nɔŋ other alternatives. Ee bï ke ca Ater kɛ̈ɛ̈kë, bï them, bï tääu little writing, bï lueel. Nɔŋ ëndë. Ka ye ke thiin yen mɛi kɔc röth, ke ye ke thök. Acï rɔt liu kënë, ke kɔc ke ka ba election da Ater. Election da Ater, wut Ater. Ke ka ba looi ku kua Ater ëbɛ̈n abï ya free ke voters. Abï ya free panden ke voters. Lakin kɔc ba ya election den looi, ë rasa da Adumuɔ̈r ke ye ɣe. Ku rasa, ku second ke ye D, Dɛɛr. Ku ke coach, ke general secretary. Ke ka ba election da ŋa de looi. Election da Ater. Aca le Ater. Abï raan den kɔɔr. Ke ye wut Ater ke. Abï kuɛny be ke cïn yic ŋa. Cïn raan bias. Ma ke ka UN da ŋa, da Ater ke kɔ̈k. Anɔŋ kë cï wek ke raan le bɛ̈i raan cïn ŋu, cïn interest. Kɔ̈k acïn interest, bäny a leadership da Ater. So kënë ka ya luel ka gɛ̈r piny, ke aŋin. Ade ka lëu bï wun kony. Aye cï thök. Cï Nhialic cï dɔc, kuɔt aca cï thök. Ke kɔc abɔ̈. Ku lueel abär, wee nɔŋ wät amɛ̈thkuɔn ke rou. Wät amɛ̈thkuɔn ke rou Majaŋ Gäi, Majaŋ Many Gäräŋ. I'm sorry, Majaŋ dït ba rurien. Raan kääc, wɔ nɔŋ raan cɔl Alier Maguët, raan de kääc. Bäkë baat cie we lɔ ca buɔt duɔn kuany wä Ater, ë maktam duɔn cie yiën week. Bäkë jëlkë ŋïnda. Kaarkë bï raan tök yen lɔ, wala yak ŋïn wadë, abï luel ke raan tök acan, ë unity da. Ë union da wä Ater raan nɔŋ ku union. Ke raan bï lɔ, abï union de paan Bor la nyiɛɛm mai. Yïn jɔl bɛ̈n ku jëlkë bɛ̈n ku nyuɔ̈ɔ̈ckë, ku bɛ̈n ku jëlkë ke cuɛ̈r. Yïn raan wën cï kuany Ater. Kë lë week kë cɔl leadership, raan cï kuany. Anɔŋ parak ben appointment ku election, raan cï elected. So yïn raan cï elected, don't wait. Lana de ke nɔŋ raan dundë bï bɛ̈n, bï bï nyuɔ̈ɔ̈c yeth, ku ke lui appointed. No. Yen ke të ciɛth wël thïn. Raan cï ŋäri a kɔc ke lui aborted. Kek acï ya fed up. Kek acopï. Ku dun kɔɔr riɔ̈ɔ̈c yïn kuany. Ku yïn ca ŋu ya looi. Ke ka kuën yi. Ke londu kën. Mani raan bï kuany ke raan Ater. Yïn ka bɛ̈n ku jël bɛ̈n ku jël ke nyuc, ku jël lueel, okay, we rou, loku voting. Raan töŋ cï voted, bär ku jël gäär thar ku lueel, wɔ Ater Union. De office ŋadi, raan cu select ke. Abï ŋadi Bor community abï lueel, you are welcome. Ayuk ken, ka Ater dhiac ke tek yic, ke kɔc ke kɔ̈th ke rou. Leave them alone. Wacï kor, wacï ber kor recommendation duɔn wa Ater ke we community. Because why? Acie we bï bɛ̈ny Bor, bɛ̈ny we pɛ̈i. Bor atɔ̈, atit wät amɛ̈thkuɔn ënë. Atit ke ka piɛth. Bï bɛ̈n. Bï platform ken bï ke bï looi. Man bɛ ke bɛ̈n. Ma anɔŋ duties, au dues. Lazim bï ke bï looi. Lan ke wek wa Ater aba ke jäl kueny cök Bor. Raan ba liɛr bï cuɛr, cuɛr aliɛr. Raan bï Majak cuɛr, lekin jiël Bor bɛ̈n ku jiël thiɔ̈ŋ nɔm, jiël raan tök bɛ̈i ke yi. Nɔŋ muckila. Okay. Ke kɔc ke kerou ku cak ke tuɔɔc waya. Ku luelku pälkë, wacï ber kor recommendation, ë ɣɛn ke jam ya, cie kɔc kɔ̈k. Bɛ̈n ku jäl ke nyuɔ̈ɔ̈c, ku jäl luel, okay, Majak Many Gäräŋ, Alier Maguët, wee lɔ bï we la cuɛ̈ɛ̈r Bor. Anɔŋ käŋ kerou cuk ke ŋïn. Wee cï camps aca ke lieu, camp atkuɔn aca ke lieu, anɔŋ camp lɔ ŋadï, lɔ Iowa, ku anɔŋ camp lɔ Nebraska. Acan ba lɔ, ke condition ba lɔ kɔ̈ɔ̈c, nyaai ke ŋadï, nyaai ke camp at ke kedhia. Ku community yen anɔŋ leadership, anɔŋ riɛɛr bï camp nimra 3 bɛ̈i, bï created, ke cie ke kaka. Because camp yak ke lɔi, anɔŋ supporters ke kɔc ke lɔi. Ŋu kën pandiɛ lɔi an Butrus. Ke nɔŋ thon tök, ba raan bï cɔl tiɛmɔ. Lekin aye Texas lɔ cï bɛ̈n, ka nɔŋ ŋɛ̈t yan. So, ke week, ke we ye kɔl abï cï manë, ë camp ka thiëk thok, luɛl ke manë, ë tök. Kë rou, aca camp thiëk thok. Ke raan lɔ, we bï lɔ kɔ̈ɔ̈c, a lɔ raan tök yiic. Ë ka cïn ŋu, ka cïn raan lɔ camp jadid den de liu. Ke yïn cï, yïn lɔ luaŋduɔn, ku ba tiit pursa da. Aye rou. Kë rït diäk. Kë raan thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k yen ya, yen kɔc jäl blackmail. Të gul nɔŋ të den dɛ bï en thïn, ma a we Bor, wek aya thɔ̈ɔ̈c, wek aga. Acï la lueel wäär kɔc dïr. Acan ɛn kɔɔr ba unity de kɔc wɔ Bor bï a tök. Cï kɔc dïr lɔ ku lueel ka wek mïth pälkë kër ŋadë. Pälkë kë raan thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k. Cï lui. Ka ya lueel ayïn Majak, wën Aliɛɛr, acïn raan ber bɛ̈i platforms ke, or bï group de bï kɔc aa jam. Athööc ku gɔ̈k abï tɔ̈ ku ka organization bï wɔ kony. Ku ka buk ke support. Acï nyiɛɛi ke. Ka the ten wɔ kɔc tɔ̈ bï. Yöönë kɔc dɔm cin kɔc lui. Kɔc lëu bï wɔ kony, acïn raan dɔm cin. Kɔc aa kɔɔr bï lui ëbɛ̈n. So, Aliɛɛr Maguëët kënë Majak, abï lɔ kënë these three condition bï lɔ kɔ̈ɔ̈c. Ku ka, mana mean that ake free, bï lɔ Bor. Ë thök aya. Jɔlkï bɛ̈n, executive committee ku board. We board, we na executive. Ë ya kuɛɛn ŋadï? Ë ya kuɛɛn, acan powers ke ŋa, ayï raan ke dhil yïn dhuk ŋadï, ke mac yiic, ganun mac yiic. Ke ɛn cï lɔ ku yök Article 4, Article 4. Aca bï lueel ëbɛ̈n, lakin we Bor, anɔŋ time, ku nɔŋ ŋö ke yïn lööm time ku kuɛn ke Article 4. Article 4 de, agöl cï gɔl ë, alëu bï kɔc riir. Ŋɛn këde, kë cï riääk ë idara, ye idara looi. Ku acïn kë bï lɛɛt. Acïn kë bï lɛɛt. Anɔŋ kë cï idara looi ka lɔ. Bäk ŋɛn kë, aa kuany ke cök. Section 1, yen ë section A, section B, au yen ë 2. Kë cï bɛ̈n ku kɔn lueel section tueŋ, aa powers ke board. Ke ka ke lueel thok wal powers ke. Aluel ala, a power board en ke oversee. Ke ye cɔl executive committee, executive committee ŋa ya jaŋ gai ku officers. E yen ke oversees. Ku ke, e ya, ke ye cɔl executive or officers. Ke kɔc ke oversee. Ku jël ba luel alë, agut cï community members. Cï. Guɔ jal luel, okay, ca piŋ powers ke raan, lakin yïk bɛ̈n yï dɛn jël bï thii, ɛn jël kɔɔr ba thii ba yïk bɛ̈n ënɔ. Yïk bɛ̈n yï dɛ. Ya luel a rin dhuɔ̈n, rin dhɛn cï man, Ajaŋ Gäi ku jël a bäny piɛth cï teek min leŋ geu. Ben bɛ̈n, Mabiör Acie ku bï Akɔl, Kɔlda. Ku ben bɛ̈n Ajaŋ Gäi Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Kɔc aa cuk jäl tënë ku lueel rally dït arëët. Ku cɔl voters, ku ler ku cuër kɔc voters. Nyackë yeŋö kë yakë yiɛ̈n raanë? A powers, ë raan cït kë cï yöör nɔm. Bishop ku cï yöör nɔm ke yï kɔc ye ke läŋ ye ke ye ba bï lueel ayen ke oversee. Ye system bɔ̈ nɔ̈k kënë. System luya. An kɔɔr ba kɔn bï ŋïn ku ka ca tɔ̈ këde, ke kuany ade. Raan ë bishop, ë kueŋ, ë lööŋ ke community, yen jam ë community, ë paan ye cieŋ ë mïth niɔp, ku diäär, ku röördït, ku ŋa, ku ka cïn ë siasa. Ku wok wɔ non political, wɔ non sectionalism, wɔ non tribes, wɔ non, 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 non. Ku wɔ lui ke wɔ tɔ̈ bï biic, acan buk kɔckuɔ kony, buk kɔckuɔ ya nyuɔ̈th, acan anɔŋ problem. Ku ye raan cuŋ yïn ke cï rɔt be liu, ke wɔ nɔŋ riɛɛr bï wɔ dhuɔ̈k të bï en thïn. Wɔ ka nɔŋ riɛɛr buk report aa gäm kɔc nɔŋ kɔcken tënë, yearly yïn ŋɛɛr dït alë yïlë. Anɔŋ kë cɔl report bï a lɔ Central Bor. Bï lɔ ku yöl an ade communities a jam kɔc a kuesin. Yeŋa bï a looi? E leadership. Ke ka kake. Bï mïth röt nyic yïde tënë. Bï culture kɔc cie mat yïde. Buk mat wudë wan kɔc tɔ̈ tënë. Buk tradition kɔc apply wudë. Anɔŋ kë jiël wɔ kɔɔr buk kony ke wɔ jël abɛ̈n alë ku lɔ kɔc kony. Yen kë të ye luɔi. Ku yen ka ye juuc riɛɛr, ku yen ka ye nu riɛɛr. So, e power cak piŋ kënë ke tɔ̈ ke kɔ̈k ke nɔm. Abï ku jäl ya kuɛɛn ŋadï. How they come in? Acan bï a directors. Go luel a nine directors aa ke appointed. Go luel a what? Ye ke appointed? Okay, ye ŋa ke appointed? Akënë nyuɔɔth. Kënë lueel ye ŋa ke appointed. Ale bï ke bï ku jɔl ke tëë numbers cä ke nyic. Aluel ke kɔ̈k ke dhoŋuan aa ke tëë categories. Categories ke diäk. Category rou, dawel, ee nɔŋ rou pi term. What term? Atɔ̈ ya pi term ke lɔ, ke kɔ̈kkë. Yan, aa run ke rou. Ku ka ye luel term ëbɛ̈n ë four, ë ŋat ë three. Mean that abï rëër run ke rou ke kɔ̈kkë, I think. Ku ber ke wuɔɔc tëde, I think. Ku ka kën nyic kɔc cï ke dhoŋuan ye kɔc kedï ka ye yiën kënë. Akën nyic. I didn't know ye yï ŋa. Okay, ku bï ku jɔt. Ku luel a category two. Aber bɛ̈n ku unknown number. Ku luel a ke, a ye run ke diäk abï ya tɔ̈ ŋadï. Okay. Okay. Elected. Ku luel, okay. Raan tï ë lui appointed, ku raan, ku ke luel ake bï ke appointed kedhie, ku ke ba nɔŋ raan de lui elected. Ye ŋa kɔc elected? Hel ye General Assembly? Hel ye ŋa? Acan acïn tëde tɔ̈ power thïn de. Abï ku luel, ke luel aka anɔŋ annually membership meetings. Ke kɔc kɔ̈k ka jël ke ba bɛ̈n ku jël ke waar, ku ke kɔc ke abï ruɔ̈ny abï lɔ executive yic. Abï ya la jam ka executive, ke kɔc ke. Ya luel cai. Ma kënë, ë kë cï gɔ̈r dhadu. Acï lëu ba deet ë naan yen. Ɛn cï lëu ba luel, lakin ɛn cï dɔc tɔ̈ community, ɛn cï dɔc tɔ̈ rokï. Kë cie clear bï yïn kɔc mac wudï man. Aya luel nɔŋ kë cï lueel ke kën gɔ̈r. Yen kë, bï ke kɔɔr tɔ̈ këde yic. So, kë ya lueel kë, we Bor, anɔŋ kë dhaman kë we kuɛn ke Article 4, ku ba them ba deet ye ŋö tɔ̈ thïn. Acan kɔc kua cï lɔ bï ya kɛɛk ke cïn sabab. Wa mïth ke baai, ku wa mïth ke ŋadë. Agut en ku cath yiic, ka cïn kë lɛ̈ɛ̈t kɔc ca, nɔŋ kë ca, nɔŋ raan ca piŋ ca lar. Cï lëu ba lat yök ŋɛk kɔc la, lɛ̈ɛ̈t acïn kë, ë palace, raan ë lat. Raan cï ya yök cïn kë be liu, ka lɛ̈ɛ̈t. Lakin aye yiic, yen ë cɔl. So, kënë ya. So, kë luɛɛl kë. Executive Committee. Ku board of directors. An cïn kek këdiɛth thïn, aake kuɛny kɔ̈k kɔ̈k keek. Cie londiɛ. Lakin kë luɛɛl kë, executive wek kɔc ŋɛɛr wën a wɔ, Ajaŋ Gai, Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Raan cï yök nɔm ke bishop, yen ke kɔc kuɛɛŋ, kɔc kën gam, wala kɔc bï gam, wala kɔc bï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen ke bishop de board de leadership. So, anɔŋ mushkila, ku cï tuɔl. Ke raan tɔ̈ big chair, yen ke tɔ̈ big problem nɔm. Agut man yïn cïn problem because, you know, in a wealthy of immunity of the powers, ciɛt ke yiɛ̈n yïn, aake yiɛ̈n yï ke kakuɔ. Aca luel abä rɔt lɔ ken eŋu, yïn dictator. Aca nɔŋ dictator ku ala matali to kɔc nɔ̈, cïn ë lueel. Lakin yï duɔ̈t tɔ̈. Yï duɔ̈t tɔ̈. So, kë ya lueel ke yïn ba kony, can ba këdu jäl aŋen yic. Kuny bäni kony ke. We board, we tɔ̈ cï man duɔ̈n ɛn cïn mushkila wan week. We tɔ̈ wai. Lakin kë kaar ba lueel, Acan në kënë trust cï ya lost between the candidates kääc ëbɛ̈n. Candidates kääc bï la kɔ̈ɔ̈c, akɔɔr bï reveal, acan bï cie kɛɛk. Acan ë cak ba la, aka le ba looi ke cin ken wäär. Yen tiŋ thar tëde, ka le lel ke. Acan ke we buɔɔt. Ba cïn problem, hata ku lɔ raan le lony ke cï bï lueel, cie ke kɔc wäär. Kë ya lueel ke yïn Ajaŋ. An kɔɔr legend bita election. Bï ya fair, free and fair election. Ku kuny bene kuany ke. Ma guɔ̈p dït cït mandɛn wɔ Bor community. Atɔ̈ kɔc. Anɔŋ ŋic raan ma calo. Ku anɔŋ kɔc cï röt organize. Jal lueel ayen ke, kɔc bï kony ke. Payam ke dhïc tɔ̈ Bor. Ke kɔckë, ke ka tɔ̈ ku nïïm ke union de Bor thïn. Ke ke dhïc ke ka tääu ke maktam de committee, de election committee. Bï ke tääu ade, aba lɛ̈k yï. Keek man tɔ̈ ke ya, abï tuɔl, ke luel aka anɔŋ payam cïn ŋö? Cïn leadership cï looi. Aba lɛ̈k we, ke looi ader ke community cïn leadership. Payam cïn leadership. Lekin ke kɔ̈k ka aba ke kɔn luɛɛl. Kɔ̈k ka ke ka reny, ke dhïc. Alphabets. Yen ka ben ka reny. So, abar ku ŋin anyidi. Ye ŋa de nɔŋ e? Payam e ke dhïc. E wun cɔl anyidi ka nɔŋ ŋu? Yen ka nɔŋ e. Tɛ̈ɛ̈u ke number one, which mean that anɔŋ bɛ̈ny anyidi tɔ̈. Ke raan payam acan anyidi, kën pale e lɔ atök thada. Ke raan ke chairperson da election. Ku bäk piny. Bäk ku daai ka ye ŋa bɔ̈ e bï, ye ŋa bï. Ke wuɔ̈rkë. Baai dït ke bɛ̈n bï, ku Makuac AM, ku ŋadï, ke baai dït ka bɔ̈. Yen ka bɔ̈ thawali anyidi cök. Ke ye naib. Acan bï ya ŋadï da election. Yen, alë, aba ke kɔn röt bï ba yäl ŋiɛn raan liu ku raan cïn ŋadï. Ke raan de bɔ̈ e Jalle, yen ka bï position bita secretary abï lööm because of J, yen ke bɛ̈n. Alë ke bɔ̈ M, yen ye de paan tɔ̈ Makuac thïn, ke lööm because acie Adumuɔ̈r bï ba lööm, anɔŋ raan bɔ̈ Adumuɔ̈r cie wën cu yen musulia ke dɛɛr raan nɔŋ D ka däk abɔ̈. For example. Ku Bokol Nyaŋ, ke ni raan mac ke cɔl finance de committee, acan acïn committee cïn finance ke. Kɔc ke ka lejna bita ŋö? Lejna election. Ajël bɛ̈n ku jël lueel ya ke dhadu payam yuk ke ca lueel akën ke form. Ka lueel ala nafsa. Ayi payam abï guɔ looi example de Baidit. For example, ŋiɛn liu ku la tɔ̈ ca nyic. Ke bär ku dam këda. Aya Aŋakuei, ku Biöŋ, ku Pathuyith. So ye ŋa ŋäär e da Aŋakuei, mana bɛ̈ny da Aŋakuei. Yen ka dɛ ka bɔ̈. Yen ka dɛ ka lɔ can bï nyin committee bï la fulfill. Ku ka cie Biöŋ, ku ka cie Pathuyith. Ka lɔ ya. Alar Jalle, ku cïn Jalle cïn anything, kulu kulu. Kɛn ye Jalle, anɔŋ ke kɔc ke diäk. A bɔdit, A bɔdit, A ku B. Ku lɔr Alian, A ku L. Ka bɔdit ka kɔn bɛ̈n. B. Ke yen ke ŋa? Yen ka dɛ ka jël acam la tääu fi lejna bita election. Acan acïn raan de lui created, acïn favoring, eh? E ke yök aya. A lok bɛ̈n, Makuac aca lueel nia. Adumuɔ̈r aca kuany lejna de Ater nɔm wën. Ke raan bɔ̈ e nimra dɛl yen ye dɛɛr, yen ka dɛ ka lɔ lejna de ŋai. Cïn ke maktab de de payam. Yen ka däk alɔ. A jëlku lɔ, Anyidi acie go thök ni acie cu lueel. Ye bɛ̈ny Anyidi, ye bɛ̈ny Pale wala bɛ̈ny Anyidi, e the same. Wɔ jël Kolnyaŋ. Aloku yök ke ke nɔŋ payamde, acï looi aka nɔŋ leadership ke bɛ̈ny payam ka bɔ̈ thïn thawal. Can bï ya member. Aliu. Ke yen Kolnyaŋ, ë rɔt gɔl ë wuɔ̈r. Wun cɔl Abaŋ A and B, yen ke kɔn bɛ̈n. Ku ale abï ë Y, ë A ku B ku Y. Aiwa. Acïn raan dɛ̈ bä tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yen ka bɔ̈. Abï nimra diäk. Ben yï Guala kenë Gɔl. Ë G bɛ̈n. Ke Guala ka kɔn bɛ̈n. Ei, ka Adol. Adol, en Adol ka kɔn bɛ̈n ë diäk. Lan Adol A, A and D. Ku kɔɔr nɔŋ bï thaa tëëk, ka ya Adol ke nimra diäk. Ku jël Guala bɛ̈n ŋuan, ku jël abï jël bɛ̈n ŋa, jël bɛ̈n ke ye Y. Ai, ka cak kɔn bɛ̈i. Ku jël yï, ë Gɔl ka jam ɛn. Yï Gɔl kenë Guala. Gɔl ka bï jäl lɔ ya yen ëtök. Ke dhïc, ke yïk de nhial. Aka ke dhïc agal alë. Raan adek ŋäär aya Abaŋ. Ee yen ka ŋäär, acan A and B. Ke ya Abaŋ. Acan cïn en leadership de ŋa, de Kolnyaŋ. Aca Abaŋ cï bɛ̈n. Ke ɛn bɔ̈ ŋa, ɛn bɔ̈ abï. Acan A ku B ku Y. Abɛ̈i nimra diäk, ke ka ya Adol, A D. Abɛ̈i nimra ŋuan, ke Guala, A G A. Abɛ̈i nimra dhïc, ë ke ŋa? Ke Gɔl, ë G O. So, yen ke tɛ̈ adek aleer ë ŋadï thïn ëmën, man ë raan adek kɔn ë mony Abaŋ, yen ka kɔn lɔ ŋadï, lejna bita election. Apiɛth, yen man cïn yen ya, ke wɔ jël bɛ̈n ku jɔku lueel ka ye normal condition. Acath ka ŋic ya. Jël cï man jam ɛn, ciɛth käŋ cï ke ca lueel. Ke ka keth ca ye. Lëu ke bï röt lëu. Bï ŋɛ kënë bï ŋïn ke këde ku looi cï kë cïn ye lueel, wala bï ŋɛ looi dë? Kënë ë normal solution kënë. Normal solution. An bï bɛ̈n kë cɔl ŋäri, ba lɛ̈k wek. Sorry. Aiwa, election. Anyidi ku këde ye lɔ. Anɔŋ kë ya luel ala, anɔŋ kë ye cɔl unpleasant solution. Okay. Anɔŋ kë ya yök ke unpleasant. Kë dhia, acie kë nhiaar. Lakin yen ke solution. Acan, yuk luel le, wɔ dakatora ku nɔŋ kë, aluel ku nɔŋ kë tɔ̈ cil woŋ, ɛn raan ɣɔ̈k taban, ɛn diktor. Nɔŋ kë cï ŋadï ka them bï të cïn kë cie kɔn nɔ̈k rët, ayïn rët acan ba kën ye tɔ̈, ë woŋ guɔ̈p ba bɛ̈ɛ̈i bei. Unpleasant diamond ee ke ye looi ke ben solution acan bï live. Wɔ kɔɔr buk live de union da. Lɔ ka cie Bor, aye Bor an cien ke mushkila. Cïn raan cie Bor. Lakin union be wɔ ya lui tök. Yen ka riök, yen ka yan lany. Yen ka yan bɛ̈n. So yen, unpleasant ke, ka dhiac yï ke yöök. Acï ja yöök ke cïn kë lɔ tueŋ, ke ŋadï kɔc aa dhuk ŋadï, kɔc aa dhuk luɔi. Kën cï kɔc nïïm riɛɛr, ke da cï cath. Number one, Acuk yök ater acï wɔ kony, cï wɔ kony complete. Acï kɔɔr bï ya cooperative kënë kɔc cï lejera cï kuany. Acï kɔɔr bï ya cooperative kënë yï bï la election kɔ̈k ke kerou bï këde union de bï maintain. Acï bï ya cooperative bï röt piŋ. Ke unpleasant nɔŋ ater. Ee bï Bor community election de looi without ater. Go ya candidates ke. Ku ater ke members. Acï tɔ̈ laman bu mushkila de kɔn ɣel ku lekin community cɔl Bor ala tueŋ. Unpleasant. Cïn raan nhiaar en, ca nhiaar. Lekin taban, en ka yuku yɔ̈ɔ̈k de ka lëu bï ŋäri, so, luel ku ka looi ke cïn raan den kääc, cïn members ken cuɛɛr. Laman bu mushkila den kɔn solve. Unpleasant, I know way. Ë tök kënë. Da cï piath. Kɔc ke cï lɔ ka, kɔc aa lɔ ɣɔn juëc. Ee ba election ba June for 1 year. Ku ka cïn raan lëu bë looi kënë. Ë raan bɛ̈ny yen cï yen sulta. Acan bï mashakil ke ŋɔdiɛ bï ke looi. Ba election bï ŋɔdiɛ, bï juëër. Yen kënë diäk, ë ke thiëc ca lueel ke kɔ̈k ke payams ke ka bï yen pursa bï committee de ŋadi looi election. Ku ke kɔ̈k ka yïn ke 45 days. 45 days. Bï ke preparation, bï election bï prepare, ku bï piny choose. Ku ka bï lui kënë ŋa, kënë executive committee. Ke kɔn de ca ke lueel ke payam ke. Kërë ŋuan. Ee bï places cï ke choose ke bï ke abolish. Anyiɛɛi nɔŋ kɔc cï tem, nɔŋ kɔc cï ŋu looi. Lekin alui ke abolish ku bï third city. Acan cu ke kɔc tɔ̈ ŋadi ka. Ɣɔn ke yen ke la kuany. Anɔŋ sabab yen ŋɛ luel bï kɔc la. Choose third city. Acan bï kɔc la ŋadi. Number 5. Chairman of Bor community. Ku cï rɔt yök ke tɔ̈ bï deadlock. Tɔ̈ deadlock that acï lëu bï mushkila. Tɔ̈ en thïn acï lëu. Ka nɔŋ two thing, ku ka a hot kedhia. Two thing, one, akuma riak piŋ ke luel a bɛ̈ny ya resign. Ë cï yök yïn powers ken ben ke lui akën ba tɔ̈. Ë ka jël ku ye better because why? When you resign, ke structure de government wa kën destroy. Ke raan tɔ̈ yï cök, ka bɔ̈ nhial. Ke raan naib. Ku ka de bï raan naib lɔ̈k looi, ë kë kɔɔr cap, wën kɔɔr cap ka kɔɔr bï looi, bï election looi acïn dɛ. Ku raan ë kääc dhadu ka jël wala yïn jël kɔc pol, wɔ kɔɔr election, jël jäl, nyai rinku ŋadi, kɛ̈ɛ̈c yic. Yïn cï kääc. Ë ba election ba organize, ku bï election a fair. En ke musulia kɔɔr ku nɔŋ yïn. Aliu kënë bɛ̈n. Ënë nimra dhetem unpleasant solution. Ke kɔ̈k ke bï yïn, yïn ë maktamë. Nɔŋ leadership, të chairman ku nɔŋ vice, ku jël a kɔc appointee, or yï ka electee ke kɔ̈k, I don't know. Aya kum, ayi public, aye ke cuer, ku bï the same numbers ɣɔn cï ke cuer nɔŋ yïn, bï ke bɛ̈ ke no confident. Which mean that ke akuma bɛ̈n, acïn akuma ku ber kɔɔr. Luel ka ye luel la ke baai. Cï akuma lɔ cï cam luel ya. Kɔc bï la döŋ alë. Ake kɔc ka election nɔŋ 45 days acan bï maktam jadid bï lɔk looi. Ke ka bï nïn ke 40 ku lɔk looi, ku lui ka election lui ke nazamu. Unpleasant list. Ee ɣɛn ke ɣɛn raan jam tï, yen ke thɛm ba ciëër wën week. Lanë kë looi baai, awu baai amuk, awu baai aloi. Ayï kɔc piööc hard way sometime. Yïn hard way ayï ŋïn ku bï yïn piööc. Kë an cɔl unpleasant surgery, ŋadɛ nɔŋ cï amaliyat kënë. Can ba këc tɔ guɔ̈p yic bï nyaai. Dɛ̈t rɔt week, we mïth ke ciɛk, ke ba jäl ŋadɛ ɛn. Löŋ aye dhun nɔm löŋ. Example aye dhun nɔm example. Aca ŋïn nɔŋ kɔc kuɔn ë bɛ̈n ku bï ku jam kë, acan bï këda lueel. Ke kërë cieŋ, acan bï yïn ba cieŋ yïn. Ke bï ku lui twisted ku cie yic. Ee kënë acie diɛk, acie kɔc ya learning. Yïn ya learning through others. Aca piŋ Pancol Jɔŋ Kur, Pancol Jɔŋ Kuc Kur, ku lɔn cien bɛ̈n. Ë bɛ̈n ku lueel mïth. Duɔ̈kkë kuroor cɔl ŋadɛ, cɔl ɣör. Nyac ke kuroor en ke dhiak ke tit ku nyin, yuku tit man. Yeŋö ë can ba union ba riɔ̈ɔ̈k en ka ye lueel. Acï kɔɔr bï union bï riɔ̈ɔ̈k. Acie raan töŋ week ye lueel duɔ̈kkë cɔl ɣör, en ye mɛɛn. Pa week ka yen kɔc röt piɔ̈ɔ̈c. An cï piööc wël ke lueel keek. Ku an dhiac ke an raan piööc. Can të cï tëëk yen akɛn deer. Athöŋ ke na lir da, alir ŋɔ̈ŋ, alir macur. Yen ke raan thöŋ ke ye. Da. Kë ba lueel ke an cï daai ka cï gɔ̈r. Lekin ë kaar ba lueel alë, raan cie piŋ kënë, ke yen ka. Raan kënë piŋ, ke lui share. Ai. Ka bï luɔi share, lanë yen kënë, ku kë lueel acïn raan ca gɔ̈k, wala nɔŋ raan kaar ba lar. Cie këdï, acie londiɛ. Ee kë ca ŋïn lan adë ke nɔŋ mushkila fi idara. Ke solution de idara cï nɔŋ kë mushkila thïn aye në solution de bɛ̈i ke idara de ya. Can bï riɛɛr. We panda, an cï piɔ̈u miɛt nɔŋ week, we kɔc tök cɛn ŋïn, ku jël a kɔc kɔ̈k wël aŋïn. An mɛnh kuöiduɔn, ku acïn kë anyuɔl an adë ke an ka lëu ba ŋu lueel, an raan jam. Kɔc cï nyuc thook, ku ba wɛ̈ɛ̈r ban panda ba kony. Acan anyiɛɛi, wɔ cath a long way to go. Wɔ nɔŋ long way to go. Yen ke ca ŋïn ku week we panda. Acïn raan cï londe, we cï pananin acak ŋïn ka lueel keek. Kë yïk kɔɔr bï them nɔŋ wɔ ke lueel aŋën ke panda da tɔ̈ dë. Acan, acïn generation cïn kë piɛth kënë Nhialic yiɛ̈n. We generation, aya lueel, we the best generation ever in Bor community. Acan we piööc apiɛth ku mïthkuɔn aba piööc apiɛth. Ku ka ye lɔŋ civilization, ke we real civilized. Lekin kë them ku buk looi kë, lui ku käŋ separated. Social matters are social matters. Administrative matters, yeah. Political matters, yeah. Duku käŋ liep, a liep keek. Ke wɔ grouping ayuku la looi alë. Ku acïn ye thiatha yen loiku. Ŋën ka gut yen thiatha cɔl politics. Ku piɛŋkë ke nɔŋ wɔ, taban wɔ Americans, nɔŋ Democrats, ku ka nɔŋ Republican. One party, cï man Republican, aye la tek ya lɔ ka nɔŋ ŋu, nɔŋ ke ye cɔl far right. Ku cɔl kënë far left. Ku kënë aja tɔ̈ cï lee. Nyicu acan acï mɛnh raan kɔɔr bï control. Far right, anyiɛckë, aluel ke raan kok piɔ̈nde thok, raan kok ideology, yen ë kɛ̈ɛ̈c Republican. Ɣɔn yak yï Bol luel ke raan kok piɔ̈nde thok. Yen ke lɔ ye far right. Far left lɔ ke lɔ jäl ayï mat kën yï kanitha yï community tï. Ë raan jam kɔc athöŋ. Ë kɔc ke kɔc ka thöŋ wɔ kuan tök. Wɔ lëu bï wɔ human. Wɔ lëu bï wɔ cil. Agut tënë Democrat yï ŋïn anɔŋ far right de ku anɔŋ far left de. Atɔ̈. Akɔɔr ku buk lɔ thiëthë. Ke my advice. Ke dhöl ca yök ke bï kɔc laar thiëthë yekë. Greater yak piŋ. Greater yak piŋ en ka duŋ en kɔc tɔ̈. Ku ke thiathiin yak piŋ ke tɔ̈ balaman ke thia anyuc ë cök. Ke ka ye bï jäl jɔ̈r we, ke cït kɔn ke tɔ̈ ke. Duɔ̈k ke ŋïn ke woŋ raan de woŋdu. So ya luel ayï raan nɔm piɔ̈u thiatha. Duɔ̈k Greater Bor ŋïn ke ye kek peei. Greater Bor ka ya duŋ en wɔ tɔ̈. Ku en ka tɔ̈ ba yen ka yïn, kɔc cɔl bï Bor administration. Ku Greater Bor yen ka bï lɔ ka bï wɔ ba yen, cï man wäär cïn wɔ yen state wäär cïn ba tëë 32. Kën bï yen wɔ, ë ŋa? Ë Greater Bor ke bï miɔɔc. Ë cï bï tɔ̈ wäär ë cuk nɔŋ Greater ë kɔ̈k. Ke cuk ba tek. Pa yïn, yï lööŋku, ku yïthku yï ke tɔ̈u të thiɔ̈k ke thoŋdu thïn. Acan, a lɔ, ke lɔ thïn mia, ke yïn kaku yök ke kaku. Ku pɛlku teer röth, ku tɛlku guur man röth. Anɔŋ cï we akɛk wën mɛnhkui, ku ye kërë social, ka social ayeke ke kuau. Ayeke luɔi kööny de Bor. Kɔc ë kɛɛk. Kakë idara, aye yen kɔn nyic idara. Alɔ kakë politics la bɛ̈n, ke raan ril nyin, yen ka ye cɔl akɔn kɔ̈u. Cï man mony ë wac, Ŋɔŋ Majuɔt yen ye lueel, I like that man. Mony Awal Aliɛr nɔŋ wɔ. Ka tɛ̈ɛ̈u akɔn kɔ̈u. Ku akɔn nyiɛc ke ŋö aya akuma. Yen ke käŋ lɔ rɔ̈r bei ka ca dɛ ke cak lëu. So raan ril piööc ke röth. Ku jël akë thiin ba lueel, we cï ka juëc nyiic, we kɔc cï mac paan Bor mai, cïn kë bɛ̈r ke kuc. Lakë Jiëŋic, we nyiic yöŋ luɔikë, ku jälkë, lakë Junubic. Ca ŋiɛ̈t man ë Junub looi adë, anɔŋ kɔc kɔ̈k, apaan, aluel kɔc wäär, ke luel ke kɔc ŋiɛ̈t ke ka gur ke nïïm piny. Ye ŋa mac bɛ̈ny youth de Junub Sudan? Junub. Anyiɛckë, an cï ber jam, an ca lueel, anyiɛckë. Bɛ̈ny youth ë Bono. Ku ye ŋa duɔ̈n cie mai? Ka week tiët ke nyin. Aca nyin pɛl wäär. Mɛny ɣɔ̈k cï man ye lueel amɛnh cï lɔ wur, ku cak la duaŋ duaŋ ka nɔŋ kë nyic. Kë thiɛth aka cï kɔɔr duaŋ duaŋ, yakë wei mar. Wek pan tök. Cuɛi le cuɛi, ë ŋɛk manhë. Wɔ kɔɔr mariir, bï bɛ̈n bei kɔc bï yï ciɛ̈t Lual Matiɔp ë siasa. Fi yuir kɔc yuir. Gɔŋ ca cie. Ma jöŋ jɔk riɛl man wäär në gɛm en. Ma gɔn kɔ̈ɔ̈t. Abën lɔ gut Taban ŋa. Yöŋ ye ke kɔ̈k ke wɔ cɔɔl dal. Ku ye wɔɔk ye röt til. Bu kɔɔr rir bu ke bɛ̈i bei na. Kɔc ka tɔ̈. We cï wɛ̈t ŋuɛ̈n kuɔn ka cak ŋiɛ̈n kë cï looi. Atɔŋ thɔ̈ɔ̈r abï tiaam. Alɔ bï thuny piny cï luth. Lɔ ler mony dhɛl. Ke tit arëp abï arëp cuɔ wei Madiŋ. Ku cuk ke wei ɣɔn kɔ̈k. Ku bï ke nyuc ke wäär bï baai cï bil, atɔ̈ cök man. Atɔ̈ Kiir Mayäär cök. Acan raan yïn lui weye, acï päl wei, looi en yic. Ë cak yiëndë, ka cïn raan riɛɛr, ka cïn kɔc ke ye kɔ̈u. Kɔckuɔ tɔ̈ ë kɔ̈u man, acak ke guɔ ŋën. Kë loikë. Pa ke we, luɔikë ëtök. Acan ba ciɛ̈t ke wɛ̈t kuɔnkë. Anyuc man acaŋ ŋën ke yï Makuëndït, yï Kuɔldït, yï Deŋ Dau, yï Deŋ Dau, yï Mama Nyandeŋ wäär cï lɔ bɛ̈n. Ku jiël ake ke kɔ̈ tɔ̈ ŋadï kɔ̈. Ku akuma ë yï miɔɔc ëköölë, Alë ka nyiɛɛi yïn. Ku ka piɛth bï nɔŋ raan tït kɔ̈k ka däk ke cï le gɛm roor. Duɔ̈kkë daai la na däk ku cï jäl gɛm roor. Ku ka kën yen raan ke yen ke piɛthde. Raan cï gɛm ku thiɔ̈k ke yï la kör abïny. Thaade yuëër. La ba la cam. So thiëëth ake ye cam aya. Anɔŋ raan cï nyin riɛɛr acï la dɔm bei. Ka lui ya. Yuku gam. Wek an cï jam arëët, ku ka nɔŋ purtha de cï Nhialic ba yiɛ̈n a, ke lëu ba dhil jam, ku lakin unity ë paramount. Agut kë yak ŋïn cɔl Jɔŋlei, acä piŋ kɔc aa jam thïn arëët. Acie Jɔŋlei wël amïth. Kë cɔl Jɔŋlei go 1925. Yen ke go yï Misriyin kënë Lëŋgëlith, yï kaŋuc cie taban. You know, anɔŋ raan jam, aluel ŋɛk kɔc la riɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k, anɔŋ raan ye ɣɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k jɔt ɣɔn. Alë ka jël anyic ku luel, go ka luel ka cïn miɔɔt col. Go luel ye miɔɔt col ye wëŋdeu. Kɔc cɔl Lëŋgëlith kënë Misriyin. Alë bï dan raan de la ku dɔm ke ku len ke cut. Jɔŋlei ë le Misriyin ŋadï cuɔt Misir. Acan ë kër gana Suez, wec ë Suez Canal aca ya piŋ. Acan bï ya tek free le go luel wo yïn ca yiɛ̈n ŋadï. Jɔt Junub ku lɔ looi kë ŋadï go yöt thïn. Bï ku looi ya. Nyic kë cï kɔn looi anɔŋ kë ye cɔl rɛy Misiri. Ajiël kɔɔr bï ba tuɔl man bï. Rɛy Misiri të kɔn ye bï gur thïn ë Malakal. Ku bï ku looi thukul ye cɔl madrasa Jɔŋlei la wëliya. Jɔŋlei la wëliya. Thiëëc ke kɔc dïït ke tuɔm ke thiëëc yak lup ba piŋ. Ke tɛ̈ɛ̈u piny Madiŋ, yeŋö kënë Jɔŋlei a wëliya bï tääu piny Madiŋ, yen panda. Yen ë cie yen. Jɔŋlei Canal. Agut wäär len ye bɛ̈i. Ë dɔm riɛɛr acan bu bɛ̈n acan wäär dhaman Nimeri. Ë bɔ̈ ku yïn wɔɔk madiriat ke diäk, madiriat ke diäk kɔc cë. Ë ye Wau ku Juba ku Malakal. Ku bï ku luel yen ke rasa bita, rasa Majlis Tanfizi Ali Executive Council wäär yen ku maŋ Kolobel. Ke yen nɔŋ Kolobel taban ë Marir, Marir dɛ ya. Go bɛ̈n ku ŋën ya. Go luel, okay. Ɣɛn bï ŋadï kɔ̈k. Provinces, aye cɔl province, ka jɔ ya counties man. Ë bï lɔ thïn. Ku bï ku cie madiria dɛn Jɔŋ, ye cɔl madiria Gana, ba ke lɛ̈k we. Ë cɔl madiria Gana Jɔŋlei. Gana Jɔŋlei. Ku bï ku jiël kɔ̈k ya benefits. Jiël ke ŋadï go yök ke Akobo, go yök ke Bibor, go bɛ̈n ku yök ke ŋadï. Ku ka kɔ̈k ke kɔɔr pïu ya. Ë yen ya. Yen ke të cien bï ŋadï, cien bï bɛ̈n. Lake dïn abï jɔk, aluel Nimeri wɔ yen Gana Jɔŋ, yen ke ake eren. Raan bï kum ɣɔn, ë bï Nasir Loro, ke raan ë muɔny Baria, acan dhaman ɣɔn yen kɔc kuany bï. Yen ë ka. Ë luel ku ke Jɔŋlei dɛn tɔ̈ wɔ lɔ̈m ŋudiɛ tɛ̈n. Yen ë ŋadë de cï, ë cï Nuɛɛr lueel, ku lueldu ye yak bï kuany Jɔŋlei yï ku ŋuɔn yen. Ë cï Murle lueel ku ŋuda yök thïn yen ë wɔ bï, yen ë cɔl Jɔŋlei. Ke cɔl madiria gam ë Gana Jɔŋlei. Cï Nimeri ë lui kënë Shumal, kënë ŋadë, kënë Misriyin. Ba wek panda. Duɔ̈kkë kë cï raan de looi cï gɛi kɔ̈u, duɔ̈kkë bɛ̈n ku wɛl ke ku tääu ka kuɔn thïn. Cakë tɔ̈u ya, agut manë. An cï bɛ̈i kɔn nyou Madiŋ, bɛ̈i ke Shumaliyin acan Gana Jɔŋlei. An cï ŋu kɔn looi acan ŋën. Ku ɣɛn an jam. Acï Gana Jɔŋlei cï wɔ dïïr agut man ke kënë wei. Ke wɔ ka bï jɔ nyuc wɔ generation, ku buk ŋën bï ŋadë adë, buk pïu ku organize wudë. Ku yen ke kë lɛ̈k week, yen ke yï bɛ̈ny Jɔn, yen ë la rɛɛc wäär. Ku thiik yakë daai, ya kɔc kuany cök. Gana Jɔŋlei, yen ka bï rin ke Jɔŋlei nɔŋ wɔɔk. Ku jɛ cuar wei. Bï jäl mapurut bï ya madiria Ganal. Go cɔl Gana Jɔŋlei. Ka yuk ke lueel ke wɛ̈tkä, bär ke ala reference nɔŋ kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k. Yen ke tëde. Ɛn cï thök wën week, ku ɛn cï daai comment kuɔn, ku ɛn raan bï jam wën week, kɛn ye member de paanduɔn. Ku ɛn dhadu, aca nyic, la na de ke nɔŋ këdiɛn bɛ̈i, ba lɛ lueel, ba ciɛɛr wën week, ku ɛn cïn ŋadï, ɛn cïn kë bɛ lueel, ɛn cïn riɛɛr ba lueel akën a looi. Ai. So, ɛn cï thök. Thank you. Thank you. Thank you, panda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku jɔl a rin kuɔn ke paan Bor. Raan cï bɛ̈n, an Emmanuel Agɔŋ Kun Kuɔl. Ku Doctor Butrus, aca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a wël cï ke lueel, aca ke piŋ ke wek mïth Bor. Kë ba lɛ̈k wek ke, acuk them në lanyde kɔ̈u, ke lanyde cï lui. Go lanyde go luɔi use. Në ŋö ë kërë baai ke jiɛɛm en, ku jam ke raan dït ë community Bor. Acï jam, jän Lejna 45, yen nyiɛckë tɔ̈ ke Lejna, ya kut töŋda tɔ̈ ke Bor Mushtarak, United States, ku Canada, ku Australia. Acie en jiɛɛm en. Ajam ke raan töŋ kɔŋ ŋuɛ̈n ke community Bor. En ke jam jiɛɛm en kënë. Ku yen acï jam në kë le yen ku luel lɛ lɔ luel wulɛ. Ajam në observation cï man në yen cien lueel. An rɛ̈ɛ̈r tëtï maktam diɛ̈ ciëën tëtï në. Ku wël kɔ̈k aya ke piŋ. His observation, ku jɔl a piŋ cien piŋ, yen ke jiɛɛm en. Acïn raan cï lar në kɔc Bor, ku acïn raan nɔŋ kë cï lɛ̈k en, lakin të ye ŋɛ̈n en, ye ŋö lë bï ya solution? Hal bï bɛ̈n në ye kënë, cök, kɛ̈ɛ̈k cïn kɔc mïth Bor. Kën ke röth piŋ në ajuɛɛr yic, ajuɛɛr Lejna. Kë lɛ̈k wek ke, anɔŋ kë cï lueel wën, lueel ka bï naŋ gurum ŋuan, au gurum diäk bï tɔ̈ në bɛ̈i yic. Gurum abï tɔ̈ for certain reason, anɔŋ kɔc wën lë ben ŋɛk kën tɔ̈ në këden rɔtde, ku ka cie kuɔn. Ɛn personally, ɛn cï bï lɔ, ɛn cï bï lɔ ɛn awɛɛr. Të ŋɛi kɔc aa ka nɔŋ të leer ke thïn alë, ɛn cï bï lɔ. Në ŋö kɔc kɔ̈k wek anyic riäŋ cï rɔt luɔi ɛn wäär. Ku ɛn bɔ̈ manë anɔŋ 2 weeks manë, bɛ̈ndiɛn la ɛn dhuk Uganda. Kënë abä gël abä ɛn cɔc cï lui participate ka community Bor manë, ë lɔŋ riääk kënë. Ɣɛn kɛn ye raan observer në jam de Doctor Butrus nhial. Ku ye ɣɛn we mïth Bor, ke ka cie too late. It is not too late. Acan bï panda bï kuɔ̈t yic. Ku bï panda bï luui në tök, cï man thɛɛr ye luui në tök. Acie too late. Acie too late, acan bï decision bï looi. Ke yen maktab yen ye kuany, ku yen ye tääu në kɔc nhïïm tueŋ, ë bï daai në ka community, ku ë bï daai ke nyin në community cï tääu në kɔc nhïïm. Yïn bɛ̈ny Ajak ku jɔl a board of directors. Responsibility atɔ̈ wecin. Anëŋ kë bï community tïŋ, ke tɔ̈ wecin. Acï tɔ̈ Majaŋ Mac cin, acï tɔ̈ Nalir Maguën Apɛɛc cin, acï tɔ̈ në Mamuɔ̈r Ajak cin, ë man ke Mamuɔ̈r ë candidate, an cï jam ke bias. Acï tɔ̈ ke cin, because cïn raan cï yen musuliya community. Wek alë bä kë bï community kënë tïŋ, wek alë bä ye looi. And you are still having this chance. Then bä community bä kony. You can call off the meeting. Ke last resort, cï man de cie Doctor Butrus lueel, të cien hal në proposal cï ke ya lueel. Ke wël bä meeting alɔ ke bä tɔ̈u. Ku ba baai ba kaŋ mat ë ja wel. Na ca baai mat ë, ke election bï jäl aa ke ciëën. Acïn raan peei në Bor community, mïth cï ke piɔ̈ɔ̈th gur, ke luel ke ka kɔɔr bï Bor community luɔ̈ɔ̈i, acïn raan nɔŋ bad intention, ee bï paanden bï luɔ̈ɔ̈i, bï luɔ̈ɔ̈i yen ke këden tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th. Aya kɔc kɔ̈k wel bä kë raan thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, ala ku bä nyaai. Bä nyaai ka kuɔn ë bï cuɔi akë mec. Në ŋö? Alijan cï ke looi ku ka tɔ̈ bara, acï tɔ̈ in ŋadë Bor community, thöny Bor community. Acï raan thiëëk keek atɔ̈ man a lui, ku acï raan thiëëk keek. Ku acï lë bïn ke röth, ben ke röth acï piŋ. Cuk ke nyaai në jam de election yic. Nyaai ke thïn kënë. Ku jam ke ke leadership Bor community yen jiɛm wek. Akar ke ba resolve, ba solution bɛ̈i nɔŋ ke ka ba ke bɛ la yök bï. Nyac ke köl wäär cï kɔc jam baai. When you reaction cï röth looi, abï ke bɛ la approach differently. Lakin mal ke ŋadec. Nyaai ke kënë ŋadec. Ke e däl bï ka ke Bor community lë bï ke geeric. Yen ke my advice kënë. Abun bï lɔ ke mïth Bor, they will serve you, abï wek la luɔi ka ke wei, cï man yï ke ke looi wën thɛɛr. Lakin ɛn ka nɔŋ riääk, acan modiɛn dhith ɛn aca piŋ wäär. Ë nyin jäl Uganda, ku ka cu tɔ̈ɔ̈u në yic thia, ku cï wa lɔ̈ŋ de looi, wa dhiac wa looi lɔ̈ŋ de man within a couple days ëtënë. Kënë bï ɛn cɔc cï lɔ, ba ya participate ka ke Bor community. Lakin të ya wek kɔc piŋ, kɔc dït kuɔn ke Doctor Butrus, bɛ̈r ke wël ke bɛ̈r kek study, ku bɛ̈r kek bɛ la ŋënë, ku bɛ̈r ke thiëëc ya nɔŋ kɔc dït kɔ̈k. Acan atɔ̈ tënë, Doctor Akec Marhar atɔ̈, Nyuɔn Akuei atɔ̈, kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k atɔ̈, cï man tɔ̈ yï Col Rɛ̈ɛc. Kɔc dït ke Bor community, Deŋ Mathai Kuca, kɔc dït kɔ̈k community atɔ̈. So, kɔc ka lɔ bä kek a thiëc, në ŋen kë loi rɔt ke kërë US, ku kɔc kɔ̈k kɛn ke kueen, among others. Ku abun, na alë bï naŋ röör den ya kaman community, acie lɔ̈ŋ ëtök. Alë bï naŋ kë luel kä, kë ŋen, kë bï paanden be kony. Wek, we cä ke leec në piŋ cï we piŋ, ku tɛ̈ɛ̈kë message, tɛ̈ɛ̈kë bï Bor community, ku kɔɔrku buk kony, ke wa duku piɔ̈u thok, duku tääu. Në ŋö cï raan lui own, ai all of us, wɔ ka lui, wɔ ka kɔc Bor. Raan jäl en na riääk ke këde riääk ëtök aliu. Na piath ke këde piath ëtök aliu. Wɔ wɔ mïth Bor wɔdhia. Ku raan, each of us anɔŋ ŋadë, anɔŋ his obligation. Lë ben community luɔi capacity tɔ̈ kënë yen. Yen ka wek, we cä ke leec, ku ke bï Nhialic bï tɔ̈ kënë week. Anɛŋ dit ke bu jäl tääu ku bu ŋadë bu thiëk. Thank you, thank you, good. Ku we cä ke muɔ̈th, we cä ke leec, an Emmanuel Agɔŋ Kun Kuɔl. Raan nhiac jam ë Doctor Butrus Nhiany Ŋɔ̈ŋ Jɔk. Ku ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n community, ku ke jam his own observation, ke raan töŋ në kɔc dït. Ku cï jam në legend atɔ̈ en enɔm, legend a 45. Tɔ̈ en enɔm. Acie en ë jiɛɛm en. Këde në gɔk kënë athör jɔ tɔ̈. Okay. Ɛn bï din tök ba tääu, ku tääu për pan ë dɔk ku jal ke temu athör. Ku thok da wai. Tɛ̈ɛ̈kë piny message. Agut cï leaders wën tɔ̈ në ke Bor community, cï man tɔ̈ leader Bor community Australia ku Canada. Alë bï bɛ̈ny ajak ke ka consulted ya kaman, në ŋen kër Bor community loi rɔt, can bï the support bï gam ya kaman. Tääu din tök tënë. All my video references are organized and archived in Dropbox. kek nɔm jɔl lueel. Kë ba dhiac ke lueel we panda. Raan cï piŋ, ku raan bï la piŋ, ku raan bï la gäm, raandë bï piŋ, we ya ke leec. Aya luel ayuku generation jadid kënë wɔ generation da. Kë cɔl Facebook yak piŋ, a nyi use ka kony kɔc. De raan cï jam pande ku bï piŋ kɔc kɔ̈k. Kënë aya yök ke piɛth arëët nɔŋ wɔɔk. Ke ye message dië. Aya lueel a wɔɔk. Atëëku tök ke wɔ lëu ke riric ke loiku. Aca lueel nhiaar wɔɔk min bï kɔc tueŋ wäär ke loi idara da le në nukta bɛ̈i Malakal ku bï ke në ŋänë Mangala. Ku jëlkï thou ke kɔc ke cï man yen yï Deŋ Malual yï Macäŋ Deŋ yï ŋa. Anɔŋ 74 years. Apiɛth daai kë cï kɔc ke lɔk ke cök cï looi ke run ke yic. Wɛ̈tkë raan ë ba daai të bï en thïn. Aya lueel ke ɣɔ̈k kuäär baad Macia, thon Macia ku Deŋ Malual. Awa cɔl riëëukë. Because what you are sharing in a human life. Because always raan nhiar raan, cï raan ë nhiër kërac. Lan ë le, a luel Nhialic dït ku luel an, cak raan ke thɔ̈ŋ rɔt. Ke yeŋö ba jäl mär raan ëmënë? Aa ka ken ye ke ŋäc looi ka jiël yïn ëŋa? Lakin ayï dhiac ke wel, ba wel ë raan ciɛn lɔ bï yiëndë. Kë thiin ë ca lueel wënde, ya lueel awek, we strong generation. An tɔ̈ we we tënde, an tɔ̈ ma, an tɔ̈ America we we. Ku kë ye wɔ wathok, ye wɔ wathok der. Kɔc ka ye yen pursa cï röördï lɔ baai. Ku nɔŋ röt thii piɛc ba bɛ̈n, ka ye yen pursa bï ka ke looi. Ee yic ka cɔk we riëëu keek. Aya gɔl wur Aŋakuei. Kɔc mac ɛn amïth. Cï man kur thoŋ Bor ë meth. Lakin ë meth run, lakin acie meth wisdom. Jël akɔn legend adɛ̈t tɔ̈ ke ye bɛ̈n. Young guy. Meth arëët. Lakin acie meth, lanë kakë dït acï ke looi. Kë kɔɔr ku buk looi, yuk röth piŋ. Kɔɔr röth piŋ, ke ka la piɛth looi. Nhialic ë wɔ yiɛ̈n capabilities juëc arëët. Kë tak, luel akëriëëc ëbɛ̈n rɔt gɔl wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈r cït kë lueel, ku lok ku utilize nicely, ku cu tɔn yic. Ye ŋa lueel en? Ë ka lɔŋ kë kuany ku thïn. Ë kënë acie kitab siasi, acie political statement. Acuk a social statement nɔŋ ɛn. Amanë, ë ba lueel a pïïr ë gɔrɔ, mujtama ke ke tueŋ. Alam bɛ̈n a mac mujtama, gut kë dïït ë cɔl mujtama al Urubi, Europe community. Abɛ̈n world community dïït yen UN. Aŋiɛc ke kɔc tɔ̈ UN kɔ̈u, aa kɔc dït kɔ̈k. Ku week, lɛ̈k wek kënë. Nhialic ë wɔ yiɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n, mïthkua atɔ̈. Aya luel akɔn ye lueel kɔc juëc. Yï Nhialic lueel, an nɔŋ dom dïït cï gäk ke cï kɔc cie looi yen ka ya lueel atɔ̈ Bor tɛ̈n. Acie paan töŋ ë ŋɛ̈n ke nuɔɔk weŋ tɔ̈ ke we wɛ̈tkä. The kind of the cattle tɔ̈ kën week. Just luel ke ka yen ke we cäär yinkuɔn. Ë ye. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ. Läi, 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 ke tɔ̈ we ke riɛl nɔŋ yï miir, yï ŋu, yï ŋu atɔ̈ yen ke we kɔ̈th ë thiɔ̈k. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ, rɛ̈i, yen ka Monsieur Sudut set. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ ŋu? Agut miɛth bï puur. Ku bï ku yïn wa salam we cï röth ënɔ. Yeŋu de cï döŋ wɛ̈tkä? Aya luel awuɔɔk. Kë cï Nhialic yiɛ̈n wɔ, lazim buk luɔi. Gäm ka ca baŋ en panda. Manë wek yï manë thöŋ ke röth kɔ̈th thöŋ kën wek ke generation. Diɛɛr kanitha ku yakë cak, ku wek aake cak käkuɔn, ku wek aake diëër, ku cï man looi Mabiöör Jɔn baai ëmën. Käkkä yakë ŋïn. Aluel aka kɔɔr ba dom paandu riöök, ka yen mac. Ku gol ayiëŋ jiëë thok, ku ba lak lim, ba la ba yöö lim yen, ba të bï nin thïn, ku të bï ben ŋadï kum. Cuëcku paanda bï la nhial. Aye cuëc ë löŋ ku piŋ röth. Acie ajiër, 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 ajiër cïn kɔc yen ye pïïr. Aya ajiër nhiaar kɔc. Ka kɔɔr wɔ ke. Yen ka ye wɔ jam. Kɔc kua ca ŋïn, ama ŋɔ̈ɔ̈r, aloi ke nɔŋ ke bukra, ke mia. Themku röth, buk röth aa luɔ̈i ke yï ku lueel bï wɔ la diëk. Manë acan ë yomdiɛn kar ban ka ciɛn ke lueel, yen ka ŋɛ̈n ke këriëëc ëbɛ̈n manë, ë kuany ke ŋu, ke education. Ye kam kɔ̈k agriculture, ye kɔc ke de kɔ̈k medical, ye kɔc ke de engineer, ye kɔc ke de gak, kɔ̈k yïn de. Wɔ kɔɔr buk societies kua looi wɛ̈tkä. Cam buk röth aa kony. Nyic raan cï society looi, yen ke thiɔ̈k kënë ke ye cɔl civil movement, ya kɔɔr dhiɛl baai ciö. Acan nyic ABC in agriculture of woŋ, nyic ABC, nyic ABC of everything. So we are civil people who can move human being to improve human being into the better life. Ai can ni kë cɔl ŋɔ̈ɔ̈r acï kë raan gak wɛ̈tkä lɛ̈k we kënë. Ba ŋɔ̈ɔ̈r acï kë raan tök ke lɔ, jɛ kɔc lɔ ke cɔk. Duɔ̈kkë röth daal an, da ya bï waŋ ade nɔ. Wek ŋäärkë, cathkë. De rou ya, wä tɔ̈ wän wät amɛ̈thkuɔ. Ë purtha buk röt nyiic. Padaŋ ë ca ŋïn, wä kuan Padaŋ gak. Wä ye. Bɛ̈ɛ̈r kë ba lɔ, këdït cɔl Agaar, kën wuɔ̈rkë atɔ̈ wɔ yiic ëbɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈r kë rɔ reek ke ye nyin atɔ̈ wɔɔk, abël Amalual dït yiɛ̈r nya, bɔth anyaar aa kɔckuɔ. Ku jël akuan ë Junub tɔ̈ kën wɔɔk. Kɔc cieŋ ke riëëu röth ke ka pïïr. Ɛn, anɔŋ kakuɔn cä ke gɔ̈r de we, ka kɛn ke ŋïn, ku ɛn ë cïn piɔ̈u ba ke answer. Lanë këdiɛn ë luɛɛl acie political statement, is just like a social statement. Ka yïn ya, raan cie piŋ abï piŋ, raan kën piŋ ke le nyuɔ̈th, aca nhiaar ke cɔk piŋ raan dunda. Ɛn nɔŋ de tit akɔ̈u bän lɔ, raan ke ca ŋïn abun Agɔŋ Kon. Yan, yen manë, nya cï ŋadï anuan, ŋadï diɛ. Guɔ dɔc kɛr nɔŋ yen luɛl akat. Aca jäl guɔ bï kony, cï bï ŋadï ya. Acan ɛn cie lui ŋö live. Ɛn kuc tactics, lakin acï bï looi tactics de telephone da yen ke ca ŋïn, ku acï ciɛɛr nɔŋ week. Abuna yïn ca leec, ku Nhialic ye këriëëc cɔl lëu rɔt. Ku ka cïn kë riääk ke kuany cök. Yïn ca kony, ku yen ke caŋ de wɔ bï rɔt kony. Ku Ku yen ka yak yök lɔ̈ŋ panda. Acïn raan rac, ku acïn raan piɛth. Aa kɔ̈k kë röt piŋ ka rɛɛc röt. Kɔ̈k ke dhia amiäk kɛckuɔ. Wäär 2001, wäär bï we, acïn kööl piɛth cït kënë nɔŋ wɔɔk, buk nɔŋ mïth akɛc thiikuɔ, kɛmkuɔ. We cï bɛ ram mïth man, we cï a families, we cï wɔ jɔu, wɔ mit piɔ̈th week. Piɛŋkë röth, generation ë rɔt piŋ. Yen ka yen lɔ tueŋ, yen ka yen nɔŋ leaders ke. Ku leaders tɔ̈ kën week akën kɔn bɛ̈n. This, believe me. Wɔ ke require, ë leader në wɔ ke require kɔc juëc. Lakin wek man we lëu akurduɔ̈n. Nhialic kën wek, yen ka yïn abuna. Okay. Yen good, yen good. Very good. Yen aya jal thok. Kum cuic de Bor. Panɛ̈t ye gɔk. Yede. Na yiëndë ye ŋu ŋic raan nɔŋ wɔk. Ye piny ya nɔŋ kum cuic aye raan. Ma raan tɔ̈ thïn, ŋun ke cuic ye gɔk. Yen ke rɔt ka lueel de kɔc wät amäth kuɔ. Aiwa. Man col Dau Majöŋ nïn. Aiwa. Alueel ke cɔl mät yen ke thɛɛr juɔ̈r gɔk. Juɔ̈r gɔk. Apiɛth ye ŋu mushkila da bade. Ye kë lëu bï bɛ, bï bɛ alɛ röt wɔ pɛ̈i. Anyic aka yen wɔ kuan tök. Aiwa, wɔ kuan tök. Wa mɛth ke yen ku ken ke kër juɔ̈r gɔk. Ken ke këda. Ken ke kɔɔr ku të wën bu yö cu mar, ca jal mar ŋadë diëëc. Jam diëëc. Ka cie kakë. Paan yen kɔɔr raan tök cɔk ŋäär, yen ke paan ë cil. Kɔc acie röth, kɔc acie röth cil. Kɔc aa rëër ë diu. Anhiɛ, aca thɔ̈ɔ̈c, acï lueel anhiɛ, ke cïn kë dï, ku aca thɔ̈ɔ̈c, cïn guɔ jäl, kërë pan ë dië ku gɔ̈k. Yen ke cï bɛ̈n. Gɔ̈k ye, yen ke cin cuc, yen ke marir ë Bor. Yen ke marir. So, ke wɔ, jɔku röt mär, pinydiida, ku lɔku duɔ̈k ke rou. So, man, ma piɔ̈u mun, ee kööldu kënë ya. Ca leec, acïn cï paanduɔn ë ca kony, ca muny yen. Jam tɔŋ, ee kë bɛ̈n ku thök, abï thök awɔ piɔ̈ɔ̈th ba miɛt. Ku wɔɔk, acï Nhialic ke kony. Kën Doctor John kën bɛ̈ɛ̈i, yï kua luɛɛl. Kun cï ban, kun cï jɔŋ nyai, ke cɔl mat, kun ke bï yen piny kuɔn. Yen. Ee yen kënë. Wën Majöŋdït acï kër panom, akër paan cäŋ. Ai, Diktor thok. Yen kekënë, ke cɔl mat yen kek thɛɛr de kɔc kuɔ, juɔ̈r gɔ̈k. Ku ka cï lueel nhiaak, ka cïn kë piɛth, ka cïn ya thɔ̈ɔ̈c. Man atuk kakë ŋɛk anɔŋ riɛɛtde. Yen, ku acï lëu bu röt cï piŋ këthiin koor, ke cɔl muthuɔliya. Ku ke tök yen ka luelku, ke ɣɔn yïn wɛ̈ɛ̈r luel ka bï bul ku abï nyɔu. Ee bï paan Bor bï luɔ̈i. Yen ke luelku. Adäk kek wɔ kënë, të tɔ̈u wɔ ke wɔ ye mïth Bor, ke ka cï lëu bï wɔ kɛ̈ɛ̈k. Ee bu panda bu luɔ̈i, ku riɛɛr tɔ̈ kënë wɔɔk acuk lëu bu baai, bu wɔ nhïïm aliääp, wɔ kɔɔr bu wɔ cin mar. Week, we maktab, we dhiac we lim keek, we nɔŋ power, ku we cï Bor community, we piɛth nhïïm nhial arëët. Lëu bï we anything ba looi your capacity, can bï paan Bor bï tɔ̈ in unity. A leaders ë jam. Au wɛ̈t amäthken, ŋɛk ë mänh ë jam ke ka baai cieŋ. An gɛm message nɔŋ bɛ̈nydɛn Akutnhom, Doctor Amuŋ Quality. An bï jäl jam direct ke köölë. Yïn ë dɔ yuɔ̈u, ku lueel, yïn athiëc, ku lueel yïn, yïn ca looi. Anɔŋ të bïn kënë yök, en ke cuk, en ke ca looi. Ɣɔn ë kɔc tɔ̈ kënë ɛn. Panda, aŋɔ̈rku, cï man tɔ̈ yïn enɔm, yïn diktor. Kë piɛth acie moony, ee kërac ka ye moony. Unity da, ë paramount chief, ë paramount point. Acï lëu bɛ̈n pol. Union da, yen ke wa cɔl lëu këriëëc. Ku yen ke wa thɔ̈ɔ̈ŋ ɣɔn kɔc juëc kɔ̈k. Bor jiël a kɔc ke dëthit. Lakin ee kë yuku looi. Ba kë lɛ̈k yïn, dun piɔ̈u jiëth mïth ka atɔ̈ albab baai abï cök. Acan yïn thaar thok, yïn adɔc, yïn ayuɔ̈u, au kɔc dït kɔ̈k ka ayuɔ̈u, ku dɛɛr athok. We panda, we kɔc jam, kɔc dït tɔ̈ tï a käŋ nyic yïk nyic de. Acïn ke ye kum nɔm, acï Bible lueel, duɔ̈kkë wɛ̈ɛ̈r Nhialic, duɔ̈kkë kum nɔm. Duɔ̈kkë wɛ̈ɛ̈r Bor community kum nɔm, acan cï bï piŋ. Wɔ serious bu panda bu support. Panda cï lëu bï riääk ke wɔ tɔ̈ thïn. We lueel kek, ë ba ke la ŋën, ke yom 28 ken bɛ̈n. Yom 28 bï bɛ̈n. En ka bï ya yom cuk kɔɔr. Agut ku le bɛ̈n. Ku ŋuɔt ke we ŋadë. Ke la ke nyuɔ̈c ke ku looi ke kënë discuss. Ke yïn raan adë ke wɔɔk. Acïn maktam kuany, ku kuany Majak. Ku acïn maktam le kuany Ajaŋ Gai kënë kɔp la kɔ̈ɔ̈c Iowa. Ku lak nyuɔ̈c ke we kɔc cï lɔ ku luɔi ke discuss future de panduɔ̈n. Cie wɔ guɔ a kɔc cï lɔ ca tem. Ke yen luɔi ke discuss ku pɛl ke cɔl election. Kënë alɛ̈k week ya, yen ke ja lɛ̈k week. Lakkë ku duɔ̈kkë wecin kɔn tempered. Ba la kuany ku bɛ̈ɛ̈i ke makdɔp. Lɔ ŋɛk kuany ku të wec ë puɔ̈u. Ca ŋïn wäär Australia yic bï riɛɛr, wäär cï nɔŋ maktam ŋɛk ku maktam ŋɛk. Cï wën Kuɔl Malith ë bï tääu nɔm ke kɔc ŋɛn, yen ke dhiac yic lɔ yen ya. Duɔ̈kkë jak. Aca ya kɔc cïn kë luɔi kë, ke të cï wɔ lɔ lak nyuɔ̈c kë. Ku bɛ̈ɛ̈i ku luɔi ke discuss, ku bɛ̈ɛ̈i ke statement duɔ̈n bei. Ku yen ke caŋ de nɔŋ Majak, Majak Many Gäräŋ, ku de ye piɛŋ, nɔŋ en ben këdiɛn yo. Okay, ke yen ke adë ka lɛ̈k ba lueel kënë, nyuɔ̈c kë, ku ka cï raan ë temper, panduɔ̈n ë panduɔ̈n. Paan mamadu ku cï kɔc kɛ̈ɛ̈k thïn, ka cie wëlic bei. Acï wëlic bei. Panduɔ̈n ë panduɔ̈n kuɔmkë. Yen ke kë cï raan cï tɛ̈n ba lɛ̈k week. An cï thök ke gɔŋ kon abï jäl bɛ̈n, yen ke kë kaar ba lueel, aca lɛ̈k Diktor Aŋök, ku aca lɛ̈k bäny wäär ku cï ke kuany nɔŋ yï yen yï Pancol Jɔŋkuc. Ke kɔc kedhie kɔc wäär cï ke kuany, Bor atɔ̈ cï manden. We ba bɛ̈n, awe piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, kööl be we bɛ̈n, aba ke bɛ yök. Ë teer, kɔc atɔm teer dhïn nɔm, ŋɛ kɔc akueth aloi kënë, ke lueel ŋɛ ka cï kuɛth wut, ku kɛ̈ɛ̈k kɔc, alë ka lëu ë lo. Yen ke cuk looi aba piöö, yïn Diktor Aŋö, anɔŋ pursa, ke kɔɔr bï nɔŋ raan kɔɔr yï ku ba piŋ. Yen ke stand kënë. Wa unity yen ke këda. Union yen ka cuk kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Ai raan teer abor ke cɔt. An muɔny Bor, ŋa ke ba nyaai ca bɛ, an bï Bor alɔk ya ca dhiith. Ku ka Bor abï Bor dɛ ba la dhiith, acie ke thök. Lakin union yen ka thök. Ai, jal dik ba. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr, jal thök, Diktor Butrus, agut we candidate. Candidate kääc, wala ba paan Bor kony. Wala ba la nyuc cï man cie Diktor Butrus alueel, ku cïn maktam kuany ka. Ku luɔi ka Bor discuss. Discuss the issues ka tɔ̈ Bor community. Ku jäl ke ke cït maktam ca kuany, ku dhiac ke ke we le Bor community, wɔ kɔɔr unity, ku wɔ kɔɔr bu paan bu luɔi. Alë bï ya hal. Or maktab alë bɛ̈n bï kën resolution, ku lueel election acu suspend, ku abï issues ka buk ke kɔn iron out. Alë bï solution bɛ̈i. Mamɔ̈ɔ̈r alë bï team de alë bï election, alë bï ŋadë, alë bï puɔl ke cï looi, alë bï election puɔl ke cï looi, Majak alë bï election puɔl ke cï looi. Ku jël a kɔ̈k kɔ̈k, de we bï ŋɛi bɛ̈n nhial. They can call off election. Ku alë bï a hal. Maktab Bor community abï lë bï election kën board alë ku bï call off. Ku lui push. Ku lui kɔc discuss. Alë bï paan Bor alë bï ŋadë. Agut bï issues wën tɔ piny, underlying issues, bï ke resolve amicably. Kɔc paan tök. Ai dhɔ̈l lë bï paan lë ku bï kuony. Alɔɔr buŋ Korintho wɛ̈t Nhialic tueŋ tök. Akɔk kanitha ke cï ke yic të, yï kɔk ke luel wɔ kɔk Apollo, luel kɔk ke wɔ kɔk ke Bulus, yen ye Paul. Paul. Acï Paul bï luel ye ŋa? Kërtho kënë tekic. Cïn raan Apollo, ku cïn raan ŋa? Cïn raan Paulo. Aluel ke cuɔm, ku lok Apollo lok piɔɔk. Kɔc kedhie kɔk Nhialic, yen ke caŋde. Week, we mïth ke Bor community, ku ka cïn raan nɔŋ group, kënë group ë ŋa, kënë group ë ŋa, aliu, ai mïth Bor kedhie. Yen ke statement lë ba lɛ̈k week kënë, ku abï Nhialic abï cɔɔl, bï week cɔl tɔ̈ ke we ye conscious ë paanduɔ̈n. An cïn këdït ba lueel, Diktor, yïn cuk leec. Thank you. Wël piɛth cä ke lueel, ku jamdu ëbɛ̈n. Thank you. An cï kɔ̈ɔ̈c aya, an agɔŋ kun kuɔl. Bɛ̈nydït kenë week. Ba jäl thiëëk ë din. Thiëëk ë din de, nan lac. Yen ke të nyic wɔ kënë, ke cɔl mät. Anɔŋ raan jam ku lɔ luel, na, ai luel na cï kɔc ke dhim rëër në kërë pan Bor ke ŋö cïn, ye päl, community Bor, bï wuɔ̈r bï luui. Ë lueth Bor community alë bï dhiac ke bɛ̈n ë tök. Kë cï wuɔ̈r lëu alë bï Bor community lëu të cï wɔ wei man wɔdhia. Kë cï payam lëu ë tök alë bï Bor community alë bï lëu. Wɔ nɔŋ kɔc juëc dhal panda. Kɔɔr bï kɔc ke ye maar ku acïn raan guëm wei community, ane raan nɔŋ kë wëëc ke le yen ku mär kɔc, mat kɔc ke cin. Ke dhël bï wɔ lɔ tueŋ kënë. Ë jam ë Diktor Butrus, ku ke kuɔny, acän bï këden bï lueel, ku acie jamdiɛ̈. Yen we cuk ke muɔ̈th. Sorry guys, anɔŋ raan cä yöu. Welcome back. Maŋeth. Sorry guys, anɔŋ raan cä yöu. Welcome back. Maŋeth. Yen sorry, ka nɔŋ raan cä yöu, wek kɔn ë cï jäl. Sorry. Wën Makuac rɛ̈ɛ̈r akɔ̈u tënë. Ku wɔ kɔɔr kɔc ke dhïc, kɔc ke tuɔɔr piny, or kɔc ke tuɛɛc ke, kɔc dït ke dhïc, akɔɔr ke bï wɔ yök tɛ̈n. For just 3 minutes, and then the change of protocol. So just give us some minutes, just 5 minutes, and we will move on. Kënden tɔ̈ ke thou. Akeny Deŋ Jɔk. Akeny Deŋ mɛn de tac akën bɛ̈n. Nyan Deŋ Kur, yïn ca muɔ̈th. Bɔ̈ nyiim, raan dɛ̈ ka lueel ye tɔ̈. Ee yen ai, luɔikï ciëër, luɔikï ciëër. Na, anɔŋ kɔc tit tën lɔŋ Kenya tï. Cï raan bï yöök miɛt ë Mayɛn. Cï raan bï yöök go thiëëk. Yeah. So, këdu ka këdië. Ruac tääu nyin thïn, ba lueel wɛ̈ɛ̈r yï lueel. Yen okay. Nɔŋ kë tɔ̈ ke ye. Deŋ gɔny amäl okay. Yen akuɔi ke cï rɔt looi, cïn Majaŋ Mac ala cal akɔ̈r na të nyin ku jël a kɔc ke cuɛi këër ku kɔc ŋuën. Bol Amuɔɔr yïn ca lec. Loi dë baba. Uncle Kon atɔ̈ në ya. Ba nyuɔ̈th en ba tïŋ en. Loi yan. Okay. Uncle Kon ke tïŋ Bol ŋic rɔt looi cowboy cïn ë tëtë. Ee yen, na nɛn abun jɔk yïn ca lec. Ke pan Bor dak ënë. Pan Bor dak cï nyuuc. Things look really good. Mïth kuak aa kar ke yï tïk kuï. Cï kɔ̈r bï deet cök acï ke piŋ. Wɔ cï wɔ guɛl thoŋ Turkana aca wɔ ke piŋ ke mïth kuak. Nyan Madin kuc lɔŋ aŋeer kën bɛ̈n. Aŋeer kɔn duɔ̈n wek të ciɛɛl ë tï. Aca jäl nyuc ë kor man en wek kɔn jɔl anyë dek ënë. Ë tɔ ciɛɛl tï. Thank you guys for sharing it. Garaŋ de agut ya lɔn o. Bɛ jɛn na dabala kɔɔr wan yen. Ë yen ënë? Anɔŋ këdiɛ̈n de la löm nɔm yen. Ai, ka kenda wan anyi dek na. Ai, ka Makuanyda kënë. Cɔl Makuanyda. Gal tuɔn ba wadu. Ku piɛl, ë? Gɔŋ Manyaŋ. Geu. Loi de wai de. Gɔŋ. Loi de. Geu. Yïn piɛl, ë? Ke ŋak dhiau. Ai, baba. Luel akɔn bï kɔc. Man ko. Man ko. Number tek kɔn anyuɔ̈th thok ënë. Ku Jabal Atuɔl Baidït. It is great in here, indeed. Legion, yïn ca muɔ̈th. Acï rɔt looi thïn. So, kɔc dït acuk yiɛ̈n 40 minutes only, and then we will take over. And thank you. Ai. Ŋany dek tɛk an ë thok ënë. Ka we kuɔi rït cï luɔi en, bï jäl bɛ̈n Baidït. Ke Baidït kënë. Ka kër Baidït kënë, yïn cï lɔ jalë. Kamden aye de diäär kënë. So jalë ke cän jäl ɣet tënë. Ke jɔl ë thok thok ënë. Acïn kë nɛ̈dë. Lɔc de wën wël. Rɛɛc. Ka moc nyin mën wën. Mën wën looi yïr këdun wën. Ka da mara wan. Kaman kɔ̈k atɔ̈ lɔŋkë. Kɔ̈k atïŋ ë cït nɔŋ kɔ̈k ke US ya. So, kɔ̈k ke nyiɛc ke tɔ̈ nën, kɔ̈k Canada ku jɔl a kaman. Lual. Kɔ̈k jɔl, kaman kɔ̈k nyuc kënë ka. Wën ya ɣɔ̈u yuɔt kɔ̈k wën ya ke thiëëc yic tɔ̈ kïn, ka cak jäl yök ka ke dhiɛl tɔ̈ thïn. Ya, you see? So, lɔŋ kaman kënë. Kën ke dït ë cɔl All for Bor. Kɔc kat ka ka. Raan de ciɛɛm, en ke Majaŋ Many Gäräŋ. Deŋ Anyaŋ kɔ̈k alɔŋ cuc. Ke ka kɔ̈k yellow tie. Ke All for Bor kënë. Ke kɔ̈k yen. Ka tïŋ ë yellow wal, ke en ke All for Bor. Ku anɔŋ juëër kɔc dït ciëën ëtï, kënë program acï slow down a little bit. Ŋɛk elders kënë, elders anɔŋ kɔc cï la kɔc ëtï. Anɔŋ kë luelkï, ku ka cie kë nyiɛc. Cän acie kë cï caal. Man të elders kënë. Elders ka tɔ̈ lɔŋ ëbɛ̈n. Ku elders apɛ̈th thok ënë, ku ka mat kën abun. Tën abun kënë. Ai, ku DJs. Ka ka rɛ̈ɛ̈r tënë ka. Ya rɔn biöör ke kënë tɛ̈n. Ke ka DJ ka cï nyuc tënë ka. Muk ka be tɔ̈ tënë wën. Anɔŋ kɔcken ca ke tïŋ acï dhun kɔcken ei. Ku ke ka kɔ̈k ke Bor ke rɛ̈ɛ̈r në akën muktab, ka cï be tɔ̈ nɔŋ kɔc cï dhur në wuɔ̈rken, në kɔc aa nyuc wuɔ̈r, cï man wën cän lueel. Ke Bor ke tɔ̈ në ku jɔl a kɔc culture nɔŋ puɔ̈u Aluŋ Athiäŋ ke kënë tënë. So, yen ke cɔl Bor Unite Forward kënë. Rɛ̈t në. Nɔŋ kɔc cï wiëk jɔl dït tam ënɛn, ka cop ka jɔl luel kë cï ke dɔm ke. Ku yɔŋ cï ta. Ku cï döm ka ke luel ka thuɔɔr bas ke dam ke. Kɔc kuɔn aa cop kɔc akuec cï wiëk dït tɛ̈mën wala cï nu? Yen cï we dɔm? Yen ke kë yïk lueel kënë. Yen ke ke cɔl Bor United Forward. Ke cï nyuc ënë. Luel kë nɔŋ manam nam alɔŋ tï. Acïn cuk nyin ënë. Aka cïn cuk en ke nyin cak tïŋ, ku yïk dhiau ka yïk ket. Ba jäl tïŋ wek kɔc daai. Athiäŋ, loi dë? Hello. Hello. South Dakota. South Dakota, okay. Cï tɔ̈ Mississippi ɣɔn wala yɛn? Tɔ̈ Mississippi, cï kɔn jal ke thɔn. Cï tɔ̈ ndia, an jal South Dakota. An cï lëk many dhuɔl yöt ëwën nɛn. TV kina, so, live. Okay. Connect with the state. Okay. Adhiau tɛ̈n ke yï jäl këde kuɔi ke loi rɔt ke kɔc ke. Ba jäl tïŋ wek kɔc daai, yïn gät, yïn gät ba. Kɔc ke yɔ̈ɔ̈k awek, ka nɔŋ kë lueel, ku ka lɔ ke kër. Ku judges aba jäl tïŋ yɔŋ loi kï ke kɔ̈kë. Yen ë luak anɔŋ kɔc mär, ku ka lɔ ke kër. Ka nɔŋ yï kɔc cop kɔc në luel ajäl, jäl, jäl. So, wo biö wɛth jäl ke daai. Ku loi käŋ röt ëtï. Yïn apiu Malual, anɔŋ ke ya thiëëc yïn ënë. An ya laar të kɛ̈ɛ̈c kɔc ke Bor United. Go ɛn cɔk ajäl. Akuɔi ye këde cï ke wïïk tïŋ ayoŋö? Abɛ̈i nɔŋ diäär ke diäär kër, ku aciɛ̈r ke dhiau yoŋ loi rɔt. Taban, ayï wïïk atɔ̈ ka loi rɔt acï raan bï tek. Wek kɔɔr bï rɔt aa wëi abï dhil cam. Because kan ka wɔ yïn cïn tënë. Abï cam na de ke cam ku wɔ wai mar wai pa. Very good. Ai. Cï raan cï ke ke tëë mɔrɔ la ke ka ja ke piɛɛri. Yen raan cɔl Apiu Malual, yen raan Channel Zero kënë. Wek kɔc yen, ka na piu aja thiëc man, na tueŋ ka ciɛ̈r ke dhiau, ku ka yïk luel kërkï. Ya, aba na tɔ̈ riɛl piu taban, acïn tɔŋ dït le rɔt, cɔl election pan Bor, pan bï a nyuc acïn raan dït. An ŋot ke muk den, acïn raan rɔt päl, ë dït cïn acïn. Yen ë wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ke yïn Apiu Malual. Yïn raan cïn wɛ̈ɛ̈r ë ca lueel, thank you. Yeah. ka kec kuɔl aa ke kënë wek kɔc daai. Ku ake akën an taai de tïŋ ë maŋu cieŋ. Duɔ̈r ë cuɔl ku athith ë cä kuöc, Ɣöl for Bor, ŋadï, I mean, Bor United. Ku ka cä kɔɔr ba thiëëc ɛn ëmanë. Ai, da nɔŋ kɔc la kam wamääth këde. Kën na ke nɔŋ kë kaar ba thiëëc cïn aba ŋäc jam wala cï bï jam, it's up to you, your choice. O, këda piath aca tïŋ. Ku an cï yun tïŋ atïŋ apiɛth. Ndë. Awoi wɔ. Yen anɔŋ ba thiëëc yïn. Ai, ka ke ba thiëëc kë. Yïn akɛi. Wɔ ke tek na wɔ döm ɣɔn yïn. Ku na döm wɔ, go wɔ cou kɔc cieŋ taai, ku kɔc cieŋ kathith. Yɔŋ yïk cuɔ wɔ. Kɔc kuc kɔn cä wɔ ke tek, go wɔ yɔ̈k ajälkë. Wala wɔ nɔŋ raar ku bur rɛɛc, yɔŋ ca tïŋ ye ke kɔc cou. Adhial aye. Oh, okay, ku kɔc ket pï. Yï ke piŋ ye ket ke dhiëëu këden. Ye dhiëëu ye ket këden. Amuk yic. Amuk wunden yic. Yöŋ ke wunden muk yic ke cï lueel ayen anɔŋ kë mat akɔc amɛr kor na nyin yï lɔ ke kër. Nyi jam rɛ̈t keny puɔl ake yïn alec. Yeah. Ke yen mïthëkɔckuɔ yɔ̈ŋ we lu hang on a little bit. Këda gɔ̈ukï. Wek kɔn në bɔ̈ ke rin ke pandït cɔl Anyidek tään nɔm tueŋ ënë. Kɔc ke Ɣöl for Bor aba mɛr thïn aba ket. Ku kɔc amɛr ke lɔ̈m ya jak kuc eŋö kë loikë. Ke yic duɔ̈t Deŋ Aleer, ke Aleer Maluk Lek, ë paan tök raan töŋ cï tiëm, ka muk wɔɔk. Amïth akɛckuɔ kedhie ku ka ye bäny. Ka ye bäny aman nyuc cen, nyuc cen aca tïŋ. Welcome George Thon Gai. Ke paan Bor kë nyucë. Baai dït ë tään ë nɔm, anyuc kɔc dhiɛl nyic yïn Thon Gai. Yaŋ ku col dït aa tɔ̈ në ka. So, en ke baai dït kën. Awo muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. So, kënë le looi. O, raan acieŋ kë thiëëth ku anɔŋ ke thiëëc ɛn. Kek aa rinken kakë. Kek anɔŋ diäär nhial dhiau ëtïkë. Ke kɔc daai kë. Kɔc nhial dhiau ëtïkë. So, en ke dït ë cɔl baai dït wek kɔc daai tɛ̈n. Ke cï lɔ ke lɔ ciën ë të baai dït kënë. So, an jël ba lɔ jalë. Ke jalë, ke laar ɛn thïn, ŋot ke baai dït, baai dït adït adhia ba tem kɔ̈u arëët. An bï cath arëët wek wɛ̈ɛ̈tkë. Ke raan cɔl Maŋäär Marɔ̈ɔ̈r kënë, ke veteran. So, raan baai dït, en ka tɔ̈ ke thok tënë manë. Man an cï jäl aliŋ jalë. Jalë Mathɔn dït kënë tënë. Wek kɔc daai. Baai Bor ëbɛ̈n kɔc ëbɛ̈n apiɛth in a good number. So, ku amar alɔ apiɛth. Wek kɔc daai. So, kaka jäl ke piŋ awiër diɛɛr ke kɔc. Awiër diɛɛr ke diäär. Raan ëbɛ̈n atɔŋ piɔ̈u, yï ŋa kuc, ŋa bï tiëm, ku ŋa bï wïk. Ku ka cï kɛ̈i ke thok wek wɛ̈ɛ̈tkë. Na ɣöö bï battery bï luui until alë, ku ka nyic abï luui. Ku na bï luui arëët, ka ba woi to the end. Am rɔt deport ku ba looi. Acakë cɔu alë, can aa kɔc ke rou ke kɔɔr medanic. Kan bï rɔt la kɔɔr, ku piɛth bä nyuc, ku ba debate ba piŋ. So, diäär bäny ke Wol Pɔp Bor kakä. Tiŋ bɛ̈ny Majak ke nɔŋ ke thiëëth thɔn nɔm. Tiŋ Deŋ Anyaak ke tɔ̈ lɔŋë. Tiŋ Lamerica. Wär ka ke ca la yɔ̈k ëmɛ wek dhiau, ke kɔc ke lɔŋ tï, ë la cɔi dhiu, ke wek duɔ̈k dhiau aya. Can acïk nyic man adë ke bï wïk. Ya laar ya tɛ̈k röör nïïm, go ɣɛn ŋuaŋ nyin, ku luel ajɔl in confirmation. So, aman, rɛ̈ɛ̈r ke wai, acan aluel ka nɔŋ kɔc mär, acï kör kɔc bï ket. You guys are doing good. Abun Ajam. Ake jɔ kɔn lɔ Bor United, ku ka bä lɔ bɛ̈n All for Bor. Ku ye diɛɛr cï röt looi, cï diɛɛr aŋɔn dɔɔk, ka kën ke dhiɛl nhiaar. Ke ke na tɔ̈ ya jam ɣɛn kënë. Cä ɣɛn wɛ̈ɛ̈r akɔ̈u na guɔ ke tïŋ nyin, tïŋ eeŋö luelkï. Bän ke ŋäc piŋ röt tëde. Meny. Meny, lan ŋö dië looi de? Rɔm, rɔm rac, kɔc acïn nin Africa. Meny, lual, de riɛt kɔc bɛ̈i de. Acï bɛ̈i. Ke ka tɔ̈ live. Ë live. Yïn ŋën de bï këda looi de. You guys are doing good. You guys are doing good. So, man, kë cït kënë abï dhiɛl tɔ̈ ya yïn wënë. Jadin muk këdiën amath ama bɛ̈n. Election aŋoot. Ayïn acï mɛn election aŋoot. Këda la riir riir ë na nɔŋ ë jam gäk arëët, na nɔŋ kɔc maar ke ŋoot ke tök dïït. Even debate akïn looi. Kë cï lɔ thiɛk go kɛn piny. Abuto. Këde cïn bɛ rac kë lɔ piny. Ee yen. Ee yen, ë mama Luɛnh wël dït kë jam. Wek kɔc daai. Ë Luɛnh dït kë jam. Ee yen, an jël buk Makuac ë wɛ̈t, an buk kotic. Ɛn an cie bɛ̈ny. Ku cï la dhuk kotic wek kɔc daai. Mama Luɛnh dït kë jam wek kɔc piŋ. Ëndë baba, shukran. An ka dït ë wɛ̈ɛ̈rkuɔn. Ku na ya käŋ looi lon cït kënë, an kɔɔr ba jäl ëmanë. Woi, kë cï rɔt looi. Sorry. Paane, ku taak ku wek cï thïn, wek nyïïr, wek diäär, ku wek wɛ̈t ë thii, ka wek cï taak ke cï riääk, awek ke bï thiaan. Ku luɔi ke ka la guiir piny ke ka wuɔi ke. Acïn wei yic. Ye diɛɛr ye ke tääu aya, ye diɛɛr ke yïdï, ye thun ke rou, ye thun ke yïdï. Ë dï na liak, yïn na liak ë tääu ë cän ë cä pïl ë manyuɔ̈ɔ̈n nɔ̈k. Ye ŋa ye tääu? Ë ye wur ye raan liak aŋu ë ke yiëëkë? Kaarkë ba bɛ̈n ke we kat, ku ba bɛ jam ke we kat. Nca muɔ̈th wa. Raan tök, cakë luɔi, ca luɔi diu, diu aa mïth Bor. Ee yen ca, këda kën guɔ gɔl ba. Ku raan tök abï luui ba, luui ba ye diäär. Na nɔŋ raan nhiaar riääk, ka ŋuɛ̈n ke bï a bɛ̈n kɔc, ke ca kɔɔr. Bɛ̈nydït apiɔ̈u riääk anɔŋ diɛɛr ajɔ kɛ̈r wek kɔc piŋ. Piɔ̈u riääk ai. Ke la nhiam mïth luɔi këdë ke ye ŋadë, ke kërë dɔ̈ɔ̈r. Be wɔ ke röt mu, ka cï ke kërë rɛc diɛɛr rac, ku ka cak piŋ jam cï ke jam. Piɔ̈u riääk arëët. Wɔ bï na panen wën ke diɛɛr piɛth, ku acie diɛɛr bï tɔ̈ɔ̈u, na luel panen ku wën ke ka lëu bɛ̈n ku bï ke bï maa. Raan acie diɛɛr bï tɔ̈ɔ̈u, ke bï maa lueel. It is all for Bor acï tek dɛn. Also, acï kɔc aa duɛɛr wël raan tök kënë wɛ̈ɛ̈r, please, lɔ̈k bï mïth jam bï mïth aa kat kɔ̈u bï tïŋ, ku aa nyök kakë ka wajak. Ku yen kën acï piɛth, so yïn raan nɔŋ mɛ̈thdu tɔ̈ bï, please, go and bring him or her back inside the building. Mïth aa riääk käŋ kiɛɛn tëtï, so please go look for your children. Yen apath, thank you. Ee yen tëtï wek kɔc daai adɔm ɛn mec. Can anɔŋ taai diɛn ciɛŋ en aa rec ku keec makec lɔŋ tök. Ku ka yï ɣöl ku Bor ayïk luel en ë këden. Aa la dɔm nɔŋ United Forward, kan cï la yɔ̈ɔ̈k ajɔl. Tëda ca la tïŋ kan ye baŋ baar na mɛl ye tï. Aman aba dɔm kan mec ala. Yen thank you, Kɔrɛŋ Marɛɛr, in ca lec ba. Ee yen Thuny Malual ai. Ë luɔi ë lon baai taban. Thɛɛk juëc ka rɔt looi cï thɛɛk diäk abac. Can ka piɛth aa loi röt, kɔc aa röt yöök, kɔc ke cï naŋ dhaman ŋic kɔc kën ba yöök. So, yïn ke muɔ̈th bɛ̈ny Anyar Aliɛr. So, aman, thɛɛk juëc ka rɔt looi, like, few hours. Rɔt looi cï few hours because mïth akɔckuɔ acä wɔk ba bï yök. Wacie röt dɔ yök. Only one chance in a year. So, like aca lueel earlier, na cä kɔ̈k piŋ baden, kan mec. Yïn cï la dhuk koot, ya luel adhuk ŋɛk koot nɛn, can tɔ̈ Makuac man. Rɛ̈ɛ̈r koot Makuac ke can akɔ̈k wɛl thïn. Kɔc daai, Adumɔr, Ater, Dɛɛr, ku jɔl Akoc, awɔk aa rɛ̈ɛ̈r tënë. So, otherwise, luel ŋany diɛt tɔ̈ lɔŋdɛn cuc. So, nyaŋ lɔŋ cuc, ë bɛ̈ny col dhor ya ke we muɔ̈th. Ke bɛ̈ny mïth ka ke muɔ̈th, ënë cien yuak cien ë tï. So, aman, ba them, ba ka piŋ. Ba ka piŋ, debate akën gɔl, cï raan cï debate thiëëc. Abï gɔl man baba, Abraham Ayuen Alɔ. Abï rɔt gɔl debate very soon. So, ku election tonight is not tomorrow. Ku kɔc daai. Election today, cie tomorrow. 1 AM in Juba. Ai, nɔŋ wɔ tënë manë. Ë thaa 8 ku 1 minute ya wakɔ̈u nɔŋ wɔk. Këdë zaman, summer. Piny ë bï cuɔl ë thaa 9 baden. Yen spring time cï man. Ee yen wek kɔc daai kä. Enjoy the show. I mean the debate and more activities. Wek cak leec në bɛ̈n cï wek bɛ̈n, Nhialic kën wek. Nɔŋ raan ca cɔɔl. Kɔɔr acï dam kek aa kɔc piɛth. Jɔl kuc na Daniel Akec Deŋ Jɔk. Të cït ke bï rɔt gɔl nhial ku të cï bï luɔi rɔt en akën ku ba nyic. Ba duɔŋ ŋöt wɔ tit. Wɔ ŋöt wɔ tit. Të cï lɔ nhial bï gɔl baai. Ba them ba wël nyin kek ënë, bɛ̈ny Akɔl Aguek ke jam. Akɔl Aguek ŋɔ̈ŋ jam. I hope apiɛŋ ke wën mïth akɛckuɔ. Ë thaa 8. Raan cɔl Ajaŋ, Ajaŋ Kër, Ajaŋ Kër. Ë thaa 8 baba, thaa 8 Kër. Thaa 8 Kër. Yes. So këdë looi very quickly. Hey, yen, Abï abun bï jɔt lɛc ënɔŋ wanɛ, abun ë bä jɔt lɛc wanɛ. Anɔŋ raan cï iPad, anɔŋ raan iPad ënë. So, Sorry, mïth akɛckuɔ, nɔŋ kɔc lɔ ke yök kɔc ënë cï nyic man adɛn ŋic tɔ live. So, Ajaŋ Gäräŋ këda ŋoot, këda kë rɔt guɔ gɔl, election akë rɔt looi. Debate akë rɔt ca gɔl wek kɔ̈k. Ke kɔc daai ke wek mïth akɛckuɔ. Debate akë rɔt gɔl yet. Cuɛi Kër, ë kën recognize wën awël. Ke cï ke cɔɔl kënë Kolnyaŋ. Ku yen, cär ke cï bï luel ayeŋö wala lar Kolnyaŋ ku wa ca Cuɛi Kër. So, Aman keek abï dhiɛl a ready. Wun many dhol. Awul. Anɔŋ raan tɔ̈ pïïr në ke raanda. Jɔ jal a ciëën tï. Wɔ bï la bɛ̈n, bï la jäl, wɔ bï jal a jäl, wɔ bï la bɛ̈n. Aiwa. Okay, good. Na Jɔn Gäräŋ jɔ bɛ̈n leec, jɔl a Jɔn Däu. Ku jɔ Aliɛɛr, Bor native, we ca kek leec ëbɛ̈n. Thank you guys. Cuɛi Këër aluel abï rɔt wan ciëën, bï jäl ëbɛ̈n kenë yanden. Can aa ke cï ke cɔɔl wën ke Kolnyaŋ. Cuɛi Këër ë cï maar Kolnyaŋ wën ka kër bɛ̈n jɔr wek kɔc daai. Can ayï luel wacë bɛ rɔt part of Kolnyaŋ anymore. So keek man abï jäl ëbɛ̈n. Ku kën akën ke gam wën, ku ke cï kɔc jäl duɔ̈ɔ̈r riir amääth yɔŋ thiëëndë. Ke keek, ake yen chance, bï ke jäl kɔn la mar, bï jäl ëbɛ̈n yai. Ku bï ke jäl ba nyuɔ̈th tëden bï ke la nyuc, bï jäl yöŋ ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Kën Kolnyaŋ abï jäl yen ë. Ee yen Samuel Yuɔ̈ɔ̈t, election of year today. Wɔ dhiɛɛr en agut en thaa 11 wakɔ̈u. Ee yen, thank you. Ee yen nɔm ka lɛ̈ɛ̈l në kuei. Ye këdiɛ̈. Ëla luɔidë. Bei thar ŋɛc cä jada. Atete. Aye dɔm rɛm ayuɛn ai. Yen ke ke. Ba jal, acie la kuan ka. Yïn ayun alɔi. Rɔt looi këden arɔt piŋ ku ke legitimate ku bï kɔc bï piŋ ai. Rɛɛc Majaŋ Akua ke thaa bɛ̈r nɔŋ wɔk thëëi tënë. Gäräŋ ë, nɔŋ ca ba ta. Ale wan bï tïk ajɔt. Wën tïc të tɔ̈ në rëër kɔc tïŋ. Ën ka tɔ̈ këde thïn. Të tɔ̈ yï soda tïŋ. Yen jɔc thɔn ë gäi. Yen thɔn ë gäi. Ŋɛt cï luɔi yen, ŋɛt cï luɔi thɔn wun. Ai. Cï man ë jal luel thɔn aba wɛl, ba wɛl Kolnyaŋ Awel. Ë cuɛi kër ke kën nyuɔ̈th tëde wën ë tɔ̈ Kolnyaŋ yic. So, ë cath cän kɔn ba cath, buk gɔl Kolnyaŋ tɔ̈ lɔŋ, ku Makuac. Ku Anyidi lɔŋ ku jël a Baidït cɛl tï. Ku jël a kër. Ku kɔc tɔ̈ jal ë lɔ̈m tï. Aa kaman. Ku debate abï rɔt jɔk. Luɔ̈ckï piny, luɔ̈ckï piny, ku luɔiku kënë ka bɔ̈ dɔc kony. The moment you allow a card, the moment you allow a PA. What's up? Bï dhuɔŋ ë töl këdɛn. Yïn thou. Acï rac. Okay. Ai, ca wɔ bï la gɛ̈ny yïn. Cï raan thiëc speaker akɔ̈l aguek ŋö ke jam. Yen ke bɛ̈ny yen muk wɔ man thiin, ku yen akɔɔr bï jäk geer Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ, awum Ajaŋ Many Gäräŋ. Ë thiäŋ, ë thiäŋ arëët, ë thiäŋ arëët. Aa, mïth ke cuɛi këër, ka lɔ bïïkë. So, acie kërac cï loi rɔt, kë cï rɔt looi baai, we mïth akëckuɔ. Cɛn ke yen konden, ake yen county den, ku ka ke jäl ba looi ke mɛr ke Kolnyaŋ yic. Kënë yen ke cï rɔt kuöc piŋ. Aman yïn Kuaraŋ Marɛɛr yen ke wɛ̈ɛ̈r kënë. Kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛr bɛ̈n cï ke la dhur. Man, see how beautiful it is. So, acïn kërac cï lueel. Acïn kërac cï lueel, so, ke piɛth arëët. Can ayuk nyic wän nɔm cuɛi këër. Ku ka yeke ba mar, Kolnyaŋ aca Kolnyaŋ acie man ke. Ka diëc den e tïŋ. Salam alaikum. Ee yen ke cuɛi këër kënë cï jäl lɔ kënë yɔ̈mde aake kën bɛ̈n wën, wën cïn ke mar, Kolnyaŋ yic. Acïn kërɛɛc cï rɔt lueel thïn taban ë ke nyic. Ku wɔ ŋoot nïïm tɔn yen ke jäl cɔl Kolnyaŋ ëbën. Ku ka nɔŋ kɔc nyic cien man adë ke cuɛi këër. Aa ŋadï, aa county ke pɛ̈i. Ku ka ke cï puɔ̈u tɔŋ. Ake cï puɔ̈u tɔŋ, atɔ̈ ma ba ye ke cï dïr go tekic. Yïn ca leec ma Mary Kuëër. Thank you, baba. Good. US is doing good. Akuɔc kɔ̈k acï lɔ dhoŋ bï kï. Oh, ajäl mat, ajäl abɛ̈n yen. Jäl amat cuɔi kër wa kɔɔr bï jäl abɛ̈n kën we kɔɔr dai. That's really beautiful, can aŋic ku ke cï rɔt looi cuɔi kër wa röt mïth akëc kuɔ. Ku man cä ke mat ënë, wa ca mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wa ca mit piɔ̈ɔ̈th arëët të jam anë. Ee yen wun Sultan, ba them kɔ̈u baba. Ba them kɔ̈u, yïn Anyar Aliɛɛr. Ee cuɔi kër ke jɔl abɛ̈n. Aba la dhuk ke kɔ̈k, cuɔi kër. Can aka cï kɔn mat wäär bei. Pan ë cɔl Denison, Iowa. Në jël ke cïn recognition den gam yen ke kɔn ke la bɛ̈n, ku man ajäl abɛ̈n. Ajäl abɛ̈n bï män thɛɛr den wäär ke ke la mat Denison, Iowa, bï baba nyuɔɔth again, which is really beautiful. Aja tïŋ. Wacë jël ke yök ke kɔn tiëm ya. Eh? Ye ŋa tiëm de? Wë ba tiëm ka lo wacë jël ke yök. No, water de. Wacë lɛr water, water. Ai ma jam ke tiëm ke water. Water, water. Wun wana wun wun. Wun wana tinga ye wun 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 wun. Thank you, thank you, thank you. So, thiëc ka thok. Raan ë cɔl wën Don Macuëi kënë anɔŋ kaar ba thiëc en. Election anɔŋ piɛth. Yïn ba thiëc. Bor United Forward is doing good. We're in good shape. We're looking good. We're looking great. Yeah. Dugo kaar aluel ŋa thiëc thok Matuɔr. Matuɔr aguɔ jäl, go luel bï thiëc thok. Ror nɔc. Matuɔr. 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 Ŋö de yïn kaar kɔc luel thiëc thok alɔ nɔŋ kɔc tëdï? Jakë nyuc piny, jakë nyuc piny. Jakë nyuc piny, ku jal gɔl wɛ̈t ke wɔ ye döŋ 2 hours, 2 hours acï wɔ bï lëu. We are only left with 2 hours, can be win time. So 2 hours, ku ka bï wɔ cuɛr thïn, kë cuk promise buk looi. Kë cuk promise buk looi, wɔ cï bï time acuk kat. Because wɔ ye mïth Bor wɔ cï diɛɛr, bï raan ëbɛ̈n bï jäl, wɔ cïn cuɛr, cuɛr ka rɛ̈t. Kë cuk lueel buk looi, ke Majaŋ Mac ka buk cɔɔl. Ya. Wɔ bï Ajaŋ Gai abuk cɔɔl ku Majaŋ Mac. Wɔ bï baai presidential debate abuk sacrifice for the sake of Pan Bor, abuk puɔl. Okay. Wek Bor, ka ai, ke luel acï bï jam. A candidate ka bï ke cä jam, ku kɔc piŋ. Yïn bɛ̈ny Ajaŋ Gai, ku yïn bɛ̈ny Majaŋ Mac. Pan Bor has to do some sacrifice, ku sacrifice a time. So yeku lueel wɛ̈tku opening statement du abï ya 10 minutes. Ku open statement Ajaŋ Gai abï ya 10 minutes ku gɔl ku voting. So you want to be, ku ca gɔl ku kënë. Acuk bɛ moderate because raan wär ke buk cuar nhial. Na ya Ajaŋ Gai bï tueŋ kuany, ka Ajaŋ Gai bï piɛl 10 minutes, 10 minutes bï cover. Ku lɔ Majaŋ Mac 10 minutes de. Na ye Majaŋ Mac yen first, këde yen number one kuany, ke ka bï gɔl 10 minutes de, ku lɔ Ajaŋ Gai, cïn de ber ku bɛ lueel, cïn de ber ku bɛ lueel, kuany yen cï bɛ̈n yom wa. Acie col kuny yen cï piny, ku acie raan Bor yen cï piny. Ke sacrifice, ku so wek kɔc ka nhial Ajaŋ Gai, bɛ̈ny Ajaŋ Gai, ku bɛ̈ny Majaŋ Mac ke ka kɔɔr ke. Luel acï baai cï bï jam, wek kɔc piŋ. Ku raan Majaŋ Mac dït time keeping dït wek kit kɔɔr ke. Wɛ̈ɛ̈r ke kënë, wek kɔc piŋ. So, wek kɔɔr, wek ke bäny, bï bɛ̈n, ku bï kɔc ëtënë. Ya jamaa, ya bï piny, ku jal kɔc abɔ̈. The more you stay, the more the problem creates. Yes, wek kɔɔr ke, bɛ̈ny Majaŋ, bɛ̈ny Ajaŋ Gai ka kaar ke. Acïn raan man kɔɔr bɛ bɛ̈n ku podium. Raan ëbɛ̈n nyuɔ̈th piny, ku nyuɔ̈th du. Majaŋ Mac, ku Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Bɛ̈ny Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ, ku Matit Buk. Acïn raan man kɔɔr bɛ bɛ̈n yen Majaŋ Mac. Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ, yïn rɔt jɔt kënë yɔ̈m dɛ̈t tën wek kɔc daai. Thank you. Thank you. Raan ë dït piɛth wɔ bä wɛ̈t awä bï lɔ gɔ̈k, ya bä jam bɔ̈. Acïn raan ë dït piɛth. Wek cä ke jam nïm, wek cä ke nïm kɔc cä jam nïm piny. Adiɛɛr tääu. Ka ke rɛɛc acï diɛɛr ber ker. Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ cï bɛ̈n medan në cän, madam në tï. Majaŋ Many Gäräŋ, ka dï kënë tiŋde nɔŋ tï. Ee yen, I hope awai ke wek kɔc daai. Ayen, ku buk looi man ë warɛgak abuk kuany nhial, ku raan cï tueŋ kuany yen abï gɔl, yen abï jam tueŋ. Ku raan cï number two kuany yen abï jam number two. Ku ka duk ë thaŋ cie. Mathiaŋ ei. Wek bäny ril thïn, ku wek lueel thaŋ respect. Ayen, warɛgak ë Musa abï lueel yen abuk ke cuar nhial, ku jël ŋɛk kuany piny de. Cuar ke nhial. But tribe a Zoom waka. Okay. Athiäŋ, duɔ̈kkë kɔc anyin, an cï lɔ kɔc ë tï baden. Ee yen, jal të lieu, ku jal kuany jal të lieu, ku lu paal. Ajaŋ Mac, ee number one acï kuany number one. Ajaŋ Mac, ee number two kuany number one, Ajaŋ Mac. Jam, jam, bï rɔt jɔ gɔl Majaŋ Mac, agɔl jam ku kɔc daai. Tiŋ Majak number one kuany, ku jɔl ku yen ye të ben bɛ̈ny kuany thïn alë. So, aman aba them ba Zoom, ku kɔc daai. Ŋadï kuɔn acak bï kueen arëët. Can an kɔn rɔt piŋ aya. A wek kuany kek ba daai, ku an kɔn rɔt piŋ aya. So, aman. Nizam ye looi aye dït. Wa, Victor Akey. Alo Victor Akey. Ba them ba Zoom ka wa can nu ya piɛth. Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ në kënë tiŋde wek kɔc daai. Ajaŋ Many Gäräŋ ka të kënë tiŋde. Kuat mec arëët, ku ka ya them, ya them bï mïth akɔckuɔ ku ka rëëric. Na cï jam cï thök, ke raan ëbɛ̈n, acïn raan cï cuɛ̈ɛ̈r, ke ka dɔm ë nöm raan ëbɛ̈n. Mɔ̈r Ariŋ, yïn cuk muɔ̈th. Many Atet Ol for Bor ye. Ku jël a raan cï juëër ke lueel kɔɔr bï cuɛ̈ɛ̈r. Adu dɔm ëbɛ̈n. No problem, guys. Enjoy the debate. Raan tɔ̈ wun ke buk kueen, ke kɔn cuɛ̈ɛ̈r. An cï riɛɛr ban ke thiëc bï röt cuɛ̈ɛ̈r we wɛ̈tkë. Abï jäl tɔ̈ ëtï. Abï jäl tɔ̈ ëtï, abï jam microphone aba piŋ, ku ka ba them ba Zoom. Ku jam diɛ̈ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n an bï piŋ. An cï kɔɔr ba kɔc kɔ̈ŋ nïïm aya. Wek jam ba jal, ba jal gɔl. Wek kɔc ke minutes, make sure the minutes is starting. Na cu yen Majak, ke gat ke, gat ke, ku na cï thök ke kan ka piny. Mathiäŋ. Wek buɔi ka piɛth. Ku yïn raan ë Majak, yïn raan ë Majak, aba lueel one, two, three, four, five. Yɔŋ ë kueen aya. Nan ma kuei ɣöl puɔth bɔ̈ ye. So, raan yen time cï ba Majak Adol aluɔ̈k ke ka be gut nyin, be start ɣöl, ke ka be gut nyin, ka jɔl cï ke thok, bï lɔ bɛ̈n ke thok. So, yïn, Adol aluɔ̈k, begin. One, two, I know, guys. Three, Wai Muɔnyjäŋ. Four, five. Wɔ cie kë buŋ adë. Wek paan Bor. Wek paan Bor, ku wek ca leec. Ë ciɛɛt cï Nhialic wek caath ku ca bɛ̈n. Ë jal thiɔ̈k ya liɛɛr wek ca leec. Wek bɛ̈n, ayuum la gɔc ba kën wɔ ku kɔc dït cau ke liɛɛr kedhie. Lakin aya thiɛɛi në mïth ë kööl. An, cï bï jam, wek ca leec, an cï bɛ̈ny Akɔl Aguer ŋoŋ, ke run ke ŋuan ke paan ë luɔi. Aca leec kën kɔc ke luɔi kedhie. Kɔc pan ë cök kedhie. Ëlë we, we paan Bor, an cï bï jam arëët. Ë kaar ënɔŋ week man cï wal ke lëu cï piɛth. Ë kɔc rɛ̈ɛ̈r piny yen ke ka kɔc cɔl Bor ku mɛ̈thken. Ënɔŋ ë raan cï bɛ̈n ke cï mɔny Bor ke wek. Go këdiɛ̈ luɛɛl, nyin cï wek cï nyin, yen ke cɔl abɔ̈ ku dhil ya nyin wulë. Nana ka pïïr aluɔɔk, cï man ë cï wek piŋ ënë, ke taŋ kɔc dït ku liɛɛr piɔ̈u en ke wek cɔl breakthrough. Ë unity yen akaar paan Bor. Macakël cï wɔ yök paan ë acï wɔ ke bï ya kɛ̈r wek thïn. Ku ka cï wɔ ke wɔ cïn bï ya nyuɔɔth wɔ ka bï jäl a thɔl ë bï ka bï thɔl ë bï nɔm. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ënë, wek abï ka kɔ̈k thɔl. Aya lueel, na ye raan akutnɔm athööc, aye raan akutnɔm gök, aye raan ee ke ka ke kedhie, ke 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 cueek, aka buk ya bɛ̈n wedhie, ku päl ke ka ke na lueel paan Bor anyuc, ku we bä ke wedhie, regardless tɔ̈ akutnɔm yiic. Kënë ka thiëëc week, we ye baai ëbɛ̈n. Ku ka kaar bï wɔ luui thïn wadhie. Yen käŋ ka Bor, ka ba yiɛ̈n, abï en tïŋ thïn Nhialic ke yiɛ̈n aduɔɔr ë paanë. Anɔŋ raan ye man kueen nyuɔɔth ka cï rɔt ben looi ya. Ke cï duɔɔr ë paanë nɔm. Ku na ke kɔc ka cï bï aa rëër kenë wuɔɔk ka ke bï bɛ̈n, a wɔ kɔc ë köölë ku kë cï nyuɔ̈th wɔ, cï wɔ cath thïn, aba lɔ̈ŋ luɔ̈i week. Go kë luɛɛl kë, wɔ cï mïth dïït ë yak ke mïth kuɔn ke kenë wuɔɔk ke nikë. Akɔɔr buk ya tak ë keek, agokï paan Bor, ka paan Junub Thudan, agokï luööi, whether cuk ke laar baai, ka rëër ke kënë wuɔɔk en. Kënë ka thiëëc wek ënë jam ë kërë. Ya lueel awär scholarship abuk dhil kɔɔr bï wak ë nhiëër ë paanë, buk nyuɔ̈th mïthkuɔ, agokï go akutnɔm, go cï thou kenë wuɔɔk. Ɣöö kënë we panda, yen ka lëu week, lakin aye my brother Ajaŋ Gai Thiɔ̈k acï looi kënë. Acan wär akun Ajaŋ Gai Thiɔ̈k acï lueel ala nyuɔ̈th ë wël ë bäny ke kɔ̈k, ku nyuɔ̈th ë wël keek ku cɔk ë luui kënë thɔl. Ë kɔc ë Apolo bï röt laar ke tɔ̈ thïn ku kënë ë puɔ̈u duɔ̈t pɛ̈i paan Bor. Na ye mi jam aa ye kënë, kënë ka bï ke looi, ke raan bï dhiëëth bï wɛ̈n ke, ka cïn raan bä cïn aa cuat wël ke kɔ̈k ka kuɛɛr rac. Ca ke lɔ̈k wɔ bï aa united wɔ kɔc ë piny kuëëŋku. We are all for Bor. Yep. Got it. Lakin nyan na wek ë jam piny ë lɔ rɔt ënë, ku në cï lueel ca ke kɔ̈k ke jël ka man cä bɛ̈n paan Bor ë ca bɛ̈n ë paan wek ëmɛn. Aŋuan arëër kɔc cï ɣɛn ke bɛ̈n nɔm ë nyan Bor cä. Wek thiëëc keek, na paan bï mat, yen ke pial ë wuɔɔk ë rin America, ku yen ke pial kɔ̈k kɔ̈k paan Bor. Ku yen ke bï wɔ cɔl bï käŋ gël, yen ke yɛn jam anɔŋ nɔŋ raan tɔ̈ akutnɔm athööc, ku cä ka disagree wën yen, ë ka ye mïth ake kɔ̈k acɔk ke loi ciëën yen paan Bor. Yen ke cɔk akutnɔm kɔ̈k acɔk ke loi ciëën yen paan Bor, ku buk tɔŋ bɛ tuöl wɔ yiic ke paan ë bï lɔ tueŋ, unity yen ka kaar yen lɔ tueŋ wek. Yen panda, acïn dɔɔr ye bɛ̈n bï ye kɔc ke tïŋ, kë bï wɔ tïŋ ë kë bɛ̈n bï en. Go jɔk cɔl Jakarta lueel kë bï ya bäny, yan bäny kɔɔr kë. Aye raan ë cɔl Martin Luther King aye lueel ë, alueel power without love, a reckless and abusive. Ku ka ye lueel love without power, a sentimental and anemic. Kë bɛ̈n yen ke ba yïn nhiëër kenë nhiɛɛr, ba ke bï mat yï, yen wek thiëëc ke ke puɔ̈th, ë kënë abï Nhialic aa kony thïn. Aköl aköl ŋö wek baŋ de looi, ku bɛ jam an, ke raan bï baŋ de bɛ looi. Acïn raan man ŋɛɛr paan Bor, yen kën athiëëc. Lɔŋ. Kën security, Lɔŋ. Kën baai dït, acie wɔ yen wɔ pɛi, akɔc baai ka buk ke yï ke kën wɔ, ku buk ke jal support ya. Yen wɔ cɔl yï wek yïn man raan jam yen la bï riɛl looi yen, wɔ cï kɔc ë tuɔɔc yen, a wuk ayuk ke tuɔɔc ku kɔc wëi gaal, ke ka kɔc buk ke ya kan kɛn bï ku leec ku ke tueŋ. Yen buk nhiëër baai, lueel aka wɔ ka nhiaar kɔc ë baai arït, kɔc ë baai aa nhiaar baai, kɛn ke tïŋ nhiaar cï ke bɛ̈n en, ke kɔc dït aa wɔ kony, we have to break through. You win 3 minutes. Okay. That 3 minutes, that they can do the other thing in Arabia. Ya lueel, ya lueel, kë ŋiɛc, wek bï wëu abä ke gam, abä ke gam paan Bor. Go këdiɛ̈ luɛɛl kë, aya jam ka thiëëu lueel ku lueel ë teer, adiɛɛr kë bï wëu wei bä bɛ la teer. Acï bï piny ke looi, aya lueel ka ku nïïm ke, ku raan de nɔm aku nɔm de paan Bor, America thïn ku bï luui. Na ye teer cä looi ku we cɔ̈t, my brother, jam ka thiëëu. Na ye toor cä looi ku we cɔ̈t ëlɛ, ku kënë, ë decision ka cä looi, ku ka cä bɛ̈n na wek for approval. Looi ke an approve today. Ku Nhialic paan Bor abï tɔ̈ kek wuɔɔr. Kënë, yen ka lëu week, yen ya kaar bä yï piɔ̈u wai piny, bɛ ya meditate, ama, in your own God. Yen nhiëër paan Bor, yen ka thiëëc, ku mɛn paan Bor, yen ka bä luööi, raan cä bɛ̈ɛ̈i cɔl Deŋ Anyaŋ kɔ̈u ke thɔn ku duan duɔ̈ɔ̈r cä kë röt. Ke kɔc ka cä ke caar piny, ku acä caar bäŋ thïn, ku në cä ka wee wo wut Palë, ke we ye testify, ye kɔc ka da de ke thɔn, thɔn ku duan duɔ̈ɔ̈r ë raan cä. Wo kë cï luɛɛl ke we kɔc cuɔp kuɔc. Acuɔp cuɔp kuc ke ni yen ke lui arëët. Na nɔŋ ka lui rɛɛc, cɔk ke pan cuɔp cuɔp kuc we cuɔp ka cï. Na nɔŋ kuc ka lui rɛɛc cuɔp. Ku ye ka, yen ka thiëëc wek, ku ka nɛy pan Bor ke an lueel, acie na de ku kɔn ma kɔc ke ba cuɔp apɛi. A kɔc ŋic ke raan ë cɔl pan cuɔp ku wok thanda, aŋic ke bï tɔ̈ ë thïn. Wek bɛ ke tïŋ ya wek kɔc Jalle, të rɛ̈n nhiaar ke wek luööi ya të level Jalle. Na të cä bɛ puɔ̈l bï pan bɛ na tëë ëbɛ̈n. Na cä ye tïŋ, të rɛ̈n nhiaar ke pan Bor ka cä luööi ba yak lel wak abï wek ya luööi wapɛi. Ku yen ke cɔk thɔn, ku guɛ̈n pan, ku guɛ̈n thɔn duɔ̈ɔ̈t. Pan ku guɛ̈n duɔ̈ɔ̈t, kë cï looi Palë, akɔɔr bï yiɛ̈n pan Bor aya. Yen wën proud Palë, ku cïn raan cï tɔ̈ yiɛ̈n ɛn. Acä ŋic, ku ka ya lueel, ka bï wek a proud. Ku wek ë ya de ŋaŋ apï. Aya lueel awundït, aa kɔc cï rïïm acam man ke ka ye ke jɔɔc puɔth aya. Yen bäkë, jɔt yen, ku paan acäk lueel acäk gäi thiök, acäk ke my brother, na cie yïn ke kööl, ë ka cäk bï ya woi cï raan cä yïn rɔt ya woi ke wan maar. Wɔ nhial wɔ bï wɔ yen, an bï ya kuöl wɔ riɛk wɔ cïn atɛr kɛl kɔc. Yen ë jam gäi thiök, brother, ka ye lɛc cɔl lɔ, ku cɔk kɔc, lɛc ke bï tɛ̈n ke bɔ̈ nɔm ë jam gäi thiök wɔ bï abï. Who want to be, please come inside. Jɔl Gɔl, acuk lɔ police, wɔ cï gɔl, wɔ police atɔ̈ ke wɔ surveillance. So please be inside. Be inside. Wɔ cï put in traffic. Go to the London, that is not a big. baai dït ëbɛ̈n ke cï rɔt jɔt. That's good. Yen ke bɛ̈ny Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ cï bɛ̈n wek kɔc daai. And then we will start talking. When you hear it first. So let's go. One, two, three, four, five. Click it. Start. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek paan Bor, bɛ̈nydït, Ajïn Magɔn Col, yen ka muk paan Bor ëbɛ̈n pinynhom, ku ke kɔn aa bɛ̈nydït paan cɔl Juba, acan ɛn ë lui wën, Ministry of Housing, Land and Public Utilities paan cɔl Juba. Ku yen ë muk kër karaba, paan nhiar ɛn piɔ̈u, wek kɔc Bor, ku Professor Ajïn Magɔn Col, yen muk Bor community worldwide, ku bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk në ye köölë. Kërë rou, ka Ajïn Magɔn Col ke bɛ̈nydiɛ̈, ë karaba acï juëër paan cɔl Juba, paan cɔl Madiŋ, ku na nyiɛckï na yï raan cï kɔn la Junub Thudan, ku ŋic karaba tɔ̈, ke ɛn, ɛn cï lueel ɣɔn Ajïn Magɔn Col, ku bɛ̈ny ku nɔŋ kë nyic, ë ka tɔ̈ kënë ɛn. Kɔc dït cï bɛ̈n, kamaan cï bɛ̈n wek baai Bor, my brother Majak Mai ca muɔ̈ɔ̈th, wɔ ke puɔ̈l ë 2015, ku ɛn mit piɔ̈u ca bɛ röt yön ë kööl buk tɔ amar paan Bor ë tök. Kɔc ca piɛŋ yen, den Anyaŋko. Some of them are my friend, aa kɔc mäth kënë ɛn, ku ɛn mit piɔ̈u bï tɔ̈ kënë ɛn ë ye köölë. Na le bɛ̈n, kɛn bï rɔt jäl lueel ɛn raan cɔl Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Ɛn ë bïth baai dït. Ɛn cï rëër, arëër paan cɔl North Dakota, ku paan cä rëër thïn arëët ë South Dakota. Ɛn cï la luui Junub Thudan, ku lon cä looi Junub Thudan, yen ka cɔk ɛn kääc në wenïïm në ye köölë, ku luɛl ɛn, ɛn bï Bor community abä luɔ̈ɔ̈i. Acan wɔ kɔc Bor, wɔ kɔc cï thiëëc, wɔ cï thiëëc pinynhom. Ku ka ɛn cïn wɔ lɔ ë kënë yic, ke mama Luɛl Wël, anɔŋ dïn cï tääu wën, ë dïn ë jam ku lueel week, wɔ kuany tök, wɔ kuany tök adhïc ke wɔ kɔc kaar dïn wën en ben lɔ̈ŋ gɔl, yen Bor community ë kuany tök wek baai. Bor community ë kuany tök, acïn Athɔɔc, ku acïn Gɔ̈k, ku acïn Juɔ̈r Ɣɔl, ku acïn Juɔ̈r Mac, ku acïn Puɔc, ë Bor. Na le bɛ̈n ë kööl ëbɛ̈n, ɛn luui, kë ya lueel aya looi ku ka yï kööldɛ. Unity paan Bor, yen ka jam ɛn thïn, yen ɛn thïn. Unity paan Bor, ë paan Bor, ku kɔɔr ke dhïc, ku wär ke 15. Ee kënë yen ka unity paan Bor, ku yen ka cï wɔ nïm në kööl cït köölë. Aman aya lueel ku luɛl wɔ, wɔ thok jɔ, ku thok jɔ ku kɔ̈k, wɔ thok jɔ de. Unity, yen ka tɔ̈ ɛn thïn, ku acïn raan ya cɔɔu kɛn ya Ajaŋ Gai. Wɛ̈t amäthkuɔn cï jäl thɛɛr, anɔŋ käkken cï ke lɔ looi, aya ke cɔɔl buk nyuc në kööl cït kööl. Ku aya ke cɔɔl buk dhiɛl bï wɔ jam në kööldɛ. Kënë rou ɛn jäl ɛn kɔc arëët, yen ke maan, kɛn raan nhiaar paan Bor, ɛn Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ, ee ke ye cɔɔl riɔ̈ɔ̈c. Riɔ̈ɔ̈c paanda, kɔc aa thiɛl, kɔc aa tɔ̈ Goliath, kɔc aa tɔ̈ Juba, kɔc aa displaced kɛn tɔ̈ Uganda yiic. Ee kënë aca looi paan Aŋakuei, ku aca lueel ku lueel ɛn, kë ya looi ku bï la yök nhial. Ɣɔn lɔ mɛn baai, ɣɔn lɔ mɛn bäny, paan ë cɔl Baidït, bäny wun thiin ë cɔl Aŋakuei, kë ca bï looi ke. Ɛn cï kɔn ke rɔt bac kek aca ke bï lööm, ku jël aa kë thiin ë diäk. Kë tueŋ ë riɔ̈ɔ̈c, paan Aŋakuei, ë peec athöŋan, ë bɛ̈ɛ̈r, ë ke run ke yï ke 11. Lakin awɔk acï ke dhuk nïïm adhïc, apiɛth bï aa yen kë buk looi kën wek paan Bor, ɛn luui, ɛn luui kë bï rɔt yök nhial, alɔ. Riɔ̈ɔ̈c, kërë rou, thukul, yen ca dɔm pan paan Aŋakuei, ku ka ca luɔi paan Bor. Na luel ku luel akërë riɔ̈ɔ̈c akääc tɛ̈n, kërë rou, ku wɔ kɔc tɔ̈ në paan Aŋakuei bï naan wɔɔk, anyiɛc kɔc cï ku bɛ lueel, anɔŋ incident bï röt looi, raan alëu bï nyin määr, because we are not taking care of one another. Ee kënë aya lueel ku luɛɛl, wɔɔk, wɔ bï naŋ sentence, amit paan tënë, ku ke rɔt gɔl paan cɔl South Dakota. I am in support of that. Kɔn a jam da. Wɔ bï naŋ sentence ke diäk, wɔ bï naŋ tök Midwest, wɔ bï naŋ tök East Coast, wɔ bï naŋ tök paan cɔl Arizona. Yeŋö maana de ke sentence? Center apiɛth wek baai, ca center ke. Kë ye cɔl center, alëu bï naŋ dɛ̈ kɛ̈ɛ̈r cï wɔ ye looi ke kër paan Bor. Alëu bï naŋ të yen mïth yen ke piööc, bï ke tutor. Anɔŋ kë ye cɔl STEM. STEM mean science, technology, engineering and mathematics. I went through this. Mïthkuɔ acuk lëu bï ke lëu, bï ke yen scholarship. Acan bä la university now in America here, you get 20,000 a year. Wun ka liu kën wɔ, akɔr ku ya jam, kë bï la yïn mia, yen buk looi, duku cuk lueel. Na le bɛ̈n ke Majaŋ, na Majaŋ awa, acï wa raan piɛth arëët, raan piɛth arëët. Lakin wa lui yen kën Bor community ke jäl. Alui kën Bor community, na ye wɔ kɔ̈u, ala akun ba thööc, ye la löŋ kën ke, akun ë gɔ̈k, ba akun ë gɔ̈k bï pounded, akun ë gɔ̈k. Acïn wël aa röt bï lueel thïn, kueer ke kɛ̈ɛ̈k kënë. Bor community akïn kɛ̈ɛ̈k, lakin kë yïn Majak lueel, yen amat akun nɔm thiinde, yen ka cä thööc dhiit, ku yen ka nɔm thëër në ye kööl wek paan Bor. Yen anɔŋ solution. Anɔŋ solution. Yen anɔŋ solution because ɣɔn cïn kɔc thëër paan cɔl South Dakota, mïth Bor aa röt bï laat. Go ayuɔ̈ɔ̈k ɛn lui paan cɔl Western North Dakota, bï a bɛ̈ny Aŋakuei. I took an initiative. Ɛn cï bɛ̈ny ku wuɔɔr aca ke ku cɔɔl kedhie, ke thiëëk ku thiëc ku nyuucku. Ku luel, jäl ke thiëëc, ku luel, anɔŋ ke cɔl akun ë gɔ̈k cï bɛ̈ny. Yen ariɔ̈k ba, yen cï wɛ̈t wek bɛ̈ny. Akun ë gɔ̈k. Piɛth, piɛth. Yïn lɛc arëët. Ɛn cï bï jam, ɛn ke ke bï cɔɔl. Majaŋ Mac ke tɔ̈ makam Mabiöör Acei. Mabiöör Acei Boi ka cï bï tuɔɔc raan cɔl Kuai Akeny Kuai, but ka ye bɛ̈ny an junior, but bɛ̈ny Kuai Akeny Kuai bɛ̈n. An junior, an junior bɛ̈n Majaŋ Mac, but an ka cä maar bï cɔɔl, an ke door bï looi, en ka cïn bï naŋ bï thiɔ̈ɔ̈c. So, wɔ cï mat, ku wɔ ye bɛ̈ny wɔ wuɔɔr, acan bï solution bï röt gɔ̈k bï looi. Ee kënë atɔ̈ kënë ɣɛn wek baai. Gɔ̈k aya cɔɔl, ku unity yen ke töŋ piɛth ka tueŋ. Ba dhuk pïïr ayï ke wɔ kɔc tɔ̈ America ke yen ke. Diäär akɔɔr kuɔny wek kɔc kɔ̈k. Diäär acan central diäär alë bï ya nai nïïm, ku anɔŋ diäär lë bï ya nai. Cï bɛ̈n kënë wek diäär. Ee kuɔny nyan kënë. By the way, businessman, I'm businessman, not because my background is Aŋakuei, but I learn a business. So wek diäär, we must have business here. Wɔ nɔŋ resources, wɔ ye Bor. Wɔ nɔŋ doctor, wɔ nɔŋ engineer, wɔ nɔŋ lawyer, wɔ nɔŋ kɔc lui wëu juëc. Wɔ lë ba naŋ cooperation under my leadership, under Ajaŋ Gai. Ee kënë ala ba initiate. Cooperation atɔ̈. Na jɔl bɛ̈n ke luɔi, yen ke tueŋ wek baai, unity ee paramount, lazim bï ya united. Na cï wɔ ye mat, ku wɔ bï ciɛ̈t ku wɔ cï rɔt looi, ë cɔl Greater Bor, kën tïc cïn jäl. Acïn buk acïn jäl. Ku jɔ Bor community jiël döŋ ku lök jäl. Greater Bor tɔ̈ amari, ku yen ke bï rɔt looi kënë. Ku cuëër wek raan cɔl Majaŋ Many Garaŋ. Yen ke bï rɔt looi. Yen jäl ke wɔ. Acie bï Bor community yen bï bɛ looi, athööc bï käk ke jɔ looi, ku gɔ̈k abï käk ke looi. Ku Bor community bɛ tɔ̈ Northern. Jam cï wën 1 minute. Ba yen lueel, wek Bor bï lɛ̈k wek, raan cɔl Yɔm Thuɔŋ Lual, yen ke ke dɔm, Yɔm Thuɔŋ Lual, ku wek Rɛɛc Param Jɔŋ ë Cuɛɛr, ayï lueel Aliɛr bɛ loi tɔŋ arëk, ku en ë loi tɔŋ koor bï a baai. Siasa ku lon baai kërë kɔn ŋuɛ̈n cït nyin wek. Wek Bor, lon baai, bï election, bï wën adek ke kɔc ye united, ee kë kɔc ŋuɛ̈n cït nyin wek, cï man cïn Ayɔm Thuɔŋ raan cïn en lueel. So kɔc ma Jaŋ Gai kën ma Mɔ̈r Ajak, are very good people. What much five times consecutively, ama Bor, from 2013 agut cï man, ye ke të nyiɛɛn ma Mɔ̈r Ajak. Ku jɔl ake diäär thiɛɛr cä ke tïŋ, beautiful. Diäär Bor. Thank you very much. Wek cä bä. Yeah, Majak already made his speech. You can go back, I'm still on recording, and check it out. Cɔkɔu, cɔkɔu. Yïn ë göt, acie kɔc dom. Acï rɛm ë nyuɔɔth. Thank you, Bai Makuac. Yal bɛ̈n Makuac. Yal Makuac ë rɛ̈ɛ̈r ë tï bɛ̈n. Makuac bɛ̈n. Makuac bɛ̈n. No, why did you kick it? Yal bɛ̈n bɛ̈n wala. Luɔi lady. Makuac ë cï thuc thiɔ̈ŋ tueŋ tï. Tɔ̈ live. Cï tɔ̈ live panden thok. Mi jul dït ye. Kuɔn ma yɛr. Ara rɛr wa. Jul ɛn ma yɛr. Ku jɔ muɔt Bor. Ɛn jɔ muɔt. Na jɔ ŋuɔt nyin thok ma luŋ athiäŋ ënë. Jɔ miɛr in bï ja kuëë ke de. Ee Moŋɔr East Coast, ku jal ba lɔ Midwest manë. Kana kën piɔ̈u dhɔ̈ɔ̈r ka ba ŋot ŋɛ̈ɛ̈r miäk köl. Nhialic kën wek. Ca muɔ̈ɔ̈th Acol Magɔt. Këdït acak ëmënë. Kɔr an, lɔ ba dit ca. Acak, cï piɔ̈u jam yɛn Makuanyde. Dë piɛth arëët ba jɔ nyuc Makuanyde. Cï piɔ̈u miɛt ba jɔ nyuc Makuanyde. Apiɛth nhiaar ba jɔ nyuc Makuanyde. Ku malum thiaŋ ka cï dit ca wek kɔc daai. Makuanyde. Loi nɔŋ de nhiaar ba jɔ nyuc Makuanyde. So, wek kɔc kën ɛn ke ka kuën ɛn sɛt cï a thiit ɛn. I was focusing can ba daai apiɛth. Ku ba piŋ ya. Kɔ̈k cä ke thiëc ya ka cïr we ŋɛk kër ŋɛk dhut tɛ̈n. Ku na ŋɛk kër ŋɛk dhut tɛ̈n, ka kën ɛn concern, ku ba ŋɛk jam thïn. So, ke yen we cï këpiɛth acä looi, we cä stay tuned, ku ka bï ŋot ke dɔŋ abï jɔ ruat, dɔŋ acï Jɔn gam. Luɔi lɔ tueŋ. Nyar Thuɔm ë rɔk guɔ jɔt abï la dhuk kurthïŋde cï wan alɔ̈m aba ca nyic. Cïn wën Sultan Aliɛr. Yɔŋkï we rɛ̈ɛ̈r akuɔi kë cï ba lueel akënë caal. Kuɔi berkï la dhuk bï käŋ bɛ̈n thët. Ye vice ke bï jäl ëbɛ̈n, ku ayï cï rɛɛc lueel në cï bï jam. Ku këdë ke kënë acï rɔt looi awäc piŋ. Jɔŋ Manyuny. Nyar Aliɛr ë muɔ̈th. Anyar Jamuth. Akuduar Jamuth. Bɛ̈n thuɔm acie kënë. Ja baŋ ba ciër Jamuth. Raan kur agur nyin abï kɔc ja kar arëët. Bor, we ca nhiaar wedhia, tɔ̈ wethïn. Ku arëër Bor kuɔ yiic. Ku arëër Makuanyde yic. Wa kɔn wël Makuac manë. Makuac kënë. Makuac kënë. Yïn ca jar nhial ëda. Cï dhɛl tïŋ. Ë Makuac kënë. Makuac bɛ̈n kënë. Yï bɛ röŋ lë. Ë Makuac kënë. Ke Makuac kënë. Yï bɛ rɔt nyit mat. Hey, we doing good. So, jam ke piɛŋ apiɛth. Jam ke piɛŋ, jam kën candidate ku acä ke jam ku abï jal cuɛr. Ke ye yen buk cuɛr ka ye lueth ka bï jal tɔ̈ kën wɔ tënë. Yïn kɔc Facebook. Facebook, në ke bï cuɛr ka nɔŋ raan cï lɔc tɛ̈n ku ka kɔc gek ŋu daai në. Ë jäl, ë jäl raan. Jäl. 126 në ku. Pan Bor, pan Bor atɔ̈ cï man dem. Ai, pan Bor la diu, ba cam. Yen ë kar ba nyi we Bor daai, we Bor la daai, we Bor bɛ piŋ. Jɔ we kɔc daai we cie Bor. Ba cam. Thoŋ Jiëŋ. Këdë lui kɔn dɛk thoŋ Jiëŋ aman ku raan cie piŋ thoŋ Jiëŋ. Ke yen ka. So, ka bï Nhialic atɔ̈ kën wek në daai cï we daai. Ku liɛt piny wɔ kɔɔr thïn. We kɔc cuk ë bɛ̈i piŋ. So, na nɔŋ kë cï rɔt kuɔny luel, awu kë cï rɔt nyiɛc luel, ke cï ba athiëëc wɔ ke bï ŋɛk luel, ke ca piŋ ë kööl ɣɔn lueel record. So, thaa thiin can ke thiëëc cïn ke dɛɛny. Luel ë cuɛr en gɔl man, luel en debate ke wën ëbɛ̈n. So, man wec akë muɔ̈th, kan bï dhuk tënhial. Baba, baba wɛl thok këtï. Tënhial looi thïn. Kërɛŋ Marɛt Thuɔm rɔt guɔ jɔr. Raan sport en kë tɔ̈ ke cam nhial. Yen Nhialic ke wek. Kërɛŋ Marɛt acï lɔŋ muɔ̈th cï jäl. Ŋa? Kërɛŋ? Kërɛŋ yïn kɔ̈u. Kërɛŋ thɔn wuth kɔr bä la dhuk. Kërɛŋ da ca muɔ̈th. Ku yïn amär ka jï kuan ë looi Makuac. Ke ë raan ë ya gël arëët ɣɔn, ë dhuɔ̈k dït ë gël. Yïn ca muɔ̈th, ba cam. Wo ca ŋäŋ të wek. Khalas. Yen Nhialic kën wek. Ë raan bï la biic abuk puɔl, ku raan bɔ̈ thïn acuk be puɔl. So yïn nyuɔ̈c piny, nyuɔ̈c piny, Ba tuai Nyarawa. Nyarawa Liɛr ma wan. Wo col dhor ya ka tɔ̈ tɛn aba muɔ̈th thɔn gäi. So, yïn thɔn gäi a col dhor ke kënë. Ke yï muɔ̈th yen thɔn gäi thiɔ̈ŋ. Thɔn gäi. Lol bïn a homeboy col dhor ya. Okay. Wɔ kɔɔr raan Majan Mac lɔ në bap thok, ku raan Ajaŋ Gäi lɔ në bap thok. Wɔ kɔɔr raan tök, raan dɛ̈. Kɔc kun cä ke looi na lɔ nɛn yum, raan dɛ̈, wël ë mac ke dhorou. Wɔ kɔɔr raan dɛ̈. Raan bï la kɔ̈ɔ̈c në bap thok bï yic. Të cïn bap thiëëk thok thïn, yen akɔɔr kun nɔm week. Wɔ ka raan bï la kɔ̈ɔ̈c në bap thok nɔm Ajaŋ Gäi. Raan Ajaŋ Gäi bï la kɔ̈ɔ̈c në bap thok. Raan Ajaŋ Gäi bï la kɔ̈ɔ̈c në bap thok. Kɔn kɔc bap thok, akɔn, ɛn ka kɔn piɛl ku jëk la bap thok. Yen ada ka bel abɛn loi complain. Wɔ ke kën piɛl. Raan Ajaŋ Gäi bap. Nɔŋ yen ka gur jön anyi cuɛr. Ya pan kuany yïr yen adek dhuk. Ake ke de ni ke ya luel. Na kɔm Ajak ku dhuɔŋ lɔŋ tia kɔk Ajak ku dhuɔŋ lɔŋ. Chol man in the building, you want to hold for more table. Chol man, you want to hold for more table. Ka thɛɛr kɔn ana. Table time sef. Aka ka jere. De ka wa lur tin. Protect your privacy. Kɔr këdë bɛ̈n ya secret. Ai mɛnh buk la yök tayal, ke buk la dɔm cin, ka buk bï nyuɔɔc en, ku embarrassment tɔŋ yïn raan nɔm ë thïn. Raan nɔm ke jɔt nɔm thïn, raan wut ë gaac, raan wut ë gaac. Ke ye du thɔn gaac. Ai raan nɔm meth jɔt nɔm thïn. I hope they will do that. Na cï Nhialic cï dɔm thïn, ka buk dɔm thïn, ku ka buk bɛ̈ɛ̈i wo nïn en. Ku ke yïn raan ë cie. Please, yatkë röt. Wek kɔn nɔŋ mïth, yatkë röt kɔn wek thïn. Raan ë Yatkë röt cï ke wek tɔ̈ ëmën. Wek piɛŋkë, ke wuɔi ke wek kɔn nɔŋ mïth wek thïn jɔɔr. Wek wuɔi ke, Ai, cɔl Thor ya kën, Paraŋ. Diäär ke ka kuec ke gup adiäär, mïth ke rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛc ke, la naŋ bï mïth kuɔn. Raan ŋö ke gaar? Ai raan ë mɛɛn ë jɔl ëmën thïn ë mɛɛn ë lööm. Na tɔ̈ thïn kë monyde, wek jat kë wek raan tök jɔl rɔt ku le jɔl gɛ̈ɛ̈i. Kënë serious. Mïth aca rau, acï ke kual. Acï ke jɔɔr. Yöŋ ca kuel. So, ka cie bä lɛ̈k taban. Alu lu pa bo. So, that is, acie biɔŋ ya, acie biɔŋ. Acie biɔŋ ni. Raan wën ë la. Yöŋ kuel lar biɔŋ kën bala. Kek bɛ̈n abï ke lɔ thïn, ënë ya nyin mɛth lɔ, kek bɛ̈n abï ke lɔ thïn. Piɛŋ këdiɛ̈n, we kɔn ë pɛ̈rë, arɛ̈ɛ̈r mïth yiic të pïïr, la cï karë kar kënë. Ku loi rɔt, na nɔŋ mɛnhdu, give me authorization, I got a pen. They will be sitting. Can I do that? They're running like crazy. I don't see that. Kɔc cï jam thoŋ Jiëŋ cï ke yök nɔm. Let me take care of them. If you have a problem, raise your hand and go give your child bread. Huh? Ake acie paan wä, ake yï loi amïth. Nɔŋ luaŋdɛn South Dakota ke yuel, acie ka nyuc. Akar bɛ ka lɔ ka ke nim dɛn. Cï ke la cuɔ̈u, ŋɛ mɛnhde jɔk guɔ nyic. Mɔ̈r aluɔŋ ca bɛ̈n ke kɛn bɛ̈n. Aiwa. Jël yï. Jël ke lɔ. Jël në Mayar. Në Mayar ë jal ma cɔt ɔndu. Ma jël yï në Mayar. Ku kën Mayar. Ha? Ku kën Mayar. Kan ma jël yï. Okay. Ku ma cɔt pe yï. Ma rɛl cɔt pe yï. Ë jal lɔ. Ma rɛl cɔt. Ku bï cak ë dɔk göl. Kɔn rɔt këde bɛ cäät kɔn rɛ̈t. Yen wä ke këde cïn tɔ̈ amääth ya, cï la slow down a little bit. Lula lɔ ka cuɛr. Ka wa tëëk thok. Tëëk thok kɔc. Kɔc bï kɔc pe nyic kɔc cï ku bï luel ka cie kɔc kuɔ. I need a really good picture right here. Ku jël la mïth akat ka ke la bɛ̈i ya. Man acïn këriëëc a slow. Doing a good picture, okay? But it will get fun again. Bï guɔ ba dik, man abï guɔ ba dik. Ya, ja kura piɛth, ba de cien. Aywa. Tuɔɔm jël ke du bɛ̈ɛ̈r ke. Ye luɛl. Wën Sultan Aliɛɛr. Jamuth. Wa pol wa dhia. Ë yuöör en ka daŋ, ë yuöör ka daŋ yuïr kën raan wundië. Kën raan cɔl Dem yen ke ka yuër. So, ayen ke lë bɛ lɛ̈k yïn. Bä ya yuër mia. Thaŋ ŋuan. Yem alat. Ba dhiɛl dɔm ya. Kën West, kën East Coast. Ba dhiɛl dɔm wën Sultan Aliɛɛr ke yï thuɔɔm acï lueel, alueel yuër kɔc mia. Aman kën abï tɔ̈ ya. Yɔŋ Manyɔk akuɔ̈c të looi ke ye thïn acie kë nyiɛc, fundraising ë looi lon kënë kɔn looi. Debate ye rɔt looi thɛɛr akë rɔt ba looi ya. Aman, question ke luel bï ke thiëëc keek. I don't think na de ke bï rɔt lëu. Fundraising lëu ku time save too. So, actually, Jɔŋ Manyɔŋ aye ke jam support bï ke thiëc ke candidate. So, yïn ca lor arëët, well done. Yep. Bor Native debate ë tëëk wën thɛɛr. Ee ke luel aye 10 minute. Ku acie debate, aluel aŋɛ luel kë bï looi. Luel aluel ŋɛ kë na de ke luel bï looi, yöŋ ë ca kat, yen ke kë cï thiëëc ke, ku bï raan jam 10 minute, ku cɔk ke nyuc. Dhiɛl a löŋ jadid, de löŋ cï ba gɔl United States of America. Ku akuɔ̈c bï jäl ba lɔ can ayuk gɔl ënë dhiau ku leer bɛ̈i. Jäl döŋ kën wɔ ka bï jäl lɔ tueŋ bï ya looi aya. Ke ka cuk ber nyic. Otherwise, acïn debate nyic. Ya, wɔ kɔɔr kɔc kɔ̈k, wɔ kɔɔr raan Ajaŋ Gäi ku raan Ajaŋ Mac. Actually, kɔc kerou. Wɔ kɔɔr kɔc kerou nɔŋ week. Wɔ kɔɔr kɔc kerou nɔŋ All for Bor. Gac ke bɛ̈i buk gɔl, gac ke bɛ̈i buk gɔl. Tuŋ thou kë. Tuŋ thou kë. Wa jël rëm kë. Ayen, kɔc kerou, kɔc kerou, ka ke bɛ̈i. Okay, ka ke bɛ̈i, raan ë rou. Yo, wërou. Okay. Kɔc rou, Bor United Forward, akɔɔr kɔc kerou. Yes. Kɔc kerou bɛ̈i ke Bor United Forward ke Awɔk, bɛ̈i kɔc kerou raan tök. How you doing, brother Juma? I am in Michigan right now, and I'll be back on Sunday. Thanks for tuning in. We have a South Sudanese election, but not South Sudanese all, but we Bor community. Dai riɛr agut kɔ̈k kuany ke bap thok, yöŋ jä riɛr awuɔ. Raan Ajaŋ Gäi, raan Ajaŋ Mac. Raan Ajaŋ Gäi, raan Ajaŋ Mac. Okay. Kan tɔ̈ thïn, raan ë liep. Abë we jam rac puɔ̈l. Wala wël yïn. Raan diɛ̈ kënë aca puɔ̈l. Yïn na lɔ ke dɔŋ ŋot ke lɔ pil. Ke raan ëbɛ̈n ke cï nyuc. Ku luel ajël bɛ, ku jël ke la thiëëk thok. Bï cïn raan ber lɔ biic, ku bï cïn raan ber bɛ̈n ɣöt. Ku këda bï rɔt dhiɛl gɔl, like, really soon. Ke kër Bor ka ŋic ba duɔ̈r riɛɛr ë jäl kuc. Yen këriëëc cï riɛɛr ya. Kë cïn piny la bit bit, aluel akuɛny kɔc bap thok. Kɔc ke All for Bor, ku kɔc ke Bor United Forward. Ku ye kɔc ber ke lɔc ka jël aŋö këriëëc ë riɛɛr nɔŋ wɔ ya. Ku ka nyiɛc ka cä ke bï juɛ̈r wek arëët. So, hi there, Mary. Acïn debate ya tïŋ acï rɔt looi we wɛ̈t ke ɣɛn thiëc. Debate akën tïŋ. Ë raan ke cï a thiëc thok we kɔ̈k në bɔ̈ man thiinë. Ke ca juëër apiɛth në ca luel aye raan ë thiëc thok 10 minute. Bï thiëc yeŋö ye ca kat ku yeŋö bï looi Bor. Candidate ake thiëc thok aya. But debate en akën rɔt looi. Acï question cï ke thiëc aliu. A new system, I guess. Wa bï ke cï lëth në piny acï tuc. Asia tɔ̈ ɣɔn, ku kɔc aa lui dress up to look professional. Summer kënë wïïr deŋ atueny arëët. Deŋ atueny arëët apiny alir. Kɔc aa jam arëët, aluɛl, acan bï gɔl thaai ë thök, anhiaar bäny ke wuɔɔr ke 15 bï bɛ̈n tueŋ ë tïŋ ëmënë. Ai, ka luel ka cak ba geer ë wedhial piny, ë mïth akëc puɔ̈u. Bäny ke wuɔɔr ke 15 aber ke kɔɔr tɛ̈da bï 10-15 minute ba nyaai. Aman kënë abï tɔ̈ ya. Ɣɛn cath, ɣɛn cath, ɣɛn cï ɣet jäl ëmën. Ɣɛn jäl ma kuac awën. John Yuöt, election akën rɔt gɔl yet. Kɔc kuɔn ake yïn John Yuöt, ake an cï lɔ̈k bɛ̈n wën ke yïn liu. Acie yes kënë ku jɔl a kamaan ke bɔ̈ lɔŋ Canada. Ke ka tɔ̈ lɔŋ, ke dɔn nɔŋ kɔc ba ke nyic nyin. So, mïth ke dukën lɔŋ ku jɔl a tie yes. Atɔ̈ lɔŋ. Ku jɔl a kɔc bɔ̈ tëmec cïn Canada. Ai, wël pa Bor can ba la dhuk thïn. An cäŋ taai rɔt duɔ̈r caal kën këden aman acan cou. Ku an ë la cou lɔŋ tï. Cïn jamden ë la block, ku ala cou ajäl kuc ëŋöden. Makuën Ajaŋ akër kën aca tïŋ acï rɔt ba looi. 1 minute, 1 minute. Cï rɔt be looi, so question bï ke thiëc. Be dhiɛɛr riɛɛr acï rɔt bï thiëc. Wën den kur acï ŋök ënë kë. Ke ɣöl pa Bor kënë. Ke ka bäny ken wek. Ke ka diäär bäny kaka. Bäny kaka lɔ̈m. Ke kɔc daai. So, does it look beautiful? I think so. Looking good, guys. Why? Why? Ke raan ɣöl pa Bor ke ger këden acä. Kë rɔt looi Makuën. I am so sorry. Yen raan ɣöl pa Bor ke cï käkken ke riɛɛr acï lueel ënë. Yen ke thany kënë ayï thany ye luel gɔ̈k. Gɔ̈k alui Bor. Athɔ̈c alui Bor. Aman en ka en ke luel ake ɣöl for Bor. Cï la vote for Majak Mac and Deŋ Anyak. Wek kɔ̈k, yɛn acï këde cän kɔɔr ba fair. Ya la lɔŋ tëk, ke tai diäär dur cam makec, ka yïk la luel, ko yɔŋ lui yen. Na ca raan cek makec, kuan la message den ala dɔm ka la cou. So, kë cï rɔt looi ke kënë. So, an bï jäl dhum akuac. Jël tëk Bor ënë man en ke ɣöl for Bor kënë. Ka kɔc jam na nɔŋ kë thiëndun loi, ka bï ku ŋa loi këde, ku ka lui Bor. Yï wun të luel la, ke ka ye ke thom ya ka tek wɔ ɣei. En ke full message aŋiɛc piŋ kënë. La ban en ca piŋ kɔc yen jäl kɔɔr bï nyic yeŋö cɔl ɣöl for Bor, yeŋö Bor United Forward. Ayï Bor United Forward, aye lueel, na bä ku nïm bï tɔ̈, ke ca Bor luɔi, ka tek wɔ ɣei. Ke rïk lueel, ka yï Bor, ɣöl for Bor, aye lueel, na däk ke yïn ku luɔi kë piɛth, ka piɛth. Abï Bor. 24 wɔ kɔɔr payam kɔc ke dhïc. Acïn kë däk en, en ke raan töŋ payam, raan töŋ payam. Ku Thank you, caller. So, anyi de kë tɛk ɛn alɔŋ. Payam ke dhïc, wek kɔɔr payam bɛ̈n raan, wek raan. Anyi de payam. Kɔc bɛ̈n raan. Kɔc nyam bɛ̈n raan, anyi de bɛ̈n raan. Anyi de kënë. Anyi bɛ̈n raan, de bɛ̈n raan. Bɛ̈ny anyi de kënë. That's all we need. So, that's all we need. Makuac wek kënë. Kɔc ke mïth, damkë mïthkuɔn bï riin ë welɔm, damkë mïthkuɔn bï riin ë welɔm. Kë buk looi wek rɔt aa jɔt ë thap, na ca cuɛ̈ɛ̈r ke wek kuat ke ba lɔ tïŋ. Abil ka tïŋ cuk tääu tïŋ, abil ka yïn la kɔc tïŋ, ke bï election bï thök, bï kɔc yï cuɛ̈ɛ̈r bï thök, and then bï buk jal a dhuk piny. So wek nyuɔ̈ckë piny, ke bï rɔt liu, nyuɔ̈ckë piny. Raan Makuac kok. Ye raan Makuac kënë. Bɛ̈ny de Makuac, raan Makuac, yïn la nyuɔ̈c piny. Alɔ ka nyïïr en kɔ̈k kuc mɛn raan Makuac. Raan Kolnyaŋ kok. Mɛn bɛ̈ny de Makuac, yïn raan Makuac. Raan Kolnyaŋ la nyuɔ̈c piny. Raan Anyidi kok. Raan Anyidi la nyuɔ̈c piny. Raan Baidït. Raan Jalle. Wek wek kɔn raan Jalle. Wek raan yiu. Robert Isaiah ŋö cï riɔ̈k piɔ̈u mɛnh thëi cïn ala gɛ̈t wɛ̈ɛ̈r. Kuɔi kɔn röt kɔc cieŋ rëëtdï ku sandals. Ka yɔŋ kɔɔr bï looi akuɔi. Suit aa yeke cieŋ, occasion cï rɔt kek yen ke ɣɔc. Ku na ye luel yɔŋ ë cieŋ kek ajak kuc ba dhuɔ̈k yïn adë. Raan jam ë kɔc cieŋ suit, raan ë cɔl. I don't know. Robert Isaiah. Ë dööt. Okay. Yeah, if you don't understand Dinka, sorry. Malaysia jek. Yeah. Raan ë jam yɔŋ ë cieŋ suit. Wa luel, occasion cï rɔt yen kɔc aluk professional wearing suit. Go luel, bal dhun, nothing professional about everyone wearing suit. Plus the guy who is wearing the cowboy. About everyone wearing suit, the guy who is wearing cowboy hat. Bor native. Take it easy, brother. Wallahi. Bal alek ajɔl ku yöŋ looi ke we kɔc daai. Bal atuel baden atit ku amath. Yen kï rɔt tääu. Abï dhiɛl gɔl tëtï, abï gɔl tëtï. I think. Këdu yï charge ŋö? Power bank jiëpï. Acï kueth kɔc cï dak diën, ajël tɔ miit, ajël miit tɔ 30 something. Kënë ca. Yen cök rin aŋɛ̈r, lɔ rin kony nyan wë mɛnh ɣɔn. Nɔm ya ŋɛ̈r mëdït. Aman yï raan daai, ku të tɔ̈u ɣɛn thïn, ë të cɔl Grand Rapids, Michigan. Yen ka cïn kɔc ke nïm kur thïn. No, tɔ̈ almost 200 wën thïn. Ku 40 something lɔŋ. Ee, wɔ bï cuɛr, wɔ bï cuɛr, wɔ bï cuɛr, pälkï cal, pälkï cal, nyuɔ̈ckï piny, nyuɔ̈ckï piny. Aku ya gɔl raan ëbɛ̈n, ku raan jɔɔr kë cath, ke tiŋ në lëk ëbɛ̈n. Na yï cuɛr ka kuɛth en piny, la kɔc ke, abël ye ti kɔc bï na la tïŋ. So please, we will cooperate very well. We have to move people so fast. Ee yen, I hope anaŋ good time. Raan cɔl Kamanyolo kënë, wan Biöör. Kɔc ku cen. Kɔc Makuac, wɔ cï wɔ kɔ̈th wɛl Makuac man. Ë Makuac kënë. Makuac payam, Makuac payam, ku cuk dɔm thok. Aman jak lɛ̈k raan ŋɛ jam ye cieŋ thut. Thut ë ke cieŋ në kööl cïr kënë. Jal kuc, what part of society? Yen dït en thïn. Anyi cop wong de jata. Raan abï dhiɛl nhiaar miɔ̈c. Raan abï nhiaar miɔ̈c len jël wiɛt dun tïŋ. Raan në jam ye cieŋ thut. So, thut acïk, yïn man ba highway kek. Ë door ke këdu thiɔ̈ŋ. Acie door bɛ̈n na. Luel këdu da bï piŋ. Jɔ këdu looi, wɔ këdu jɛ piŋ. Nyɔŋ cäär yïn wo jɛ tem nɔ. Ee, raan da kën, raan de jur goc. Nyɔŋ cäär kɔc looi akën tïŋ. Ku yen ka tïŋ daai nɔ. Lakin bɛ. Nyɔk, what happened? Makuac in the house. Makuac in the house. Yes, yep, of course. Emmanuel Panthum Col ka raan kon Makuac ya. Ku cu lec ya. Rɛc Majaŋ Akuak Australia kën. Raan Australia. Raan wun din dit. Acie kë loi rɔt dït rɛɛc awa. Gɛ̈t cï taken. Change the password, margin to the state for election. So I know. Thanks for your concern, Rɛc Majak. Ku ë kën a luel en ka luel kɔc adhiau, adhiau acï kɔɔr bï wo bɛ̈i. Wɔ kɔɔr wo bɛ̈ny piɛth bï kuany en ke wɔ ca bɔ̈. So, na cï kɔc abɛ̈n ɣɔn cï rakä, ë kɔc kɔ̈th ë lat ɣɔn ke nïn, kakë cäth. Ku kɔc acie bï dhuk ë kën ke cïn cuɔk ë jiëë wei. Man ë luɔi. Ɛn wëi wëu wëu kɔc Australia, bäk këduɔ̈n bäk mat ë cam bɛ naŋ bäny ke dhetem. Ya bɛ̈ny tök cï këdɛn. Bɛ̈ny Majaŋ Akër la. Luel yök ŋö? Ɛn a wan Biöör. Yïn wɔ cɔl duɔɔr. Ah, no, no, no. Acie wëi. Acie wëi ka rin kun anyɛi ke. Ala, këde jɔ luel cï duɔɔr thiɔ̈k. Wëi Canada. Yïn cu muɔ̈ɔ̈th. Kɔc kuɔn akëc bɛ̈n, thank for the support. Kɔrɔŋ Marɛt. Panda wadhia kënë wä na. Pan boda. Kon Makuac kënë. Kon Makuac. Ke jɔl tïŋ ke. Jɔl tïŋ ke la yen ke wä lɔ kɔ̈th bɛ̈n. Makuac kënë abï lɔ akër kɔc kɔ̈k wëti. Na ye paandu ku cï riääk, ke complain kënë aye kärë. Mar payam wën. Makuac wɔ ye. Nan Makuac. Aye lueel kënë yen, na cï bɛ̈ny wut confirm ke cuɛr ku lɔr. Makuac da kënë. Confirm ke yï la juëc. That is a very clear kënë. Thank you, Ayak. So, la juëc la kɔɔr kë bï rɔt looi. Ba gɔl tï. Wɔ la cuɛr ëmënë. Aman, tɛ̈dë ba, ënë acï bï ŋɛi lui. Na le bɛ̈n door Makuac ka bï thiëëk. Bɛ̈n door Makuac bɛ̈n alɔ. Na bï ɛn puɔ̈l ba lɔ kë muɔ̈k, ka ba muth thïn. Ku cuɛr kɔc, ku we daai. Na luel na lë yïn abär yen wok acuɔk jiël, bar ba lɔ thïn. Nhialic kën wek. Lany bɛ̈n akɔɔr ku bï bɔ̈, ma bɛ̈n lany bɛ̈n, lany bɛ̈n bɛ̈n. Lɔ wë lɔ. Akɔɔr ku dɔl lɔ bï a speedy. Yen cï wek kɔc alɔ. Gɔl Makuac. You come with your ID, you know, ID to do one. ID to do one. You need your ID. ID. Jɔŋ cɔt. Ee yen wɔ cï lɔ thäpec wɔ mïth ke baai. Wɔ lɔ Biöör. Wɔ lɔ Biöör. Ee thäm tueŋ en ke rɔt jɔr, acie Makuac ëtök. Aman, ID. Ɛn an cï bï muk ID because anyic ɛn. Ee cuɛi Magɔn ke cï jäl tueŋ en. An tɔ anyit de man wek kɔc daai. Uncle, alɛ kek bï nyic, an ë jɔt rɔt Makuac ëtï, ë kon bek tɔ la tueŋ dï. Ku an tɔ cuɛi Magɔn ënë ënë, mi jäl ɣɔn lɔ. So, wël nyin akon bek ko. Ke ye lak de laany, aywa, de kɔc bɔ̈ ke de kɔc, de yïn wek kaac, cak laany kaac tar në bï kɔn thok. Bu jal jɔr. Baidït ke cän ba wɛl nyin thïn wek kɔc daai. Ke Baidït. Tɛ̈dë ayen dɔŋ duɔ̈n tɔ la tueŋ dhiak ke yen kënë kɔc alɔ cuɛr. Ben lɔ jal len ke tɔ piny ëtï. Ke war kɔ̈k wek wɛ̈tkë, ku ala cuɛr ke ke yak tïŋ. Ë jɔr kɔ̈k ke tɔ thäm nɔm. Ke ke cï gööl cï man cï we tïŋ. Ë ke lɔ ke tiek la cuɛr ëbɛ̈n. Sorry guys, kind of dark anyway. What is your concern, Raj Majang Akuak? Eyen, eyen, gɔlku, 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 gɔlku. Wɔ cï kor kɔ̈k kääc, by the way. Wek kɔɔr ke bäny. Acïn kë ba woi raan Ajaŋ Gäi, raan Majaŋ Mac. Anyiɛc try to say rubbish, but acï rubbish bï rɔt looi. Okay, cuɔ, cuɔ. No, wek wɔ kony, wek wɔ kony ler. Wai pan Bor, ku na yuk pan Bor, ke raan cï tiam en ke raan kuany bï cök wedhie. So don't be so concerned about that. Jiëŋ acie miɛt piɔ̈u. Alë bï töŋ, alë bï töŋ dhiau, ku ka bï lat, ku acï të lui kek. Ɛn raan ëbɛ̈n cï piɔ̈u wɛl këde, ku cï la wïïk acï nhiaar, ku acï të lui. Ku bäny acï lëu bï aa rɛɛc awɔ cï lɛ̈ɛ̈t kek. Ɛnin. Ɛnin. Tiët wël. Anayo. Wa loi lon piɛth mɛnhkäi. Akuac wo ye Kuraŋ Marɛt. Ku ke cï rɔt jɔt acï ben ram Akuac. Jɔt bï baai nɔm tueŋ bäth. Kan ba tueŋ ënë bï ku jɔt. Wa jël cath. Ai raan thiin thiin tɛ̈c tɛ̈n, ai, cï lui boot akoor. Aman a tïŋ akën nhiaar ë cɔl bï cuɛr. Wën man a rëër ciën adhia yïn kɛɛr, kɛɛr jiɛɛt. Nyïïr a rëër ciën adhia ku jël a diäär. So, abï bɛ̈n, ku ka bä ke tïŋ, abä ke tïŋ ë diäär. Cobra Deŋ, yïn ca muɔ̈th. Lɔ kënë yïn, yïn aŋär madit ë kɔm thɔɔr nu. Team Majak Bɛ̈i, team Majak Bɛ̈i kɔc ke diäk. Wɔ ke cï bɔ̈ thɔɔr. Wɔ ke cï bɔ̈ thɔɔr, so wɔ ke bɔ̈ bɔ̈. No, röör aa rëër tueŋ ke ka wël lueel tueŋ ke, ku na ë lɔŋ tï ke diäär aa tɔ̈ tueŋ aya. Yen kɛn röör tɔ̈ tueŋ wek kɔc daai. Ë nyuc cïn nyuc, ku diäär aa guur riɔ̈c ë dhiëp dït röt bï riɛt tueŋ. Unless cïn cï bɛ̈i ke bɛ̈ny yen ke nyuc tueŋ, ku tënë nhiaar acie tër bäny. Ye luel, yï luel complain wë diäär, acie tër bäny. Ye luel aya, luel aya, wën na diäär, ye liu, ye diäär liu ke ya röör. Ye we röör tïŋ, diäär aa nyïïr riɔ̈c tueŋ. Unless cïn cï jäl bɛ̈i ke bɛ̈ny. Cïn cï jäl bɛ̈i ke bɛ̈ny, yen ke nyuc tueŋ. Ku na bï lɔŋ bäny ba den ke tɛ̈dë ke bï ŋɔ̈ɔ̈r. Okay, na jël të bï thiëër ke jat ke. Kɔc ke diäk akɔɔr ke bɛ̈th, bï kɔc cök ku rou ku diäk ke yen ë kɔc. So kɔc aa cuɛr, na cï thiëër dɛ̈t ke jɔt ke. Raan tök akɔɔr, na cï thiëër dɛ̈t. Kɔc cuɛr kääc ke tënë. Oo, diäär ka cä ke tïŋ, kɔn nhial kɔɔr ba diäär tïŋ thäpic. Rɛ̈u kedhie ke diäär na cä ke thiëër thok. Në team de kɔckë, ku team de kɔckë, ku luk rɛ̈u ke rou, anɔŋ kɔc ke rou. Ke wok ajuëc manu. Acïn raan bɛ lɔ biic, acïn raan bɛ tɔ biic, ku bï bɛ̈n wur. Ee raan cï cuɛɛr yen ka bï lɔ biic. Kɔc ka ka wɛ̈ɛ̈r bï ë tïŋ. Yïn ca lec, thank Ker Jiɛt for your understanding. Thank you, Mabuni Jok. Bɛ̈n piɛth, I hope bï rɔt looi. Ai, kɔc aa ke muɔ̈th röt arëët nhial. Kɔc cieŋ time akec. Kɔc cieŋ time alual. Cä wɔ yök, wɔ ke röt lät wäär Facebook yic. Na wën le bɛ̈n buk bï yök, wäär röt muɔ̈th apiɛth, ka piɔ̈th bï miɛr. Ɛn a hope bï tɔ̈ ya. Bï tɔ̈ ya gut, kɔc bï yïk baden. Në wɔ bï ŋot wɔ lɔ röt muɔ̈th ku lok diɛɛr lɔ̈ɔ̈r together. So, ka la bï Nhialic tɔ̈ kën week ku yɔ̈ŋkï we daai. Ka nyin ke nyuɔ̈th ba tïŋ, ënë ŋa ke cɔl Mabuni Jok Aliɛɛr, ka nyin ke. So, the next round, we daai. Kënë Ajaŋ Ariëk, yïn ca muɔ̈th Australia. Kɔc tɔ̈ ke, kɔc kuany wɔ cök ke. Makuac kënë. Makuany dak kënë, nɔŋ kɔc ake dhiɛl nyic nyin thïn. Ke Manyuɔl awan piɔ̈u tɔ̈. Dual duɔ̈n kɔc Facebook. Ku Deŋ Gäk acök. Ŋa Makuën Ajaŋ Ariëk. Wën ë wä. Deŋ Gäk acök. This goes on. Makuanyda. Ai, kë loi rɔt ëmën thiinë, acï ber ca cath counties. Jɔt lac tueŋ, can wä ke cï nyuth counties. Ku jɔt lac tueŋ, lac tueŋ acuɛr, ka lɔ ke cïth piny, ber lac number 2, ke cï rɔt ba jɔt bɔ̈. So, man kë bï rɔt looi baden tɛ̈dë, na ca cuɛr aca lɔ biic, ke kɔc bï lɔ bɛ̈n aca ke bï woi. Ku tɛ̈dë ba la ŋeer bap thok ke tï ku ba ke dɔm, bï ka puɔ̈l, ke ka bï tɔ̈ ya. Ai, Deŋ Gäk ë thɔn, ka Deŋ Gäk tɔ̈ acök. This should be fast. This should be fast. We all happy. Ku raan töŋ cï bɛ̈n ke bɛ̈ny, ë bɛ̈nyda wɔdhia. Ke paan Boda. So, cieŋ luɔi alɔ piɛth. Luɔi alɔ piɛth. Let's move it faster, let's move it faster. Kuai ka muɔ̈th thïn Deŋ Gäk. Let's move it faster, let's move it faster. ID diɛ̈ kɔɔr ɛn tɛ̈ wacin jiëpic. Deŋ Gäk. Dam kënë. 1 hour. Good move. Makuac. I don't know why it should be moving faster than this. Baba, cï rac. No, no. Have to see. Can you? Raan kɔɔr bä rɛɛc wɔ kä. No, no. Cɔl ya raan Canada. Yeah, bï kɔ̈k ke la nyiɛɛn. We have to be consistent again. Yeah, what did you want? Aluel la tïŋ ai. Ë ka bɔ̈ bï rɔt aa nyuɔɔth wɔ nɔŋ sample tënë, sample ë ka bɔ̈ rɔt aa looi tënë, cïn kë bɛ la lueel tï. Sample aye nyuɔɔth tënë ku lɔk wɔ lɔ. Ye kɔc ke de riɔp ke thok. Ke kɔc ke rɔp. Lakë ciëën, lakë ciëën. Wath ke lakë. I think that will make it better. So, like, for example, na ye, na lɔ, ke yï wëë de tök ba check, ye Majak. Lo check. Oh, ya jang, lo check. People have to put their own stuff. Okay. Ca nyi ya, ca raan Eastern duɔ̈n. Nhialic raan move faster, wek kɔc kuɔ yak lui move. Ëlë Majuc, Ajuc, a matter of ticking and go. Këdu ko. Loi luɔi. Këdu ko. Jaŋ riääk ënë wek kɔc dai. Anɔŋ kë thieth cieŋ. Ku raan en ke Mawan Gäräŋ kënë wek kɔc dai, Riäk Mawan. Raan kon Makuac ya. Acieŋ Makeny den kï Makeny lueel alueel ɣöl puɔth Bor. Raan wär kök kënë. Makuanyda. Ei, ye looi ënë? Ayï looi tënë, ayï mak tënë. Ku jël jäl de. Ku jɔ ku mat bala cuar. Ke tuŋ ye looi alë beth. Ai. Calo ba mar ŋuan. Tɛ̈u, tɛ̈u të ca tääu. Tɛ̈u të ca tääu. Në ke Macol Mac kënë. Jɔl a wun awa. Yöŋ ye wä jäl kueet cï ka lɔ thiëc ënɛc wakä. Mɛnhom. Dual arëët. Da tɔ̈ live alën ka jawar tɔ̈ ke lui ŋadë kënë. Ya ja ŋot ke luel wɛ̈ɛ̈r wäär ye luel, luel wä wit kɔc. En ke wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ka. Ke wɛ̈ɛ̈r, en wɛ̈ɛ̈r mɛnhom luel kënë wä kɔc jam. Luel acɔr ku röt amääth. Wɔ cï ciɛ̈t ka leer ke thiëc ënɛc. Wɔ cï ya thiëëru. Ë Makuac bɛ̈n kënë. Ë Makuanyda bɛ̈n kënë. Ake, ake. Ake. Ake nyin. Alɔ bï lɔ ake. Aye nyin bɛ̈n jëkdë. Agut ka bï wël et bei kui. Ë Makuac kënë. Makuac kënë. Ka jɔŋ ba nyuny kënë. Aywa. Ye ŋa ler wɔ bï? Akɔn tɔ̈ thäp ajëk akä. Aman awek kɔn nhial daai ke tɔ̈ ciëën tï akër. Ke tɔ̈ ciëën akër tï en ke cïn jɔt röt. Ban bï dhiɛl kɔc bap thok en aluel acou kɔc bei. An döm live ca bï kɔc ënɔ. An cï lɔ bɛ̈n wën. An bï kɔc ënɔ. Anɔŋ kɔc dɛ̈k daai arëët. Na yï cak luui live bï ke cuët, yï lɔ bei. An cï bɛ̈n bei në. Aba lɔ outside. Yen ke löŋ am tɔ. Bɛ̈ny cop ɛn ke wai ke. Acie yïn cuɔk bɛ̈ny cop yïn ba. Ya luɛl an bï kɔc ënɔ. Ke yen. Aye luɛl jäl. Ku aca piŋ aca ɛn bï këde thiëk we kɔc daai. So. Kɔc kun bɛ thok kedhie. Ee yen, na këdë cï rɔt looi ya. Nhialic kenë wek, and thanks for tuning in. I try, guys, but they won't let me. Yen Makuënau, Nhialic kenë wek, ku an bï jäl ëbɛ̈n. Baba. Ha? An cï cuɛɛr wën thɛɛr. An cï cuɛɛr. An jël ke dɔ jɔl, dɔ jɔl. Pɛɛi cï nïn ke dhorou, ku la thok bɛ̈n awëu, acï nyan Mathiäŋ Nyɔk Kɛ̈ɛ̈r, acï bɛ̈ɛ̈r, na ye ke tiit. Ku wɔ ke wɔ cï wɔ ke, anyi wɔ ke tɛɛk wɔ ke looi tënë cï tɛ̈n, ku wɔ ye man, ku wɔ security, ku jɔ piny piɔ̈ɔ̈th tök. Ë nɔm, ee bï tɛ̈ kë cä ke yï thɛɛr thïn ɣɔn, na ɣɔn cï Nhialic ke cä yï nyuɔ̈th abï bä bï them ɣɔn nyuɔ̈th ë tök kënë ɣɔn cï lueel ka bï ya thaai. Go raan ënɔ wël ku lueel ya, Nhialic atɔ̈. Yen ka cie ke muɔ̈th abï tem cök. Na go bï buɔl lɔ thaai na dɔk tïc, ku kɔc ku nhiɔm ba, ku yï wɔ bɛ̈ɛ̈i, ku wɔ ke yï cɔi wïc ka rac wäär, bï wɔ ye cam apiɛth. Ku yïn yï lɔ. Bɛ̈n kɔc ke nïm tɔ̈, ka na lɔr ë nɔm bɛ̈ɛ̈r 11. Cuk thiin ë cuk akuc thiëndɛ, ë ke ta, ku yen ke tɔ̈ ke wɔ në wɔ. Nhialic ë bï dhiɛl ke wël nɔm rɔt muɔ̈th, ku lueel, Mose Dut Awak, ku lueel Nhialic, wën na yen ke kɔ̈k ka cie wën ba ca nɔ̈k. Yen election ë thök athëëk, ka ŋa bï ke cal thök. Man cak yöŋ wä daai math. Go Mose lueel ënɔ, Nhialic lueel ënɔ Mose, ŋö ke yiic, kɔc ke kuc yï cuk, kɔc ke thiëër ku rou, wën dït ke thiëër ku rou, ke yï tɛ̈ɛ̈n yic. Kun ë bɛ̈n kuan ë bɛ̈n wën tök, këde raan dun yï kuɔc. An, kɔc ke thiëër ku rou ke kɔc respectable people among the tribe, ke luɔi duɔ̈p jam, acï Mose acï bï looi. Yen ka kaar ë köölë, wɔ kɔc Bor, nyïïr ke thiëër ku rou ke cï ke Jacob, aa Bor thɛɛr kɔ̈k ke thiëër ku rou Bor. Ke raan cï kuc kɔc bï luui tök. Acan buk këthiek buk jal wei ɣɔn nïïm, ku ɣɔn nïïm, acïn kɔn kaar buk luui tök. Ku wɔ cï Baibol cuk gam, wɔ cï Yecu cuk deet apiɛth. Acïn raan wëë kïn gäm tueŋ ku gäm dhorou kï lueel. Ku le diäk de baptith, ku le de ŋuan de confirmation. Ben wël ke Yecu aa lueel, ke lääu lok, cï Nhialic cï yen jɔŋdït ajic. Ke ka kaar buk löök ke Yecu cï man ke lɛ̈k wɔ Jɔn 14, buk ke ya tik, ku ne cï bɛ̈n buk looi, buk looi rin ke. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Në ëmɛn, cï ku rɔt looi, cä tïŋ bɔ̈ da cï cuɔ̈ɔ̈tic, mamadä, de bɛ̈k adï cï bɛ̈n, cä tïŋ, abï lɔ̈ŋ la jɔt duur akëlë, ke wok cɔl mamadä, na jam ku cïï de kanitha ka ye ke cuk ba bɛ̈n nɔm wei. Lakin, ayuku kaar, cï man Mama Teresa, tënë piny nɔm, ke Mama Dida. Lɔ̈ŋ acuk ŋɔ̈ɔ̈r ënë, ku acä tïŋ cï wok luɔi thïn, cïn cï wok luɔi thïn kanitha. Raan ke ye ŋɔ̈ɔ̈r ku ye raan ke kɔɔrkë. Wën ye wɔ nyuc ë cök en ka bï ku wadiäk, aca ke nyuc ë bï yen bï wadiäk. Ka tïŋ ku deemë. Yen ke luɔi në den bän ŋɔ̈ɔ̈r ë tök. Na lɔ ku jal Jɔn Ayer, den Mama Reba, jal Philip, Watiɛŋ Nyɔk. Abï kë cɔk ke teer. Yes, the minute aŋoot. Abï look, ku abï jäl alɔ, abï yum wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Bä ke lueel, ka tïŋ wei cïn cä bɛ lueel. Ke wek cï lueel mïth lɔ, anhiaar wek yï raan wek wek. Ke wek cï yum wek. Alënë kë nhiaar paandɛn, aŋic ku rɔt. Nhialic paan Bor, acie tɛɛr, ku Nhialic cie tɛɛr. Eke. Ke raan wek ke lueel, ale baba lueel ë paan Bor tɔ̈ kënë wek, aye thoŋde atök, acie thok Arab. Ee de man jiɛɛm wɔ, wɔ cï cuɛɛr wɔ. Acïn yïn ë cä cuɛɛr, but ayuku lueel ë paan Bor kënë, ee thok tuk. Acie thok Arab cï paan wɛɛr. Arab wɔ de ka thok wɔ. Wɔ cïn bä wɔ ka cïn Bible ku lueel ke yen. Abun, abun. Wɔ cïn nïm wan nïm man wëë. Ke raan adï ke bï wëë run cï wëë lɛ̈k. But ayï löŋ ë jɔl wël, kɔc ke kueer wek abë löŋ, man ë raan töŋ ba bë ku city. Ajaŋ dai piɔ̈u, Majaŋ Mac, kë thöŋ yen ë cuëc nhiëër, yɛn cuk thöny cä thöny ënɔm. Ai, yen ka mɔ̈ɔ̈th abï gɔi. Yïn a lɔ election rɔt looi, ku käŋ akën ke caal. Abï ke ja caal man thiinë. Yɔ̈ŋ we tït amääth. Në ëmɛn, wɔ bï lɔ̈ŋ, në man wala bä abï lɔ̈ŋ kënë, abï kuany cök, lɔ̈ŋ ke kɔc cök. Ku läŋ wën wɔɔk ke kɔc cök. Agut Mabiöör, abï lɔ̈ŋ. Ë paan ɛn ë Junub, ee paan ë akït, ku ka bï lɔ̈ŋ të ke kɔc kuɔɔn ke, bäny kuɔɔn ke. Ë Nhialic të ke ya tiit ë tɔ̈ ke bɛ̈n, të ke juëc, ë tënë ke ke tïŋ. Kë tueŋ, jɔŋ ë cɔl tuany kënë, akɔɔr kë buk ciɛɛc wek bï guɔ pial tɔ̈ ke bɛ̈n. Abï wek bä tïŋ, ë kë ŋic wek bɛ̈n. Ku na cuk lɔ wala ke bï guɔ pial, ka thiɛɛi nyin kënë, ke kɔc ke cï ke cï ke cï arëët. Ku ŋööt athiɛɛn ë cï lɔ, bɛ̈n abun ë bï röt bɛ̈n lɔ. Ku bɛ̈n ke yï man lɔ ke lɔ ma kɔc kuɔn cï jam ë wɔ yiic. Yïn rɔt apɛi, cï tɔ̈u në Nhialic cin ciëpde, apuɔth cï ke lööm wɔɔk, cï ke wën wɔɔk në piny nɔm, yï piɛth cï ke diëët wɔɔk, alööm kenë wɔɔk, aye wɔɔk Nhialic leec në yen. Ku bï lɔ̈ŋ aya Kuɔl Mabiël, ku kɔc cï ke wën wɔɔk në piny nɔm, ku piɛthken cï ke bɛ̈i. Ku bï lɔ̈ŋ aya Marɛɛŋ Mayɛn, Marɛɛŋ Mayɛn. Abï wɔ lɔ̈ŋ, ku ka puɔth cï ke luöi wɔɔk në piny nɔm, ku ka cï döŋ kenë wɔɔk. Ku bï lɔ̈ŋ aya le, leŋ jɔk. Ku lual. Ka puɔth cï ke wën wɔɔk në piny nɔm, ka cï ke tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku bï tak thiëëc ke kɔc kuɔn den piɔ̈n. Yok nïm bɛ̈n. Wën ë bɛ̈n kuɔn cï ke cï ke lɛɛr. Ku lɔ̈ŋ thiëëc në thaa thok ëbɛ̈n, ë wun ë juëc kɔc. Wïïr ë gam, yï jäl ë kuɔ̈t yiic, ë wun ë juëc kɔc. Kɔc ya tɛ̈n ë tɛ̈n ë thaa thok ëbɛ̈n. Ë ye lɛ̈ŋ. Ya, wɔ bï lɔ̈ŋ aya, ku baba da, wun ë dhuɔ̈m, ku kan ë Nhialic cin. Yen kën luɔi kɔn bï wën, cï wan lïth yic, wɔ cï nïm bä bï yen, ku bɛ̈n wek ka, le wɔ. Kënë ye maar kënë, cï kën wɔ bä ka. Kënë ku yɔ̈k ë duööc cin, cï döŋ wek lïth yic. Aku bï maar yen aya. Kënë yen cï luɔi kɔn tɛ̈n yen nɔm wɔ. Ye yen mɛn, cï man wɔ. Cï kan Nhialic cin, ayï kërë wala ayï cök, yen ke thök dak bɔ̈. Bɛ̈n abï ku thök bɔ̈ ë jɔk. Lɛ̈ŋ ke kɔc kuɔn ke, ke kɔc Nhialic. Mɔ̈k adɛɛn kën. Cï leec tënë, abï rɔt jɔ jɔɔk kɔ̈k luɔi abï looi. So, baden wo kɔc akut, yen nïm bɛ̈n aya. Wo community, wo thii ya community tueŋ. Raan ke bɛ̈ɛ̈i kakë, wo miɔɔc ke lɔ looi kë, akun bɛ ke bɛ̈n mɛn. Ku ke bɛ̈n ya, aye bɛ̈n ku cï akun bɛ lɔ ke jël ba lɔ. But ka ke ka ke ye, awo ka bɛ lɔ cïn ke looi kë. Lakin ë thaŋ bɛ̈ɛ̈i nɔm, ku thaŋ ë cïn ke ke looi. Ye ŋa looi jɔt ku rin, jɔt ke bï cïn ke la thaar. Acie jɔt, ye miɛt ë ŋa tɛ. Cïn ke man de ŋa bï, ë thiaak akuɛc ka bɛ̈n. Kuac ë jɔt thaar ku, cïn ke thaar bɔ̈ ku looi nɔm ë ŋa tɛ ke tɛ. Acïn paan ëbɛ̈n ë cïn. Cï lëk, cï lëk luɔi. Kɔc ca läŋ, so ba muɔny aca bï thiëk. Kuan alɔŋ, yöŋ ke we daai. Bɛ̈ny piny lɔ̈ŋ. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Wun Bɛ̈nydït de Yecu Kërtho. Ku yïku yen alɛɛc Bɛ̈nydït, të tɔ̈u wɔ në piathë, ku yï lecku, ku të tɔ̈u wɔ në rɛɛcku, ku yï lecku. Ke lɛc wɔ yï Nhialic. Ku cïn paan ë jök cï riääk ëbɛ̈n, mïthke acï baai ke mat, ke luɛɛlke ake nɔ̈ɔ̈th. Ku lueel ë kë cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i, ku cï laar, wo bï rin ke Nhialic bï ke ya leec. Nhialic, wɔ läŋ në ye köölë në rin ka wuurkun cï jäl cï lɔ nɔm yïn. Ë ca lueel ë jɔp, abï a guur ë jɔp. Wëi abï ya dhuk nɔm Nhialic Nhialic. Ku ke kuɔɔth thïn wëikun ë raan yic. Yen Bɛ̈nydït, ayuk ke yöök ke nin, ku ka bï pääc në kööl bï kɔc jɔt në puɔ̈u. Wɔ kɛn Wäda, ku ya Wundu, ku ya Raan Pɛɛi ke jɔt tɛ̈ɛ̈u ku ŋö, ku cïn nhial ba tiɛpde ke loor. Ba puɔl në kärɛc kënë piny nɔm bï Nhialic, ku ba maar kën kɔc bï jɔt lɔɔi ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ca lueel, ku ka cïn kë ke nyaai na cïn ka cak lɔɔi. Akɛn kuɔl ë ben kuɔl tɛ̈ɛ̈u kënë cïn Nhialic. Ku tɔɔi në jɔŋdïtdu ë tiɛpde. Ku kɛn marɛɛŋ ë mɛn marɛɛŋ tɛ̈ɛ̈u kënë cïn Nhialic. Ku puɔ̈c, ku kɔc ku cak lɔɔi, ku kööl bï kɔc ku jɔt. Ku tɛ̈ɛ̈u en jɔŋ luɔi në cïn Nhialic. Nin tiɛpde yï Nhialic, ku ba puɔ̈c në kööl bï kɔc ku jɔt në puɔ̈u. Ku kɛn bol luɔɔm, ku kɛn bï yïn Nhialic. Ba jɔt kɛn kɔc bä ke jɔt në piny nɔm. Ke kɔckë, ku jɔl aa kɔckuɔn kën ke pïïr rin, ye kööl kuany kën yïn Nhialic kuany nyin maar baai Bor, ku në ɣɔn kɔ̈k ke piny nɔm cï ke ke thiëëc, anyic ke Nhialic. Ka wuutkun ke ke aa ke mɛɛt ke baai, mɛɛt ke paan Bor ke kɛɛc ke baai ke. Ku yïn muɔ̈th, ku yïn Nhialic, yïn bï kɔc kɔ̈k aa bä ke piɛth yïn nhial bä ɣööt ken bä ke yiɛ̈n ë thon. Abï aa paan Bor, ke ke nyiëëc nhial yïn kɔ̈k ke la. Ka ye piɔ̈u yïn Bɛ̈nydït, ka ye piɔ̈u yïn Bɛ̈nydït. Wek wëi ken cä wëi cin, atɔ̈ wën ë këde. Anɔŋ kë cuk kuɔ̈c cï ke päl wɔ. Ë Yecu Kërtho. Në ka ca ke cath, ku ka ye raan ke daai, ku ka ye ke gäi. Yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u yïn lec ku arëët, bï kë cïn wɔ cä bɔ̈ në ye köölë, kööldun ke dhɔ̈u, cïn wɔ waar, cïn wɔ nyuc ke wundun nhial. Tɔ̈ wɔ ciɛth ë yïn yïn Nhialic, yïn Nhialicda. Wɔ cï Nhialic, Nhialic ke kuc keek, dhël cï wɔ ye baai ciëën acï ke puɔl. Yïn cuk yiic yïn ke Nhialic tök, yïn ke Nhialic ril, ayïn kɔc ka ye ke dhiɛl piny. Yïn Nhialic yïn lec yïn, wɔ ka tëde yïn ë Nhialic, wɔ ke cï riääk ke wɛɛr wei paanda. Në töŋ cï raan tök taar, wän määthda Jɔn Ɣɛ̈rɛ̈n de Mabiöör. Ee cie täŋ rac, ee täŋ piɛth, ku ke piath bɛ̈ɛ̈i, kënë paan de Junub, ku ye Thudan bɛ̈n Nhialic. Nɔm lääu cï kuɔ̈c ë riɛl aye biɔ̈ŋ, nɔm lääu ë ŋɔ̈ŋ aye bɛ̈ɛ̈i, nɔm lääu ë tïŋ röt aye jadït. Yen Nhialic tɔ̈ wën ë wuɔɔr. Wɔ cï wɛɛr ë täŋ cï taar, ke buk looi. Yïn cï wɔ kuöör nyïïn ë Salva Kiir Mayardit cï man de Joshua. Ke wän wɔ Nhialic. Duɔ̈kkë wɔ nyuɔ̈th wei, bï kɔc tɛ̈nda. Kek wɔ. Athal wɔ ke dhiany ke cï Nhialic. Täŋ de piɔ̈u yïn ke raan de nyuɔ̈th cä. Ku cï raan cä cath raan dït, ku cï raan cï piɛth në yepiɔ̈u, yïn ke raan nyuɔ̈th cä. Yïn bɛ̈ɛ̈r piɔ̈u ku bɛ̈ɛ̈r ke wëi cï yïn Nhialic. Buru tata, cï ku wɔ määr, wën wun määr wɔ, yïn wɔ nïn nɔm. Kɔc cuk ke piŋ yïn Nhialic ɣɔn cïn bɛ̈n cïn nɔm. Yïn de bɔ̈, wo kɔc cï baai. Ku kɔc cï yïn bï aa nyiɛɛr, kɔc cä ke bï aa luui bï ke kɔn ë ke piɔ̈ɔ̈th, raan kɔɔr pial ë guöp, yen ë pial ë guöp. Raan cï thou, ku cï kɔɔr ke cï mum arëët, nyuɔ̈th yï riɛl wɔ bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th cï man yï la dhɔ̈ɔ̈r. Yen Nhialic thiëëc kɔn nɔm ka ŋaar keek ë pïïrden. Kɔc ŋɔ̈ŋ ë pïïr, kɔc ŋɔ̈ŋ ë ke kɔɔr ke, ke community de paan Bor Nhialic, ni wɔ bï aa ke bï Nhialic. Acïn yic ye yök cïn deer, ku na cï deer bɛ̈n, ku cï tök yök ke ka yen Nhialic ke gam ke yic, ke panda, ku yïn ku leec, ku yïn ku ya ŋöm ka kɔc yic, cï rin ku ye cï Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yen wɔ bï jɔ, wɔ kuc ŋɛɛr, bï jɔ bɛ̈n ku miëët agam, na cï miëët abën, ka bï ya thuk, bï lɔ̈ŋda ku Rebecca, bï lɔ̈ŋda bï jɔ guur kën jɔ kën wɔ dɔɔc. Wɔ bï lɔ ku wɔ këdït ë dhaman loikä. Acie Nhialic pïïr. Din buk ciɛt ëmɛɛn, aba jɔ tɔ̈u kɔc ë tiɛɛl. Ee din jam bäk nɔm ku lɔ̈ŋde bï ke ye gääu. Ade ke wäär aköl, ku nyan këc cï lɛɛr de thiaak ku aköl guɔ̈p jam cï Michigan. An, wɛɛŋ akuc. Ku jɔl nyan ënɔn jɔl bï yök nyan akëc thiëk, ke ya cïr Michigan. Ku Majak Mac, ku Ajak, Majak Mac ënɔn, ku Ajak ë wän maat, go Majak go la wäär, ku le tïŋ Ajak le lui welcome ata. Raan ë cï Majak ë jɔ yök wäär, amär kɔc dït ala wun ënɔn, ku Ajak awalan, an cï kut kërac ë Michigan. Pal ɣɛn ë wany de diëëk yen cä lɔc, cän nyan ke yök, ku cän nyan ë der yök. Wɔ bɛ yök, bäk ke nɔm bï lɔ̈ŋde duɔ̈k ye gääu, wɔ bɛ röm ë kööldä. Nɔŋdu luɛɛŋda duɔ̈k. Athiɛɛn ɛn pïïr, yɛn Solomon Mabiöku, wɔ nɔŋ kaman ku wɔ cï ben, bï ya cɔl kaman ë raan ë kïn, Mama Luɛndït, acï bɛ̈n ku acä tïŋ, ku man tɔ̈ ëntënë, akuany yï la cök. Keek yï bï raan nyiɛth, ku ka dhil guɔ̈p cä ke tïŋ, cïn kë cuk looi ke, ke run jɔt. Yen ba gam, agut tääu thïn ku thieeku, na lëu rɔt, ke ŋadï ëmän, because anhiarku yen, ku dhil tuŋden pan akïm ku tääu piny. Ëtɛ̈ɛ̈n. Kënë anhiarku buk looi ya, so na ye bär, dhil tök abuk looi, ku mama dhil ke pan ajuëc apɛi, tök abuk tääu piny. Eh? So, thank you, yeah. Ku ka bï ya blessing on you, and you will see what God do for you. You see? Kë ca gam ë piɔ̈ndu ëbën, God will bless you for you and will reward you. Ya Rabbi, abï cu ë kë bï yen ya. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We wɛ̈ɛ̈tkë kë piɛth arëët, luɛnhdït anyic wädhia wak ke bɔ̈ akuma wäär. Ku na cï wä duut, acu yöök köölë, acan nyic ku lɔ̈ŋ ye lɔ̈ŋ në wä wäär koor yic wä wɛ̈ɛ̈tkë. Ee cath ku ke dhiau, na tiɛŋkï wäär lɔ̈ŋ wäär lɛ̈ŋ ënë, ke kɔc juëc aake cï dhiau wäär. Ku na cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i ënɔŋ kë lëu ku buk kuɔny en, ku kë buk yiɛ̈n en, ke wɔ lëu buk wacin gaam, ku bï len bï cuar piny. So, ee riɛɛr Nhialic, acan kë cɔl raan dït tɔŋ wä wɛ̈ɛ̈tkë. Acï thaade ca lɔ ku nɔŋ këthiin ca yiɛ̈n en, ke kënë ya thiɛɛi tɔŋ wɔɔk, bï döŋ kën wɔɔk. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So, ee kënë aliɛm ɛn wek ëbɛ̈n, ku kɛn de Nhialic arëët acan buk tïŋ ëkööl acan yen ke rɛ̈ɛ̈r ke wɔk akuma, wek kɔc ëbɛ̈n wɔ nyic wɔk tɔ̈ akuma wäär. Ku dhïn yen dhiau wɔɔk, acï Nhialic wɔ piɔ̈ŋ wɔ bɛ̈ɛ̈i kënë. Ee kënë ke maar rin ke wun wäär jɔŋ lɛc. Ku dïn dɛn nhial bï jäl lɔ, Baŋ nɔŋ du luɛŋda duɔ̈k ke ye gäu. Du luɛŋda duɔ̈k ke ye gäu. Dhöl en, dhöl en wël piɛth ye gɔ̈ɔ̈r, wɔ ye jal köölë. Aja cuɛr collection, guys. Kɔc cï yuɛ̈r. Col Akɔl wɔ tɔ̈ tën ŋadë, ë thɔnde. Col Akɔl ë tï raan mar, acïn të cïn bä lɔ thïn. Kɔc aa bï lɔ̈ŋ ënë, ku bï result bï ke jäl caal. Aman ë ŋadë, ë offering ka loi rɔt. Offering kanitha en ka loi rɔt. Ku result abï bɛ̈n real soon. So, man kë loi rɔt ka. Yolo. Mabutu, my buddy, man. Raan ëbɛ̈n en ke puɔ̈u ɣer piɔ̈u. Raan ëbɛ̈n en ke puɔ̈u ɣer piɔ̈u. Ke en ke nyin ye kun të la ɛn wädë. Raan ë piɔ̈u ayen wɔ yɔ̈ɔ̈k ye tiɛɛt ke kööl bän bɛ̈n. Awëë anɛ̈ŋ wädhie, thiäŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th ë yïn Yecu Bɛ̈nydït. Ku jɔ kööl bï wɔ ka wädë, ku jɔ kööl bï wɔ ŋiɛc. Thiäŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th ë tɔ̈ yïn Bɛ̈nydït thon wɔ. Thiäŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th ë tɔ̈ yïn thon wɔ wädë. Cɔl Akɔl Majöŋ Ajïth kënë ca nyic. Kuɔl ë cär ŋa? Hallelujah. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ŋootke piny. An cï Bɛ̈nydït aca leec. Ɛn mama duɔ̈n, we ca dhiëth wedhie, wedhie raan kën dhiëth ke kënë. Nyan thiin wäär piɛc kuai jɔrɔdït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee tiŋ wään määth, ku ke määthdiɛ̈. Nyuɔc ë piny man. Ke jɔl raan rac cie bä we wɛ̈ɛ̈t. Raan piɔ̈u la yum, ee ke ye dhiëm de Kërtho yen aa tök. Man ë wël cä ke yök, cä be lueel ani ɣɛn tɔ̈ dï cä lueel alɛ. Cukëren abun. Damkï wecin wedhie muɔ̈ɔ̈th wën, damkï wecin wedhie. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mïth. Aluel alɛ, anɔŋ döndï cä yök ke kääc pïïr bäk dak acä. Na cä cam man yïn dek pïu ku bär. Aluɛɛl adek pïu wën, wën kaar ku bär, ee thoŋ ë tui kënë. Aluɛɛl thoŋ ë Bɔɔr, ku lueel wën wään man na cä kɔ̈th ë ɣɛn ke yïn bär. Kë yan wɔ cɔɔl acie këpiɛth ba lɛ̈k we. Nhialic anɔŋ kë bï lɛ̈k we, cï man cien cï wek e piŋ. Kë yan we jam nhiaar ba kɔ̈ɔ̈c ë weyiic, anɔŋ thɛɛk ke 10, ku de tem wäär ɛn kat. Go nyan ke guɔ jäl yɔ̈ɔ̈k, ya wäär awä kï la Uganda man. Go lueel muɔl en ke të leer wɔ, ke wɔ cï maar. Kë kɔn amiɛn piɔ̈u, ee bï lueel ayïn kɔɔr mïth Bor. Yen ke ŋɔl paanduɔ̈n kënë amec cï dïït pa le ɛn cï ŋɔl. Ku pïïr ɛn ë yak piŋ acäk kuc. Ku riic ca riic wën week në Kakuma acä kuc. Aluɛɛl alë, ke an ŋɔ̈ɔ̈th tääu wecin, yïn raan cï raan dɔm cin diɛɛl ë piny dɔm cin. Wadï ba yï cï tɛ̈n. Ë cin Nhialic acie cin diɛ. Ɛn anhiaar kɔckuɔ, gɔl cuɛi thëër agut cuɛi thɔn. Gɔl piny Barkadhal, ale guɔ̈r piny me Nuɛɛr. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kë ya piɔ̈u la yum, agut wɛ̈t amäthkuɔ tɔ̈ ciëën aa mïth akɛckuɔ. En aa yïn ye jam ëlë, ku ŋɛk cä kɔc, ku ŋɛk cä kɔc. Na döŋ yï tök yïn ciɛm aŋuk. Ë thoŋ diɛ̈n kën ke piŋ. Aluɛɛl na ye kɔc tïŋ, nɔŋ kööl bï aŋuk mat ku yöök yï ke yïn tök, yïn cï tiɛɛl acï bɛ̈n kɔc. Jɔl le, jɔl ë guɔ reem ke yïn daai ë yen. Ë paan ë wëër thii, an ë thiëk Jɔn. Jɔn ë cï nyuɔ̈th a Jɔn ë mäthdiɛ. Acä bï de wën ë nyan paandiɛ, ku ka cä thiɔ̈k. Awën an jɔl bï cït jɔl adï, luel bä la gam tiëëu de wëndu. Kë ca lueel, aca thiɔ̈k, të thiɔ̈k ye thïn akuɔ̈cde. An cï mäthdiɛ, ku ye mɛnhdiɛ, ca tääu thiɔ̈k. Aɣɔn nɔm acït, të thiëëk yen acït të la riau riau, cï kɔc looi. Acït dukan ë nyan ë leer bei, yen jɔl jam kenë monyde. Jɔl lɛ̈th yen ka bï ke yiic. Na cä tääu piny, ke kuta ke cï kuɔm en nɔm abac kuta, kuta. Ne ku ke tëëu agen dït, agen ë dobol ke rou. Ku jɔl tääu thïn, ku jɔl bɛ kum, ku jɔl bɛ̈ny bɛ jɔ kum. Jɔl riɛl, la yuöör ɣɔn aŋör yic ke yïn la piɔ̈u yum cï bï bɛ̈n. Aca ŋic të riɛl en thïn, aca ŋic acï mïth ciɛ, aŋic apiɔ̈u. Acï laar aka ca tïŋ yic të adek alɛ̈k wek aca lueel man. Na cï yen ya, cuɔl acie ke thɛɛr keek. Ya lueel Nhialic, duɔ̈në Jɔn cä le dhiëth pinyde, ka cä dhiëth paan Bor. Ee wël tiɛɛl cï la bɛ̈n. Le cɔk ë tëc ku cɔk wëi ke Jɔn cɔk ë dhiëth kɔc Bor ke. Acie maan kɔc paanda. Ayen thöny dhiëth, woi wak ë kuc. Ë kuc, kuc de ɣam, yen ke bɛ̈ny Apirika. Go tïŋ në ke kɔc cï gup ya ke ŋïn acï wok ruai. Awïc ke kuc acï ke nyaai. Ku jɔl kiŋ wïc ke kuc. Jal lueel ayïn kɔɔr wuur ku raan ë bä nɔ̈k. Bɛ̈n kiŋ, bɛ̈n la nɔ̈k. Ku lueel ayïn bä puk, kuaar akɔɔr yïn, arëk bï ke thöl, acï lɔ Irak. Kë yan ke bei ke kakë aa kuöckë. Yïn cï yiën kakë muɔɔc ke rou ku kë thiin yïn luui. Ku yïn kën kɔ̈k akën ke piŋ. Kën kënë deet. Aluɛl alë, baai, acie raan mac cï yen ye riɔ̈ɔ̈k, aa wɔɔk aa ye riɔ̈ɔ̈k. Na mɛn ku lɔ kueer lɔ ku bɛ̈ny ku lueel ku yïn raan, yɔŋ ye kën yiën lɔ ku yïn lɛ̈k man, yɔŋ yïn wac akï ye wac ajam wän yïn, ka piŋ kɔc. Ku ka looi kë yak looi ke ba ye piath. Wël cï ke lueel, acie ke ban ke la thïn, acï piɔ̈u la yum. Ku kë le wek, wek ke bï ke bï Deŋ Nhial dhiëth ba yen. Wek ke bï ke ba Garaŋ Mabiöör dhiëth ba yen. Wek ke bï ke bï kiŋ wïc akuc bï dhiëth wei. Jiɛɛŋ anɔŋ piɔ̈u yuɔɔm. Jiɛɛŋ anɔŋ piɔ̈u yuɔɔm. Aa, raan cï ciɛth luɛl ë thoŋ ye, aluɛl ajiëëŋ, rin ke Muɔnyjäŋ yen cɔl moc, mony de jäŋ, Jiëëŋ anɔŋ piɔ̈u yuɔɔm. Acie kë thɔ̈ɔ̈ŋ. Ɣɔn yɛn nyan thiinë, aa wɛ̈t ke wɛ̈t amɛ̈thkuɔ ka Palek tɔ̈ ënë, ka cïn raan ŋic aa kököl diëën. An ee nhiëër mïth akëckuɔ, an ee yiëk ka ke piɔ̈u ka ke la thaal. Nyaŋuti, lɔ thaal weŋë, thaal, thaal, thaal ka ke piɔ̈u. Na la piɔ̈u yök alë, ku le la en jäl ŋoot të yɔn yök yuɔɔm. Ee raköl, ee raköl, acï luuŋ acï ke ɣɔ̈ɔ̈r. Guɔ ɣɔ̈k ke ŋuan, guɔ ke thaal ke nɔm piɔ̈u yuɔɔm. Ku wɔ ye ke thiaak ke ɣɔ̈k, ɣɔ̈k aa ye cɔɔt. Jiëëŋ anɔŋ piɔ̈u yuɔɔm. Jiëëŋ anɔŋ piɔ̈u yuɔɔm wɛ̈t pɛ̈k. Na cï wën thiaak moor, wën nɔŋ piɔ̈u yuɔɔm, yuɔɔm ë thiaak ë kë gɔmda ku yïn wɔ piɔ̈u yuɔɔm. Ë kërɛɛc cuk guumë, dek acï paan pɛɛi cï lëu kuöm wɔ Muɔnyjäŋ. Aya jam wek alë, yɛn acï yen ka kuurkë, yïn ke tooc, Garaŋ ë la kuc ku Garaŋ acï tooc aluel ŋën baai. Ee ke jɔ tëëk ë wa tëëk ye tëëk në ku yuɔɔm atɔ̈ wɔ piɔ̈u. Ye ke tëëk në ku tiɛɛl acuk ka yic awuɔi kɔc cɔi kɔc kedhie. Ë ka wën cï ke lueel, ke ka ye ka thiëëk ke nin ɣa. Ke ka ye ke ŋïn wäär ke yen ka lar, ëna ye piɛth raan thɛɛr ke ke Bor, ke yen thɛɛr ë rɔt, lueel, abï jal lueel, kaan bï, kaan bï, aa ke thook në rɔt kënë ke piŋ, ë tɔŋ abï wäär wɔ ke dɔm ke. Ca piŋ wek yen. Alueel aŋɔ̈th, jam wäär ŋic ke ŋɔ̈th, go cï ke lɛ̈k aŋɔ̈th. Cï rɔt ben nɔ̈k. Ye kääc nɔn ë wël ke cï rac ëlë. Ku nɔŋ raan piɛth ë piɛth acïn raan mac ke. Ye Nhialic ku cï gäm cä riääk, ke wä muk cä dupë. Nɔŋ de. Mïth ke wään määth, nyan ka bï nyic ë këlë. De ka thɔl awën cɔ thiɛl, yuɔɔr piny bï jäl. Kalthala, kalthala, kalthala. Yor ka cie, yor ka cie kalthala. Ayen. Ayen lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Alɛɛc ke dhuɔ̈k yïn Nhialic Yakoba. Yïn jɔŋ rëër nyinë. Jɔŋ ba ke bï gɛɛt piny ku ka ke bï thiaan bï pïïr. Yïn ca guɛ̈ɛ̈l, na loiku këpiɛth ma wut ke kë ca jäp yïn jɔk, jɔŋ Maria, yïn cuk wa jäl ë guöp. Ku ke nɔŋ kë thiin pïïr Nhialic ke kueth yiic wëiku. Anɔŋ nyan thiin leer wën amëlë alamia. Ë cɔl Mary, akëc bï yïn Bɛ̈nydït, bï ya yïn looi kënë. Wɔ cï Mary wën Nhialic, Yecu Kërtho, yïn bɔ̈ bei yïn piɔ̈u. Ku yïn ka cï jam piɔ̈u ku jam man jam lɔ ka cï. Mïth abɛɛr acï. Yïn bï kuɔl aba wun ku wɛ̈ɛ̈r ku ke paan nhial, malaika yïn ŋaar. Yïn cie dhuk abac anɔŋ kë piɛth ye luɔi raan cïn ë thiic. Yen ka ye lueel wën ye thiic ka bï ya yiën yic. Ye kɔɔr ku ka ba ya yök. Yïn kɔɔrku, thiäŋ athöör na thiɛɛc ku cɔk ɣɔn nyan abï, de dɔ̈ɔ̈r ë cä köölë. Ë ka ye kɔc keek, acuk ke cam rin kueen ka an pïu yuɔɔr piny. Ku acä ke thuaac köth rin ku bïk liɛɛr ë thuaac, cɔl töŋ ciec apïïr bï paanden lɔ kɔ̈ɔ̈c. Döŋ aye cök ë kɔ̈th ke Nhialic köth cä ke thök, an cï cïn aa yɛn, ke ka ke ka cï, an cï ka lɔ paan wuɔ̈r ë lëk cï jɔ̈ɔ̈r kɔ̈u. Yen bï ya bei gumic, yen ke ka thiɛɛi wën ca thiëëc yïn a Nhialic, ŋɔ̈ɔ̈r ke ye ke la wël nïïm paanden. Na ŋɔ̈ɔ̈r ke ke muk rin ke paanden ke cuk rin bɛ̈ny. Ka cï ke dïït, yen ke ka thiɛɛi Nhialic. Ɣɔn cï Yithriɛl a pïïr ke Ijip, acï kɔ̈th ke bï la nïïm ke ka cï ke ke paanden lɔ gël ëmanë. Yen kɔ̈th ke ka, ku ke ke thiëŋ nyïïn. Yen ke ɣɛɛr ku bɔ̈ keek, ku tɔ agïn ke dhuk. Ke ka ye kɔ̈th ke Junub, ke ka ye kɔ̈th ke baai. Yen yïn Nhialic yïn ca leec. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wën raan ëbɛ̈n ë ŋic, ee wɔ bï ɣɔɔk muk piɔ̈ɔ̈th, muk adhil ë ŋic de Nhialic yic, ku në riɛɛr de yic, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ në weyiic, ku abï aa cam ke në wek në luɔɔr. Amen. An, mama Duɔl abëk ke luɔl wën. An, nyan Bɔrɔŋ. Na cal Bɔrɔŋ, na Bɔrɔŋ, bï ka lueel aŋu. Ku cak leec wek kɔc ŋoot we daai kä. Lɔ̈ŋ ë thök aya, ku wɔ bï jäl lɔ, käŋ abï caal ëmënë. Käŋ abï ke jal caal, yen acï tiam abï jal caal. Nhialic kenë week. Ka cï, ka nɔm acie ba bɛ läm. Ku Diktor Ajuɔc bäk ke bɛ wɛ̈ɛ̈t wäär bɔ̈ Bor. Dak lɔŋ kër Muslimin. Aŋoŋ wään math, ŋoŋ Diktor. Cuk ba we bï ŋöörku, ba ke yom të ŋöör. Paan col, paan col. Damkï wecin ëmääth. Damkï wecin, damkï wecin. Ba. Wë anɔŋ. Yen ko. Ante, ante, ante. Ante, ante. De paan yär gɔ̈k. Cie ba, adut, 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 tɔ̈ mïth. Tɔ̈, tɔ̈ ke, tɔ̈ ke thok. Tɔ̈ ke thok, tɔ̈ ke thok. Aduŋda rɔm ku agut wek ke ya, la ke wek cï läŋ ke, ke wek ke kɔ̈k ke. Ye cïn cuïnydu lɔ wulë. Lom Nhialic ke kɔn de gam bï wiɛl kërɛɛc a jɔɔc, bï wiɛl kërɛɛc a jɔɔc, bï wiɛl ke piny nɔm jɔɔc. Lom Nhialic ke kɔn de gam bï wiɛl kërɛɛc a jɔɔc, bï wiɛl kërɛɛc a jɔɔc, bï wiɛl ke piny nɔm jɔɔc. Manyɔk ko, manyɔk thiin dhia. Ye dai la tai no, man thiin cït kën jur. Loku ya ku jɔl cïndu lɔ yïn raan tï, ke ka ye kɔ̈th ke wëi kaka. Cïn duɔ̈n ye cïn lɔ wulë ku cïn ka bɛ̈i, abï dhuɔ̈k yï. Na ca ye cïn lɔ wulë yïn cï jɔr. Lɛ̈ŋku. Aya lɛɛc, yen ka yïn, yïn Bɛ̈ny de paan nhial ku piny, du cäŋ de raan, Wën de Nhialic, yïn ee bɔ̈ piny në wɔɔk, awär ajik, wan paan de wuur cï thiäŋ ë nuɔɔm, ku ba bï thiääk, ba bï thou në tiɛm ageer kɔ̈u, në wɔ wɔ ke kɔc kaany yï nɔm. Awär ajik acie wɔɔk ke lɔ cin, ee yïn ke lɔ wɔɔk, ba bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk. Ka cakë guum në wɔɔk, ka cakë thɔ̈n wɔɔk, amuk keek awɔ. Yen wɔ tɔŋ bamdu, ba liëu wɔ cï man ë cïn ë lueel. Ku yïn thiëcku, ba wɔ miɔɔc cï man ë cïn ë lueel, ba wɔ ya yiɛ̈n miëth. Wɔ tɛŋ awär ajik, mïth ke bɔ̈ piny në Junub, yen ke dɔ̈ɔ̈r. Yom në paan, ku wëth në keek, ku të bïn ke dhuɔ̈k të yï ke thïn. Mɛn den kënë mïth akäcken, cɔl mɛn ajik cï man ɣɔn cïn bɛ̈n piny nɔm, ku mar wɔ piny nɔm ëbɛ̈n, ku kɔc ë kɔc, go paan nhial Bɛ̈nydït, wan dɔ̈ɔ̈r, ku athiɛɛi, ku pïïr, ku la jik. Yen awär ajik yïn cuk leec, yïn cuk thiëëc, acie piɛth mat. Thiëëc awuutku, yïn ka nyic bɛ̈n bï kek, yïn nyic tuany jɔk aŋɛk, yïn ka ya këm de wëi, yïn cuk lɔ̈ŋ Wën de Nhialic, cɔk ɣɛɛr ku cɔk tök, la jiŋdu, në rin, ku rin ke jɔl rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Meth aye man piny nyin yïn Nhialic. Ku meth ee dït ku ber man piny nyin. En Bɛ̈nydït yïn ke puɔth ke ɣɔ̈nkä, ɣɔn la ɣɔm ɣɔmkä. Biäk ka tääu ke göl de puɔth cök, ku cɔk ke ca jɔt ë nhial bï paan Bor jɔt kɔ̈u. Ye ka thai na kɔn ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ke ka thiic bɛ̈n ɣönë, yuɛl ke piny nyɔmda thiɛɛi. Yïn cuk lim në kën ba luöi wɔ. Aduŋdu ka cï yic yeda, tɔc ke tɔc, aca ka ke cï döŋ baai ke tɔc. Yïn ku lec kë bï në thiëëŋ wɔɔk. Lɔɔr wën ke, ku ka bï luui ye ke tɔc lim, ku ka bï baai maric. Ka ya ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic ŋɛ bï ya riɔu cï man ë luɔide. Yen ka la ŋuun ŋuun ke jɔk, a waku ke rimku, ku acuk ke thiëëc rimku yïn Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Amen. Wala bäk jai, ka cɔl ke, ke be luɔi. Ku be la luɔi thïn, ka bï jäl ben mɛn. Ba ma jël ba. Kë duëër ya ke man bï ba lɛɛr. Agut akɔ̈l në bä thiaak. Këduëër, në rin ke kanitha, kanitha në Michigan kedhie, na ye kun ken keek. Zakaria Jɔŋ Cäät, Gabriel Mɔɔŋ. Jël Akol, Malɔn Mac, amac kanitha tënë fi Grand Rapids, Michigan. Keek acï wɔ welcome, ku ayuk loor ë piɔ̈n ë Nhialic, ku wɔ ye Kërthiano. So ke kɔckë, anhiaar yen bäk ke tïŋ, Zakaria Jɔk acï teny, ku Abraham Mɔɔŋ atɔ̈, Paul Deŋ atɔ̈ tënë, Paul. Ke kɔckë acï nhiaar bä Paul. Abraham bä. Kɔc acï nhiaar bï kanithaken ke bï ke waan ku bï mat kenë week, ku we ye kɔc ke paan Bor, anyïckë wei Kërthiano. Aya lueel alɛ të tääŋdï, ku ka jɛ ke lɛ̈k week. Aya lueel, there is no church without community, and there is no community without church. Are we the same people? Ka yï kɔc ke use for the good. Are we the same people? Ka yï community ke use for the good. Na nɔŋ bï piɛth thïn tënë, kɔc cök, kɔc kuany. Ke ka luɛl ka tɛ̈n ka yöör. Ku jël akï wɔ man. Ke thök ke ke thiɛk, ku cï thök ke ka yic. Acï kɔc wɔ ya yï ke thök ke ke thiɛk. An thök ke ke thiɛk. Na yï bɛ̈ny ke man, kɔn na ka cï man. Hello, guys. Luel ŋɛk, kɔckun cɔlkë abï jäl bɛ̈n. Malɔn Mac, aleluya. Malɔn Mac, aleluya. Acï lueel në yöŋ kɔ̈r abun, go lueel Buhari. Go ɣer mat, go jadid. Kɛ̈kë yen ke go ɣer thïn. Ke bï jɔt yïn ku ka cï luui kedhie, ke kɔc tɔ̈ Grand Rapids. Acï bï looi, awɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët mɔ̈u. Ai, go dï nɔm tueŋ, Brɛl. Ya, athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔc paan Bor, wek cï ke welcome to Grand Rapids, Michigan. Sorry, yesterday I'm lui. Ku abun en lui kënë yɛn acï la campaign too. Duka laŋ community leadership election too. So, ɛn kï bɛ̈n wakɔ̈l. Bä kaŋ wël ɛn cɔl Abraham Mɔŋanɛ. Bï raan wël wël raan cï wël yïn wël. Bï jɛl Bor, ke jɛl Bor. So, this is a little man, but all entire life, in my life, if I go attention. Bɛ̈n ke ya Bor. Kɔc ke bï ya nhial ke bɛ̈n ke ya Bor. Ake kɔc bï ke yï ka cï mɛn ka ke bɛ̈n bï ya nhial. Yɛn ë ke cï mɛn ka ke bɛ̈n bï ya nhial. Ye ŋö? Ye unity. Unity among you. That unity na ye unity of break. Ë jɔk. Kɔc ë Nhialic bɛ̈n ke yiic, ke ye jɔk bɛ̈n de thiɔ̈k, ke tim ku kërac. Kɔc ke tɛ̈ɛ̈n kanitha, raan cɔl Majɔk Mac, ee one cï kɔŋ. Na luel ke yen, ke wä ke Nhialic ke kën yen. Yen ke wä ke kën. Na luel ke Nhialic ke kën yen. Nhialic kɔɔr ye ku dhil, akɔɔr cï kaŋ bɛ̈n wɛ̈tde. Kënë ba lɛ̈k wek, kɔc ke cï bɛ̈n paan Bor, paan Bor kë yic. Mama Luɛl, yïn cä leec cï bɛ̈n akuma kënë. Yen kë yï wën jiɛɛm ëtɛ̈n, akɔc pïïr lɔ. Ku ye ŋö? Yïn abul acï raan cï piŋ live, yen bï rot jɔt, ya, acï raan, raise a voice and come. Nhialic apiɛth. Nhialic tɛ̈ kën min jiɛɛm wok. Nhialic awoi wok piɔ̈ɔ̈th ŋö luel, ŋö loi wok tɛ̈n. Yen ke kɔc ke cï nyuc piny adë ka paan Bor akan wek. Paan cï riääk Junub, paan en cï riääk Junub, more than other paan Bor. Ku na tɛ̈ku, ke paan Bor bɛ̈n, bï baai bɛ̈n, ku bɛ̈n nhial, ka cïn raan dɛ̈ raan paan Bor bä nhial. Pälkë bäny, pälkë bäny, bï kɔc, bï raan cä tɛm raan bɛ̈n, ë cï bï dɔm, ë kë bä looi paan Bor ëbɛ̈n. Cɔk yïn bɛ lɛ̈k master degree ye paan kën, wala bɛ lɛ̈k PhD, ka yïn bï dhial looi factory. En kë lë ba lɛ̈k, rɛn bä kɔc tɛ̈ rin ke wun ku wä ku jɔl lë. Well, it's too late. Nhialic kën yen, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Grand Rapids, Michigan, kanitha yic. Abï bɛ̈n Uncle Deŋ Mawut. Zaman da thiëëc awali, thïn ke raan cï thiëëc alɔŋ tënë, ku anhiar ke buk ke respect. Abï we yen daai, nɔŋ kɔc kë bï jäl, bï daai gër. So, kënë, abï cï. Athiɛɛi Nhialic pïïr, cï tueŋ ɣɛn cï piɔ̈u lɔ yum në ŋäär cï Bɛ̈nydït cïn kɔc ke ŋɔ̈ɔ̈r, ku tɔ̈u kɛn keek, agut en cï bï wɔ zaman bï ku dëër, Kërtho Bɛ̈nydït aa. Këde rou, aa rin cä, ɣɛn cɔl Paul Deŋ Mawut. Cï man wën cï Agääu cïn e lueel, an tɔ̈ baai tënë, ku wek cak keek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen Nhialic athiɔ̈k kenë kɔc, ku këpiɛth cï raan taŋ, yen ke ye Nhialic yen athiɛɛide tääu thïn. Akɔ̈l Aguëŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku Jɔŋ Atɔŋ Ajök, ku kɔc lui kenë keek kedhie, alë buk keek leec ke woi kɔc, cän në kë cï wok kuɔ̈ɔ̈n nïïm tënë, ku kën ke tääu wään piɔ̈ɔ̈th ken ëbën, ke ke dï kën ku bɛ̈n cie yiic. Wɔ cï tök piɔ̈ɔ̈c, ku ka buk lööm kou, acuk lööm ke käŋ cɔk kɔɔr buk nyaai, na jɔ lɔ bäny yic, ke ke yï riɛɛr bä bɛn jäl. Akɔ̈l ë thöl jäl, ke jäl apiɛth. Thank you, Akɔ̈l Aguëŋ. Nhialic aya, yen ke kɔc lɔi. Të cï raan ë piɔ̈u gam, bä baai bä luɔ̈i, ke ka cie bäny yen kɔc dɔm, ee bäny yen woku, ye ke kan tääu piny, wɔ mïth akäcku bä ke jal thiëc bï kaken maar, ku jɔl aa time du. Ajaŋ Gäi Piɔ̈ɔ̈ŋ, Majaŋ Many Gäi, acï bɛ̈ɛ̈iken acï ke tääu ke kɔ̈th, ku acï lueel paan Bor ka buk luɔ̈i. Raan töŋ de keek bï bɛ̈n, gamku wedhie wek kɔc ku kuanyku cök. Ke we ye Bor, ke we cï ke thiëëc kɔc cï Nhialic ke bɛ̈i. I heard interviews ken, aake looi keek ë week bï ke jäl, ku ka cï tiam, ku bï ke kööl wään ke Grand Rapids, Michigan, en ke paandu ke lɛ̈ɛ̈n de thïn, cï a thiɛɛi kënë nɔŋ week. Ku cï kek dhiɛɛi ya, luɛnh awël acie Bor, ku ka cie Tuic, ee raan Junub Thudan. Athiɛɛiduɔ̈n cï we thiëëi wek kɔc mat röör ëtënë ba lɛ̈k wek, we cï request aca kan gam, ku dhäŋ kɔc kɔ̈k wek, lakin ë lɔ këde dukic, ku na kɔn kɔc ke duk cï ruaan, dï ka lɔ thïn. Trust me. Ee blessing nɔŋ week, bäk phone dɔc kuany ku jal ku dït bï bɛ̈n këduɔ̈n yic, bä ke wël wën buk ke bɛ̈n piŋ, ë dï piŋ kek, ë dï piŋ kek man Minnesota Rochester. The same thing, wël wën cï ke lueel, abï ke lueel miäk këde Tuic ë Kansas City pɛɛi dhorou. Miɛt ke piɔ̈ɔ̈th. Paan ke cï lɔ, acïn ba lɔ thïn, wek ca kek loon piɔ̈ndiɛ̈ ëbën, ku arɛ̈ɛ̈r ɣɔn awek, yïn wään aköl, agut en cï bï kënë bï thök, abï thök ke wo tɔ̈ wodhie, cän ë këda wodhie. Cie këde Bor ëtök. Na nɔŋ këpiɛth cä kɔ̈l akuëŋ ŋɔ̈ŋ looi paan Bor, ka cï luɔ̈i baai ëbën. Na ne wɛl ke Matheipa cï ke laar, ka ke kuöm tïŋ, ka ke kuöm duk, agut en cï ŋaar kɔ̈k, agut en cï bak ke jam. Ya wël löŋ yïn Majam Many Gäräŋ, Majam Gäi Thiɔ̈ŋ, baai lɔ ke köl acie ke Bor ëtök, ee kërë baai ëbën. My challenge ba yiën wek en bäk laar, matkï baai, baai ë bɔ̈. Ku baai apɛ̈k kɔc ka apɛ̈k ku tën. Ku maar wek yen ëtën ka bï rɔt maar baai. Wɛ̈tdiɛ̈n yen ke challenge ba yiën wek. Manyɔŋ Ayuën acï waan ëtök, ku yen ke umbrella wo man yic. Umbrella kɔn butkë, cï bɛ̈n ke. Baai cï kääc cök ke diäk, kääc baai cök cök, ke kääc cök ke rou, ka dhuut de bï kɔc cök ke diäk. An cï kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä jɔŋ jɔjë. Thank you. The last things, anɔŋ buɔ cak tïŋ ni, ben ka announcement of Lord, kɔc ku jal piny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Këdï, an, secretary, Luaŋ Sudanese Great Episcopal Church. An ca buny wac eŋö, an, ke ka ciɛm wun ke lueel aya luɛɛl piny. Kë tueŋ, abɔ̈ kɔc jam cök. Akën an, bï tɔ̈ adu cuak mat. Kë tueŋ dhɔ, ɛn ka mit piɔ̈u, awär raan ëbën ëtën. Acan ŋö? Kë piɛth cak luɔi mama, mama Luɛndhit. Ɛn ke wën ë Luɛndhit ɣööt ëtën. Can ɛn ë mony kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Luɛndhit wël akɔ̈u, ɛn ke wën mony kɔŋ ëtën tɔ̈ baai ëtën, ɛn ke wën ɣööt ë nyuɔɔi baai ëtën, acïn raan dɛ̈. Ke paan Bor kë cak luɔi mama aca miɛt piɔ̈u. Adeŋ din ye raan aker, raan ë cɔl Macar Panyagor. Aluel kë thiin ye gam math ënë pïïr raan ë la waar ë tueŋ. Ke wën ca looi tën abï pïïr lɔ në wël bï waar yic. Ku kën aca miɛt piɔ̈u, yen ke tïŋ ca miɛt piɔ̈u ɣööt tïŋ arëët ë köölë. Ke bɛ̈ɛ̈i an, ke ba bɛ lueel, ka kën ka lueel, wec ë luɛnh wël cä tïŋ, ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn ë piɔ̈ndiɛ̈ ye alueel, Nhialic cä dhiëth luɛnh wël cï laar ke lɔ dhiëth ë nyamiäk. Ye ke tär Kɔŋɔ̈ɔ̈r kɔ̈k ee lueel cä dhiëth luɛnh wël ë nyan thɔn. Kë piɛth lek we cän awäl cï ɣet Palek të me tïŋ, ku le we ye luɛnh wël akɔ̈u. Kënë amïr wo piɛth arëët ke wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku amïr wo piɛth ke wo kɔc jam në thoŋ ë Jiëëŋ, në wël ke luɛndhit, ye ke piŋ. Yïn cuk leec mama. Ba ja bɛ̈n kë bɛ̈n ëtënë. Në Grand Rapids, Michigan tënë, wo deŋ kanitha juëc, Christ Lutheran Church, në tɔ̈ ye Deŋ Maŋun Adöör kënë Malɔl Mac, ku jɔ Grace Episcopal Church në Mɛc Jɔŋ Caar, kënë Muɔŋ Anai, ye ŋa secretary thïn. Wok në Grand Rapids, Michigan, wok kɔc ë Michigan, by the way, ayoku taai cän buk kä kɔc määt America. Buk keek aa tak ku yok ë looi në Michigan ëtën. Ka juëc ɣɔn yï lɔ rɔt ka keet agɔr rɔt Michigan, ka juëc pïïrda ayoku tïŋ acï riääk, ku ayoku kɔɔr buk dɔ̈ɔ̈r buk bɛ̈ɛ̈i America në Michigan ëtën. Yo, ee kë lui wo thïn kënë. Ke yen kë cuk tïŋ wäär ke bï wo lɛɛr tueŋ, mïthkuɔ ka cï we dhiëëth, ku ka cï American, ada jam ɛn la raan ë kɔc lɔ̈m ëtën ke cï ke raan ë jur bei. Ke wo jɔ ŋö lɔi, acuk lueel thoŋ de Jiëëŋ, abuk luɔi encourage arëët ë dɛ tɛ̈n bï mïthkuɔ. Alɔ kanitha dɛ ëmɛn ke mïth aa kuɛn ë thoŋ de Jiëëŋ. Bible ë lëu kuɛn ke thoŋ de Jiëëŋ. Athok lɔ nya wei, but ayek looi në thok Jiëŋ. Lakin kë anhiaar bï cäth bäk lɛ̈k thiëëc kuɔn, bäk mïthkun, bäk piɔ̈n në thok Jiëŋ. Ku käŋ abï cɔɔl. Ɛn ka bï ke bɔ̈ wën kiën kɔc ke tënë. Wo deŋ buŋ. Ë buŋ thɛɛr, aye kɔc ke Africa cä buŋ thiith, buŋ Malual. But ë ke duɔɔr thɛɛr raan. Atɔ̈ në ŋɔ̈ɔ̈r lɔŋ thïn, ku jɔ diɛɛr ke de gɔl dït tök agut aködë. Ayok ë wuɔl në Sudanese Grace Episcopal Church. Adade de ya wek mat thïn state ke bɛ̈n wek thïn yic, ku kaak bäk order, bäk gam, ke we cal ke administration ë kanitha da, ya bun jɔŋ ë cäär, ku bɔ̈kun abï ke lɛɛr. Thank you wek kɔc ke Dallas. Thank you wek kɔc ke Rochester, Minnesota. Thank you wek kɔc ke New York, Syracuse, wek cï lu order through us. Ku yen, duɔ̈ɔ̈r atueŋ apiɛth. Dɛ̈t cuk looi adë, ku cï kɔ̈k Marial, acuk wuɔl, ka tɔ̈. Yen kënë, by the way, acie jɔl lɔ abac. Acuku cɔɔi ɣɔɔc, ayeku jɔ geer, aye geer këdë math 31 ku jɔ 99 cents ë nɔm. So kënë ayïn a, ake ye geer kënë. Acan yen, ke ye, ka ye ke ye la kuɔth kä, kek ayok kɔc buk ke dhuɔ̈k ciëën, acie cïn kë yok thïn. Ee luɔi de Nhialic ë loi. Bɔ̈k Marial atɔ̈ tëtï, acie Marial ë tɔ̈ buk kɔ̈u, lakin ka tɔ̈ thïn, akë ka thɛɛr ɣɔn tɔ̈ bɔ̈k Marial yic. Bɔ̈k Marial adɛ̈r acuk ɣɔɔc, lakin aye geer në 20. Ada kɔɔr acan bäk order, ku bäk mïth pïïr, mïth kuɔn, bäk la geer yic, ë ka tɔ̈ në wɔɔk. Bɔ̈ atɔ̈ dɛ de kɔc kɔ̈k ca thiëëc wën ëtɛ̈n, abäk dhuɔ̈k ciëën, da de raan acan acie state bïn ke tɔ̈ bun ke thïn, ada tääu ke state dun we 35. Ku yïn ë kɔc ba këdäŋ a tïŋ cï tök ku ɣöndu, ke yï la ba 31 ku jɔ 99 cents në nɔm, ba yen ɛn ba den ëtɛ̈n, ku yï ba yen buŋdu. Ada yï bɔ̈ në kanitha cïk muɔ̈k gääu, ayï bɔ̈ kanitha cïk muɔ̈k gääu, gääu jɔ dhuk ku jɔ volume jɔ order, ayï 300 books ë kɔɔr kek abuk ke tuɔ̈c kek. Wek cuk le, lakin wek tïŋ akër ba jɔ mat thïn agääu. Awɛ̈t ë thɔn ɛn kɔc kanitha dak, wek wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r. An kɔc ka kuɔ lueel. Aye kɔc kanitha dak ayek lueel ë. Acï lueel dhil, acï lueel ka cï, ayek lueel ka cï, acie bɛ̈ny yen ë miskila. Ai kɔc kek aa miskila. Ayek lueel ke kɔc ke Grace Episcopal Church. Yïn raan bɔ̈ ke raan Ajaŋ de Gäi. Ku cä ja wïr. Ke luɔi Majaŋ Many Gäräŋ. Na yï bɔ̈ ke raan Majaŋ Many Gäräŋ. Ku cï Majaŋ wïr ke luɔi wek këdäŋ. Ë bɛ̈ny töŋ, ku tääu wei yekɔ̈u, ke Bor County abï tɔ̈ ke ril. Ku da jäl wek raan wën ë bɔ̈ ke bɔ̈ bɛ̈ny tɔ̈ ë bɛ̈ny, ke ba cie yic tek. Cakë raan töŋ de kɔckë, cakë wiëëk, ku cakë Bor ca tɔ̈ ke week. Yen ke kë bï ku kën wek cuk ke leec, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen raan akën kënë, ku aca yen 1 minute. Na la wa tïŋ lɔ wa yuëër ë kënë thok, wa kɔc yï thɛɛr ɣɔn yen. Thiëëc ayï pïïr, thiëëc ayï pïïr. Ɛn ë cɔl Marɔt Mac, ɛn mony abï. Arɛ̈ɛ̈r baai tënë. Alui në kanitha. Thiëëc ayï pïïr. Na luɛɛl ɛn lui kanitha, I took some training. Na luɔi kanitha yic, acie building ya lui, ɛn löŋ yic arëët lueel, ku jɔl ya yök wut ku Nhialic, ɛn mony Bor Mac. Ɛn mony Bor Mac pan Bor. What I mean by that, wɔ cie kɔc piny wën Nhialic. Wɔ kɔc piny wën Nhialic. Bï kaam ba lueel ëtök. Na ya mony Bor Gɔ̈k, ya mony Abïk, ya mony Kolnyaŋ, doesn't mean that ka cie raan kanitha. Ɛn raan kanitha. Acie ɛn gël ba cie mony Abïk, acie ɛn gël ba cie raan Kolnyaŋ, acie ɛn gël ba cie raan Bor. Kë kaar ba lueel kë bï puɔt ka rɛ̈n jal. Solomon Machar Kuc, ba tɛ̈n. Alë ka tïŋ ba tɛ̈n. Thiëëc ayï pïïr. Taban, ku nɔŋ kɔc cï piööc, nɔŋ kɔc nɔŋ cï piööc ayï tïŋ ë ŋa piööc yïn. Ade piööc bä wël, ade piööc Bishop Garaŋ Anyiɛth. Thiëëc ayï pïïr. Na luɛɛl ɛn ya bun, wala ɛn tɔ̈ kanitha ke raan piööc ɛn kekë. Kɔc juëc Amerika tëde yï Deŋ Mɛn Mayɔm, kɔc juëc rïïr piny Amerika ku Australia ëbɛ̈n, raan cï wɔ keke. Thank you so much. Në ŋa tënë, na tïŋ raan de raan tuɔɔc, yïn ka le bï tïŋ raan de yen akun tënë yen ba raan ë wɔ piɔ̈ɔ̈c. So na ye raan tuɔɔc ke lok ku lueel yïn tɛ̈n ë cï agut cï lueel yïn atuɛɛr, ku jal ë Majak yïn atuɛɛr, ku yïn jam yïn ŋɛk. Kë ka luɛl lɔ nɔm Macär ku cï lɔ. Aya luel ɣɛn aya bul, ka tëë wën ka bul lɔ moony moony. Because I came that time, na kɔc kï cïn piɔ̈u, cïn piɔ̈u, ke cïn piɔ̈u dhal. Ku jam ya, ku jam ya, ye jam de. Na bä rɔt piny, ku bä yïn abï jɔt ka luɛɛl, acie yïn abï en, yïn abï yïn da jɔt. Tiɛɛc adï pïïr, yïn jal bɛ̈n, yïn jal yïn ye tɛ̈ɛ̈n jɔt, acie jal bï jɔt, ku ja jam, ja jam, ja nu ma wo lu pany many pany, ca rɔt ya bu, acie rɛ̈n kënë. Yïn duɔ̈r abï, yïn duɔ̈r abï, yïn kuala, yïn kuala, yïn pale, yïn pale. Yen ke cïn yen wɔ̈c. Wek kanitha kɔn wɔ piɔ̈ɔ̈c bï yïn wɔ̈c acɔl aluel, kanitha ke ka cie kanitha kɔn wën. Athiɛɛi adï pïïr, kë luɛɛl ë kë. Kar ke microphone. Athiɛɛi adï pïïr. Athiɛɛi adï pïïr, raan, raan, aya bï. Ke ka nɔŋ bï wɔ problem ka dhiau, na ɣɛn ke cien. Yen ee bï different wal yen kënë. An administrative abun, ku yen ee spiritual abun. Ka ka kɔɔr ba piny yen ya ka. Kɔc Bor, kë le wek wek Bor County. Yök abun kuɔl ku yök Nhialic. Especially wek kɔc Kolnyaŋ. Abun de Kolnyaŋ, tɔ̈ Amerika tënë, kan lɔ raan dït kënë ke yök kanitha. Yök kanitha, because kanitha dï rɔt juɔ̈ɔ̈k thïn ë rɔt rɔt wɔ kɔc Kolnyaŋ. Kënë ala wek apɛi apɛi. Ala lë, ala jɔl cieŋ ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ë jɔl rɔt tïŋ. So na nɔŋ raan cï a tuöc ke raan Kolnyaŋ ke man diɛt akɔɔr ba ya yök. Ke raan cä lɔ. Ɛn cä kun Lukren. An ya kun an muɔny abï an muɔny Kolnyaŋ, an muɔny Bor, an muɔny Gɔ̈k. So na ya kun Amerika ni ku ya ɣäm lei, ka ɣäm wom, ka ɣäm kɔ̈k ke cam, ka la paan. Aca la Lukren, ku aca la nuan la paanda. So na de la ŋɛk löŋ Luther, ka luɔi kï löŋ, ke rany yen acie löŋ Luther, ke ŋa lëu wei cï löŋ thïn. Nhialic yen wei. Okay. Yen, wɔ cï jäl thök ëtɛ̈ɛ̈n. Acï mama ni cï jäl thök, acï lëu lëu ka rɔt. Yen mïth bä dhil aŋkɔc gɔ̈dëm. Ai, wɔ cï thök jël bɛ̈n. Yen lɔ. Okay. Amen. Athiɛɛn në pïïr. Anɔŋ ka juëc cï ke bɛ̈n cï man kɔ̈k ke buk moc, ku kɔ̈k ke ya thïn ke ya gɔ̈k. Ai, ku ke tɛ̈ɛ̈m wei, because dhaman ë cï bɛ̈n. Anɔŋ request ka ban moc, nɔŋ bɛ̈n, ayï mama luɛl tɔ̈ rɔt bɛ̈n thïn. Ke ne wei tɛ̈n, nɔŋ ayuel ë kɔ̈k buk moc. Në cï ku lɔ̈ŋ ku wei kanitha. Moc wo, abuk jäl gam thïn buk wek, ku buk kɔ̈kë, buk cä loi këden. You see, acï bɛ̈n Yuda ku we kɔc moc gam, so, ë dhaman kënë, ayuk lueel yen. Ani bä ke wek jël me nyɔŋ dït ka piɛth arëët, and forgive us. You see? Bä lueel yïn cin. Because ë moc bï kan bɛ̈i ku acie thok bä lieu cï malɔ. Kaar bï ya minute tök, because nyɔŋ kuan nhiaar bï lɔ. Thiɛɛn an pïïr. We cak mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ yic. An cï bï ba jam, na juɛk de tueŋ. Na bï jam bɛ bɛ̈n alë ka bï jal tïŋ. But an cï bï ba jam, de kë tɔ̈ ë mɔ̈th kɔ̈k yuta ka yen wek. Abunda. Panda, ënë abun wɔ, cɔl Gabriel Garaŋ Atem Garaŋ. So, wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn, acïn yï Manyɔk na ca lɔ, kï lɔ luel mother. So kënë, wo yuk muɔ̈ɔ̈th, ku miɔɔc yuk gam, ku wɔ kɔc youth ayuk gam, kɔc cuk yök, ë wɛ̈ɛ̈r Nhialic. So wɛ̈ɛ̈r Nhialic, wël cak wɛ̈ɛ̈r Nhialic, cak tɔ̈u wepiɔ̈ɔ̈th, cak paan Bor, cak cä ŋaar, yen kë cï abun cï lɛ̈k ɛn abun luaŋda. Wën ka tɔ̈ kan ë bɛ̈ny luaar, luaŋ ë youth. So yen ke rït ë ban kɔc acï lueel arëët, ka juëc aake lueel, ku kɔc wël thiëëth acä ke bï lueel, tɛ̈dë bï dhaman thiëëth abɛ bɛ̈n baden, ke ka bï dhaman thiëëth abɛn bɛ̈n. But abuna, aca leec, abuna këdë Paul Deŋ Awun Adoor, wɛ̈ɛ̈r na ca lueel, lakin abun, akar ba lɛ̈k wɔ abun ëbɛ̈n, yakë jam ë röör, ke ba yak la tueŋ. Yakë jam ë röör, ke ba yak la tueŋ. An bï kɔc challenge wun buɔl ku jɔk la jël. Kɔc dït wël akë ŋuak. Këdäŋ ëmɛn, ku wɔ ye kanitha, ca tïŋ raan tɔ̈ alou, ke tïŋ ë luɔi malou, ye luɔi ɛn yak tïŋ. So, ëmɛn, wo bï jäl aa ëmɛn, ku abuk ke yiën ë mac kënë. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u dhaman ë wɔ mat tëde, ka piɛth ku, ka ku abuk ke luɔi thou tëden. Ke we ye kɔc Nhialic, ayuk lueel, lakin ë cï nɔm abɛn bï lueel. We than keek we ye kanitha, kɔc kuɔn de, ku du baai nhial de, yak lɔŋ keek, yak rin ke yak ke kueen ku kɔc ke wuɔɔr wei. En ke message ya nɔŋ wek, bu a lɔŋ keek. Nhialic kënë wek, wɔ bï jäl ba yiëë. Thank you, Abu. Yen kɔc tit jäl ke röt puɔ̈c, thiëëth ajäl bɛ̈n. Jäl ke röt puɔ̈c man. Kɔc ke buɔɔt, në mɛth ke buɔɔt bï bɛ̈n tɛ̈n. Ke jäl gɔl. Acan bul na bu gɔl. Kɔc ke. 2 o'clock now. Jäl ke puɔ̈c, jäl ke dɛ ciëër. Ba jäl piŋ ka loi röt. Wak cï jäl wän box kun wäär. Box wäär cï jäl ke wak kɔɔr ku ke lueel të tɔ̈ ke thïn, before cï wei jäl. So members ke board bäk ke tueŋ tɛ̈n, ku bu nunda bu gɔl, ku acïn raan bï bɛ jäl, we need to start immediately. Acan bï result bï ke caal, ku bï bɛ̈ny akɔl a wek bï bɛ̈n. Jäl ke dɛ ciëër ka wärkë, ba piŋ result. Ku bï kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n. Bäny US. Kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n. Doctor Ajuɔi, Doctor ŋö, Ustaz, Yep, 2 AM is okay. Kɔc bï jam bï gɔl. Ku kɔc ke ke na kɔc bï kɔn bï ke piny la piɛth gɔl. I hope cï ba jam arëët bï ya result kaŋ ke luel. Na cï jal dau kë cï döŋ wei alë. Ka buk ke jal, yïn bï jal muɔth. But remember after the result. Wël Sultan ca päc. Kɔc dït kuɔn ka bï jam. Wek cuk ke leec. Ai, këda jɔt rɔt gɔl man. Col kuc. Col ba ke tɛ̈n, members board ba bɛ̈n tɛ̈n. Ba ke. Aa, ke piɛth tiɛt ka piɛth ɣɔ̈k, aa. Luak ë puɔk aa tïŋ anɔŋ kɔ̈k dhiɛl lɔ amamic. Ku ka nyiɛɛn abï gɔl adhuk. Ee, kɔc ë ke dɔny nyic man cï raan den wïïk cï wɛ̈ɛ̈r wei ka buk jäl tiit buk piŋ. Abï lëk biëëc ku bï lɔ dhuk. Ai. Kë mɛnh Jiëŋ looi aliek tɛ̈dë raan cï tem acï dhiɛl piŋ. Ee, nin ca lɛc wën Sultan Aliɛr. Ee, na piɛth arëët, wek nyuc piny, ku wul adiu. Jal ke lɔ ke luɔi ke ciëër. Wul dït wäär aköl cï looi. Nɔŋ kɔɔr rɛn arëët bï piŋ wäär. So, aman, so, wek kɔc kääc ke, tam ke bäk nyuc. Ke yiŋ arëët. Tam ke bäk nyuc. Ku bu wɛ̈ɛ̈r bu piŋ. Kɔɔr rɛn ënɔ. Kë wäär thëë cï kërë rɔt bɛ looi, bï yïn e piŋ luel anyuɔɔc, ë ŋot ke yï kääc nhial. Acï piɛth, ë kɔc kuɛi looi. Awɔk ë biök ëtɛ̈n. Kɔc aa dhiɛl piŋ. Tɛ̈n acie kë looi computer, kë looi mɛnh raan ë cïn aman, wël dhiɛl ca lɔ bei. Raan cï tiɛm acï dhiɛl nyic. Ku ka cït ake tïŋ ke lup ë tiɛn ke cïn dhaman ba la lup ɣɔn kek. So, ku ke wën cï ŋadë cï miën abï ŋeem an abï la täp. Wɔ kën piŋ. Ka bï jar alueel, cïn bï jäl yen jam dït dɛn Jiëŋ. Ke kaŋ a tɔ̈ ya. Kaŋ a ke puɔth ë tïŋ. Anɔŋ waragɛk cin ke cak yen we wäthii ya kaar ke bɛk. Waragɛk cin wäär a kaar keek. So na tɔ̈ ke wur, ke tääu ke Tarabantino. We bäny ke wuɔɔr, wäthii në waragɛk cuk yen we wäär Nyadur gɔl program rɔt. Akaar ke waragɛk. Adiɛk Mayol acï waragɛk. Acuny yen Abraham Alak wä tit, tiët ku ba tit ya. Can kaŋ aa ke cï ke kueen wäthii. I mean, kɔc aa ke cuɛt wäthii ku jëk ke jɔr ler ke hotel yic. Ku ka cï jäl adhum an, ka bï käŋ jäl bï cal. So, man yïn Abraham, yïn Abraham Alak. An cï mandun, an cï cuɛr, ku të cïn ke jäl kueen thïn acä nyic. Aman, wɔ bï jäl piŋ wɔdhia guti, ku jak röt puɔ̈c, we cak leec we kɔc cï röör rëër, special kɔc Africa and Australia, we cï tït arëët. Kënë aca tïŋ wɛ̈ɛ̈r bï tɛ̈n, ku ye miɛt piɔ̈u, ka ye piɔ̈u kuɔi. Adhiɛl atuk, abï dhiɛl atuk. Aman ë yɔ̈ŋ we daai. Kuan cï rɔt bï looi cï raan movie anɔŋ kɔ̈u, raan ke movie juëër, movie nyic. Cɛ naŋ të thiin nyiɛi. Ku të ca piŋ kɔc lup, kuan cï bï ciɛ̈r kɔ̈k movie. Ye raan movie ciëër, en movie a boring. So tiɛtkë, tiɛtkë cï man diɛn tiɛt ɛn, Nhialic kɛn wek. Ku na jak yïn, yöŋdu yïn thok guɔ tääu kɔc guöt. Thank you, Anyarau. So, yïn Makuën Ajak. Tɛ̈dë na ca wär lueel alɔku, ye lueth ca lueel ka ca bï dek. Ya tïŋ, both team aake cï lɔ. Ku jël a kɔ̈k buɔɔt. Ë wɛ̈tdu yïn alɔ̈k ya kɔɔr ba yɛn thɛ̈dë. Aake tïŋ wäär. Ke riäi ka jak kuc ë riän ŋa yen ë tɛ̈ wä thïn, nɔŋ ka cï ke la liaap thïn, nɔŋ ka cï la cuar wei thïn. Yen ka cä ber nyic. Yen ka cä ber nyic, ai, can riändiɛ̈ ku nɔŋ ka cïn ke tɔ̈u thïn, ku luel en ë jiɛth, ku ka cï ke cï juëër, ku nɔŋ ka cïn ake liɛŋ thïn ke tɔ̈ ya. So, tën acïn an confidence. Cï käŋ la diëk wala cï la rac acä nyic. Bu jäl tïŋ. Kɔc ala dhuk, kɔc ala dhuk. Kɔc ala dhuk. Tɛ̈dë bï dhaman thiëndë ba jär ba den, kɔc ke nhiaar bï ke thok cua. Abï ke ŋoot ke cua ke thok. Ku bï röt dhal bï ke jɔ caal. Kɔc aca tïŋ ke lɔ ke pääc man. Kɔc aca ke tïŋ nyoŋ nyoŋ. Ku duɔ̈k wëlkuɔn luel, adɔ̈ŋ, wël ala döŋ ala. Muŋ ë wɛ̈tde, wɛ̈t piɛth en yï luel. Ankɔr Anyuɔl Akuei, yïn kɔɔr ku tueŋ, yïn kɔɔr ku tueŋ. Yen acol awɔ, col wän math yï luel. So. Na nɔŋ bɛ̈ny kën bɛ̈n tueŋ, kën wär bɛ̈n de bɛ̈ny. Kën acï bɛ̈n kɔɔr ku. Yïn de juëc apuɔ̈c cï bɛ̈n. Yïn Makuei kë cïn tɔ̈ America ɣɛn luel, cɔl yï thoŋ mec kak USA. Yïn abɔ̈ dit cï bɛ̈n. Luɔi support bas ku dun kɔc jɔl de, yïn cï jɔl, bɛ̈r yïn statement de ca gɔ̈r, bɛ̈r yïn akuën. Ku le raan cï wiëk le kuën, but ɛn awu support, ka cï bï nhiaar. Acïn kɔc ke cɔl radical groups. You know, ku kɔc raan lɔ yïn lɔ tɛ̈m. Wën Makuac, ku lun wën cï bɛ̈n. Yen ca lec arëët, John Mayom. Piɛŋ cï bäny nɔŋ ë bäny pen Werek, kaka yï cɔl kuc ë ke ja caal tënë, ku kɔc acï dɔc bɛ̈n. Wɔ bï jɔk wek kɔc kääc ke, wek kɔc kääc ke, wek lëm keek bä nyuc, wek lëm keek bä nyuc, na kaar bä röt muɔ̈ɔ̈th, wek röt jal amuɔ̈ɔ̈th apɛi, luɔi, bï luɔi cï thök. Anɔŋ kɔc bï kɔɔr bï jäl, anɔŋ kɔc tit jäl ke kɔɔr. Ku atit resolve ke caal, thamkï bä ke nyuc, thamkï bä ke nyuc. Kurthi ŋa ba tiɛɛt ka bɔ̈ wun yen am rɔt jɔr. Ai luel nyuɔ̈c ke ka ku lɔ ɛn tïŋ video ka cï raan ye yɔ̈k. Yïn ca lec Makuenda, yïn cï, yïn ë rɛ̈t ënë? Ye, ë deŋ dɛ̈t, gäi ke tueŋ. Gäi ke lɔŋ? Ee yen Makuenda Ajaŋ Ariɛk, gäi ke däk ke luɛl mɛnh ɣɔn. Mïth tɔ̈ na mïth wiɛth ayï ke thäär ëbɛ̈n, cïn ke yï ke nyääŋ ke cin. Kana lɔ ke yök ke cï ke tɔ̈ɔ̈r alë tɛ̈dë ya raan kek bï na wä. Kɛn ŋic tɔŋ cä ŋɛk ke juak ë kɔ̈u ëbɛ̈n. Kɔc Ajaŋ Thiɔ̈ŋ akɔc la cɔu ëtï, rɔt looi wäär akuɔc ë dhaman wäär election yïn raan jam, yïn Daniel Nhial Mac. Ɛn acï la wäär ëtï, ke nɔŋ time akɛnydiɛn dɛ cieŋ kɔn la yɔ̈k ajäl yïn cï kɔn. La ba wɛl nɔm keek akek akuic ëtï. Ku ba try ba zoom nɔŋ ɛn të bin ke ŋɛc tïŋ yïn. But ɛn të kor ba lɔ tëtï. For two reason. Ɛn cï cɔk athëi. Cän ɛn cieŋ taai diɛn de ɣer cï de kueec makec. Ku ɛn ka cieŋ kɔ̈k ë Old Pabor. So, ku luel ka cï raan kääc an cï nyuc ëmën. Ba zoom. Akek akuic. How do you know cï today, Daniel Nhial? Ca piŋ ke lueel, an cï rɛ̈ɛ̈r ɣɔn ke kan aa jat rɔt, ke wak aa kɔ̈k kääc ye ke lueel. Lueel wa nyuɔ̈th akɔ̈k ɣɔn cie piŋ kakë. Awu Makuën Ajaŋ Ariɛk, acan jam kënë yen, nɔŋ raan ben jam kënë yen. His prediction, I don't think nɔŋ kë looi nɔŋ ɛn ënë. Yïn Daniel Nhial, I hope, no, cak ŋäc yï nyïn ëde. Kɔc kääc, kɔc kääc, we pol ajuɛɛr, we pol ajuɛɛr. Cak tïŋ Nhial. Yïn Nhial Mac cai. Ke ca wɛl nɔm thïn. Akek akuc. Aa kɔc ka cä bï tïŋ yïn apiɛth, can an cï kor bä rɔt jɔr. Ku wɔ ka kɔc rɛɛc kääc ke yɔ̈k anyuɔ̈c kë. Kaar bä raan piɛth rɛ̈ɛ̈r. Many Agoor këdäŋ ŋoot akënë caal. Kɔc ke kueen wathëi. Ku risala ke bï jat. Abï jal caal man. Man wei John Yuɔl, Mayol Nyatɔ. Tɛ̈dän cï bï tɔn jam, lɛn jam dït ba den an ŋic kɔc interrupt. So, yïn raan cï dɔc bɛ̈n ë nhial, wek kɔn cï daai. Nɔŋ raan cï question athiëc ëtɛ̈ɛ̈n, please do me a favor, ba answer. Na ke bï rɔt jäl ba thiëc man cï tëtë, ka bï raan ke bï jäl guɔ tïŋ. Yen thank you, Majöŋ, yen. Yep. Ee yen. Aɣo Makuën Ajak ajam ënë kɔc Australia acï jam kënë. Kë tueŋ ë wok gɔl thok. Ai kɔc dït wäär cï man wok, ka ka cak bï bɛ̈ɛ̈r. Bï wɔ woi cin. Ë wën a wɔ jek. Yïn a kɔɔrku, buk ke yen pursa. Kana wël kamera nyin cien ënë ka bï kɔc nyic. Ku cien ënë lɔ thïn wäär tueŋ. Na cï thök aa cï ɣɛn, ku wɔ bï raan ë. Most of kɔɔr rɛ̈ɛ̈r akɔ̈u wën a kɔ̈u Makuac. Ku raan ë wok kɔɔr Bor abuk bɛ̈i, ke campaign manager. Deŋ Anyar Deŋ, ku Kuai Akeny Kuai, ku bï jam në kë cï tïŋ në process. Ku then na cï thök kënë, ke paan Bor abuk cɔl result ke. And then program abuk jal dhor matam akɔl abuk. Ke ka kɔn wok in charge, matam chairman, ku bï jal arrangement ë looi bï kɔc dït jal bɛ̈i, kɔc dït wäär cuk ke bɛ̈i bï we muɔ̈ɔ̈th ku bï jam. Kɔl Nyaŋ ke tɔ̈ tɔŋ yen juëc ënë. So ya lueel ka ba gɔl mama Modi bï jam ku bï dït I try, I try. Bï jam. But akɔɔr bï alɔ ke riɔk abiɔ̈u tɛ̈n. Jal adhuk ke wɔ ye kɔn. But aba ke ca lueel ba looi yïn na hang on to it. Aba ke ruuc, ba ka ruɔny ago. Din wan kɔc gɔ̈r ëndë. Amin. Araan kääc tënë ye köölë. An, ka ye cɔl Rebecca Muɔ̈r Many Gäräŋ. Oh, jɔl a ɣɛn jam në Makuei. Makuei cak piny. An, ka gën a gëŋ. Wën jɔl a tïŋ kööl Makuac. Ba la thööny. Mama Modi rɔ jam. An, dhiɔ̈k abɛ kɔ̈ɔ̈c ënë, ye köölë. An, ye cɔl luɔi, yen ka kɔɔr ku buk nyuɔɔth. Anɔŋ kɔc jam, ku lueel ya kanitha, na cï raan tääu ke abun, ka cï ber bɛ̈n ka ke community. Ya lueel ake thany wei tën wei kɔc thany wei kuny acän aber ke la bɛ̈n. Ke ka lueel ake tëde la wään ku tënë tëde. Lakin community, yen ke të ye raan ëbɛ̈n, yen ka yen bɛ̈n lɔ thïn. Aya akuma bɛ̈n bei thïn, cï Mariŋ lëu tëtï, ku ka ye kanitha bɛ̈n bei thïn, cï Mariŋ lëu tëtï. Ku yen ke community kënë. So yïn bɛ̈ny Buɔt Col Kuc, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, wën ë dun ë lëk ë Deŋ ku jɔl aa kunɔm duɔ̈n ëbën. An cä kunɔm, yen muɔ̈ɔ̈th jam gäi, ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cä kunɔm Ajak Many Gäräŋ, aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kööl wäär, raan ë cɔɔk kënë piɛth pan nyuɔ̈th we, William Jarat, William Ajiëk, yen ke bɔ̈ wäär, go bɛ̈n ku yök kɔc ke cï nïïm liääp, go bɛ̈n ku ye dɛɛi, go kɔc dït cɔɔl, ku lueel wek kɔc dït bäk ke kënë acï bï pol aya, mïthkë adäk ke ka cï piath në wɔɔk. William Jami. Yen ka cien wɔ bï cɔɔl, kɛn raandït, kuany ya bun. Anɔŋ käŋ ke lëu ba ke lëu we. Anɔŋ käŋ ke diäk. Anɔŋ wɔ duön. Kuany raandït duön. Kuany ya bun duön. Aka cï ke diäk. Wek cä muk na läät, ku ke ye cɔl löŋ de Nhialic, acïn raan ë wël Nhialic löŋ yetök. Kë ba lɛ̈k wek, wek kɔc Bor thööc cï ëköölë. Ë kuɔc jam ke lɛ̈k wek nyaai, ku kuɔc jam mïth. Röt dhal guɔ cal. Röt dhal guɔ cal. Nɔŋ gurum cïn nɔm wɛl. Luel wek kɔl bäny. Wël cä ke lueel wäär, aya lueel aka lɛm ke woi ëköölë ku ka cï ke ber ke dhuööthi. An ee jam alë wäär, aluɛɛl ya Facebook apiɛth ku kërac. Ya lueel aka bï thöl na bï ke cï nyin keek. Anë ka cie bɛ̈n la thïn, ë yuk jal lueel wël kën aa ka bï ya bɛ̈n bï ke Facebook liep ka la thïn. Ke ka cä bɛ̈n la looi ke të duɔ̈nde lɔ rɔm anë cï bï bɛ̈n looi ya. Cï cɔl muɔŋ lueel ke mïth ka cï bɛ thuɔ̈th. Na ye run bï bɛ̈n, në run de bï bɛ̈n nhial bï raan bï la nhial ëmënë, kë ka cuk bɛ lɔ wuya. Ku wɔ bï ya nyuc nyuc yï wɔ nyuc wäär ku kuany kë bäny wɔ. Kënë ke lɛ̈k week. So ɣɛn, cï nyuɔɔth ala, cï nyuɔɔth piɛth acï pɛ̈i. Ku cï rɔt jɔt. Ye wok ke ya luɔi, ke kuën, ya luɔi, ya wek ka ye ka bɛ̈n ya. A wek ka bï ke nhial ku wɔ nyuɔɔth ku thuɔl ya, ku wɔ piööc. Wek cï gɛ̈m ë piööc, wek cï ka lɛm göör, ku ka lɛm kuɔny ka kuec ke, ba ke looi wädë. Yïn ke ka lɛm ke teer, yïn gär kalam acän bï na teer, wala yïn gär kalam bï kɔc mac. Acï kaŋ maktam akɔn abäk acä leec. Ke ye cɔl bɛ̈ny aye tuiiny, aye tuiiny, aye tuiiny, aye tuiiny. Ku na cakë guum, ke yïn ka jɔl a mathɔɔr ye kööl, man akɔl abï jäl ke thiëk, jäl ke thiëk, jäl ke thiëk, jäl ke thiëk. Ku nɔŋ raan lueel ënë nɔ̈k kuɔc, ëŋö raan ayuɔ̈p. Na yïn jɔl të ku wäär ka, ake yoor ye kööl. Të ku wäär cakë guum ake yoor ye kööl. Ku nɔŋ raan lɔ ke UN tën. Piɔ̈u miɛt. Jɔl atɛ̈. Kë le wek an, cïn këdït ba lueel, acän akɔl ë cuɔl, ku dhaman ka cä nɔm kɔ̈k jäl. Na nɔŋ raan abɛ̈n ë wei, wei thii, kë le wek. Thööc ë ya tök, acie thööc kerou. Na nɔŋ raan ba yuiir, kë ba yen röt pɛ̈l, na cï bɛ̈n raan ëköölë, ke yen ka leer ye cök. Ku du bɛ la yiɛc wei, ke yï wala yiɛc wei, ye ku la raan rëër na miɛt, ke jɔl bɛ la tuɔl, yen ke bï a bɛ̈n ke problem, ka luel ayï le kën luui wɛ̈ɛ̈r. Ku kën aya luel ajäŋ ë puɔ̈u. Aya lɛ̈k wek ajäŋ ë puɔ̈u kënë. Na kën nɔm kuc kën luui, anɔŋ köölde, yïn nɔŋ kööldu ye köölë, yïn raan ë köölë. Ku acïn nɔm kën yï luui wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ de looi. Yen ke kën kënë looi ku ka looi dë. Ca tïŋ kan Bor wäär kääc aa kääc week. Ku kääc cin raan tök, acï kääc cin raan tök, akääc cin ke kɔc cin, ku ya ke kɔn rɛ̈ɛ̈r ënë. So na nɔŋ raan lɔ cie bɛ̈ny alë ke yïn gam wään muk cin, ku luɔi ke tök, luɔi ke tök. Agut bï na bï ya ke yïn ka bï bɛ bɛ̈n yïn bɛ̈ny yïn raan cï wïïk. Ku lɔ rɔt gam raan cï tiëm, ku luɔi ke tök ke yïn ka ber bɛ̈n. Ee cök. Na lɔ ye wei, ku lɔ bɛ̈n nhial alɔ yïn acï jäl. Ku lɔ bɛ̈n, ku lɔ wɔ kɔɔr kɔc kɔc. Thol wɔ ye piööc. Wɔ ke piööc yïn abëk adït cin. Cie du piööc kan ye jam ëtënë. Ë mïth ke kek aa ke piööc wɔ ku rɔt bɛ̈n adït. dhiau, ku wɔ cï wɔ ye duun ë cuɛɛr. Ai week, ai week, kɔc kuɔckë, wek cï nïïm määr Nhialic, de kaar kɔc thɔ̈n week wek bɛ̈ny. Wek cï nïïm määr, abun aye lueel abun, abun acïn panɔmden dë. Ee community, yen ke panɔmden. Ee kënë yen ke kë lɛ̈k week. Yen ke jam ë thöny kɔc dït. Raan thiëk wɔ cɔɔl thiëk ke ye kööl ë ma jël ale yen ke wɔ cɔɔl thiëk ke wɔ kɔc dït ku wɔ nyuɔ̈ɔ̈c tënë. An kën thöny kɔc dït aya, acä ke tïŋ bï wek ë tääu thïn. Yakë yök cök riɛl wek pɛ̈i akana liu kɔc dït ku liu abun tënë ku we, ku we bɛ̈ny. Yen kë ba lueel kë cam ya bï thök. Wën akɔ̈u, wɔ ka kɔ̈k acï ke kuany wäär ku wɔ luny wën ë buɔɔt. Wɔ cï lɔnda cuk looi, yen ka bï wɔ kɔc alë bï bɛ̈nyda abï jäl, abï jäl lueel alë. Na nɔŋ raan ë lɔ piny, ke ka cie rɛɛcdu yen ë cï lɔ piny, ënɔŋ kööl cï juëër ŋɛk. So ka ŋa cuk ke kueen, ku ka cuk ke yök, ku raan cï tiam abï bɛ̈ny jäl lueel alë. Bɛ̈ny buɔɔt, yen ŋäär wuɔɔt. So we cuk ke leec, we kɔc cï wɔ yiɛ̈n ë lon wäär, ku lueel kɔc dït abï luui kenë buɔɔt. Man akutnɔm buɔɔt, aca leec arëët ë wɔ thiëëk. Wɔ cï luui wɔ në keek, ku wɔ ka jɔt keek, akënë ke jɔ ciënken. Man yïn raan an, akë yïn du piɔ̈uda. Awën ë Diktor Akei, acuk jɔt ë kɔn, kɔn ɛn jɔt cath alë, ka yïn ë kɔc nɔm, acie cath. Ɔ, nin cï nɔm. Acïn raan cï ke jään ke kɔc wäär ke, a wɔ ka muk ke wën ë Diktor Akei. Na nɔŋ kë cï jäl arëët, ke ke Nhialic ka ben nyic, ku ka cïn raan cï cin tuɔɔk nɔŋ këden cï mat thïn. So wek ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku rɔt dhɔl acan ëmɔ ke jäl bɛ caal, abï jäl bɛ̈n anu. Atɔ̈ këdë të cac, atɔ̈ këdë të kuan të kër ba lɔ ka jam. Ku ka cuk ke juëc, ku ka cuk ke tääu tëde. Kë cï lɔ piny, acï la yök, acap piɔ̈ɔ̈th cök de, wek këdë cac. Ku wek ca ke leec, amï jäl kɔc tënë rin ke wun ku wä ku jɔm la jë. Ke ca waan ë kë. Ɛn ë bɔ̈ thïn New York. Ɛn ë ka ya bun thïn New York. Kuɛ bɔ nyaŋ. Ɛn pastor in charge. So, kanitha yen ŋö, acuk jäl ë cɔl Nhialic. Abï wën ë thii ye kor. Ke ka ya kor diɛ̈, ke ka ka cïn akuëër, jal kor. Na kë cï looi thok Jiëëŋ. Yek cäŋ yïn tɔ̈ Lansing, eh? Ënë cä ke muɔ̈ɔ̈th, mïth ke paan Bor. Wän ë piɔ̈u në nyuc cï wek nyuc tëtënë, ku ka nhiaar bï aa kɔc tueŋ wei. Ma kɔc daai ënë kɔc cak. Në raan cï wïïk, ku në raan cï tiɔp. Yak tɔ̈ tök. Yïn raan cï wïïk, ku tɔ̈ bï bɛ bɛ̈n. Ënë kë ciɛl. Acïn raan ee wïc raan rou, ya tɔ̈ 3 years ku 4 years, ku bɛ la bɛ̈n, ku paan Bor abï bɛ̈n. Acie wɔ ye kɔc dït ë community Bor tɔ̈ tënë United States wɔ diäk. Anɔŋ kɔc dït kɔ̈k tɔ̈. Ku kɔc dït ɣɔn cïn wɔ yiɛ̈n chance ë Bor, buk ke bï kuɔny në luɔi. Awɔ bï kuany wɔ diäk. Acie nyicku käŋ, ku ka cie dïtku pï umur. Anɔŋ kɔc dït kɔ̈k wɔ wɔɔk pï age, but awɔ bï yɔ̈ɔ̈k ku luel ala luɔi ke kën la kuɔny gërëm pïïr. Wek kɔc dït ke we cuk ke leer, ku mäkë ke ke cin, ke kɔc pïïr. Na nɔŋ lon piɛth cuk looi, ke ke londen aya. Acuk them, trust cï yen wɔ bï wɔ bï luui. Ku wɔ nɔŋ itijahat. Anɔŋ raan cä jak cuɛ̈ɛ̈r wɔ. Anɔŋ raan cï ma jak cuɛ̈ɛ̈r wɔ. Ku wɔ cï bï luui ëtök. Acuk bï looi, acuk bï looi, ke cï raan yök paper. Wäär ka cän table nɔm tënë, abï raan ë ka luɛɛl kënë, ë kërë Ajaŋ Gäi, kënë ë kërë Majaŋ Mac. Na bï raan ë second bɛ̈n, ke ka bɛ̈n gɔl kënë ë kërë Majaŋ Mac, ku kënë ë kërë Ajaŋ Gäi. Acan bï cïn raan jam yöŋ yen aa raan tök yen yïn ë gɔl të wën. Ɛn acïn wël kë cieŋ bä ke lɛ̈k we. Kɔc bï wɔ jal lɛ̈k wël kë cieŋ, wɔ aa ke kɔc wäär bɔ̈ lɔ̈ɔ̈m ë paandɛn Bor, ke ka wɔ jal wɛ̈ɛ̈t ke Bor, ka cïn kë bä ben acï thok. Lɔ ke kënë muk. Baden, abdak kënë thar. Victor Akei, ku ke former ambassador, yen ka bï wɛ̈ɛ̈t Ajaŋ Bor. Paan Bor, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï bï jam arëët acïn kë luɛɛl. Wɔ ke kuany kek wäär cï man kënë kɔc cïn ke committee ke wɔ diäk cï lueel. Ku bï daai bï election bï cath, bï dhil piɛth, bï cïn raan bï piɔ̈u diu. Ku daai raan ëbɛ̈n ë cuɛt ke raan mafrud bï cuɛt. Ku daai, vote cï ke bɛ̈i aake kueen apiɛth. Acïn këde cï ke la ciɛth. Cïn ke kï riɛl. Yï abun Amɔ̈ɔ̈dït yen ë lueel, ku wɔ ka ke jɔt kaandu wäär ke muk keek, ago ke laar të yen ke kueen kï. Fa në nyin duɔ̈n wäär, wek kɔc cï lëu bä tɔ̈ wedhie, yen ka cï wɔ daai, ku acuk tïŋ, election ë cath ë dhil kɔn raan ëbɛ̈n en. Amënë, result yen ë bï bɛ̈ny de board bï ca ya lɛ, acuk tïŋ yen ke kɔɔr paan Bor, kɔc juëc paan Bor, cï kɔɔr kë bï looi, acï looi. Ku acïn raan cï looi thon. Fa ë kënë yen ke cï bɛ̈i ɛn, ba confirm cï man cïn abuna Amɔ̈ɔ̈dït cïn ë lueel, ku cï man cïn Anyuɔɔn Akuei ë lueel. Ake cï wɔ diäk, wɔ ke ye jam wäär wën week, wɔ ke juëc, lakin ë cï rɔt lëu bï tɔ̈ wodhie, wɔ dhoŋuan, ku cï looi, yen ke cïn wɔ bï la kuany wɔ diäk. Fa kɔckuɔn kën bɛ̈n kën ke tïŋ tënë, atɔ̈ wei yic tënë, ke dhiɛk, ku ka luui ya, ke man cï wɔ luui. We cuk ke leec në bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku në cuɛt cï we cuɛt. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, inshallah ba ya tɔ̈ wäär ya, ku ba këriëëcduɔ̈n aa looi kul yom, në Nhialic piɔ̈u, ku në Nhialic piɔ̈u. Nhialic kenë week. Ee yen apath, aa kɔc dït kuɔ kakë, ke ka ke observers kuɔ. So yen, wɔ jɔl ɔbɛ̈n, Wɔ tɔ̈ nɔŋ two managers. Ku manager ee bɛ̈n ë kɔc 20. So, ë kɔc ke diäk tɛ̈n, kɔc ke diäk tɛ̈n. Ake part of the county. So, pan abuk gɔl, manager, lueel këde transparency bï lueel, bï ku yɛn 2 minutes. Na cï thök, ke wɔ lɔ manager dɛ̈, bï transparency and accountability bï lueel 2 minutes. Na cï thök, ku wɔ bï bɛ̈n, cɔl kuc cɔl, bï jäl bɛ̈n ku jɔ result of a child. Na cï ke caal, ke wɔ bï bɛ̈n akɔ̈l, aguëŋ ɣɔn abuk jäl cɔɔl, can bï lak wek bï lueel, ku bï kɔn wɛ̈t kuɔ cï ke bɛ̈n, cïn ke lui arëët, cï ke bɛ̈n, bï ke jäl bï introduce step by step, and then acï jam rɔt jäl thök, ke raan töŋ wɔ raan board abï jäl conclusion looi, and then buk jäl pol. So kë kaar ba lɛ̈k wek, të lui wek compete wei tu, ke na raan ya lose, ku raan ya win. But it doesn't mean that an ë kë nɔŋ yïn raan cï ya lose, yïn cï bï, or yïn raan cï ya win, yïn ka nɔŋ kë yic arëët, no. Ë paan Bor ke choice de acï looi, ku choice paan Bor have to be respected. So ke të bï wɔ kɔc thïn. So man, ë bɛ̈ny kuai, keny kuai ba bɛ̈n, ba 2 minutes bï lueel, ba bɛ̈n. Nyuɔɔthë, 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 wek ca leec. Nyuɔɔthë. Kë kaar ba kɔn lueel wek Bor. Aca lueel wään nhiam man adek kɔc ë kɔn bï jam. But ë piɛth. Ba raan bï, ba yiɛn ë can. Can bï jam yen ke kë kaar ba lueel wek. Yïn dut. Aca yen ke yen ba ciɛth. Ba ciɛth yen buk ca bï jam. Okay, okay. Ee yen. Ee kënë ca baai, wek baai. Rin ciɛk aa ca ke piŋ an, wek kuai, akënë kuai. Adɔm piny bï nɛn can ban mal abɛ̈n ba bï jam. So, kë tueŋ ba kɔn lueel, ee man mïth kek aba leec, man adhɔt ë jɔl. Kë yan aleec në wenïm, lon ë cï yiɛn ɛn ë, acie lon piɔlic. Acït thuɔŋ, acït thuɔŋ, acït nɔm ku cï muk akuën. Wek baai, kɔc ke tiim ëbën cath röt. Ë tiim ë, acath röt aa kueer yic. Aa kɔc röt arëët, wek ca leec lon ca looi. Kɔc dït cï bɛ̈n nyuɔɔthë. An bï commissioner Majiɛr aba leec, Majiɛr Jɔrɔ. Kë yan nyuɔ̈th week, na de ŋäth tääu, man adek kɔc dït acïn kë yek lëu, kë kë cï Majiɛr looi US tënë, ee töŋ can bï maar, can baai, kën kuai nyuɔɔth bɛ̈ny ke leec. Ee yen, ba lɔ në kë cɔl aic. Wek paan Bor supporters ke All for Bor wedhie, wek ca leec. Wek ca leec, Nhialic ke wo bɛ̈ɛ̈i pial guɔ̈p, ku Nhialic ke wo ba duum pial guɔ̈p. Wek supporters ke Bor United Forward, wek ca leec, wän ma Deŋ Anyaar Jɔrɔ. Adɔm piny, adɔm piny, acïn kë cuk lueel campaign, acuk rɔt apiɛth. Ku ka cïn kërɛɛc cï bɛ̈n bei cuk lɛ̈k Deŋ, ku acïn kë cï Deŋ looi ɛn, wɔ ye juëër, ku kan proud lon cuk looi juɔc. Kë tueŋ ë paanë, ee kɔɔr buk wɔ ye All for Bor wadhie ku jɔl a Bor United, result abï ke caal, but ee bï paanë bï tɔ̈ ke ye tök. cï wɔ yuëër, wala cuk tiam, ke wɔ bï tɔ̈ ku wɔ ye tök. Aca lueel ɣɔn man adï, ayï tɛ̈ɛ̈n ku wɔ bï yï paan Bor, en Ajaŋ Gäi, na yï kek aye paan Bor. Wɔ bï tɔ̈ paan wɔdhie. Acïn të ler wɔ thïn. Kë ba nyuɔɔth ë wek kɔc dït, wek, an ë piɔ̈u arëët ca bɛ̈n. Anɔŋ kë thiin wɔ riic nïm baai tënë, ku tëër aca piŋ. Aba jɔ ɣɔɔk alë të ciɛɛŋ ke baai, paandɛn Bor, ku wɔ ye cɔl Bor, ke ye cɔl Athɔ̈ɔ̈c ku Gɔ̈k. Aba nyuɔɔth wɔɔk, abï bɛ̈ny abï juëër wɔɔk, ku wɔ bï piŋ. We will be glad to listen to you. So, kënë abï tɔ̈ ya bɛ̈ny. Bɛ̈ny tiam, ë paanë, acï baai acï thɔ̈n yïn ëköölë, ku na nɔŋ kë cï wɔ kɛɛk, wala në ka ke ye lueel, ke yïn ka bï paan abï man nɔm. So, governing ka, yen ka ba thɔ̈n yïn ka de campaign manager. Governing ka, kɔc kë kedhie aa kɔcku, raan cï tiam, ku raan cï yiik, bɛ̈ny, na ye ruëëny, wala ye cuɛ̈ɛ̈r, wala cïn piɔ̈u, aa ya kɔcku kedhie. Ku bɛ̈ny, bɛ̈ny ee wël aye ke yɔ̈ɔ̈k, bɛ̈ny acie këriëëc ëbën cï lɛ̈k yïn ye dhuk nɔm, kïn cï baai cï le tueŋ. So kënë aba lɛ̈k wɔɔk ke wɔ ye paan tök. Result acuk bä ɣoi, ke nyuɔɔth, ajal ëtënë, ke ke muk mama muɔɔrdït, ku jɔl a Diktor Akei, ba rɔt jam nhial, wek ca leec lon ca looi. Wek ca leec arëët, cï ŋan ke leec wek baai, wek Diktor. Ake jël tɛc saa 5 jön ŋiɛc aduur, yen ke jël wɔ la hotel ë jɔku la tɛ̈. So ke ka ba lueel ë kënë yic, kë yen raan rɔt gam abï tap ë ya nhiëër ë paanë acïn dɛ̈. So wek ca ke leec wek kɔc dït. So piny cï wɔ ke kuany cök, kuɛ̈n cïn ke kueen, aa tɔ̈ tëden. Kuɛ̈nden acïn doubt, acïn kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c thïn. So kënë abï nyuɔɔth man adï wɔ ye tök. Wek baai, akutnɔm Bor community gɔlku 2005, ku kë lɛ̈k week, kɔc cï bɛ̈n ëkööl ë tɔ̈ röör ëtënë ëbën, kɔc cï bɛ̈n ëkööl ë tɔ̈ röör ëtënë ëbën, ee ya kööl looi election en ka ye wɔ bɛ̈n, ku kööl luɔi cï wɔ ye bɛ̈n. So I hope yïn raan cï cuɛɛr ëköölë, ba kɔɔr jɔl raan cï tiam, yen kek ba thɔ̈n week. Acie na ye zaman election, ku wɔ bï jɔl a bɛ̈n, ku wɔ bï jɔku cuɛɛr. So kënë ka ba thɔ̈n week. Na aca wɔ ke bɛ̈n bï jɔ cuɛɛr ëtï, ku bɛ̈ny lueel tiam. Wala ca tiam ku bɛ̈ny lueel nyïïr. Ku ya ma le looi miäk ku we bäk piny yen ka ben ba la tueŋ. Ba cie looi kan. Yen kek ba lɛ̈k week kɔc cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Thank you. Thank you, wek ca leec. Abï lɔ. Yïn Bor. Ku aca lɔ yök wɔ cï, aca cï bï Bor röm wɔ cï tënë, akɔɔr bï wɔ thok bï thiɛɛi wëi cï tëën, ku jɔl caal, ku wɔ bï rɔt ya lɛ̈k piɛth wɔ, ku buk diɛɛr ke Bor ke röm buk ke bï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, buk message tuɔɔc around the world. An, de kë Bor Mathɔn dït ready. And he's ready to read in any direction. Ee yen apuɔth. Kë bï bɛ̈n, raan bï bɛ̈n, bɛ̈ny de Anyar Kou. Bɛ̈ny de Anyar Kou. Anyar. Anyar. Acï raan ë lueel. De Anyar Deŋ. Acï baba la ti acï lueel wïc, or wär akun, acï lueel ti ke raan, alueel ti yïn wïc ka la wun ku rekin, alueel ti raan adɔc kou. Wɔ cï kɔɔr bï paan Bor bɛ̈n. And welcome. We will make sure paan Bor abï dhuk tëde, ku paan Bor abï kɔn yɔm, abï rɔt lueel ba tonight. Yen ke luɛɛl ke yen, so bɛ̈ny de Anyaŋ, welcome. Wek ca ke muɔ̈th, bï bɛ̈n gɔl acaal ëlë Deŋ Anyaŋ. Yes, Deŋ Anyaŋ ke 1 hour. So na cak la liääp ke cïn mïkïla. Rin cän cɔl Deŋ Anyaŋ, Deŋ Anyaŋ Deŋ. We paan Bor wedhie, wek ca ke muɔ̈th rin ke paan Bor. We team ë Bor United Forward, wek ca ke muɔ̈th rin ke paan Bor. We team ë All for Bor, wek ca ke muɔ̈th wedhie rin ke paan Bor. We kɔc dït kɔ̈k wedhie, ku abun, wek ca ke muɔ̈th rin ke paan Bor. We buɔɔt, wek ca ke muɔ̈th rin ke paan Bor. We maktam Akɔl Aguek, wek Ajɔŋ Atɔk, wek ca ke muɔ̈th rin ke paan Bor. Wek wedhie wek kɔc daai piny nɔm ëköölë, wek ca ke muɔ̈th wedhie rin ke paan Bor. Kë tueŋ yen ë luui ku kë bɛ̈n yɛn miɛt në support ka bï lueel ya result. Ai fair, ë kuɛn cïn ke kueen yen ke të support, yen ke të support ban thok thïn, because acie my job ba lueel ya ke yelë. So, an cï bï jam, ba raan ba leec, ë brother Kuaya kënë Kuaya. Alëk juëc, të le wɔ juëc wɔ yen Kuaya ke, ke Kuaya yen ë wac. Ë Kuaya kënë Magɔŋ Apiu, ë wun ë wac. Alëk juëc pï ë kuc thïn të bï tɔ̈. Ke ke kuc thïn, acä tak ë tëër wën Kuaya ke, because ë raan dït ɣɛn. I respect him and I'm proud of him. Manyɔŋ Ayuel atɔ̈ në acï ma wën dït acï cɔɔl, ayï cɔɔl wën ke dït. Ë wun awär, ë muɔny juëc, I'm proud of him. Col Kuc Col atɔ̈ në, yen ke chairman board of directors. Ë muɔny juëc, ë wun awär, I'm proud of him. Kë yɛn kɔc wun kueen kedhie, aa juëc. But wɔ, ku wɔ lui ŋɛk on the individual right. But yïn, you must remember, man, ade ke ye yïn muɔny juëc, so acïn ku le thök alë, ke ka cïn kë bu jɔt tënë bu lɛɛr juëc. And I'm hoping for all of you out there. I'm hoping for all of you out there. Yïn raan atër, cï cuër Ajaŋ Gäi. Yïn raan atër, cï cuër Majaŋ Many Gäräŋ. Yïn raan Aŋakuei cï Ajaŋ Gäi cuɛr, yïn raan Aŋakuei cï Majaŋ Mac cuɛr. I'm hoping that na lok jäl tënë, ke we la dhuk paandun ke we ya tër, ku lak dhuk paandun ke we ya Aŋakuei. Ku cakï tɔŋ cakï la lɛɛr, cakï tɔŋ raan peen cakï la lɛɛr wuɔ̈r kuɔ̈n. Because for me, ke ɣɛn muɔny juëc, ëköölë abï thök, ke na la jäl tënë, ke ɣɛn dhuk, ke ɣɛn muɔny juëc cök, ɣɛn Deŋ Anyar cök, ɣɛn dhuk të thɛɛr wäär. Yen kek ba thöŋ wuɔ̈r cï nïn tïŋ kedhie, yen kek ba thöŋ wɔ wedhie, wek kɔc tɔ̈ wedhie. Wäthii wɔ ke tɔ̈ tënë kuɔ̈n. Brother Maŋar Malik, ku brother Alir Pac, an ke kuany keek bïk bɛ̈n. Brother Akuɔk Ayuel, ku Kuaya keek, ku Thɔn. Eh? Madiŋ Malɔu, malec, ë Thɔn, ë Thɔn ke cï kɔn bɛ̈n tueŋ, malec, brother Madiŋ Malɔu. Wɔ cï riɛt, ku kɔc ke kedhie aa fair. Acïn kë cie wɔ teer, there was one time cïn ë bak tök, cïn ë kuany kë cï gɔ̈ɔ̈r, ë gɔ̈ɔ̈r, kënë, ë Bor United Forward, go rɔt tääu këde by mistake, cï Madiŋ Malɔu acï bï lɔ kuany bei, ku luel ke kënë Bor United Forward. That is fairness, and welcome, and it's clear, acïn kë cï rɔt lueel. Ɛn, Kë kaar ba lueel taban kënë tënë, the center of the whole thing atɔ̈ nɔŋ Western. And I would like you to judge among the result to ke lueel. So ɣɛn cï bï lɔ ke bï cï, this ba lɛ̈k wek paan Bor, wek kɔc ë lueel ku wek kɔc daai. Result, I took an oath yesterday, man adäŋ yen acï bï jam, ku ɣɛn lë ba rɔt kiël ë mïth cä tënë, acïn raan ca lɛ̈k yen, na cak a tïŋ paandiɛ̈. An cï telephone cä, acak tääu on silent, acak tääu on do not disturb, and I'm not going to give any hint. So, ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c tënë, but I'm very happy. I'm very happy because this is a great privilege. Ba bï kɔ̈ɔ̈c tënë, ku ba jam, because na ye nyin ë dït adek acä yök tënë, na ye nyin ë kë bï looi ke tɛk adek acä yök tënë, na ye kë bï lueel ke tɛk adek acä yök tënë. So, we mïth ke paan Bor, ku ca ya nɔŋ opportunity bï paan Bor ba luɔ̈i, ba luɔ̈i yeth, aba luɔ̈i wëu, aba luɔ̈i cin. Do it to the best of your ability. And that is what I can tell you all. That is what this team has done. That is what that team has done. Ku yen kek cï mïth tɔ̈, mïth wäär lui paan Bor në ye cï luɔi. Ee ya lueel ë kööl wäär gäm këde ku luɛl abuɔɔr. Aye dïn ë kanitha lueel në gäm cï ni luɔi abï dhil thou në kööl bï bɛ̈n. Alɛ̈k wek në ye kööl wek kɔc kuɔ, na ca bɛ̈n ë kööl for election, ku cï ber bɛ la bɛ̈n ya kööl, kööl ber bɛ luui, ke cuɛr cïn luɔi ye thou ye dhil ë yadë, ku ye cï dhil ë yadë. So, cuɛr ku luɔi, cuɛr ku luɔi, cuɛr ku luɔi, if you can come here, ba ŋö ku bï stand up cuɛr. Why can't you send the same money? Cïn ke kaar, ben ke paan Bor, ben ke luɔi. Ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c tënë, because the këdë result këdë wɛ̈tkë. Thank you, David. Thank you, David. Larding. So, thank you. So, ke bï jal luɔi mani, bï cɔl kuc ka bɛ̈n, result, bï ke jal bï announce. And remember, all both team, the common letter, ABOR. Ee Bor, there's nothing else than that. And thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cak leec, wek kɔc ë pïïr, ku ca rëër nïn kerou. Ka kë cuk looi wäthii, wek bï piŋ. Kë ba looi ɛn kɔn Bor, bï la kɔn wäthii, bï ɛn ba këdï ba kɔc bï rɛɛr. Ku lɔ̈ŋ. Wow. Lɔr lɔc pïïc ma daai cï dït. Athiɛɛn Nhialic pïïr, na yen ë luɔi ca looi, ee yen ka kɔɔr ku kuny nyuɔ̈th week, ke kënë, ke we looi cï lip ke kïn kɔ̈k bɛ̈n. Yen ka kɔɔr ku nyuɔ̈th week kïn ë ca looi mamada. Kë ca looi, ee kë piɛth arëët. Pan Bor, ë ya lueel të yen tään thïn, ë ya lueel ku luɛl yen, wo wɔ ye kɔc ye lui, wo wɔ cï wɔ cïn ë pën. Yen en kë piɛthda. Nhialic ë kɛn wɔ piööc. Lakin akɔɔr buk ka yuk ke looi wɔ cïn kë piɛth, akɔɔr buk ke ya looi wɔ piööc. Kun wɔ cïn. Akën ye kë cu yööt tënë cu yen nyan pɛɛi ku ye mamada. Ee 3,191. Yɛn raan jam tënë, ɛn ë Deacon Daniel Kuny Paul from Louisville, Kentucky. Wek ca thiëëk leec. Ɛn bï käŋ aa buk lueel, kë tueŋ ban ë gɔl, ɛn cï bï jam arëët, cän ɛn cï kɔc dït acä jɔ röt bï kɔ̈ɔ̈c, aya lueel ë raan ë kɔ̈ɔ̈c keek. Ku na kɛ̈n këde guɔ gɔl, ke kaar ba lueel ke col kun col maŋa, ɛn cï rëër në buɔɔt në run ke bɛ̈r. Run ke bɛ̈r can ke tɔ̈ thïn. Aŋa ke makam de Bor County ba yen ban jal ban jam, ka bï lueel ëmënë, cän nɔŋ ka juëc cak tïŋ, dɛ̈k nhiaar ke ba ke lueel ba ke ŋic woi ba. Ee kë ye cɔl election, acï raan ë wek acï piŋ. Ee wëi ayek mɔ̈ɔ̈r paan Africa, paan kɔc col. Ayen kɔc nyaai wëi. Kɔc yeke cɔl Election Commission acie pïïr paan Africa. Ke ye col ku. Kɔckë, lon cï looi, acï piɔl. Anɔŋ kɔc kɛn në Bor United Forward, kɔc kaar ke ku colleagues kɛn. Anɔŋ kɔc kɛn në All for Bor campaign team, kɔc kaar ke ku colleagues kɛn. It's not an easy task. Ba nyuc pïïr, ku ba ye piɔ̈u tak wël kënë aba looi. Ajuɛɛr dɛn ë cuk juiir wäär në pɛ̈i ke dhorou, ë rɔt ye waar amaar wäär pïïr, can bï këde paan Bor bï luɔi accommodate. Ayeku ŋɔ̈ɔ̈th, wek kɔc nyuc pïïr ë nyatkë, ë loiku for the sake de paanda. Atɔ̈ ka cïn nyin rɔt, eh? Ye wac ke, ba cuk ke looi can paanda bï kɔc, ku buk la tueŋ. Ɣɛn a little bit of emotional, let me. Ku kë ban lueel, ë tiim kë, në dhïc. Ke ka thiɔ̈k ënë ɣɛn ëbɛ̈n. Ë tiim de All for Bor, raan ka ke nɛ̈ɛ̈p ëbɛ̈n, ee raan cɔl Deŋ Anyaŋkɔ̈u. Raan paan ë cï thiaak ke waidiɛ̈, aya Deŋ Majɔk Nhial, ku Kuny Col Nhial. Yï Col ke Majɔk aa mïth tïc. Në tiim Ajaŋ Gäi, Ajaŋ Gäi, nyan cï thiaak, ee nyan ë waidiɛ̈, në kɔ̈k ë dun ë biaar. Na lɔɔr ë tiim kɛn yiic, ku lɔɔr ë tiim de Bor United Forward, ke anɔŋ kamaan cï thïn, ku anɔŋ professional colleagues cï thïn. Ee, wɛ̈ɛ̈tkë? Ɛn tɔ̈ kɔn kënë. Ke nyuɔ̈ckë piny. Na lɔɔr ë tiim de All for Bor. Ke ɛn tɔ̈ Nyuɔ̈ckë, nyuɔ̈ckë, ku jakï dɔm wec nyuc. An cï ben jam kɔc bï kɔ̈k. Anɔŋ professional colleagues thïn. Kɔc adek acan ke kë paan Bor gur nɔm piny because I wait them ya kɔ̈l. Na la de piny, ka nɔŋ colleagues thïn ya da. Adek acan ke paan Bor ca gur nɔm piny. Can de ka I wait them. Ee kën kënë, na cɔk na ke cï rɔt wuɔɔc, ku wɛɛc rɔt. Ka thaar dï mɛn Bor bï lööm, adek akën col ë kuc cït ŋic piny kënë kɔ̈kë. Ku lui ke design, can bï paan Bor bï riɔ̈ɔ̈k aliu. Na nɔŋ cï rɔt wuɔɔc, ke ye luel human beings acie perfect. Ku aŋäthku, cï man tɔ̈ kɔc dït kuɔ thïn, ku nɔŋ cï rɔt wuɔɔc, akën election duɔ̈n, akën waar. Akën result, akën ke wuɔɔc, raan ë bï tɛm, akën wuɔɔc bï yuic, ku raan ë bï yuic, akën wuɔɔc bï tɛm. Ee kënë ke lon cuk looi, ke nïn cï bɛ̈n, ku yen akuany bï cök. Ɛn cï ber jam në kɔc tɔ̈ në campaigning, kuany akëc kuany, ku Deŋ Anyar Deŋ, aa mïth ke juëër, ku wɔ kaar wɔ paan tök. Ku aye lɛɛr ë kuc, awël ë nyandɛn ë wɛ̈i. Deŋ Anyar Deŋ, akɛɛr wɔk yadë. Kë yan ke lueel kakë, na ye paan riääk, ku le riääk abï riääk në. Ke kɔc tɔ̈ yenɔm ajuëër, de ka juëër ka cie rac. Ee juëër cï raan election, ee juëër cï raan campaign thïn, ku ee juëër cï raan campaign tɛ̈n. Ku ee juëër ke legal advisor maktab, Mac Mathiaŋ Rou. Aya kueer ë can ba nyic, ke kɔc ɣɔn kuɛny ŋɛk keek ë ŋɛk ye kuany rɔt den akɔ̈ɔ̈n ku jɔku la yum atɔŋ wɔ ye juëër. Ɛn ë bï raan cɔl Abiöör Acïn Cau. Ku Mac Mathiaŋ Rou ke le raan cɔl Akɔl Akɔ̈l Ŋɔ̈ɔ̈ŋ le bɛ̈i. Ku Deŋ Anyar Deŋ ë bï raan cɔl Ajaŋ Gäi Thiɔ̈k. Ku Kuai Akei ë le raan cɔl Majaŋ Man Gäräŋ bɛ̈i. Ë kɔɔr ke ke thïn coordinate bï juëër bï ke bɛ̈i thïn ë ke bɔ̈ në bɛ̈nden cï ke la bɛ̈n. Yen ke dan na nyuɔ̈c piny ku kuɛɛn matam. Ke matam ë la tuɔ̈l ke pal ëbɛ̈n alë. Akɔl abë kɔn ë sim nɔm ë pal. So, aya kɔn ba luel baai kaan rɔt. So, na cɔk mɛnhku tïŋ thïn ke du luel nɔm tëde nyuc ëbɛ̈n ye luɔi thïn, aliu. Ee baai na le yuɔl, ka le yuɔl kaar rɔt ëbɛ̈n, abï la bɛ̈n ke pan tök. Ɛn bï lɔ në result because ɛn kɛc mama Modit ku ya raan wän dɛ̈ ka luel mɛn na. Acïn ba ke lueel ka ke tïŋ. I hope ba matam akɔl abï ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ba yen taŋ diaal, ba ke farewell ye lueel, ba ka piny cï bɛ̈n apiɔ̈u ba ke jal lueel. Na cï ke na yic ka nɔm ba ke lueel kë. Ajuɛɛr wäthii cuk looi, ë cïn raan bɛ̈n raan gäk, raan gäk arëët, kë nyuc. Wɔ la wɛ̈t ë mɛ̈thkuɔn cïn cuëër wäär tɔ̈ ɣɔn bï kɔc Canada, ku kɔc ke neighbors kuɔ, wäär kën cuëër ke tɔ̈ ɣɔn thïn. Raan ë cuëër wäär ëbɛ̈n, raan ë cuëër cï wɔ ka cï ke cuaar cï ke kueen, ë raan cï nɛy ke dhorou ku ke tɛ̈n ku tök. Në cuëër yic, cï nɛy ke dhorou ku ke tɛ̈n ku tök, ke kɔc ke dhetem, aya lueel ke cï këde ke muɔɔk, akën ŋadï yen ariɔp thok yen acï cuɛ̈ɛ̈r. Kɔc ke dhetem, akën kë lueel yen acï cuɛ̈ɛ̈r. Ë kɔc aa cuk ya yen dït rɔt ke, dït rɔt ke ke dɔm wäär. Acï ke tïŋ nyinde, acï ke cï gɔ̈ɔ̈r yic, acï ke cï cuaar thïn. Kë cï raan la lueel, na ye piɔ̈u yök ke wun en, ke wun en acï riɔp thok, ku riɔp wun en thok, ku kɛ̈ɛ̈c. Ë kɔc ke acuk ke nyuɔ̈th kɔc Bor United Forward, ku acuk ke nyuɔ̈th kɔc All for Bor, ku ke gam ëbɛ̈n, ka kën gär päl bɛ̈ɛ̈i ke bei, acuk ke bɛ̈ɛ̈i bei. So na lööm en, ë ke raan jënë ke dhorou, ku thiërdhïc ku dhïc, yen ka cïn kuɔɔt de kueen, të cïn ye kuɛɛn tɛ̈n, ku cï kuɛɛn tɛ̈n. Në kuɔɔt yic, ke raan jënë ke diäk, ku thiëër ku dhïc, ee All for Bor acï cuɛ̈ɛ̈r. Na lööm jënë ke dhorou ku thiërdhïc ku dhïc, ku yï raan ë mɛnh looi pastor, ka guɔ ka kere kɔc kere cï döŋ piny. Raan jënë ke ŋuan ku thiërŋuan. Wek röt wai piny, wek röt wai piny. Wek röt wai piny. Wek röt wai piny, wek röt wai piny. Cak ajuɛɛr ca lɔ, cak ajuɛɛr ca lɔ. Cak kɔɔr, cak kɔɔr, cak ajuɛɛr ca lɔ. Cak ajuɛɛr ca lɔ. Cak ajuɛɛr ca lɔ, kɔc, cak ajuɛɛr ca lɔ. Jali, jali, jali. Jali, jali, jali. Kɔc ke kamera jali kɔc, jali kɔc, wek ke kamera jali kɔc. Okay, okay. Kɔc aa röt juëc. Ee wɔ ka wa thïn wek tïŋ. Aa ke kueen, ku acï official journalist aa cï ke dɔm wa thïn. Wärkɛn cuk thaany, acan thɔɔny thïn, ku acïn dït rɔt ke thɔɔny thïn, amɔ̈ɔ̈dït ke thɔɔny thïn, ku acïn raan campaign manager bï ke thɔɔny thïn, ku acïn raan campaign manager bï ke thɔɔny thïn. Aya looi. Aya looi, acï kaŋ lɔ bï ke ler ke thïn. Aya looi, kërɛ ya pol. Ajuɛɛr de jam, të ku luɔi thɛɛr wäär. Yen acï result caal. Kë raan cï tiaam, ee conceding speech aye gam. Akɔ̈l ka, akɔ̈l. Le paan Bor. Ɣɛn acï bɛ̈n cɔt. Kuɛl mɛn Bor ënë. Duɔ̈kï yök wɔ piɔ̈ɔ̈th cï ke jam, cï ke nɔm ke ba nyaai thïn jam kek ka tiaam. But he's speaking. Acuk tääu ciëën, cän abï ke kɔn jam piɔ̈ɔ̈th kɔn dït kuɔ, kɔc bɛ̈n Africa. Speaking Majaŋ Many Gäräŋ. Ku jɔl a speaking raan ë cɔl Ajaŋ Gäi Piɔ̈u. Acï ke bï bɛ̈n ke kën wël ke dït rɔt juëc piny. Ke wun ke abä kɔn luɛɛl ke piɔ̈ɔ̈th ya jam ŋɛk bï nyic raan ë cä lëu kɔc mac ëdë. Ku bï Majaŋ mac bï nyic raan cï tiaam, ye rɔt mat raan cï tiam ëdë. So week na nɔŋ kɔc bï jäl, ke ka bä ke waan, ku anɔŋ ye lueel ke lɔ tääu thïn, abä ke lɔ piŋ ke wëlke. Ku keek aa cuk ya jam man ë cän aa jiɛɛm cï man ë ka wël kɔɔr dït aa kën ke piŋ. So abuk kɔn ja piŋ wël ke kɔɔr dït. So raan ëbɛ̈n abï dhuk that is the normal process. Ku wär ë këde microphone abuk dhuɔ̈k maktab. Ku maktab abï kɔɔr dït jal introduce the program ka bï ke jal mai. Ku keek abï jal jam alɔ në aka. Announcement, we bï jal dhuk we kɔc buɔt. Announcement kaar ba caal aluel, aluel. Tënë Makiɛl akan bï aluel na yïn raan tɔ̈ riɛn ka yic, riɛn ye riɛn jël. Ke yök abï në bap thok, wɔ cï jäl. So yïn raan, na ca wek ke, ke yï lɔɔr në bap thok. Maktamda kɔ̈k rɔt jal bɛ̈i, nɔŋ yïn ke buɔɔr në rɔt bï bɛ̈i, ku nɔŋ program kɔ̈k bï ke looi, abï ke jal bɛ̈i juiir, acie lon yïn. Election cï tiam wek kɔc daai. Wek aa cï röt jɔr. Ku wën mur atënë acïn kɔn alive. That's first time. I see. All right. Good. My first time to get alive. Ee yen wek kɔc, wek kɔc, wek kɔc. Ee yen, ee yen. Aye lueel aa, anɔŋ kɔc bï jäl, anɔŋ kɔc bï cath. So acï lueel an, na ye nyin ë löŋ ke constituency speech alë bï bɛ̈n, ku wël kɔn ë jäl lɔ bɛ̈n. So abuk jam, bï constituency speech rɔt looi, bä jam ë buk röt tɔ̈u në ciëën, bï jam na kërë de kɔc. Wek kɔc wäär në bap thok, ke raan në bap thok, raan në Majaŋ Mac, ku raan Ajaŋ Gäi wäär thïn bap thok, scanner wäär thïn ya kɔɔr kɔc Michigan ke bï ke yen ke. Ke wäär en kɔc tïŋ, na bär wën ke thok ke bï jï, akɔɔr bï gam ke manë. Wek nyiɛc ke wek kɔc wäär. Gam ke, gam ke, gam ke wok, ke la tim, Michigan. Ë cï piŋ ke wärkë, ke käŋ ɣɔɔc. Cï piŋ, cï piŋ. Ë cï piŋ. Ye kënë ke buk looi. So, can buk kɔc seek, yen kɔɔr kɔc yen ben Majaŋ man ë kënë. Ayok lueel, lueel ku bär ba lɛ̈k mïth Bor ba ke wai piɔ̈ɔ̈th piny. Ke ca lueel ya ba jal lɔ jam akër, ku wek ka kɔɔr dït piny. Lakin alueel baai Bor yen të bï luɔi yen, ba bɛ̈n nhial ago raan jël go jäl ke cï piny röl cï lueel wudë. Lakin kënë aye wɔk lueel, ë bɛ̈n Majaŋ Mac, alë bï bɛ̈n. Lakin, lakin la piɔ̈u nɔm. Ala bɛ. Ni Bol acï luɔi ku tɔ̈ wun, ke cï raan. Yïn kɔɔr, yïn kɔɔr, na ka kɔɔr bï luaak. Ni Bol acï luɔi ku tɔ̈ wun, ke yï bän, ë tëë wun, Bor United Forward thok, na ka kɔɔr bï raan jël, bï luaak. Yeah. Wun bɔ̈ Bor, wɛl wek kɔc thëm, ba wun wɛl kɔc. Wɛl wek kɔc thëm wedhie. Kɔc wun Bor an lou ba daai. Yen abä yen man Muɔɔr Majak. Yeah, thank you, choir in choir. Yen kɔc paan Bor wek acie muɔ̈th wedhie. Nhialic de paan nhial ë ka leec, në dït piɛth ke wɔ Lak lou. Can bï kuat ë cien daai. Lak lou wala jäl ke lak wala. Kɔc ke All for Bor, kɔc ëbɛ̈n, nyuc ku dhuk ciëën, ku kɔc ke nhial. Wek kɔc dum ke kar ba ka mony mony. Thank you, Daniel. Loida. Ka bï wɔ piɔ̈ɔ̈th cï lon cuk looi wadï ke wɔ ye mïth ke paan Bor wun ënë. Yen kë jai ke bï ke, le cuk piny de ye paanë, le tueŋ de ye paanë, cieŋ piɛth de ye paanë, në nïn tueŋ bï bɛ̈n. Ku në ke thɛɛr ke wɔ ke piny nɔm, yen ke bï në ke bɛ̈n cï ke rou. Ajak man ë Gäräŋ, ku ajak ŋa ye piɔ̈ɔ̈th. Kë ye cɔl luɔi, aye cam piɛth aye ŋɔ̈ɔ̈r. Acïn luɔi ka cïn cam piɛth wïc. Ku cam piɛth, ye raan gäi në ŋö? Ee raan gäi në nhiëër. Ee raan gäi në pɛ̈n. Yɔŋ ye pɛ̈n wëët, pɛ̈n na wɛ̈c në kɛn ke kɔc. Ee raan gäi në dɔ̈ɔ̈r. Ku ka juëc nyic ku keek në cam piɛth cɔɔk, në cam piɛth cɔɔk kääc. Në kakë kakë bï kek ke keek, kakë kakë bä yɛn ke keek an yɛnde, wän ma jäl man ë Gäräŋ. Në ye köölë, ku cï Majak man ë Gäräŋ cï lɔ piny, ku cï bɛ̈n Ajak Gäi Thiɔ̈k cï bɛ̈n nhial, ke lon wäär yen ë të wɔ thïn, abën mɛr, abën wɔ mɛr ë kɔ̈u Ajak Gäi Thiɔ̈k, të ben ë gam ë ya, ku abï la tueŋ paan Bor abuk lɛɛr të yen ë kɔɔr ku. Kënë atɔ̈ ya, de yen ba lueel kɔc kuɔ. Wɔ ye kaŋ aa yuk kek lööm, cï të cïn në të kën ke röl luɔi thïn. Wɔ ye kaŋ aa yuk kek lɛɛr të cïn tök. Yen election kënë, apiɛth arëët. Ku acäŋ piɛth yen ë kɔɔr ku thïn, abï rɔt yen looi. Ku na lɛɛr acïn looi, ke ka ben wɔ ben Ajak Gäi Thiɔ̈k abuk thiic, yöŋ cä la yen ku yen ke të bï yen. Kënë abën wɔ röt thiic, yöŋ cï yen ë wɔ kɔc wäär nyith Ajak Gäi Thiɔ̈k ke ye raan ë luɔi, ku ye raan ë cäŋ piɛth, yöŋ cä la yen ë acän abën wɔ tɔ̈ thïn wɔdhiɛ. Kënë aban kɔc thïn aya. Ke ban ka cä guur wek mïth ke paan Bor. Cäŋ apiɛth. Ku cäŋ aye looi, cäŋ acie rɔt looi ëtök. Cäŋ acie rɔt kɔɔr ëtök. Bɔ̈ku thïn ku le ku paan Bor. Pan Bor oyee! Bor oyee! Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! Wek Pan Bor, wek ë muɔ̈ɔ̈th në rin cï Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek ë muɔ̈ɔ̈th ya në rin cï Pan Bor. Ke tueŋ, acï kɔɔr rëët ba yuɔɔr resource ë köölë. Ku Samuel ka ke Nhialic kueec, raan cä piööc ë ka ke jiɛ̈n, mama Rebecca Dït. An ke piɔ̈u ba tïŋ ëköölë. Acï rɔ̈u, an ke piɔ̈u adï Ustaz Samuel Ayub, Ustaz Pancol. Lakin miɛt piɔ̈u ba tïŋ ëköölë, ku ba ke bɛ̈n kënë yen, paan Junub Sudan. Kënë ke tueŋ ba lueel. Kë rɔt ba lueel, an ke piɔ̈u tïŋ mïth paan Bor rɔt ya. Kë an piɔ̈u miɛt arëët ke ɛn, ke ɛn personal, ke ɛn raan. Ë ba tɔ̈ wan kɔ̈k kuɔ. Ade cï la baai ŋɔ̈u kë lɔ, ku la laar baai cï la miɛt. Ba rït rɔt mïth paan agɔl, paan ë dït akïn. Abï pal abuɔt Bor ëbɛ̈n. So, amit piɔ̈u ba we ye wɔ mïth paan Bor ëbɛ̈n ba tɔ̈ wan week. Në ye köölë ka bï raan ë woi, cï na cï election ë kɛ̈c wɔ, wën Majak Many Gäräŋ cï wääc. Kë ka bï raan riääk piɔ̈u, acïn tëde. Acïn ya kë, ka paan Bor la tueŋ ku kë dït arëët. Wɔ ke kääc, Majak Many Gäräŋ cï wɔ kääc wën yen. Ya Ajak Gai ke Mama Ajak. Wɔ ke kɔc ke raan tök cïn raan tɔ̈ të wïc. So, na cï ya, na cï tuɔɔc ke wɔ cï la wïc, ka ku lok ke cï wïc raan tök ke cï wïc. Acïn wɔ cï kɔ̈u. Ku ba lɛ̈k wek, ee kë ca lueel wäär, dhaman wäär wɔ campaign. Paandan Bor aluiku. Ku luui wɔ yen. Acïn raan paan Bor jɔt wɔ paan en të en piny. Ku jël kan nhial, ku jël piny nɔm jël woi, ku jël bä paan Bor ka tiit ka tök nhial. Acïn raan bï kënë looi. Paan Bor aluiku capacity të liu raan. Kë cï Majak Mac ë taar, yen paan Bor ben ë luɔi, ë ca nhiaar kua John luɔi wän yen. Kë na cï mïth Bor cï luel ku la yen acïn tëde. Okay. Au tɛ̈k ɛn bï apiɛth. Kë na cï mïth Bor cï luel ku la acïn tëde, ka buk päl piny. Ku buk lɔ të cï rɔt luɔi thïn, ënɔŋ mïth Bor. Cä paan Bor adït wɔ, acï wɔ dït paan Bor. Ku ba lɛ̈k wɔ mïth paanda. Ku ba lɛ̈k wɔ mïth paan Bor, wek cï thiëëc arëët. Wɔ thiëëc, wɔ kën wɔ bï wɔ röt nhiaar ëbɛ̈n. Athiëëc kën acuk luk yök cït koor cɔl election. Ɣɛn candidate, raan ë luɔi support ɣɔn, dhaman tueŋ ɣɔn, acä kɔl abï. Ku na wäär cä kɔl cï la kuany ë paan Bor, ë ka nyiɛɛr kɔl ye tïŋ jam kɔc thïn. Kɔc dït ɣɔn kääc ɛn dhaman cä kɔl cï rɔt tiam. Aban ŋuɔ̈t kääc ke kööl wän Ajak acï rɔt geer. Ku ba jal lɛ̈k wek kën, na nɛn raan cï piɔ̈u riääk në election ë köölë, kë riääk piɔ̈u acuk lööm ke kë lifetime, acuk lööm ke season. Riääk piɔ̈u cï wɔ lööm ke season, ke ka bï baai jal tueŋ, na lööm ke lifetime. Ba jɔl wën luk le rït ke yï baai, ke kun gɔl thïn ke man ke dhïc, ke ke ya riääk baai, ke ke akuɔ̈c tën. So wek panda cï ka thɔ̈n wek, raan riääk piɔ̈u acä jany, ke piɔ̈u riääk ënɛn, ke piɔ̈u riääk, raan ke bï raan ë yom, ke bï season, acï lɔ yom ke lifetime. Kënë ba thɔ̈n wek, ka yï ke ba lueel wäär dhaman cï na ca tɔ̈ɔ̈c, aca ke ben lueel tɛ̈n dhaman ben lɔ. Aba ke lɛ̈k wek, ku piɔ̈u ke ba lɛ̈k wek. Ɛn, an ke piɔ̈u, na mïth paan Bor cɔl yen cï looi, wɔ mïth paan Bor cï paanda. Yen ka ben. Malec kɔc ke paandan cï dhuk ë jam ë jɛ, ke thiin ë cä nɔm määr bä lɛ̈k kɔc ke team, ë team yan proud arëët kënë kɔc ke paanda, acïn kërɛɛc luɛɛl. Yen wek kɔc ke team, ke thiin ë cä nɔm määr acän bä lɛ̈k wek ë nhial. Ye raan cɔl Majak Mac Gäräŋ wäär kuat ku, aŋicku wɔdhie, kë të ŋiɛc ke yen. Wɛ̈tkë, luɔi aca lueel ë acä ŋa ye looi, ku ka jɔl bäny. Bɛ̈ny acan bï lɔ in a system. Bɛ̈ny ë cï yen ënɔn cï ye looi, ama kë bï looi baai, arilic në të bï lɔ në system yic. Dhil yen tëë ke ya dhil yï lä. Bɛ̈ny Majak Mac Gäräŋ ka bäny kɔ̈k tɔ̈ paan Bor ënë, na ka yuk ke nyic lëu ke kek bï keek looi, akɔɔr dhöl ben kek ke tëë, ku wɔ bï dhiaŋ aa struggle, aka buk lɛɛr, abï paanda lɛɛr ku kɔɔrku, yen kek bï cä nɔm ŋaar, aman ë täk kënë luɔi, ku yïn bɛ̈ny Ajak Gai Piɔ̈u, ke kënë cɔl tɔ̈ nïn nɔm aya. Ee yen wek paan Bor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Cän kë cɔɔl ca ben jam ë jal ye paan Majak buk kuat, ku buk biɛɛr wɔ cï ke bɛ̈n jam war athok. So, kënë acï paan Majak jam, ku cï wɔ yen minute wɔ paan ë Deŋ Anyääk, ke an lëu ba jam. Cän ɛn proud paan Bor cï raan dhil thïn, so ɛn lëu ba jam. Ɛn cï ŋiɛc dhil paan Bor. Ɛn cie ya dau të diɛn cïn a dhil thïn. So, ku wën diɛn can thiaak, aya ɛn proud ye. So, kë yan a proud ye, wek mïthkuɔ, ku wek wɛ̈t amäthkuɔ, ku nyïïr akënkuɔ, ku jiɛɛn akënkuɔ, ku wëlkuɔ tɔ̈ tënë. Kë yan a proud yen, ɛn ke ye Bor diäär ke looi luɔi. Ɣɔn yen bï diäär ke löŋ kuɔɔr. I am proud. Ku yen acïn kë yen liu thïn paan Bor. Ku yen wɔ family de paan Bor acuk grow together. Wɔ nɔŋ wuɔk ke wän ku nyïïr ke diäk. Ai family de paan Bor. Ku keek anɔŋ yic diäär ke wënkuɔn, ku röör ke nyïïrkuɔn wën mïth Bor tɔ̈ thïn. Ku le na nhiaar ke nɔŋ degree den cï bɛ̈ɛ̈i bei. So yen ee kuën week, acan bï kë cï looi paande, bï bï luɔ̈i Bor. Na ca yen rɛɛc, ke ka cïn kë maan, an ba jam gɛ̈ɛ̈r ba bɛ kuat. Ku raan. So, kënë atɔ̈ ya. Deŋ ba yen ba jam maan. Deŋ yan proud arëët ku kë yan akuc cïn can cï Deŋ Agulɔ bï yum. That number one day acïn kë ɣööc en. Deŋ Agulɔ yan proud, wun ee ye Michael. Anyaŋ Kɔ̈u Agulɔ ee ye Michael, ee ye raan ë yuïr. So na cï kɔc aa yuïr ke nïïm, ke Deŋ Anyaŋ alë bï yuïr ë nɔm. So kënë alë ba lueel. Ke yan proud, ke yan nyan mony jɔŋ nhial cuëët ë kööl aban de wek kuan very proud arëët. Ɛn ya bï mony jɔŋ nhial acïn kën kuc mony jɔɔk. Ku mony jɔɔk aŋic ka piɛth acie raan nɔŋ kë ye wuöc paan ë Juëët. Ku të kääc en thïn acïn nyan ë Juëët le ba lueel ka wäär, ku acïn nyan ë Juëët le bï lueel ka wërɛɛc. So kënë atɔ̈ ya wek mïth ke Juëët, ee kööl ɛn proud ë Juëët. Can cä lueel wäär ë live show, ya Juëët ee tiit ke ye rik. Ee tiit raan ëbɛ̈n anyɔk thïn de Juëët. Can acï të liu Juëët cï ke paan de Juëët ë North America. Ku ke ya proud, can Juëët ee jur koor, ku ke jur ye nyiëën, luel ake jur rac, ee jur tɔŋ. Cï bɛ ya jur tɔŋ manu. Cï Juëët cï lɔ kuum manu cï koor. So wën yen abï lɔ ku daŋ apiny. Yak pɛɛr cï Juëët, ku wek juëc arëët, wek wër Juëët aluööc ku dok aluɔi arëët. So wek aa ka ca lel aya, ku wek ca ke leec wek paan Bor. Wek paan Bor, cï guiir ë kööl ë wek ca leec. Ku ɛn ë piɔ̈ɔ̈r ë cän jam. Tim ca bɛ̈i nɔm paan Bor. Ŋɛɛr kaai akën kuai keek. Kën man aguëpit. Ku jiɛl den aa nyääk ëbɛ̈n ku thɔn, ku gɔl duɔ̈k jiɛl aa tim ëbɛ̈n. Jam jal. Okay. Team, I am very proud regardless of the outcome of the result. Kaya Keipa, you have done a great job with your team. Agut ëmën cï result ca bɛ̈n ɣɛn kën tiam ë thiëc ɣɛn adhuɔ̈k bï lɔ kuany raan ɣɛn lɔ Kaya Keipa bɛ bï. Ɛn cï muktam akɔ̈l aguëp, aca leec këde kɔc luui thïn ëbɛ̈n, wek cï paan Bor yen your best. Ɛn cï my brother Ajak Gai Thiɔ̈ŋ yen cï our leader elect today, president elect today, aca leec kënë yï team, you have done great job for Paan Bor. Ɛn cï ɛn muɔ̈n ëmën ë ya dɛm ka bä jɔt my lifetime kënë ɣɛn. Ee William Majiɛr cï bɛ̈n, Majiɛr Aliɛɛr cï bɛ̈n, tueŋ në kɔc dït kuan nïïm, ku gɔl luɔi ke ke ŋoot wei. William, yïn cï wɔ, yïn ca nɔm ë maar në lon ca luɔi wɔɔk aya. Acï piɔ̈u bɛ̈n miɛt aya, në kɔc kedhie cï bɛ̈n wäär ŋɛɛr, bɛ̈nyda keek, Ajur Magɔt, ku jɔl a Uncle pa Col Jɔŋkuc aca lɛ̈k kɔc ë Jɔt Kuɔi wäär ku luɛɛl, na cä pan Col Jɔŋkuc ë gam ke we la tëɣɛn. Acie wek wäär aya luel ë ca looi. Wek cï ɣɛn wiël, lakin wɔ dhiac ke wɔ ya dhil. Kë ba lueel kën cï bï jam arëët. When it comes to elections, yïn ë bɛ̈n wën yïn pïïr nɔm, yïn real man, yïn ë bɛ̈n wën open minded. Ka cie kɔc miɛt ke ye yiëër, a great leaders aye ke yiëër. An nhiaar history, raan cï ba lɛ̈k wek Abraham Lincoln in America. Abraham Lincoln has been defeated more than twice by a great man in America. Majak Mac alë bï defeated more than two, ku ka bï ya great man in Pan Bor. So, kë lɛ̈k wek kë we supporters Majak Mac Garaŋ wäär kë. Yïn ë cï Majak Mac Garaŋ ë luɔi support ë individual ë Pan Bor ke luɔi support. Aca jam ka thiöŋ të me kööl ke yen ke bɛ̈ny Pan Bor ku wɔ bï kɔc wɔ yen 100%. Kënë athiëc ɛn wek ë thiäk. Wek kɔc ke lui ɛn support, an bï jäl ɛn bï kɛn kï piɔ̈u kɛɛc cïman kääc ɛn ë në, ku jäl ë wek akï jäl yï looi Pan Bor ë piɔ̈u yï mit piɔ̈u. Lon da wɔ bäny, ba ye cuɛr, ku ke responsibility of the leader to accept the result. I accept the result right now. Let our community move forward together regardless of this result. Kënë ka thiëëc week, ka nyiɛɛn ë kɔc mit piɔ̈ɔ̈th, acan wek mit piɔ̈ɔ̈th bɛ yɛn tïŋ wäär ë dhël bɛ yɛn tïŋ agut bä ɣic tën. Anɔŋ ka ke bɔ̈ ke yuɛ̈r ke adhili, ë ka ke adhiac ke bä dhiac ke riaal ke aɣet ɣɔn mit. Acï bï liɛc ciëën, ku acï jam ë cɔl bäär arëët, ban ke cï guur ke. Ee raan cɔl John Malual Nhiëër, ku lueel, people don't care how much you know until you know how much you care. I care ë paan yen ke bɛ̈n, yen ka yan ke result ke bäk gam wën nïm en, acïn dɛ bä piŋ la löŋ ciëën. Yen congratulations, my brother Ajak Gai Thiɔ̈ŋ, man yïn Bor, ba bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Thank you. Election ë thök ala. Ë thök ala. Yïn ku Pan Bor. Ee yen, we Pan Bor. Të cï wok ë juɛɛr thïn, ë rɔt waar amääth. Ë rɔt waar amääth. Ku dït ku aa jam ku lueel ana të raan conceding speech ë cï lueel, ke bɛ̈ny ë tiɛm akɔɔr ë piŋ röl, bï accepting speech de bï lueel, ku bï jäl jam. So wok bï jam abuk thuɔɔu, ënɔŋ bɛ̈ny Ajak Gai Thiɔ̈ŋ, ku bï jam. Bï piŋ, bï kɔc dït piŋ, bï kɔc dït bï jäl jam, bï ke jäl jam piɔ̈ɔ̈th. So, wek tïŋ Bor United Forward. Ayeku lueel ba ya jam lɛc thiɔ̈k. Ba tueŋ, ku ba paan Bor, ba lɛ̈k këdun tɔ̈ në yïn nɔm ŋic cï tiam. Ee kënë ka lueel bɛ̈n. Ku wek kɔc bɔ̈ tueŋ, apiɛth ba, Yen apiɛth an bɔ̈. Ë jɔ bɛ yök. Ku dhuk ciëën ago kɔn daai daai acie daai. Aya ke kum nyin acie daai. Ka kɔɔr bï piŋ, ku wek lueel bɛ̈n, ka kɔɔr bï daai piŋ. At the meantime, paan Bor ëbɛ̈n, aluel bï path. Jal piŋ adï man kë bï lueel man. Kaar ba dap ku ba ja jäl. Ee paan Bor wek aca muɔ̈th arëët. Ee paan Bor wek aca muɔ̈th arëët. Yen ya piŋ ka ya kääc tënë raan ku wek aca piŋ apiɛth. Yen, kën guɔ la jam yen man nyuc kën ba lɔ̈ŋ tënë, yen ka ba kan muɔ̈th arëët. Yïn wai wa gɔl wai yen, ku ke yen ëdï kɛ̈k ëdï wën yen cï man paan yen, yïn ke raan të ba kan muɔ̈th arëët, ku raan të ba lek ya, ë bï na gak, ku jam yen opportunity ba bɛ̈n, ku bɛ̈n ë cök, ku ba kuɔny në yen wai. Wek ba ke leer yï paan Bor, wek ba ke leer ëdï wai ca gam wak aköölë. Luɔi ë ya challenge. Wek cï wɔ challenge, wek cï wɔ gam luɔi ye. Ka juëc cï wɔ ke promise, ka cï wɔ la wek cï wɔ cɔl, aya mana në wɔ ke. Buk ke looi, buk ke tiam, buk ke looi, a wek ya wek wɔ kɔɔr puɔ̈n në wek. Wɔ cï bï tiam, kë cie wek. Wek cï wɔ cuɛ̈ɛ̈r ëköölë, wɔ cï tiam ëköölë ke wek acie wɔ. Ku wɔ ke luɔi bï bɛ looi, abuk looi në wek. Kɛn cïn buɔl arëët, ake kɔn la thiëc bäny ke ɣɛn, raan ëbɛ̈n ë ruɔn ë lueel nyin, ku ɣɛn ë piɔ̈u yum arëët. Kɔc thiëc bäny ke ɣɛn aa wät Cameroon kerou. Ku jɔl mac ë wun Amalek, ku Amalek ë thiëc wun Amalek. Ku jël bɛ wur kɔ̈k ya, ë nɛ̈r ë man mïth ke bɛ lɔ̈ŋ ë nu. Ë nɛ̈r ë man mïth ke, kënë wɔ nyuɔɔth arëët ye wɔ paan Bor, wɔ ye raan tök. Kurthi ë ye tök, paan Bor ë tök. Ku kurthi ë tök, yen aca gam wɔ në ëköölë, ku ke kurthi ë tök, kurthi ë kɔc juëc abac, ke kurthi ë kɔɔr luɔi. Ke ka ba lɛ̈k week, ë luɔi, ë ka pïïr ku week. Tënë rou ya lon buk looi ye, ku cïn mat ë kam puɔth, ka cïn luɔi, bï luɔi cïn nɔm la. Cïn kɛ̈ɛ̈c wä ɣöt bɛ̈ny Ajaŋ Gai, ee ke cɔl unity. Unity acï lon buk bɛ̈ny warou. Aa week tënë, wën ë week, wok abï unity abuk bɛ̈ny. Unity në yeköölë, acuɔ̈t ke week. Acï la thɔɔc, ënɔŋ wɔɔk, ayï nyiɛɛn thɔɔc tɔ̈ ke geographical, America ënë, ma tɔ̈ wak ënë, wa tɔ̈ week mïth Bor. Ku luɔi ka buk looi, ë luɔi Bor, abuk looi ka cï thɔɔc, wa cïn lɔ. Acɔl week wek mïth akë kɔɔr, unity ka. Acï ke lɔ buk tiaam, wa cï wɔ cïn lar. An cï wɔ jam arëët, ë bɛ̈ny Majaŋ Mac ë wɔ leec, ë tɔŋ dït arëët cï thɔɔr arëët. Ke kɔc ka yuëër, cï lueel nhial raan ë yuëër, acie raan nhial, ee raan nhial. Wɔ cï kɔn aa yuëër wäär kɔ̈k wäär, yïn ee yuëër cïn riɛl du ëköölë, na miäk kööl bï rɔt bɛ jɔt ku bɛ raan wäär cï yuëër, bɛ rɔt bɛ rɔt dhuk thïn, bɛ rɔt bɛ yuëër. Yen, Ajaŋ wën Amalek, piny wën Awär Makuac, yïn cï luɔi bï rɛ̈t, aca looi. Ku kɔɔr ku naŋ yïn, yïn kën kɔc wïïk, ku wɔɔk aya, ee luɔi ke gam wɔɔk ke challenge. Ku yen, wek cä ke leec röt tïŋ wɔ puɔth Bor, campaign cä ke looi, wek tïŋ Bor United Forward, campaign manager kɔ̈k ëbɛ̈n, ee cuk ke leec, congratulations në wek ëbɛ̈n, ku raan bɛ yen wek ëmën, ee piny Ajaŋ Gai. Ku bï luɔiden cï gam en, cï paan Bor cï gam en, abï jal lueel ku jal accepted speech de, abï lueel ya. Bor Community USA, oyee! Kë tueŋ, wek kɔc Bor, wek ca ke muɔ̈th arëët. Professor Ejun Magɔl Col, ke kaman nɔm wɔɔk, bï raan bɔ̈ Africa, yen Bor community worldwide, yen aca muɔ̈ɔ̈th në yekööl again, ku ka ca leec, we ca welcome again to Grand Rapids, Michigan. Yen kën kɔc cath kën yen, Ustaz Pancol Jɔŋ Kuntur, Diktor Aŋun Kuɔl Tuiir, Commissioner Major Alier, kek aca ke muɔ̈th arëët. Kë rou, Mupam Bor Community USA, aca muɔ̈th arëët, ku muɔ̈th kɔc Aguɛŋ Ŋɔɔŋ, kën Ajɔŋ Atɔŋ. Board of Directors, Mucol Kuc, kën kɔc lui kën yen, kek aca ke muɔ̈th, ku aca ke leec, lon cï looi. Na le bɛ̈n, kɛn kïn team Bor United, Forward Bor League, ku jɔl a All for Bor, ke Madan, Aŋɔɔr Gäräŋ Wɛl en kääc tënë ɛn tënë. Yen aca leec, acan kë an en leec arëët ë wenïïm. Kar ba yï bï la yen kaku. Okay. Na bä lui ka community raan ka ba ke looi, ke dhaman wei ye jɔt, ke resource ku aye ke jɔt. Ku resource ye. Kën ke woi, ke woi mat, ye ke wa loi rot Michigan. That's fine. Amit wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Jam cï bï dïïr, wël ake thöl ke kɔn ë jam. Kë ba lueel ë mabruk, ënɔŋ Akɔl Yɔm, Akɔl Aguek, lon piɛth ca looi, ë lon piɛth arëët. Akɔl yï, ka yï luɔk ku ka tɔ̈ ya nɔŋ leadership. Cï raan ye lec kɔc kedhie. Agut raan yï lar, ë yï nyuɔ̈th tën arac akën kum apiɛth. Ë ka kɔc yïn cïn alath ku rɛɛt ë ka kɔc. Aman ë cie raan rac ya, aman raan yïn dökï man, na ye raan ë lar ku luel ka jɔ wuɔ̈c, ke yï nyuɔ̈th, bä rɔt adjusted. Kë luɛɛl kë. Man kɔc cï yïn ajak cï ke ku luaar ca lueel ëtï. Nyuɔ̈ckë piny, ku jamkë, wek kɔɔr macakël röt. Ë ciɛr ba ya en kënë, ku na ye wɔk ayuk lueel ku ke rok, ca man cïn ŋai ŋai lë. Ayuk lueel ku ke rok kë cie baai. Man we tɔ̈ ke we cie bɛ rɔ̈m ën kɔc, ke rɔt looi ke baai. Ë tɔ̈ ke dakï. We, yen abar kë bɛ bï dhuk, bar kë ba ɣök röt, ke stress kë ca ba kɔɔr röt. We stress tɔ̈ ke we wun thɛɛr, ë kë juak ke jï rɛɛc. Mat ku we yï päl kë tɔŋ röt. Kë luɛɛl kë, ka ca lueel luaar, ake yï tɔŋ cä thaar, athök, acïn kë cï bɛ döŋ. Ku kë luɛɛl kë, an cï guɔ ya mɔny America wɛ̈kë, an cï daai cieŋ, an cï cap, wala rɛn Kentucky, ku la bɛ̈n Texas. An cï daai, ka ye we kɛ̈ɛ̈k aja ŋic. We thoŋ run. Cï raan thiëŋ cï ŋa. We nɔŋ we wedhie, ye ya pände ye ŋa. Ka ka we kɛ̈ɛ̈k. We cï rɔt looi group, kɔ̈k ŋädi, kɔ̈k ŋädi. Ku we kɔc piööc. Ma ke ye raan lueel yïn daai, kë lueel ŋa yen ke yï lɔ ye cök. Ke mat ke yï, yen ke ye looi, ku yïn cie la mat, yïn cie la mat because ŋa de ruai ke yï. Kë lɛ wek, we nɔŋ fixed ideas. Riit ke tök, cie bɛ waar. Ku pïïr cieŋ, ee luɔi röt, acie miɛn nyin, ë kɔc nuan, ee kɔc dït wɔ lueel ëlɔɔnë, yak ku buɔ̈thkë cieŋ. Kë cɔl buny cieŋ, ee kë kueer kuar kuɔth thɛɛr cï lɔ, aye we thɔ̈r kë yuɛl ke kuec, acie wɛ̈ɛ̈r piny. A wɛ̈ɛ̈r ke piny abë liu, ku lak gɔl ala nhiaar, kɔɔr 100 years, be we bɛ dhuk piny. Abï rin bï cuk bɛ dhuk tɔn, tɔ̈, kë cï looi aye kuany. Ayan jam ku luɛl aya dɔ̈ ku dac ke, da cï dhuk ciëën. Kë luɛɛlkï, duɔ̈kkë media ben cä tɔ̈. Nyaai kën jam, duɔ̈kkë ben ba gɛ̈t yen acï kɔc kɔ̈ɔ̈c. Ke yïn raan cï tiɛm du kɔc ba tɔ̈ɔ̈n kɔc yï wïïk, yïn thuŋ ye bɛ lɔ ke wec, yïn de tök ye bɛ gɔny yic. Duɔ̈kkë ba gɛ̈t wek yïn. Yïn raan nɔŋ jɔ man du bɛ gɛ̈t ke yïn dhiac ke yïn be ruu. Acïn tɔŋ bɛ rɔt thɔ̈r. Ma yïn rɔt jɔ juiir dor bï bɛ̈n ba kɔ̈k ke raan cï ba ke bɛ wëër ba ke bɛ jɔr run bï bɛ bɛ̈n. Ee maŋöŋ cï thök, ee ner bɔ lueel ke maŋöŋ cï thök. Ee ye guɔ bɛ̈n man ku le dhuk cä. Akën aa lɔ luk ku kuën, ke yïn cï rɔt tuŋ liel arɛp ba mɛc ɣöör. Ë le yïn du, yïn dhuk ka cï ba tuŋ cï wɛ̈ɛ̈r ba lɔ dhuɔ̈i kɔ̈u, bï aa këdu. An jam duɔ̈kkë ba gɛ̈t ke wën nɔŋ kë baar kë thɔ̈ɔ̈r. Maria yï diɛɛr, ë diɛɛr thaŋ ka wala ke yïn kɔɔr wun tï bïn kɔc diäŋ ku ba lɔ dhuɔ̈k, ë door bï bɛ̈n. Ku na luel ye kɔc tök ku ke ba ke muk, ba rɔt wek wek ke, ba rëër wek ke, yïn but yui wek ke. An jam ku luɛl, mat ku wei, mat ku wei ba tök looi. Kë luɛl kë, ë marun tuɔi. Ënë ka kuc të ler en thïn. Marun tuɔi bɛ̈n wa ŋa dhuk kueer, lɛ̈k lɔ bï lɔ dhuk kueer. Dom anɔm nueen na ber dhuk tënë ke lɔ ye. Ku human being nɔŋ dhil ye kuany. Na yak decisions yak ke lom, we mïth, yak consultation looi. Du tom puɔ̈u kë jɔl a yör kï ku luel ba jɔr. Ka la woi kën environment peeti. Abɛ̈n la muɔ̈ye. Man na ayak käŋ buŋ America yï dik ku jɔt ke ku luel lar ke South Sudan yï la bul guti. Ye ba dhuk ciëën ku ba rɔt la thɔ̈ɔ̈ŋ. Piööc ayö në bɛ rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ kën piööc ë tïtï. Ke yïn tiɛm yï lɔ tueŋ. Kënë yen dik bï ya naŋ consultation. Anëŋ këdun cä ya taar. Ye bɛ tom dhuk wär aköl. Cïn ke ya leader man ë raan kë wär aköl ë kën kërë köl. Ku na döŋ luel ba lum yom nhial en ka cï lëu. Anɔŋ raan de madhie cï wɔ gɔk kë luaar. Go jam wär ke ŋic wek kuec bäny cï wei cär ka jadid. Go lueel, aca ku kuec bäny. Ke wɔ bï dït ë dhiɛl ë nyiɛɛi. Ja lueel, man yen raan dït kënë lec. Acak lec ke mɛn cak kuec ke cï lec dït cï ke nyaai. Aye dhiɛl piny abï thuöny piny abï la lony piny. Duɔ̈k ke ya mustajalin ba guɔ dac bɛ̈n. Kööl de abï bɛ̈n ë lec abï lony wei lonyde. Ke ba lueel, ë raan dɛn cɔl Bol Lual, nyiɛc ke këlɔn, bɛ̈ny duɔ̈n ë kɛm këlɔn. Athiëc wɔ kööl tök lueel wɛ̈ɛ̈r ke nyiɛc ke, län ë cɔl tiɛɛl nyiɛc ë guöp. Guöp lueel akuc. Go lueel ke län thiin cï ɣo lil. Alueel ke naŋ lil yɔl amäl, cï yɔl amäl. Alueel na wɛi, ba lueel ke këdun ye wɛi, ku lueel, ku cam dom dït ŋɛ̈t yï ŋai. Ye ke kat abë yɔl alooi. Ler ku ŋoon dom thöl. Na ler ku liec ëlë. Ku ŋïn domdu ke cï ŋany. Ee ba la luny dhöl kën yɔl le bɛ̈n ke kat. Bï ku ŋoon piny ciɛm. Ë bɛ̈n jɔŋ thiin ë cɔl tiɛɛl. Ku tik cï lɔ̈m ke duëë. Ee domdu bɛ wël aliec ë len dhuk ala ŋic. Cieŋ ka piɛth, duɔ̈k röt cil, duɔ̈k röt cil. Anɔŋ raan cï jam wäär wek, ke yak jam wek ke thiin diäär tääu, goku lueel ka bï ciɛɛu lueel. Ee lɔŋ tuk lueel ke ku ke thiin ë ba tääu, ë ca lueel wäär aköl. Alueel aye tik. Ë thiaak go lɔ cuet nɔm rɛi. Nɔm rɛ̈ɛ̈c ya kër ŋa? Go nɔm rɛ̈ɛ̈c cuɛ̈ɛ̈r tik. Go wun ë piɔ̈u mu. An, kööl ke ben nɔm rou bei, go ba cuëër. Go mathɔn ë ku. An, ke jɔ nɔm diäk, go ye tiŋ cï bil cïn piɔ̈ɔ̈c baden. Ram tɔŋ nɔm diäk. Go jam ɣɔn bï jäl, bï mony cït kony. Mony kɔc nɔ̈ɔ̈n nɔm. Jël le thiak monyde. Ler wut cuëër nɔm den tueŋ. Go wën gur nɔm bun ya kuacïr. Go jam cï. Acïn ye monyden war mony nɔm diäk ë ŋuan. Ë bï la jal, ë bï la jal, ë bï la dhuk nɔm mony. Kë kaar ba lueel mony athöŋ mony andiɔ̈ɔ̈r. Ye, të ye mony töŋ run cï töŋ thiak ë guum acï, acak la jäl, ku lɔ yök mony, la yök mony rac wär mony. Ke an kënë bɛ̈ny, päl ë dït arëët. Yï nyan ŋɛt yen wën ŋɛt aa lɔ separating. Ŋɛt ye yɔɔr roor ke la jäl. Mony athöŋ guöm kë mïth ke kɔc duɔ̈k, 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 duɔ̈k ka ka America wo pac cï. Na nɛŋ kë cï ya woi, ke luŋdɛn rɔt looi yïn, yïn guɛl nɔŋ raan rɛ̈ɛ̈r ke monydu. Cien ruai ke yïn, kɔn rɛ̈ɛ̈r tök. Ma luk aye luk. Aya lueel aya. Kë ba markë, ba ye cie riääk we, ëkööl ɣɔn cie bɛ̈ny nyin jäl Garaŋ Mabiöör, cie la lony tiɛɛr. Wɔ tɔ̈ Bor Madiŋ. Na tɔ̈ ku ba cie Madiŋ thïn, Madiŋ bï. Go baai go dhiau. Go baai buk piny cï cïn guɔ̈r piny. Cï cï riääk. Ajɔk nïm mum yöŋ bï looi. Radio, TV kɔn tum la ku yï Garaŋ ke jam kë thɛɛr, kë thɛɛr ayek tääu. Ke kënë rɔt dhuɔ̈k ke lueth thiëër ke jam. Mum kɔc nïm, it was a confused situation. Ëna wulël ke luny wek lueth thiëër ke jam. Ruëi pɔ̈r ke bɛ̈nyda. Yen ke maam path. Go lueel kë bï looi. Rally abï looi. Cɔl aman. Ku buk lony ku dhöl. Gɔl ku many deŋ yen ke tɔ̈ akuma da thïn. Ajɔl baai guiir. Ke buk lueel many dït abï dï, many Aluɔŋ Sultan. Bï la bɛ̈n. Lok ku cïn ku kɔ̈u. Ku le bɛ̈n kën waar bɛ̈n ke waar cï dït. Jɔl ku lueel many dït. Garaŋ nyin jäl. Ku baai ke cï riääk ëlë. Ye lueel wëdï. Go rɔt jɔt ku bï ku lueel kë luɛɛl kë. Alueel ma cïn nɛn de ŋɔn nɛ̈ɛ̈i ye. Go baai ciëër kë cï riääk cï nɔm kuɔp piny. Alueel bäny jadid abɛ bï tom tuɔn. Aba, paan Bor ë bï cieŋ. Kuen ke bäny ɣɔn cï döŋ. Alueel na ber deŋ nhial ber nɔ̈k. Nɛ̈r. Go ba jäl ciëër cï ŋok guɔ̈r piny. Ke Garaŋ Mabiöör ke wäär cï bï tuɔn. Acï Garaŋ jäl. Ke baai cie riääk raan cï thou, aluel ke cie raan cï thou ye baai riɔ̈ɔ̈k, ee raan cï döŋ ke na cï piɔ̈u lɔ luel ke ya nyïl. Ke baai jäl riääk. Ke an kënë bɛ̈ny. Panden Junub ë riääk ë yï Egypt. Ku bï riɛɛr we, piɔ̈u arëët. Piɔ̈u arëët. Ku kënë ya looi. Wek abë tïŋ. Këdiɛ̈, ee raan cɔl, nɔŋ raan dɛ̈ cɔl, wala päär yen ë raan cï luɔi ë nyuɔ̈ɔ̈c, bï tɛ̈ɛ̈u raan dɛ̈ nyinde. Ajɔl bɛ̈n ku loi handing over cït kënë. Go bɛ̈n ku lueel, yïn raan bä cök. Alueel, na ba ka cie bï rïï, Ye ka cak ŋɛi wööc, ye ke bïn ke bï col ke looi ke. Ke runku ke rou abï thök. Ke cïn kë ca looi arɛc, arɛc ka bï ŋuɛ̈n yic. Päl ka cie duk, ajaku gɔl kaku. Man yïn bɛ̈ny jadid, kë wäär cï gɔl piny kënë, ku lueel dhuɔ̈k piny, kënë lueel ba thuɔ̈r piny, ku lueel ba gɔl, ke runku ke diäk ka yï këdï wën, ka thök. Gɔl bänydi ke cïn thïn. Aya lueel. Ɛn wajï määth. Won, kɔc jam ariɛt ke röt Amerika. Ku Obama, kääc ba ye raan col. Wën ë tök naŋ kë thiin në kën wën nyan në wɛ̈tkë. Amerika ke ye tïŋ tuŋ raan cï nɛ̈ɛ̈r, cï yök lɔ tɛ̈ɛ̈r. Ë ka cï yök. Kɔc aa dhuk bei. Aya kam ku luɛl amäl acï rac. Ë dik amɛr thïn, ku galam ë dik amɛr thïn, ku ka dhuk baai. Ëtïn ayuk lueel wëi lɔ ŋɔ̈k. Raan jam ë mɛc wën ë bɔ̈ mɔc ë yic. Ë mɛc ka bï wɔ kuɔ̈n bï bɛ̈i bï bï nyuëth moc. Ku na la deŋ kïïr ke we cï dhuk, ala pïth bɛ̈n baai, ale dik. Ku nïn ka kuɔ̈n ke luɔi ke looi ke, ka wël ke cök baai, ku ka cï looi en. Ë aluel ë, ku luaar, ë luel, oh, sorry. Ë aluel ke ka jɔr ke cök baai, America baai. Ku na bï mïth thoŋ, ŋadï nyic, ke wäär ye professor luel, bï mïth thoŋ, nyic thoŋ ë pan, bï thoŋda bï puɔ̈l, looi confusion. Pan yï ŋɛk pei, mïth apiööc ke thoŋ ë Jiëëŋ. Ë aluel ë, ku piööc ke thoŋ ë Liŋlith. Wo ma wɔ jam thoŋ Jiëëŋ, wën wɔ guɛl Liŋlith, wɔ guɛl Arabi, yï thoŋ Nuɛɛr ye wɔ jam. Cïn confusion. Apiööc ke dhiën nɔm alui. Piööcë kënë ku piööcë këtï, bï tɔ̈ kedhie, ku ya fitting ë dhuëëny tën ke yïn dik, na tɔ̈ në ke yïn dik. Ë aluel thok acï päl. Aluel në raan cï kök ke mɛth. Aɣɔn ke piŋ mɛnh cuk luel ke la yum. Pan ciëën. Tɔ̈ të cɔl Makuaŋ. Go mɛnh yɔɔr Mabur yic le kɔɔr. Aler ke ler wëi yök Makuaŋ. Makuaŋ tɔ̈ Sinar ke tɔ̈ nu dhie tɛ̈n. Tɔ̈ Sinar. Go la yök. Yök ke luk go mɛnh nyic. Ke lɔ ke koor go lɔ kuany nhial. Bï ku mɛ̈th ku lum bɛ̈n ke cï ler ku nyuc. Ku thiic bä ret nɔm, go lɔ bä baai. Go lɔ ayï nyic tënë wëlë, go lɔ yïn ë ca piŋ. Go kɔ̈k ke luui ke riël ayɔ̈ɔ̈k, lueel ke mɛnh ke ë bï tɔ̈ ke ye. Aŋö yök wën ke yïn ke diëëc, kaar ku lɔ bei. Go jam acï lɔ. Go teer nïn ke rou. Go lueel yï lɔ bei, go lɔ yï lɔ. Go pɔ̈l. An, kööl de ke lɔ tak, go cï ka jïth lɔ kuany. Bï ku yöök ku lueel, dït cï lɔ tuɔl, të wär këdï cï lɔ tuɔl baai. Go wën lueel ke lɔ tuɔl baai, ke cï gäk. Go lɔ ɣɔɔc cï jäl gam. Go kuɔn bä ke cä guɔl en, abä ke diëëc cök ajïth nhial. Cä wek ke lɔ paan ë nyic yic. Cä ke rɛ̈ŋ kenë baai. Kë thiin cï döŋ ya kär, akɔl acol. Mïth aa yuɔ̈u kë luaar jam ɛn. Aa yuɔ̈u ku luel yï. Acol ë tïŋ, acïn biäk yïn ë raan thii. Guɔ lueel ë raan thii. Kor ayï kïn dhiɔp, guɔ lueel we tiit ke. Ye lueel muk guɔ lueel. We ku yï we tiit, man wac döŋ thiɔ̈k yï we. Acia wari. Kë thiin yïk lueel, aye lueel, ku lueel, yïn acï jam man without ni kë thiin ba touch ŋadï. Kë thiin dɛn ni wɔ ye lɔ ba Junub de, ku yeŋö wɔ cï wa bɛ̈ny, ku ŋö wɔ nɔ̈k dhëlic. Ë lueel ku ba ja lanu, ë tɔ̈ wɔ nïm ke nyic ku wɔ ke war tum yɔ̈k dɔl lɔ pɛc ku lɔc ke dhöl. Guɔ lueel a yes, wɔ ke yïn ke dhaman thiin koor ku akɔl ë cï cuɔl. Ku na juëër ke cï gäk ke ke dït. Ɣɔn wäär cath ɛn kek, Aniar ɛn ke wec aduɔ̈r ajal nyin ke thii. Ee leadership de haraka yen ke jɔt wei. Acï jam laar ke mïth, laar ke nhial. Kɔn cï nyin duɔ̈r pɛl wei, cï Garaŋ Mabiöör lueel ɣɔn rally, cï wei tïŋ. Aye lueel ke an we bɛ̈i. Ënë, ee vision de movement ke kaar bï cie thou. Aye lueel na thär ku tɔŋ ku le bɛ̈ɛ̈r, adhiɔp wɔ, ke dam në thok. Ku la tueŋ ŋen wei. Alueel thukul athiëëk ë Junub, ku thukul atɔ̈ ë Shamal. Yen alok dhiɔm ya, ku wec cuk amuk baai. Ke wec tɔŋ acä lëu wën, ke kɔc piɔ̈ɔ̈c ë lɔŋ tï, ka ŋuan bï we piɔ̈ɔ̈c. Na cuk guɔ lëu, acuk baai dɔm, ke bï ya këduön, development aba jäl dɔm kër baai, ku lakë tueŋ wën vision. Acï cal ya wan, amɛn aya akuma bï we, ku kë bï yen wek ken acï lueel. Ɣɔn tooc thok bï, ë cï tueŋ raan ëbɛ̈n. Ë Kuɔl Manyaŋ ke bï gam, ë cï lueel ë kul zone bï alip. Zone ake dhorou. Yusuf Kuo tɔ̈ Nuba, Bɛ̈ny Awet ë tɔ̈ Bahr el Ghazal, Doctor Riek ë tɔ̈ Western Upper Nile, Doctor Lem ë tɔ̈ Northern Upper Nile. Kuɔl Manyaŋ ë muk kë cɔl Central South Sudan, a part of Juba, ë ye bɛ̈i ku bï ku mɛr kënë part of Upper Nile, ë cɔl Central South Sudan. Galari Modi ë muk ŋadï, ë muk Eastern Equatoria. Bɛ̈ny Wani ë muk Western Equatoria. Ë cï lueel ë kul zone bï alip. Ku alip ë juëc. Kɔc cï a responding aa kɔc ke diäk. Ë ye Kuɔl, ë Awet, ë Doctor Riek. Ama nɔn ye we tɔ̈ Panyundu, kɔn tɔ̈ ya ke yök ke wën ke akɔk ke bï ke kɔkë. Të thiin ë thök aya. Dupiööc ɣɔn bï ke wɔ ke le bɛ̈i ë Central South Sudan, acï lueel ë kul zone bï 10. If you remember, kɔn bɔ̈ Panyundu, ë Kuɔl Manyaŋ ke tuc ke. Ku yïn wär abat ku lueel lɔn cï dhöl dɛr ke mïth lakä. Wɔ le cɔɔl dhil Juba. I remember, kɔc ke kuany ɣɔn Makir Deŋ Mac, ë Kolnyaŋ, ë Makir Thiɔ̈ŋ, Anyidi, ɛn ë kuany Makuac, Kuɔl Ayuɛn ë kuany Baidït, Majër Deŋ Kuur ë Jalë, Sabit William Mar kën Ajuɔŋ, Col Biaar Adol kën Ajaŋ Deŋ Biaar ë Waŋulei, Malum Manyɔk ë kuany ë Lith Kɔŋɔr, Wëldi Akei ë kuany ë Duk. 10 Central South Sudan alööny dhur yïn warieth, abu we mar, ake bɔ̈ Central South Sudan. Dhabat ɣɔn kɔ̈k ke, ake la bɛ̈n zone kɔ̈k. Nɔŋ yï Manyuɔn Kuɔl, nɔŋ yï Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r, ya Ter Wuɔɔr, yï Garaŋ Alir Kuur. Kɔ̈k ake la bɛ̈n zone kɔ̈k. Mɛ̈rkë wɔ. Kɔn yöku ke lɔ meidani. Tɔ̈ yï Makir Kuur ke thïn ku kɔn ke akɔk ke bɔ̈ bï lɔ meidani bï ke lɔ piɔ̈ɔ̈c. Go ke Kamakot ku lui ke interview. Go ke yök ke 75. Go kɔc lɔ meidan ku bï ke bei. Mɛ̈r keek këduön ë cɔl New Sudan Youth Center. Këduön ë cɔl New Sudan Youth Center. Ë thok ë ya bɛ̈n duön ka. Akën Mengistu, ke Uyan ë bɔ̈, Uyan ë kɔc yɔ̈ɔ̈k duɔ̈k jäl. Ku man yen jam ë duɔ̈k jäl, wɔ ke riɔ̈ɔ̈c lan wɔ ke katiba dït acï lɔ thɔ̈ɔ̈r kenë keek, wɔ ke akuma de Mengistu lɔ kony, aka ke cï lɔ, ake ke dɔm yiic. Ku në kɔ̈kken. So we were worried na ye ke bɔ̈ ku dɔm ke akuma ke bï dhil naŋ ë revenge. Kɔn yen talimat gam ka jälkë. Jai wɔ bɛ̈n Pacala. Kuany wɔ cök. Local zone tɔ̈ tɛ̈n, kɔc JLF. Alony dhöl kek abɛ̈n ë hujuman. Ë thok ke thɔ̈r ke wɔ thok. Ku luel ke jɔl, ë rɔt la jɔl rɔt bï mɛ̈r ke. Ë la bɛ̈n ë lɔŋ abɛ̈c rɔt bä bɔ̈. Ku ciëc mar ke rɔt abɛ̈c bɔ̈. Ke jäl ke wɔ kar luɔth luɔth wiɛɛr. Dɔm Pacala ke wɔ tɔ̈ Nyalɔŋ Gɔrɔn. Ku luel ke moving, ë haraka lɔŋ ade, lɔ bï Bor. Ŋe wɔ kar, loku kor Agarap. Na loku kor Agarap, ke luel ke bï Bor dɔm. Ku ke advancing. Ke ye kar ɣɔn kuac Paraŋ, yen ke kɔc jäl ku kony ɣɔn. Bï riɛth ɣɔn kɔc jɔt yen kɔc lɔ mony Magoth. Wɔ kat man wɔ bɛ̈n lɔŋ ku bï ka kuec wɔ kɛ̈r Narus. Ajaŋ alääk ɣɔn, ë muk dhën gɛl ɣɔn yak yök. Ajaŋ ë cï jɔt tiɛɛl. Yen ke wec pïu ɣɔn wen nɔŋ magazine këlɔn. Yen miɛth yök ke jais ku pïu ke cïn problem Narus. Adɔm ka puɔc tɛ̈i ke ye wɔ kaar. Ë kuɔl ke gɛt wärɛgɛ. Relocate children to the Kenyan border for safety. Ë border ler wɔ thïn ke le yuɛl arɛɛc ku lueel na cä crossing the border ke wec wïc yïn miɛth. Cïn pïu ɣɔn. Kɔn yïn jam miöör ke miöör ke jam dhuɔŋ adi. Loki. Yɔl ke la ruc abï ka lɔ Kakuma. Aluɛlɛ, thukul duɔ̈n ya was a bit difficult. Na bɔ̈ TV journalist, ke wun nɔn cɔl yen, ke ni Stephen ke manager ku raan UNHCR, luel ke nɔŋ a very big team bɔ̈ fi Geneva. Abɔ̈ for an assessment. So juɛ̈r kë luɔk kɔ̈k kɛm nis kuɔn yïk ŋö. Goku nyuc wɔ kɔ̈k education committee. Mani wɔ nyuc ë luel cak mïth lɔ koor yic. Ŋa yen karton rɛɛt yɔn ku piɛth ë tim kɔ̈u jɔl ja gɔ̈t yic col. Ë tim ke bɔ̈ ɣɔn yen ke kuɔr koor yic. I remember in Zone 1 as the inspector of Zone 1. Go bɛ̈n ku jïth bï ke nɔŋ ɣa. Alar ke koor yic, jïth apiööc ke col. Ke kat, nin kɔ̈k ke tɔ̈ ɣɔn tɛ̈n, ke döŋ. Ka jɔm koor la cel. Wuu, wuu, class kɔ̈u tɛ̈n. Jɔkï luel ka cï healthy environment for learning. Rin. Rin ke thukul dac bï ca lel yewän, jɔl ke la cath. A recommendation thaap acï bï la looi. Ku luel basic education a right of the child. Ellikon primary liu, ë thök. Ayul, ke luel ku wën nɔŋ kɔc ke tɔ̈ secondary school. Ë bï yen, ë bï rëër abac, cï right, ya, cï right, cï tɔ̈ ya nɔŋ anadal. Yen ɣɛn ë thukul ë cɔl Kakuma secondary school aliu. Yen ë thɔn, ë dot, yï ŋa kɔn yek la kuany ku leer ke thïn. Ana gɔl thukul ka. Program de lɔ ɣer, ajɔl rɔt bï develop later in the name of Lost Boys. Lost Boys ë gor ë jɔɔk ke raan cɔl Kouchner ke cɔl ŋa? Mony France on the overseas, minister France. In ke le jam, lueel cï ke dï la discovered a town of children. Aka cɔl Kouchner discovery. Alueel cï kɔc la ka cï bï kɔc town the children. Kënë ke bï la nɛŋ nɛŋ, bï la bɛ̈n kuany kɔ̈u köl ana ben we bï jɔɔr. Kë thiëëc lɛ ba juiir ka. Almuhim nɔŋ resistance, nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k. Wɔ ke yɔ̈ɔ̈k lɔ dok mïth lɔ ɣer. Dok mïth lɔ ɣer kɔ̈k ke cï bï gɛ̈r ba yen. Guku lueel yom. Go lueel raan wɔ ke lɔ wɔ thiëër ku dhetem America. Na lok wɔ thiëër ku dhetem America. Kënë bï rɔt le pat kënë nyal kawaja dït në nɔm niëm, dum roor ku de miau. Wɔ cï bï la dhuk abac wɔ dhïc. Goku thiëc cɔk Garaŋ Mabiör thïn, kɔ̈k ke dhïc, go luel ka tɔ̈ thïn. Goku luel lɔ, na lɔ lim ke diäk, ku lɔ lim tök dhuk, ke anɔŋ bï kuɔny Junub Sudan. Cɔk kënë lɔ pat kënë miau, ku lɔ kënë dek, ŋadï. Amane, ënɔŋ little resistance. Ni jäl. Ë jäl akë piɛth man, ë bï nyic adë. Ke kɔ̈k ka kɔn nɔŋ commitment because ai, ake cït ke, ai, atɔŋ Junub nyic ke, ke tɔ̈ riɛmden, ja jël bï man. Mane kë piɛth man cie we tɔ̈ ni. Ye luel kɔc ala yï woi woi. Ë lui bɛ̈n ke ŋiɛ̈u we Bor, acïn kɔc tɔ̈ can pan cɔl Bor akoor. Ku ke lɔ luui wäär yïn duɔ̈n ëbɛ̈n, ke wazir, gäk ku kënë tɔ̈ ke director, ku kënë lɔ bolith, ayï ka cäŋ dubur kën wä wär wa tɔ̈. Man thiɔ̈k, ke bï dhuk ke jäl baai yen. Hope acie ca jäl, let us hope. Na lɔ peace le bɛ̈n, ku lɔ salam le bɛ̈n. Ana mutakid, raan nɔŋ wëu ke lëu bï lɔ luui, bï cie naŋ salam. Kë thiin ba jal lueel ke ya kär. Ake wɛ̈t wäär cï jäl, bäny yic, këriëëc ëbɛ̈n nɔŋ course. My uncle, my luɔm ka thiëëc, ayï thiëëth na, go luɛl piöth wan many adöl köl tök. Ler wa ɣöör, ku yïn wa kɔ̈th alama. Alueel kë cɔl course, duɔ̈n ya kë cɔl course, cal ke gɔl runu. Alueel wajib bï yen course nïn ke ŋuan, ma pëtic, wei lar maktab ma pëtic. Aye lueel nyin ya, na cï nyin dhiël ke ya, okay la. Acï yuɔm dhöŋ ke ya, okay. Alueel wajib bï piööc. Course ye kë thɛɛr. Kɔc ka kɔɔr course nɔŋ wek acïn kɔc kɔ̈k bï piööc. Aba ke yen course. Aman wec bï mɛi we bï advisors. Ba ke kony ka bï luɔi bï la tueŋ. Anɔŋ raan cï thiëëc wën ye ŋö message le ku jär jar ke we home. Message bu jɔr we wɛ̈tkë, ë cieŋ ka cuk bï yök. Wɔ ke jäl, Bor ku wɔ ke cït ka ke bɔ̈ Bor. Cieŋ cuk yök ë tɔ̈. Yen aa kɔc ke nïm kuur yen. Aman kërac bï rɔt ke wɔ liu, ë cuk cieŋ yök, because na kɔc ke nïm kuur, bï wël kën ke cieŋ, bï ke lueel. Ke differences are minor issues because in any society, ënɔŋ kë ye kɔc wok, ɛn ca yï wëu cin ku wala wëu ŋoor wala ŋa. Ma wek kuc röt piŋ, but acïn baai, acïn mushkila ye reported. Ama nen kë bï jäl kën wok adë, ke we cï röt organize, we cieŋ apiɛth, we cieŋ we kuat, bul adiɛɛr. Aman kërac bï jɔt ke wɔ liu, ke mabruk buk lueel. Piny ë cuɔl, ku nïn ë ke kɔc bï kual, aman abï kɔc rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. And thank you, Uncle Pancho. The last speaker, last but not least, Doctor Ajuɔi Magot. Ye bɛ̈ny de paan Bor ëbɛ̈n. Ka buk yen fursa, bï ke the last speaker. Wek ca muɔ̈th wedhia, wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë, or ya, ë wäär ya, ë wäär, because kööl jadid ë rɔt gɔl. Min anɔŋ kɔc ke bɔ̈, min thaa 3, wala gabal thaa 3, I think. Ku wek jɔl tɔ̈ të wën, agut cïn cïn thaa. Aya lɛc nɔŋ week because ë kë tɔ̈ piɔ̈nduɔ̈n yic. Gɔl cï wek gɔl kë lɔ wec ŋerian Michigan. Thök en apiɛth, ku ba bï jat dɛn. Ya, ë köölë. Bɛ̈ny Bor community. Ë kë piɛth arëët en ka cï wek South Sudan. Ka tɔ̈ wek të wën. Gabal ban këdiɛ gɔl, ke bɛ̈ny elect, akaar bï bɛ̈n tueŋ maath, ënɔŋ ɛn, kɔc anɔŋ document kaar ba ke yen en. The first document kaar ba gam wek kɔckuɔ, kë luaŋë, loi counties ke South Sudan, and in particular counties kua of Jonglei. Kë cï kɔn bɛ̈n bei, cä Aguer Panyaŋ cï looi ke governor of Jonglei, On the 12th April, no, 17 April 2016, ë bɛ̈n bei ke lueel ë nɔŋku three counties ke kɔc Bor, the former Bor County. Ë tekic diäk, anɔŋ kë ye lueel ë cɔl Athɔɔc County, ku de cɔl Anyidi Makuac, ku capital is Anyidi Makuac. Kolnyaŋ, the headquarter, Kolnyaŋ. These were three, Bor, former Bor County was divided into three, according to him. When we came across it, when we came across this, ɛn ku Makuën Luɛɛl, we said, kɛn raan wën muk Bor County, that kë cuk mar ɣɔn in our 4 days gathering in Bor in 2015 was that payam kua ke dhïc anɔŋ yic buk ke geer into county. And so we asked Aguer, ë kakë ke diäk Athɔɔc, Makuac, Anyidi, ku jɔl a Kolnyaŋ ke yök kek no. So he accepted. He said, "All right, a mistake. So let us now come with what yöŋ tɔ̈." Yen ka cuk wɔ jɔ bï bɛ̈n, we wrote a letter jointly, ɛn ku Makuei, ku yen Aguer, which we signed, and we came now with the new county, the Bor County, and we call them Bor South, Bor, yeah, from Bor North, Bor South, and then Bor Central, and Bor West, and Bor East. This was the five. And then, of course, we mentioned yöŋ bï ya headquarter. And I signed, ku acï Makuën Luɛɛl sign, ku yen Aguer Panyaŋ. Na jël jäl submitted. The idea was, diäŋ ë cïk lueel was going to be cancelled. Unfortunately also for kɔc kɔɔr en, diäŋ were retained. And so, this a bit of mar wën diäŋ ë tɔ̈ wäär thɛɛr, which was supposed to be cancelled. That's why the former Bor County became eight counties. Yani, Athɔɔc, which is currently now a day between Pathuyith ku Alian. What you call the Makuac Anyidi County was now taken by Adumor. No, no, no. Adumor, center yen ke ŋiɛ̈di. I'm talking about the three win. Yan the kë lueel ye Makuac Anyidi became, because kɔc Anyidi arɛɛc, ye lueel, okay, we will have to retain our Bor East. So now it was Ater kenë Adumor. All right? Kolnyaŋ remain as Kolnyaŋ, but then we created what is Bor South. So that's why you have two counties there in Kolnyaŋ, the former Kolnyaŋ. So, ya jama, what I said last time in Michigan was that we are maintaining five payam. Because this is just this ŋäde cï bɛ̈n në nhialë, we are not working on them. So we are only working on five payam. And therefore, I am saying that please, you in the state here, do as we do until we change. The last, what I want to give to elect chair is, ënɔŋ kë thiin të cï kɔc kɛ̈ɛ̈k between, what do you call the Anyidi and Juɔr Koc community. Ënɔŋ wun thiin të cɔl Ŋueny, cattle camp. Ŋueny. Cattle camp. Ë cï kɔc kɛ̈ɛ̈k, kën acïn your community ë bï lɔ. And I was very thankful, the chair bita Anyidi, Doctor Aŋö Kuɔl Tiir, and that of Makuac, that is Lira Ayom, General Lira Ayom, plus the committee yen ë formed by the community. A document was worked out after cienë meeting cienë held in Bor. First of all, it was in Juba and later on in Bor. An amicable solution recommendation was given now to the governor, which was Aguer Panyang. I hope he had already acted on it. That's what you will get the minutes there. Okay, thank you. These were the things I want to give you. Once more, I want to give thousand congratulations to the chair-elect with his team, to the previous leadership of Bor community in the state, and where the three gentlemen were mentioned before. The last was Akol Aguek plus Mabior and Geu. Yes. And of course, above all, what made this gathering of ours today very good is the presence of our brother who contested with together, Majang Mach. It has made our function here very, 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 very good indeed. Because he kept to his promise. When he conceded defeat that time in Michigan, and he said he was going to work, and indeed, he implemented what he said, and that's why he is here with us today. Thank you very much. That is the spirit we want. Yen, wek kɔckuɔ, wek cï jam arëët, and some of the recommendations that the outgoing leadership plus the previous leaders, I took note about those. There is the issue of business win and the issue of the center. What I was having, which I was going to recommend, was first form a charity organization. Man ɣɔn ca looi wën ɣɔn aköl göökdu, yen ka cï rɔt bɛ̈n kueŋ, ku ka cïn mit bɛ̈n tääu, ku ɣɛn cï piny bɛ riɔ̈ɔ̈k nɔm në pïu. Ajiëŋ de pïïr atɔ̈ ke yï bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de wëndu ku yïn wɔɔk. Man ɣɔn ca luɔi abï rɛm në gäm adɔnde, ɣɔn cïn wënde gam. Cäŋ ka cïn ye bɛ̈n thiëëc. Ku kuat ëbɛ̈n kuan ye gam abï cɔl në rinku. Ajiëŋ de pïïr atɔ̈ ke yï bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de wëndu ku yïn wɔɔk. Man nɔn ca looi wedhïn de Yithriɛl yic, yen ka cï röt bɛ looi, ku ka cïn ke bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈th, yen ka cïn ke tɛ̈m wɛ̈t de bär thith kɔ̈u. Ajiëŋ de pïïr atɔ̈ ke yï bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de wëndu ku yïn wɔɔk. Man jöt ca looi wë piny nɔm ë kaköölkë, yen ka cïn wä tuɔɔi wɔɔk. Acïn kööi de cït yen, acï riɛm de cït riɛm de Yecu. Ajiëŋ de pïïr atɔ̈ ke yï bɛ̈ny de rɛm në man ca looi në riɛm de wëndu ku yïn wɔɔk. Duku jɔŋ la jik ye kuɔi ma ye juɛ̈r run de piɔ̈u ke cïn ya cuɔl. Aman të rac ayen jäl anhiar cäŋ biɛth. Jɔŋ la jik Nhialic de diɛ̈k. Diäŋ dït ye pïïr tɔ̈ yen cath piɔ̈u nïïm ke piny kënë kan ca. Jɔŋ de riɛɛr ëbɛ̈n ë tɔ̈ agut cï man ë tɔ̈ në piɔ̈u ke ka cï kɔc ë pïïr ŋɔ̈ɔ̈th. Alueel wɔ kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik, kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät ë miäk. Tiɛŋ ë luɔi ë cï looi ɣɔn tueŋ, na kök ë lek thɛɛr ë jam ë thoŋ ë nebi. Ke lueel wël ke cieŋ de Nhialic akɔɔr bï kɔc ya cieŋ ë riëëu. Alueel wɔ kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik, kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät ë miäk. Awut cï ke tooc, aye ke bä piny ë jɔŋ la jik ɣɔn cïn bɛ̈n aköl ë thiërdhïc, ku thiëëcdu tuuc bï ke luɔi looi. Bï ke wël ca lɔ, bï ke wël la në piny thok ëbɛ̈n, aŋoot ke bɛ̈nyken bɛ̈n ë riɛɛr ë yom ë ŋuan. Alueel wɔ kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik, kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät ë miäk. Jɔŋ la jik ke dupiööc, yen abï wɔ ya piɔ̈ɔ̈c në käŋ kedhie, ku ye wɔ da dhil ë pïïr de wei. Ku raan la jɔŋdït aŋuɛ̈ɛ̈n ë dökïn ë dhïc ago liu në piny nɔm. Alueel wɔ kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik, kɔc cäŋ ë jɔŋ la jik ka bä thiɛɛt ë luɔk lum, ku ka bï ya pïïr athɛɛr wät ë miäk. Yïn yï le Nhialic de rɛm, në kë cïn wä cɔl në ciɛɛŋdu. Nhialicda, yïn cï wɔ nhiaar të cä wä rɛɛc looi, ke yïn du ye kɔc wël wɔ Nhialicda, piööcë wɔ Bɛ̈ny de wëlku, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Kɔn ë wai köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ cä lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny de riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Yïn yeku cɔl në piɔ̈ɔ̈th guɔ yiic, të cä wɔ ya rɛɛc ke yïn, du rɔt ë riny në wɔ du luɛŋda. Wɔ riŋ röt në yï nɔm, gäi Emanuɛl. Pal wɔ ke cök ë wuɔ̈c Kërtho, ku buɔɔr wɔ piny, wɔ ye mïthku. Ɣɔn ë wɔ ye köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ cä lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny de riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Ye daai në wɔɔk Bɛ̈ny, ye daai Nhialic de wëikuɔ, cï raan de nyic anuɛɛnkuɔ. Tïŋ abor acï wɔ gör Bɛ̈nydït nɔŋ riɛɛr, në piny nɔm wën Amerika aguël guiin. Ɣɔn ë wɔ ye köön, Bɛ̈ny de wëikuɔ, në piny nɔm duɔ̈n ë wɔ cä lak cï marum dööc në ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Döŋ wɔ Bɛ̈ny de riɛɛrdu, Bɛ̈nydïtda. Nhialic duɔ̈n ë piɔ̈nda riŋ ja bï ruɔ nyaai në wɛ̈tdu yiic. Tuɔi wɔ Jɔŋdït bï rëër ke wɔ nyuɔ̈th wëlku, wël piɛth ke pïïr athɛɛr. Ɣɔn ë wai köön bɛ̈ny de wëi kuɔn ë piny nɔm duɔn ë wac alɔ̈k cï marum döc de ciëër Nhialic. Ajäk jak tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Döŋ wɔ bɛ̈ny riɛɛtdu Bɛ̈nydïïtda. Dɔm akɔ̈u wä piny nɔm ayɔŋ wɔ, piny rɛɛc cï thiäŋ na cuɔl, kë rac ë ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ bï raan ye kɔŋ në rɔl, bï guɔ jäl ku dɔŋ raan cï piŋ në wël piɛth ke Bɛ̈nydïïtda. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Cï rin ë wɔɔk du wɔ cä jac da wɔɔk në wan wëi dhuk. Piny nɔm ala jak jak kony wɔ Bɛ̈ny, buk luui në luɔi la jiŋ rɛɛc rɛɛc ka köölkë. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Lɔ̈ŋduɔn aca piŋ cɔl ye wek acɔl ka ca ke lueel në bɔ̈ ca yic ë ŋuc. Duɔ̈kë ke cɔm ɛn wenïïm ee piath ënɔŋ yïn de gam bä raan käŋ ke dhiɛɛi ya döt. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm, ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm. We bï ya ŋɛ̈t cï man cïn ë aŋɛ̈t në luɛɛl de wël piɛth. Ku riëëuduɔn abï dït nhiaar të la ɛn bɛ̈n në piny nɔm. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Raan cɔk gamdu rïr kärac abï bɛ̈n dhil kedhie. Tiɛm akɛc ku nɔm liääp ku thok ke tɔŋ kual luɛɛk kɔ̈k kaar loc. Ku ka cie keek ye tɛ̈mde na lëu wek ka kɔ̈k aŋoot wei. Cä wɔ cä yök ë wä luui yïn në piny nɔm du thok ɣöö thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acïn raan bɛ rɔt juëc nɔm liääp abï dït. Ku ye abï maan në piny nɔm. Yecu Bɛ̈ny, ku lɛ̈ŋ de wïc ye duɛ̈n cä cï röt ke räŋ, man ë biäk ŋäŋ ku cï kë yic thiäŋ, në yɔ̈ɔ̈m de raan yï läŋdu acɔmär. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Na ca rac ke ye lööm, ku wak apiɔ̈u Kërtho ba pïïr wɔ yï Bɛ̈nydït. Kërtho wɔ dhöm jɔŋ rac, kuny wɔ Bɛ̈ny ku buk ku ya pïïr në luäŋ luic paannhial. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Wɔ ye thɛn wakɔ̈th kɔ bïny, ku wɔ bï tïït dhil në luŋ de Kërtho nɔm miäk. Many de guɔ̈pde abï käke raan nyuɔɔth an yïn ë käkëde. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho, duɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Ë cä lueel Bɛ̈ny, ku raan ya cɔl acï ye liɛɛn ë piny nɔm. Yïdu ka ye lueel ë ke raan ëbɛ̈n, ku pälkë tɛɛr ku jam alöök. Ku we ba lööm në kööl ë luŋ de piny. Duɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔl ë Kërtho. Okay. Raan jam, we cak muɔ̈ɔ̈th. Ë raan cɔl Butrus Nhiany Ŋɔ̈ŋ ë Jɔk. An ŋic, an ye cɔl Mariar Ŋɔ̈ŋ. Aa ka ke nyic remdiɛ̈ kɛn aya. Go ya yïn mïth Bor, ë cuɛɛi le cuɛɛi. Ku jël a mïth ke Muɔnyjäŋ piny nɔm. Ku kɔc ŋic Jiëŋ culture, se ya piŋ thoŋ Jiëŋ. We cak muɔ̈ɔ̈th, ku we cak welcome into my live show. Kë wëc ba lueel taban. Paan kɔc ayï kɔc jam röth. Ke man ban jam, ee kë nɔŋ musulia ŋɛɛ yen jam. Atɔ̈ paan cɔl America taban. Anɔŋ ganun mac abaai tënë. Kë cɔl Bor Community Bylaws atɔ̈. Article cɔk a jam, kan ye member, Article 3. Ku yen Article 3 anɔŋ sanctions ke. Ke ka cï ɛn allowed ba jam. Lan ɛn affiliated member, yen ka cɔk jam. We ka nyic ke organization ku looi yen ke nɔŋ absolute members ku ka nɔŋ associate members. Associate members aya kɔc ya friends, au donors. Atɔ̈. Ke ɣɛn taban, ɛn mɛnh Bor, so ɛn tɔ̈ ya. Pa kë yan bɛ̈n, we panda, ë londa bu ba ya jam ku bu gɔk. Paan cäŋ ŋïn kɔ̈u ke bäär rɔt gɔl cuɛɛi le cuɛɛi, bäär kɔ̈u. Paan ë thɛɛr kɔ̈k ë cie cɔl aya. Kɔc ke tɔ̈ thïn, ke ka ke cie en, cie wɔ kɔc jam ke. Kɔc ke tɔ̈ thïn. Ɣɔn jiël raan jiël thuɔɔr ka ken nyiɛɛi en, ke yuk cɔl pawɛɛr, ku cɔl ku ke ye cɔl displacement rɔt looi. Kuan ë jäl tëde, ku mɛt rɔt tënë të bï la yök abï dï ke ye. Kɔc aa jam ku luel, kuɛɛt ke tɔ̈ tɛ̈n, atɔ̈ akën jäl. Cï man këdït cɔl Juɔr Mac ɣɔn lɔ thiäi Buɔt Alian ku le bɛ̈n Mac Abol, atɔ̈ tɛ̈n. Ku ka kar ke man Juɔr Mac ba kuany kɔ̈u, dhöl dïït aba la gudu. Ka tɔ̈ yï, ayï Duɔ̈ɔ̈r Ayuel aye guɔ la lɛ̈k wek ëtï. Duk Padiɛt yen ye kɔc tɔ̈ tuŋ thok tï. Pa ye gɔl tënë bɛ̈n ke ye Juɔr Mac. Ku de ca yö, aye raan nɔŋ ayuinde. A mɛi Juɔr Mac raan. Gut paan ë jar anɔn thïn wɔ nɔŋ dɔŋ dur atɔ̈. Ake kɔ̈kë. Bï Juɔr ɣɔl ba bɛ̈n. Ku be rɔt thiäi piny, ka ca nyiɛc ke tɔ̈ nɔ, tɔ̈ gual adebol. Ku cath bɛ̈n nɔŋ kueer, ku ka tɔ̈ tër, ku leer. Ku la tui Ajaŋ Majök, wala Ajaŋ Majök aben ɣet du. Ku jël remnants ke Nilotic tribes, ka ke tënë Nyuak, Nyuak ke tɔ̈ tɛ̈n, ke wak ake tek piny. Aya yö Majuëc le cie ŋoot ke kën guɔ ɣet ë dhamënë. Can ë bɔ̈ nɔŋ të tɔ̈n thïn ku jiël bɛ̈n Majuëc lec. Ë bɛ̈ɛ̈r, ë jël piac bɛ̈n, kɔc ke tɔ̈ tɛ̈n kakë. Yen ka cie wɔ Mɛndɛɛr yök thïn, ku yökku Bär thïn, ku yökku Anyuak, ku yökku ata Culuk, ku jëlku market ke dït tök. Kɔc ka ya yök ke ka bï dhil tak ke kɔckë. Ku jël a lueel a piny dɛn bäär kɔ̈u ku ke Bor, bu ya cɔŋ go yök a Bor ë kɔc affected kedhia. Kɔc nɔ̈k. Ke cie ke bï jäl a thïn, ku luel kënë paan Bor, ku luel ku ka wɔ Bor. Taban kɔc akën, ku kɔc adhiac ke cath agut ëmënë, kë cɔl individual displacement ë tɔ̈. Raan dä lëu bï jäl Aŋakuei ler Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jiël nu le nu. Ku abï rɔt la cɔl cï ke kɔc cï ke cïn ke la thïn. So, kënë ë bï jäl tɔ̈ ya ke miɔk rɔt kaam da yic ya. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï bï bɛ̈n ya. Ku bï ku luel, okay, section rɔt gɔl ë tuny bï rɔt ben lɔ gut Adhiɔŋ ë Deŋ. Bï ku lueel week, we ca yul ke we ye cɔl tui. Ajël ë thiëc ku lueel, okay, ɣɔn yul en kɔc ë kɔc ke ke cɔŋ ŋu, acan a lɔɔr ba bï yul ëkööl ke ɛn ë cɔl alɛ. Aya yök ke kɔc ka ke nɔŋ rinken, ku jɔkï bï yul. Ku ka nɔŋ kuɛɛtken. So, kënë acïn ye muckila da. Ŋɛk ke ë pande mai, ë kë ye rɔt lëu bï rɔt lëu. Okay, jälkï bɛ̈nda. Community dɛn, community da. Aya yök the same displacement ɣɔn ë rɔt looi, ku kënë dhadu yen ka dït arëët, ë wɔ laar bï, ë wɔ nyaai të tɔ̈ wɔ thïn. Man aca yök wäär cï wɔ yïk gäk lɔ abɛc. Ku ɛn bï tut ɛn ë cï lɔ Shumal, ba lɔ Misir, displacement. Kënë lɔ dhuɔ̈k bï lɔ bɛ̈n Kenya, Uganda. Ɣɔn bï ku kur wɔ nïïm, kur kɔc juëc nïïm Kakuma. Wuɔ̈r aake juëc, ë yï ŋɛk nɔŋ aden piɛthde, aden den la cuei. Go Uthath Ajaŋ ala ku alɛɛc arëët Ajaŋ. Go lɔ ku kur ke nïïm ke ye wuɔ̈r al can bï ke, bï röth a kony röth. Awɔk ke nɔŋ kon, awɔk ke nɔŋ guruma de Aŋakuei ye cɔi 45, I think, 49. 39. Sorry, 39. Ku jɔ kɔc cieŋ ya, cieŋ kënë ya, cieŋ kënë ya. Yen ke tɔ̈ kɔc ya kënë, acan kɔc aa juëc. Lekin athiëc wɔ kɔc wäär cï lɔ Shumal lɔ lii, abuk lɔ Misir. Ke ke yuk kɔn la woi, ë raan bï jam ye Sudani, awu ye Junubi, yen ka ye wɔ la ku kuɔ̈t ë wɔ nïïm. Awɔ ke nɔŋ organization da, ke wɔ ye Junubin. Aɣɔn cu ba röt ŋïn ke wɔ juëc, ke wɔ Jiëŋ, ke wɔ bï la thïn ber ku ya Muɔnyjäŋ. Ku kë ye looi, acan ba system la looi ke nɔŋ ke kɔ̈kë, ke kë tueŋ tɔ̈ tueŋ. Aca looi ke association. Ke association mean that ba röth associated. We kɔc cï köök tënë. We ka bɛ̈n ku looi röth associate. So association, ë ba nyin tiit röth we kɔc cï köök. Aye tök. Ë ba nyin tiit bylaws or laws ke paan cï we ke köök thïn. Can ba röt piööc keek. Ku ba ke kɔc ba ke piööc ka kuɔ̈r ya. Can bï nyic. Yen ka cuk bï la looi abuk bɛ̈n abɔ̈ ku America yïnë. Yen ka cuk bɛ̈n ku loiku wɔ cäk ku nïïm bï looi ke ka ke Junubin, ku loiku ke ɣɔn ke loiku ke këric Jiëŋ. Ben jäl bɛ̈n ya. Okay. Wɔɔk, ajël a 2001. Yen bï majumua piɛth arëët. Ke ye mïthkuɔ, ku mïth kɔ̈k ke Muɔnyjäŋ. Ke keek abɔ̈ ya ke Muɔnyjäŋ ya röth, ku ka mïth Bor röth. Lekin akën ke bï ya tääu tëtök cï man ɣɔn cïn wɔ kur nïïm ënɔ. Ë Kakuma. Bï yen luel majumua ë jurë, majumua ë jurë. Lekin ana we wuɔ̈r röth. Lekin we cï bɛ̈n ku thiëëc we piny kë cɔl regions ke America. So kënë, yen ke rɔt bï looi. Agut tënë manë, rëër kɔc South of America ëtɛ̈ɛ̈n. Muntika Texas, Southwest, wala Midwest. Kɔc ka la tɔ̈ ke majumua, ku ye majumua, ku ye majumua min nas. Anɔŋ ŋic Junubin, anɔŋ ŋic Muɔnyjäŋ rɔtde. So, acan bu ya Bor, ku bu röth kony, bu röth associate. Ku cuk gam kënë bu ya lui tök ke wɔ ye ŋu, ke wɔ ye kɔc ke region. or state, kë raan riɛr ku raan niɔp, ka thiɔ̈k kenë yïn. Acï cï raan däk ɛn bï jäl raan riɛr diɛ̈ ba ya tiit, wala ya de ba bï kony. Ee ke cï rɔt looi kënë. Ku yen ke tɔ̈ wɔ kënë. Ë wut manë, yen ye community manë. Wut ku le jäl, ka lɔ bɔ̈ dhïn thok. Ale la jäl dhïn ka lɔ bɛ̈n family, yen ye mac thok. Ale la jäl mac thok ala, ka lɔ bɛ̈n ke ɣön ë ŋɛ, ku le jäl ke ŋö, ke raan rɔtde. Ë kënë bɛ̈n ku caŋ ŋïn, ɣɔn bï Lëŋgëlith kɔ̈k ke cak bï mɛnh raan bï rɔt mac dë. Ake cï ke yöö ya, go ke puɔ̈l bï tɔ̈ ya. Ku jël ŋïn dap mïn ɣɔn tï, bï ke ɣɔn tï. Ɣɔn bï ke, akënë ke bï ja awuɔ̈r acïn wun cï looi ke ye ŋu ke nukta de akuma. Pale, Pale, Guala, Guala, Aŋakuei, Aŋakuei, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ŋa ya, atɔ̈ ya, bɛ̈i thok. So kënë ye yöl an adë ka kë kɔɔr bï nyuɔ̈th wɔ. Aye lueel a këduɔ̈në, wek aa ke yök ke, ku wek aa mïth ke baai, ku wek aa rɛ̈ɛ̈r ëtök, ku wek cï röt liääp ëtök. Kë buk jäl nyuɔ̈th we, ee kër rou ku kër diäk, ku ka ba ke lueel, ye kaŋ ŋö cï nyuɔ̈th wɔ. Ku acï bï lueel rɛ̈ɛ̈r ke waya, ë pïïrduɔ̈në. Lanë, ideology de kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtök, aa rëër ke mïth ke tiek. Acïn ideology de tɔ̈ thïn. Aa rëër ke kony röth. Aa rëër ke kok röth. Aa rëër ke nɔŋ anɔŋ kë cï ke yök. Ka bɔ̈ together. Yen ke ideology. For example, bäkëda, wäär cï wɔ bɛ̈n tën ku bu communities kɔ bu ke registered. Wɔ anɔŋ kë ye cɔl article of incorporation. Kë ye lueel bɛ̈n, aye lueel ke non political, non tribal, non sectionism, non, non, bɛ̈n, bɛ̈n. Yen ka yen jam. Bɛ̈n. Why yen lueel ya? Ee ba bï cieŋ wën communities kɔ̈k. Come and learn the other communities. Ba ke ŋiɛ̈n yïk cïŋ ke yïdë. Ku ka cïn yic ŋu? Acïn yic raan rac ku raan piɛth, raan rac dhadu yen ke raan kɔɔr yen ke lui association. Acïn yic raan niɔp ku raan rir, raan rir ku raan niɔp ake looi ke cïn association kɔc nyin, kɔc atɔ̈ yen ke wëët association yen ye looi. Acïn raan benefiting, ee bu tɔ̈ together. Ee bu kɔc cuk ke bï yök, bu ke piööc pïïr ye wɔ pïïr tï. Cï man gawanin kuɔ, wɔ nɔŋ gawanin kuɔ. Yuku thiik wudë, yuku diäär kuɔ mai wudë. Cie man wɔ cia victim, aca kɛ̈ɛ̈k wën tï ke yïn go jɔr ŋadï. Yïn jɔr ë sijin ku ler ku luel we cuk ke separated wën ë röth. Separation wäär panda ë tï ke la panden. Ku döŋ ku ka le dhuɔ̈k ku thiic. Kënë cu piööc, wɔ thiik mal. Yeŋa be cɔc nyic ke kɔ̈kkë? Ma wɔ ka bï ke piööc. Acan yen kë cɔl community ee kë lɔ ku kë bɔ̈ thïn. Community yakë piŋ ke riɛr ke yï Jewish, yï Chinese, yï ŋu, akën kaken pol, acie ka ke kɔ̈k ke lui ke, aa kaken ke bï ke ka cï ke them, bï ke ciëër kën system tɔ̈ baai tën. So, masulia da, ke wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë, yen ke adë ke yen be wɔ lɔ. Kënë, ɛn jam lɔŋ community, ye ŋu de community londe. A community acïn ideology de geer yïn bu tɔ̈ together, a union. A union ka ye wɔ tɔ̈ together, cïn dɛ. Yen ke ko yen. Hata ku cak ku kɔ̈k kɔ̈k jäl kuny alec kɔc të jɔr wɔ röt thïn, ke wɔ kɔn röt kuny. Kɔn ku röt kuny, bu röt, bu nyïn tït röt. Niɔp da, bu niɔp tënë, ka cïn raan lok kuny tï. Bu niɔp tënë ke wɔ cï ber dhuk. Pak wɔ thëm ku bu riɛɛr, al bu piööc, ku bu ŋën yöŋ yï ke kɔ̈k ke riɛɛr. Bu piööc ku bu jäl alɔ ŋadec. So, ɛn ë kɔr ba jam social ku jël akë cu register. An bu ba bɛ̈n alë, ka tɔ̈u wɔ ke thïn manë. Wek ë yen ke structure. Ya kɔr bu be wɔ ya learning lan adë ke yen community da. Acïn ë ideology. Ë community de oneness, ë bu tɔ̈ ke yen union, bu ya mïth ke tik, bu röt piööc, Buk tɔ̈ ka ye cï kɔ̈k, kɔc ke Texas ku cï röt bï looi ke wɔ kuan tök, ke wɔ tɔ̈ tök. Anɔŋ kë bu system bu looi, ke system da be looi Midwest, ku system ënë ku jɔ kɔc bï bɛ̈n thïn alë, ku juëër ke system tök. Bɛ̈n central të ben wël a luel thïn, lakin këdï la jɔŋ jɔŋ aca ŋïn, de alë, de ŋadë yen ban jam alë kënë. Okay. Ë tök kënë, ë structure tök kënë. Bäk ke structure cɔl idara, administration. Taban administration acie wɔ ke looi yen. Aa kɔc ke bɔ̈ ke ka ke nyuɔ̈th wɔ. Bäk lɛ̈k wɔ paandɛn ë, anɔŋ të ɣɔn bï kawaja anɔŋ kë ye cɔl point or nukta, ye lugha al Arabia cɔl nukta. Which is now yen ke buma. Yen ke buma, man jiɛm wɔ. Ë cï bɛ̈n ku looi buma ë kerou, or nukta ë kerou. Nukta tök, ë tɔ̈ kë cɔl Bor Junubi ya bɛ̈n, ku mɛr Mangala. Ku bï ku looi nukta dë, ke ye Bor North, ke kɔc ɣɔn cï ke yök tɛ̈ɛ̈n, ku bï ku mɛr ŋa? Mɛr Cumal yen ye të tɔ̈ Nuɛɛr thïn kënë gabail kɔ̈k, Alɛ Nil. Yen ë lek ke ya tɔ̈ ya. Yen acï jäl bɛ̈n ku jiël ŋën ku jiël luel, okay. Nukta dië aba looi peek acï tɔ̈ kɔc ke ŋadë ke cä la looi paan raan. Acak Amalek gɔl en nyuc thïn. Ee të cï yök ke ye yök en ka ben nyuc thïn, ku acï la nyuc raan de nɔm, acï la nyuc dom raan de wala luaŋ raan de thok. Ee të ye yök ke ben la nyuc bï ka ke looi ëtök. Pa kë lɛ̈k week Madiŋ, yen ye Bor manë. Ku yen ye Madina manë. Rin ke la asili të lum kawaja thïn. Aa rin ke bur. Cath ëtɛ̈ɛ̈n ba lɔr ba luel min Pariaŋ Abi. Ee bur Paria. Aben bɛ̈n ya, ben bɛ̈n bur Madiŋ. Ku bï ku le tënë bur Athɔ̈r bei, bur Mayɛn. Aben la Juet, aben la bur Dhiam Dhiam. Ee të thiääk kɛn pïu, ku ke të yï kɔc mai muɔi. Ee të yï kɔc mai muɔi, ku ka thiääk kɛn pïu. Ëtënë, kawaja akɔɔr bï thiääk kɛn pïu. Go bɛ̈n ku nyuc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ka yïn aluel wäär, an la bur acie, wäär cien, taban Bor ake juɛn nɔŋ bur rec, ku anɔŋ bur nyïïr, ku anɔŋ bur ŋö. Lakin wäär cien acie tɔ̈ thïn, go ya luel kɔc ala bur acie. Acan bï bur gɔ̈r, ku bï Bor gɔ̈r. Yen ke muckila nɔŋ wɔɔk, akën ku deet. Adeetku, ke nyiɛc ke la na de ke two words, ben Bor ku bur, acie meaning tök. A different. Tënë, ee të rest, kë cɔl yen ye bur. Ee të yen kɔc bï lɔ̈ŋ thïn. Ee të hat cï mɛi bɛ̈n. Agut abur ɣɔn yak ke piŋ. Akɔl aku nyuc ke tëden bï ke ya näk rec, wala bï ŋö looi ku bï buur thïn. Tënë ka cï kawaja bɔ̈ bï ku jiël en nyuc thïn. Ku yen ke bï jäl guɔ tuɔl ke ŋa? Ke yen ye bur, ku yen ye Bor. Kë cï rɔt jäl bï looi ke. But cï ke ŋic nukta tök atɔ̈ Mangala. Ku nukta dɛ̈ ka ti cï laar Malakal. Go raan wise, raan rir, raan piɛth. Mɛnh raan cï nyiɛc ca, wën Deŋ Malual. Go bɛ̈n ku jiɛɛm kën kawaja, ku jiël a kɔcken ke tɔ̈ dhaman. Ku lueel ke kɔckë nɔŋ raan tɔ̈ nukta dɛ̈n ku nukta tɛ̈n. Mɛr ke tëtök, ku nukta bedel ben a nukta ka bï jäl guɔ bɛ̈n ke kueer district, which is payam. This is the first payam yen të looi ye thïn, ku yen ke first district. Payam yen ke district today. Yen ke bɛ̈n jiël guɔ bɛ̈n thïn kënë. Kënë ke kɔc ke looi cie generation de ŋadë, anɔŋ kam ke të looi, dhaman looi yen, anɔŋ 74 years. Ma cie kën Deŋ Malual athou ke kuany cök. Ma cie 45, ku Deŋ Malual 46. Yen ke looi yen. Daai ke district ke. Cil cien cil, ku marir cï ke bɛ̈i, an bï jam alë lɔŋ ke thiin siasa thïn. Ee bï cil ya, ke ye Bor district. Kënë district ke Junub kɔ̈k. Atɔ̈ ke 24 në Junub ëbɛ̈n. Wɔ tɔ̈ thïn, ke wɔ ye paan cɔl Bor. Mupurut bï ya bur. Ke ke rɔt jäl a looi ke Bor. Ku Bor wën thɛɛr ke ka rin ku ke ka piny. Ke yen ë la rum, lakin ë tën yen ye nukta nɔm, ë Bur acie. Bur Madiŋ. Yen ke të bï yen thïn ka athil ë dek kënë. So, idara jäl guɔ bɛ̈n thïn. Aka bï ku bï idara ku jäl ë no, jäl ë no. Ba la bɛ̈n duɔ̈k kerou, wala ba bɛ̈n abï, ku kɔɔr ba document bɛ̈ɛ̈i bei ka yï bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n ku gät ɛn this paan cɔl Bor, which is your district. Ajël asabainat. Ënë ka cie cieŋ piɛth bï tuɔl. Go Nhialic ŋadï da. Go upgraded, kë cɔl grade. Acan akar ba lɛ̈k wek ëkööl wek kɔc käŋ, aye liääp ë piŋ. Grade ayak piŋ acie community cɔl Bor cï grade. Ë district cɔl Bor yen ke lui graded acan kɔc liu. Ke ye idara da akuma. Yen ke bɛ̈n ku jël graded ayen ke cie kɔc ŋɔ̈r yöt bei thïn. Aye alɔŋ ku district kuɔ kerou. Wäär dhaman thiɔ̈k Diktor John. Ke bï ku luel, okay. Anɔŋ ku greater, anɔŋ ku, wɔ cï nɔŋ district kerou. Why we don't put it grade? Acan ale tääu ke more grade. Ke wɔ bï nɔŋ counties. Yen ka jël Bor, ë Junub ya guɔ ya county. It's the same because of grade. Yen cï yiɛ̈n wɔɔk. Yen ka cï Twic East bɛ̈ɛ̈i ben thïn, ku yen ka cï Duk bɛ̈ɛ̈i. So where grade, acie community duɔ̈n, ye Bor karkë wala rɛɛckë, acie në cï graded. Ŋa tɔ̈ cï mande? Twic ye community cï mande, Bor ye community cï mande. Ku yï Nyarweŋ kënë ɣöl. Acie yen lui grade. So kënë yak, kënë yen ka kaar ba them ëköölë bu nyic. Lan ade ke wɛ̈ɛ̈t grade yen kënë. Okay, bäkë. Ë grade manë. Peace, idara, an jam idara nyin. An cï jam community, an jam idarat. Yen ke cil ë kë cɔl grade. Yen ke ŋu bɛ̈i? Yen ke state, yen ke counties bɛ̈i. Cï man cï wɔ nɔŋ counties ke de, ke diäk. Ë wɔ cïn greater district Bor. Ë de kïn ku nɔŋ counties ke diäk. Abï ku jël wɔ ba graded. Wan Akobo, ku bï Bor, ku Panijak, Greater Panijak, Greater Akobo, Greater bï Bor. Yen ka cïn wɔ bï bɛ̈i bu nɔŋ state. So bu nɔŋ state. State den cɔl Jonglei cï bɔ̈ abac. Ë bɔ̈ because wɔ tɔ̈ wɔ greater ke manatik. Ë nizam akuma de idara. Cïn cä alaka kënë siasa, wala nɔŋ alaka kënë social. Acan ba ŋin. Ŋɛ bɛ̈n anɔŋ tëde. Ŋɛ bɛ̈n anɔŋ tëde. Kënë ë idara, ë taqsim al idari. Yen ke kë looi, administrative division. Yen kënë. So manë, cï wɔ jäl a grade. Yen ka jɛ wɔ tɔ̈ ku yen kënë. Abï dhiac ke cil. Ku ka cil. Man ben cil. Ayï raan abï lɔ ku ye grade ëtök baden. Mumkin bï Duk dhadu a grade ëtök. Ale lɔ a grade ëtök, kë Duk. Ke yeŋö be pɛ̈n state? Ale Twic a grade ëtök, ke yeŋö be pɛ̈n state? Kuën ke caŋde. County dɛn, ku le lɔ dïr. Ë ka lɔ bɛ̈n ke yeŋö? Ke ye state. Ke yeŋö kënë cï looi? A week a dënduɔ̈n ke rɔt jɔu, acan akuma kɔɔr week bï thiɔ̈k ke we. Yen ka kɔɔr bï looi. Pa yen, ë kënë yen ka yï kɔc daai ku luel, okay. Atɔŋ rin yak ke yök ke cït ke kën ke use, ka nɔŋ time piɛth ben ke use. Cï man raan dä lëu bï bɛ̈n ku luel, ë? Ai, wai ga, a wai Athɔ̈i, for example. Yes, ë yï yeŋö yen ye ŋa ye jai, ë ye. Aye tɔ̈ ku baai. Ke grade ben Bor, ben Bor a state bï bɛ̈n de. Ë bï nɔŋ grade Athɔ̈i ku nɔŋ grade Agɔ̈k. Ku ka nɔŋ grade Agɔ̈k, ë ka bï nɔŋ ŋu, abï nɔŋ counties ke. Cï man wäär cï wek guɔ ŋïn cï, ë ke nɔŋ counties ke de. Nɔŋ counties ë thic. Ku yen ke caŋ de Athɔ̈c abï nɔŋ diäŋde ke jɔ guɔ mat yïk bɛ̈ɛ̈r ku ke ka state bɛ̈ɛ̈i. Tënë cï piɛth kënë ke wuɔ̈r ke, lëu bï wär no. Acï lëu bï wär no. So yen ka yuk them bu lueel wɛ̈ɛ̈tkë, acïn raan, acïn kë dɔŋ wei, ë këda bu tääu ɣöt kɔ̈u ëbɛ̈n. Cak aluak acïn tim cï jɔr. Ayïk luak wala yïk community ke tim bɛ̈n aye jɔr. Agut en, wek kɔc cï bɛ̈n bï, for example, wek kɔc cï bɛ̈n bï tënë. Ku ca bɛ̈n ku ŋɛn ke la na de ke wɔ cï thok ajɔl, wɔ ya den piɛth. Ke wɔ cï community cɔl Bor acuk looi. Community cɔl Bor jël ku jiët thade. Ku luel ku yen ke UN dade. Bäkë da ye kam program, ku ye kam organization under UN. Luɛl keek we, wɔ cï piööc wɔdhia. Wɔ excellent community, can wɔ cï piööc. Ayök en ke power tɔ̈. Ayök en ke kɔc education atɔ̈. Ayök en kɔc who the health. Kueth, ke kɔɔr ke, cï man aye raan kɔɔr bï organization cï looi, alhamdulillah, ku I say thank you, wek kɔc cï organization ye cɔl Athɔ̈ɔc ku Gɔ̈k ca looi. Lekin, të duɔ̈n abï fit, të duɔ̈n abï tääu. Ku kënë musulia de ŋa? E musulia de leaders. Kɔc lui acï luel akackë. Kɔc lui aa lui, ku lekin aa lui ke fit in. Kek aa organization aka ye raan kɔɔr bï share power. Ken ka bï a musul agriculture. Aye raan kɔɔr bï ya musul health, ka bï yen, ka bï ya who. Aye raan kɔɔr bï ya musul security, ken ke national security of the world. Iya. Ku keek atɔ̈ under what? Bor community dïïtë. Yen ke union da ku yen ke kë cï lëu bï riääk. Ee kënë acie kë lëu bï kɔc thɔ̈ɔ̈r. Ku acie lëu kë lëu bï wɔ piɔ̈ɔ̈th riääk röth. Raan lui acïn këdë dɔm bï ye cin. Ila kuc kë looi yen ka ye luel akënë muprubu buk lo wulë. E musulia da ke wɔ tɔ̈ tënë, bu aye raan cɔl fit të ye lëu. Raan cï kɔɔr bï bɛ̈n ke bï a leader of Bor, ke nɔŋ sabab ben ye la kur ku luel abär. Ku anɔŋ dɛ lueel looi. Acie yen. So kënë, e idara ke jam ɛn thïn, ku jël atɔ̈ tɔ̈ wɔ thïn manë. So ayï kë tɔ̈ anɔŋ köölde. Kërë Athɔ̈ɔc anɔŋ köölde, ku kërë Gɔ̈k anɔŋ thok köölde. Ku yen ka bï a Greater Gɔ̈k baden, ku ka bï a Greater Athɔ̈ɔc. Ku ye ŋu bï kony, abï counties kɔ, ku ka cï counties bɛ̈i. Ke kɔc bï piööc, abï jäl guɔ employment abï yök. Kɔc cï piööc abï nɔŋ organization bï yök. Kɔc cï yiëëde abï development jäl guɔ looi. Ke thiɔ̈k kënë bï kɔcken. Nɔŋ muckila manu, ku tom ku dhiac ke wɔ ye community töŋ cɔl ŋu? Cɔl Bor, ke wɔ ye community. Le wek community nɔm manë. Wël ë ya organize, bäkë daai kë. Acie bï ŋɛk kɔc ɣönde thok, yuku mat. Acan bä yï ɣöndië ku ɣönde tï, ë tök. Cïmën yen idara, yen kɛn ye ca piŋ, ca lueel aya, ye la thok ënɔ. Ë la thok alë, ë cien la buma ka lɔ, alɔ village. Aler village. Ë ka lɔ ŋu? Alɔ hila, kuec ke lana däk anɔŋ bɛ̈c ke ca, aca ka pandan aŋa ku anɔŋ të cɔl Apoor, ku anɔŋ të cɔl Yarakɔ̈k, ku anɔŋ ŋudia. Ku anɔŋ kɔ̈k atɔ̈ ya. Ee yen a idarat ka ye ke kɔɔr bï ke la lueel. Acie kɔc aa kɔɔr tɔ̈ thïn ka ye ke lueel. Abär Madina ka ye lueel ka nɔŋ block këde, ku anɔŋ block këde. Block 1, block këde. Atɔ̈ ya, kënë idara nyin acïn alaka kënë ŋö? Kënë social idara de baai. So kakë, de wɔ keek la na de kakë. Akɔɔr buk ke nyic, acan buk ya system jäl a use kën ke cu deet. Kër yen ye tɔ̈ thïn. Idara, acïn ideology de siasa, aliu. Cï man nhial kërë social, acïn siasa. Aka kuɔn cieŋ wɔ ke ka kɔɔr buk ke nyuɔɔth. E system ka yuku use, ke nyic ku ye ŋul kɔɔr ku buk looi. Ke ye kë piɛth dɛn, bï wɔ la tueŋ, bï wɔ development da looi. So, e kënë yen ke ŋa? Yen ke bɛ̈n ke cɔl idara, ku yen ke bɛ̈n structure de idara, ku structure de social. An bï bɛ̈n political structure. Ë bɔ̈ de kë ca ŋën yen tɔ̈ kɔc thïn ëmën. Ɣɔn thɛɛr, wɔ ke ke mar nïïm, ë Junub, Bor ë Junub ya ku Bor ë Shumal ya. Ke ka ke cï kuany ke dawair. Before that, ba lɛ̈k wek ëkööl ë nɔŋ two parties ke tɔ̈ Bor tɛ̈n. Akën ke der, araan jam, lakin anyiɛc ke, acan kɔ, kë cɔl bï kɔc rëër community. Yïn cath cï man ë piu ke wëër, acï ke ŋïn thok, piu ke bono. Acath ya. Kë ca der ke ye lueel, ku kɛn cï kɔ̈k kɔ̈k ke keek der. Bor ë kum two parties. Party tök ke yen SANU. And I think ë nɔŋ yic majority dït arëët. Ku raan ŋɔ̈ɔ̈r rëër Deŋ Nhial ku raan Barkadhal. Ku ke ka juëc lueel an Bor. Luɔi ke research, ku an cie a lueel en, an jäl. Party tök ë Jabha Junub, Southern Front. Ë tɔ̈ raan ë tɔ̈ ë nɔm. Ayï Kalmu Bor Yaŋ Kolobel yen ke ŋa? General Secretary de. Nyic ke ka ke parties ke kerou. Ake tɔ̈ ku ka nɔŋ ideologies. Can ba wɛ̈t ideology ba deet apiɛth ke. Ayï Deŋ Nhial lueel Sudan ëbɛ̈n, kënë raan col den tɔ̈ thïn ku arep. Ë panda. Alëu ba mai. Ë musulia da. Bu mai bɛ̈n ku bu nyuc ku wan, an bu kɔc fair ba ke cieŋ. En ke message ku en ka ideology Deŋ Nhial. Abɔ̈ ideology de Southern Front. Ke kɔc Southern Front ayï ke luel ama, our ideology acan bu ya kɔc. Këdït la mam mam nɔŋ Islam ku Arab ku ŋu. Der ku panda ke kënë Arabize ku kënë Islamize. Acan bu nɔŋ panda wɔ pɛ̈i. Ku wɔ, ku piny yak ŋin cït ke koor adït. Alëu bï wɔ cil thïn. Jël ke lɔ ke Jabha Junub ku Sano. Kë lëu week ideology acie rɔ waar. A kɔc ka thök ke kɔ̈u ku dhiɛc aya. Ku ideology yen ke të yen kɔc, yen kɔɔr rir, yen ke tääu ŋadï, yen ka ye ke pec thïn. Bï këde la pec nɔŋ raan në kɔɔr bï rum. Yen ke të yï Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈r jäl piath nɔth arëët Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈r. Cï ɣär yï Gäräŋ cɔl piööc nɔŋ week. Yen lueel ke yɔ̈ɔ̈k raan. Këdiɛ̈ ka, ku ke yɔ̈ɔ̈k tök ke cï raan ber jam. Ku ke tɔ̈ ɛn thïn, ë thök. Yen ke siasa nɔm kënë. Lana ideology acïn favoring. Yen ka ye ŋɛ luui ku luel këdiɛ̈n a luɔi, cï kë cï my ideology. Ca ŋiɛ̈n man ye ke ŋuc rɔ looi, ba ye thär wäär SPLM, ke Sudan ëbɛ̈n. Cï bï lööny aduŋ ŋɛc man, kën bï lööny kë Southern Front yic. Ku yeŋu? Aka piɛth kedhia, ka kɔ̈k kedhia, yeŋu reecku? Acu ba nɔŋ Junub ke yeŋu mushkila de, ke wɔ ber dhiau ŋadë, lakin kë tiɛp bu jal aŋiɛn yic. Këdït wäär yen ë Sano de Deŋ Nhial, ku yen cï Gäräŋ Mabiör bï dɔm thok. Yen ke cien baai bɛ̈i bɛ̈i. Kë kaar ba lɛ̈k we, ë thiɛth ake jam ɛn. Kaar ke ba lui politics. Ku ka nyiɛɛi, we thiɛth yïn piɛth arëët. We politician. Because who is a politician? Ee raan nyic rɔt de kë looi, ku nyic kɔ̈k ke kɔɔr ke ŋu. Yen ke ya raan ya politician. Raan nyic rɔt de yeŋu, cï rɔt bï ɣäl. Cï bï mɛɛm. Cï këde bï wuɔ̈c, ke cï ŋïn ke cïn sabab bïn e wuɔ̈c. Yen ke raan kuc rɔt de. Lakin raan nyic kɔ̈kke, ku ye siasi, ku nɔŋ dhölden ben këde la bɛ̈i. Nation ayï nation de bil, aca nɔŋ yic kɔɔr rir. America yakë luel nhiɛɛr week yen ë bï yen week. A wak ayeke la rapted bï luɔi. Ë siasa kën, yen ke siasa kën. Yïn kɔn yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k ayeke la page, ku ba ke bï ya yen ŋu yen ke ku cɔk ke looi pandu. Yen ke siasa, lan siasa ë cï looi kapiɛth, ë looi riɛɛr nyin yen ka cien ke ka dïïr cak ŋiɛn. So we panda, anyiɛɛi lan adek we siasa tɔ̈. Lakin siasa kɔɔr practicing. Acan bï separated ben kake idara, kënë kake social mujtama. Acan a lɔ siasa lɔ jor. Ku bï yï mujtama duic. Ku ba bï looi ke yïn Holanya, wala ba looi ke yïn raan nɔŋ ideology du. Ke kë looi ye grouping. Ku grouping acïn ke ye kuɔny kɔc. So wa fi social, wala fi idara, ata ɛn wäär cän la lui ku ya mat idara diɛ. Kɛn ye madir. Ya mat wan juzu min ŋadë ku ca kɔ̈k ke kɔɔr. Kɛn ɛn failure director. Ë kën acï lui. Community ku idara acïn yic grouping. Acïn yic affiliation de ɛn wan ŋɛk diɛ ku ɛn cï ŋɛk kɔɔr. Politics yen ka ye rɛ̈ɛ̈r ke këduɔ̈n yic. Ku luel an raan Jabha Junub, wala Junub lazim yen lë, ku luel ŋɛk an raan ŋadë lë. Ku thɛɛr ke paan ŋɔ̈ŋ jɔk. Ka luel athäär ke ku raan cï riɛɛr jɔr. Bï laar nɔm abï la yen, abï dhiac ke la bɛ̈n nɔŋ ɛn. Yeŋa Thano ku yeŋa Jaba Mara. Lakin yeŋa kɔɔr bï tek, ë raan ë ka kɔɔr bï tek man en ke jam. Cï man cï pan Junub bɛ̈n bei wäär cï wɔ ye cuɛ̈ɛ̈r. Acu dɔm bei Arab nyin. Acu looi anɔŋ kë ye cɔl ganima, ya Arab lueel ganaim. Ee kë ye jɔt rɔt ɣer. Cu jɔt nɔŋ Arab wäär ka cu bɛ̈ɛ̈i bei man. Acan bï ba bɛ̈n bï nyaai wacin. Ke jɔl a nyïïl da kënë. Cu be lëu. Cï wɔ ye lëu. Yen ke siasa kënë anɔŋ ka ke siasa, ku anɔŋ ka cie ka. Ka ke cieŋ social, aka nɔŋ ë kɔn yɔp, ku diäär, ku mïth, acï kɔn siasa. Ayï kɔc ke tɔ̈ yuŋ, kɔc tɔ̈ tök. So, ka thii ca ke lueel ke, pi kë cɔl social structure. Ku ba bɛ̈n administration structure. Ku ba bɛ̈n political structure yeŋö. Ba jäl bɛ̈n ku luɛɛl akö ke. Ɣɔn cïn ye gɔl aya, cu jäl a Bor ya. Cï rɔt bï gɔl ëdë ke kɔc, cï bï lɔ siasa. Cï bï bɛ̈n yïdë. Number one, cï raan cï Bor Junub bï jɔt ë raan cɔl Bullen Aliɛr bɛ̈ɛ̈r. Yen ke raan cie bï nyaai. Pi Bor Cumalia, ë tɔ̈ kɔc kerou, ë tɔ̈ raan cɔl Garaŋ Dut, ku jël a muɔny lɔ rem cɔl Elias, cɔl Abdullah Elias. Muɔny lɔ rem cɔl Abdullah Elias. Ke ka ke tɔ̈. Acan bï tënë bï thiɔ̈ŋ. Ë bï tɔ̈ ya. A Bullen Aliɛr ë bï lɔ Khartoum. Kën ŋin le dhamanden abï istiklal la unity. Abï la istiklal, bï istiklal looi. Ke ka ke siasa kënë. Aye bï run de 60s kënë 70s. Ka the 60s. Ken ka cï Uncle Abel, Gobel Uncle Abel. Elijah Yɔm Amɛl. Ajïth Mayɔm dït Amɛl. Yen ke bï jäl ba kuany ë Junub ya ku leer abï lɔ ŋäri. Aman ye mulakab ke ŋu? Ke ye raan federal man. Ku ke tiit ë jam arëët, ku ye këde lueel. Aka, a ŋin kɔc ke cï nïïm kuur ka lueel a wenu abu kurade. Yen ka yï kɔn kɔɔr. Ajïth Mayɔm. But cïn ye tääu nyinic. Ake jam ŋu federation. Ku kë yen cɔl lawyer, acie bï la yuïr aliɛmde, ku ye siasa acan ye atɔ̈ ideology. Yen ka le yen jam. Athök ya yen ka cï Uncle Abel Aliɛr bï bɛ̈n. Aca ŋin kë cï Uncle Abel Aliɛr looi. Ɣɔn cï Nimer bï lueel ka cïn kë cɔl parties. Go thiëëk ëbɛ̈n. Wa cï jäl bɛ̈n thukul ë 70s ëtɛ̈ɛ̈n. Kë yuku kërɛ ye lueel, yï nak ya Nimeri. Abukum min, ke luel ku Nimeri. Jël ku thany wia. Ye lueel ye ŋa wën ke Nimeri. Wa cï lööny cï lei, ben yï ke lueel kɔc dïïr kuɔ. Ke yï kɔc dïïr kuɔ lueel fi siasa, ku kë cär bï lueel. Wa cï lööny cï lei. Wa cï lööny cï lei. Aɣɔn ë jël ku ŋën goku lueel ë kënë. Kënë bï rɔ jäl looi dï manë. Bï rɔ looi dï këdɛn yen ë lueel abukum min ke luel ku Nimer bï thök këdë. Ku wɔ mïth wa cuny yic. Lekin Nhialic ë guɛr abï de ya. Go bɛ̈n ku them käŋ. Kërë bitrol acan bï ŋut ye looi, bï lueel bitrol ke ɣɔn cï lueel tɔ̈ Junub Khartoum. Ku bï ku lueel bï Jonglei bï wei. Ke wɔ lɔ yäu. Madiŋ ëtɛ̈ɛ̈n we panda, ɛn jam panda ɛn ë tään thïn. Ke jɔt rɔt lat wäär ke tɔ̈ man anyickë. Wɔ nyic röth yeŋu yuku looi. Bï wɔ la yäu ku tiit ku ke gënë nyin abï Nhialic wɔ kony wäär bï wɔ laar ben wɔ la dhuk ke wɔ ye free people. Yen ka awäär ke siasa dɛn ɣɔn. Ë bɛ̈n ku tek 70s ëtɛ̈ɛ̈n wäär, cïn ë kɔc bɛ̈n më rasa majal tanfiz ali. Go Maulana bɛ la liɛɛr, go bɛ̈n ku dɛɛi. Cu daai piɛth ku lueel, okay. Ke kɔ̈k ke lazim ba ke jɔu. Ba ke jɔu kɔ̈k bï ya la balaman. Go bɛ̈n ku dɔm Bor Junubia. Ka ca piŋ ɣɔn ë raan ye bɛ̈n thïn all the time. Maulana Majiɛr Gai Ayuel. Ku bï, ku lueel ke nɔŋ kë cɔl Bor Central, ë ja nɔŋ Bor Junubia ku Bor Central. Bï ku tɛ̈ɛ̈u yï Paliau, ku Maar, ku Baidït kënë Jalë. Ayï kɔc juëc awɛi aa kɔc thïn. Aa kɔc cï bï tiɛm, aa kɔc ke ruac nyiɛckë. Ca nɔn kur bï tiɛm thïn, ku aca tɛ̈ŋ aliɛɛr bï tiɛm. Ë thiatha kënë. Ku bï ku jɔ dɔm tɛ̈n, min waŋ ku le, abël la duɔ̈ɔ̈k ke rou. Yen ka cï Malual Leek bï tiɛm thïn ku ke kääc kënë kɔc juëc kɔ̈k. Ɣɔn. Aye door rou, yen ë tiɛm ya tɛ̈ŋ, ku dhiac Majiɛr ke muk tëde. Ke ŋadï bɔ̈. Malöŋ Alɛŋ bï ku tiɛm. Ke kɔ̈k ke thië, ayï ŋɛk ke la ku këc ya party ke nɔŋ këden, len kɔc, lekin ale ke nyuc ale. Ke ŋa ya panden ma ë Bor community ke panden. En ka ke, ka ken, anɔŋ rɛɛc ken cï nɔ̈k. Wala nɔŋ ka ken cï ke la pec, nɔŋ këden, riŋden, nɔŋ länden ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈ɔ̈t. Cï la dɔm riɛɛr. Ku cï la bɛ̈i, aca riɛɛr ë kɔc muk köldë. Ka bï pan mande, yen ë Bor community. Yen ke cieŋ wɔ ke an ke lueel. Yen ke dïïr an, daai an, ku ke kɔc ake ŋën ke der ke thou ke. Adït ëya. Paanduun ë paanduɔn. Aca riɛɛr ë run, ke we luɔi ke luak paanduɔn. Cï man nyiɛɛn week, we generation cï riɛɛr, we riɛɛr arëët. Acan talim cä bɛ̈i tënë, ë liu nɔŋ wɔɔk. Acie liu quality, aliu in the numbers. Adïn duɔn adït. Ayen kën ë lɔŋ political ë yeŋö. Kë ban jäl bɛ̈n thïn, ë why I am here too. Ba jäl ba ŋɛ̈t aya. Okay. Okay, okay, yen anɔŋ din thïn bï bɛ̈n an nhiaar diɛɛr ke rou, ka wut diäk. An nhiaar din cïn naath de, okay, ke kɔc kuɔn wäär ke kum wɔɔk nɔŋ 74 years ke cï thou Deŋ Malual. Kënë yï ŋa, kënë yï Mabiöör Ŋueny, ku Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t. Kënë cɔɔl we panda, ë ba ŋïn pan ë cieŋ ade, wal en diu abu bai, abu këdï la wai looi Junub Sudan ke cï kɔc riɛɛr yen ke ca ŋïn. Yen kënë tök kënë. Ë din de jam ku lueel ka cïn cuic de Bor ke judɛn cɔl ë gɔ̈k panɛ̈ɛ̈diɛ̈. Yen ke cïn cuic ku yen ka nhiaar unity. Kë rou ë kɔc jam ku lueel ka cïn kë dï ke cïn ca thɔ̈ɔ̈c. Ku kë raan tök ke ket keek we panda. Yen kënë aba ke piŋ, ku ba de piu ku ba en bï jäl bɛ̈n, en bï këde aba bï ja break down ye ŋu kaar ba lueel ëkööl ke cɔɔp bɔ̈, aba bï jäl lueel. Kënë ë tɔ̈ ya. Ai. So piɛŋkë just 10 minutes, I'm gonna do. I will come soon. Ku leer de. Ku leer de ke luɔi. Good. Acan, Jiɛŋda. Kë ya lueel ë kë. Hello. Man, Jenny. Cak thiëëk. Oh, akën thiëëk. Okay. Ë diëk kan cï dek piɔ̈u maath, wan bï jäl bɛ̈n. Anɔŋ diɛɛr cï ke rou ka bï bɛ̈n. Din tök en ya cä piŋ, diɛɛr kɔ̈k ka bï bɛ̈n ke rou. Yen siasa cï man en ya cä piŋ cï rɔt teede. Man jiɛɛm wɔ, këda ba jɔp yic de, ë ŋuak yic wäär. Bï de lɔ nin aa kɔc ke diäk ka ke lɔ Junub Sudan. Ke cuk nɔŋ kɔc ke de man. Wɔ cï nɔŋ kɔc ke rou tën, ku diäk ë Bor ë Junubia, ku rou Somalia. Bï de luaar ë ke diäk, wɔ cï nɔŋ dhïc. Ë rɔt nyuɔɔth wɔ cil, ku kɔc dïïr kuɔ aa lui. Ake buk jäl röt tɛɛr luɔi kɔ̈k akɔr. Acan bï wɔk aa nyuɔɔth ë loiku kënë. Ku nyucku yen ke ke cï jäl döŋ. Okay. An cï thök, ë kë kaar ba lueel, ke kë tueŋ ba weth kɔn dhuɔ̈k ciëën ba piŋ. Ku ba ŋïn la na de ke yeŋu yïdë panda. Kë ban jäl jam ke manë. Yïn raan, ku yïn cak ba ya raan bäth kë yï lëu, ë ba ya moc ɣɔ̈k. Ke kööl liu yïn ayen yï ta. Ayen yï ta kɔ̈ raan nɔn kɔr woŋ de moc, acan acïn raan woŋ de moc ëtök. Kë kaar ba lueel kë, we ba dhuɔl löŋ Jiëŋic. Ca lueel ɣɔn ɛn jam, kɛn ye mɛnh member duɔn, ku ɛn mɛnh paanduɔn. Ku ka cïn kë kuɔckë, we nyic, wɔ mïth Bor wadhia. Anɔŋ käŋ ke diäk yï Bor ke dɔc lueel, ku ka lɔ ka cak a Junub ka lɔ thïn. Anɔŋ kë cɔl kɔn, kë cɔl kɔn madaŋ, atɔ̈. Anɔŋ kë cɔl kɔn madaŋ. Kɔn madaŋ, lueel yen ë yeŋu? Ee yïn anɔŋ kë kɔr ba tääu, wala kɔr ba looi, wala kɔr ba ka lueel alë, ya kë tï man ca kɔn daŋ, ca takic, kë ba la looi leer ëdë. Bï la diëk ëdë. Ya thɔ̈ŋ rɔtda, thɔ̈ŋ rɔ kënë bï loida, luöi rɔtda bï diëk ke yï, go bï la luöi raanda. Yen ka yï kɔn madaŋda. Ku yen ke tɔŋ kuɔ cɔl lii, acan yïn yï rɔ kɔn thiëc agut aa lɔ wɔŋ lu, ke yïn lɔ yïn luk yïtök. Ë kɔn madaŋ kënë, yen ka yï kɔɔr ba nyic. Yeŋu ya la lueel man, yeŋu kaar bän tɔŋ looi, yeŋu sabab bän tɔŋ looi. Ë kɔn madaŋ kënë we panda. Kë cɔl kɔn kɔ̈ɔ̈c atɔ̈. Yï yök kɔc ke nɔŋ kë cï ke röm thok. Kɔc a cap, ŋic ke röt thar, ku la maŋ ke röt, wala loi këdë. Ke yïn bɔ̈ ku dɔm raan kër ku lueel lɔ kan ke kɔ̈ɔ̈c kɔn kɔ̈ɔ̈c. Yïn raan nhial bɔ̈, jam kɔn kɔ̈ɔ̈c, kë kɔɔr ba looi, ee ba nyic yöŋ thɛɛr kɔc, yöŋ yï kɔc röm. Acan ba nyic, ka lueel kɔn kɔ̈ɔ̈c ŋadï da, ŋadï. Yïn bï dut alɔ bï yup nɔm ku dhiac acï pɛ̈l. Acan kɔc cɔl yï yup nɔm aa ke kɔc thäärkë. Ke yïn bɔ̈ thïn ku lueel, kɔn kɔ̈ɔ̈c, kɔn kɔ̈ɔ̈c abï gam. Ku jël lueel a lueel da, yöŋ cï riääk. Ë ka jël juiiric. Aye juiiric. Aye juiiric. Ja thök. Kënë diäk bï bɛ̈n ë kɔ̈u. Ë jany. Ba can ë ja piŋ aja lueel aŋɛ, yïn cï ŋɛ jɔl, wa cie yic. Dun kënë looi ake, yïn ca jɔ̈ɔ̈ny, pɛ̈l. Acie yic ba kɛ̈ɛ̈k ë kënë, acie yïn ku ŋɛɛ wek kɛ̈ɛ̈k, ba ja kɛ̈ɛ̈k wadäk wek mïth ke baai. Tɔŋ acï piɛth. Ë wɛ̈ɛ̈r cɔl jäny kënë. A lɔ kërë ŋuan jäl bɛ̈n cɔl wëi, bï yï waac, bï waai, acie bï waac, ë bï waai. Kë cɔl akom, ca ka, ŋɛɛ ca akom cam go waai. Akom ë ke ca wuɔ̈c. Ku ka jɔl luɛl raan cie kë cït kënë wuɔ̈c acï päl ajɔ waai. Ka jɔl bɛ̈n. Ë kënë bɛ̈n ku dut ayic bɛ̈n. Yen ke kuɔny ku yen ka ye cɔl kööny de Bor. Piɛŋkɛ nɔŋ en apiɛth. Ka ke ke thië, yen ke kuɔny, yeŋu ye cɔl kuɔny? Ë non-violent. Yen ke kuɔny. Ku jël kënë ala cɔɔl ke lɔ tuɔl ke ye kööny. Acie kööny, ye kuɔny aselen. Aca le, yïn kɔɔr ba kɔc kony. Yïn volunteer kɔɔr ba kɔc kony. Yïn ke ke kɔɔr ba looi. Lekin a lɔ luel, tör kööny, ba tör kööny looi. Ke yen ke violent kënë, ku të ye non-violent. Aluel aŋɛ looi tör kööny. Cu looi kënë ka looi ke tör kööny. Ke be careful, aye luel ayïn man of the violence. Aca ba piŋ wäl nɔŋ week. Nɔŋ de cï ya luel ake ma piɛk. Guɔ luel ake ma piɛk mane jäl kɔɔr ba mar thoŋ Jiëŋ ku ba bɛ̈i Bor. Ku kɔ̈k kɔ̈k luel ke ke looi ya. Akua lɔ ke cït ke bɔ̈ nɔŋ wät amɛthkuɔ lɔŋ tï. Go, ai, ya ma piɛk man ë cïn ye tör köny wäär ye lueel kënë. Jal lueel a tör köny yen ke violence, ku violence acï nhiaar. Këriëëc bɛ̈n ku nɔŋ ë violence, ke wɔ cï röth piny ku buk lueel no, no, violence acï nhiaar bä bɛ̈n ka kuɔ ye. Këda yuku looi köny, au kuɔny. Ë wɛ̈t kuɔny, ka jal la bï la cɔl ke ŋadë. So kë lueel kë. Të tak ɛn ye waŋ ŋën ë rɛ̈ɛ̈r, nɔŋ kɔc jam Facebook, can cïn kɔc juëc tɔ̈ kënë ɣɛn, ke ye French kɔc jam ë. Lekin arɛ̈ɛ̈r community, lëu bï wɔ piŋ kë loi rɔt, kë juëc rɔt, wɔ ye piŋ. Agut ë thaadë, ku ye raan tɔ̈ cï mandiën, ka cïn ye la kör ku lueel yöŋ näk, yöŋ näk röth, yöŋ thärkä. Lekin anɔŋ raan cï bɛ̈n ku lueel week, yïn ŋɛ, ai, këdë kë riääk ku wek tɔ̈, yöŋ, ke yïn jɔt ajɔt. Kë luɛɛlkë, raan ba leec cɔɔr yïr piɔ̈u ba bɛ̈n ba jam. Ë Mamor Ajaŋ Thɔɔt ka ca yuɔ̈u, Awel Umbar. Nɔŋ nïn ke rou, ca bɛ̈n ku yuɔ̈u. Ku lueel Butrus, go lueel, baai riääk, go lueel ariääk baai de Mamor. Go lueel baai atek yic. Go lueel aku yöŋ ye baai ja tee ŋa? Go lueel ka tee wɔ. Go lueel acï, aye Bor tek ke ŋa cï Bor de bï jɔr yöŋ yï riɔ̈ɔ̈c? Go lueel ku nɔŋ union. Go ja lueel adë, adë. Ja lueel a piny nɔm ëbɛ̈n, pil alëm ëbɛ̈n. Ee kë cɔl union yen ka ye kɔc mat. Union da ku riökkë, ke nɔŋ yic ba lɛ, ku ba wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r diɛl lueel. Ba nyuɔɔth ye union ye mayede. Union, kadhatan union wi mujtama ka cie politics. Aye politics wël ba puɔ, ba ideology dun la bɛ̈ɛ̈i bei. Lakin wɔ nɔŋ one ideology. Cɔl buk röt associate together. Buk ya mïth ke tiip together. Buk luui together. Ye ŋa ke jël union den? Apiɛth a jël atek union ku wɔ bï pïïr, ku duku bï mïth kuɔ pïïr yede. Acï lii. Apiɛth arëët ca. Ja luel aloi na gol wek aloi rɔ yom 8 cï rin. Ya tɔ̈k ŋadï, ya ka nɔŋ kem lɔ Nebraska ku anɔŋ kem lɔ Iowa. Ku kɔc, I think anɔŋ kem dɛ tɔ̈ ɣöti. Cï kut bï lɔ lë wala yer lë. Cai, guɔ jal wala cai ma ke ma bï juëc arëët. Guɔ jal wala kënë, just wait me, yɛn bï jal kɔn nyuc atök, ku ba nyiëc yic yeŋö kar ba looi. Akën yen pursa because ee kë riak panda ku këdɛ thiɔ̈k. Acie baai riɛk, ma wɔɔk acuk ŋadï tënë, cu buk ya ŋɛk en mänh, ku ŋɛk en nyanken, ku ŋɛk en tiŋde, ku ŋɛk en ŋa cu nïïm määr yen. Ke kë lɛ̈k wek, wäär ca la Junub Sudan. An cï la rëër run ke 5. Ke bɔ̈ cumal ë nyuc ku luel ke wäär tɔ̈ wa cumal ke yuk looi ke lɛ, ke ye friends. Yen ke caŋ de kɔ̈k ke tɔ̈ Uganda, kɔ̈k tɔ̈ Kenya, kɔ̈k tɔ̈ Ethiopia, kɔ̈k ke tɔ̈ rökï, kin kɔn lɔ ka ke lɔ muduni. Wäär tɔ̈ wa rökï wa ke kënë looi wulë. Kueth wek kɔc cï jäl bɛ̈n, we cï bɛ̈n bara, we cï bɛ̈n America, ku we cï bɛ̈n Australia, we cï bɛ̈n Canada, ku yak bɛ̈n ku rɛt ke union duɔ̈n yic. Ke we bï ya la rëër wär yï ŋa ya leer we? Yeŋö cï we kënë lui practice? Ba rëër tök wädë, ku ba röt muk wädë, ku piööc ke kɔc cï wɔ ke bï nyuc keek ë kakuɔ. Wɔ nɔŋ ë nice acïn pi in this world, kë thɛɛrë ë civilization. Yeŋa cï nɔm civilization wɛ̈tkë? Ë cï wɔ bɛ̈i tïn, ka yen wɔ ŋïn wɔ cït wɔ cïn civilization ë pïïr wɔ. Lakin a nyucku ku luelku ke wɔ thöŋ ɣɔn Jewish, wɔ thöŋ ɣɔn Indian, wɔ thöŋ ɣɔn ŋa? Buk ke piööc, ye tiŋda, ye tik, ye wïc ade. Wɔ cie thiëëk cän nɔm, wɔ thiëëk nyan tɔ̈ paanden. Agut mony tɔ̈ cän nɔm acie thiëëk nyan tɔ̈ baai. Ë lɛ bï kɔn lɔ ŋɛn ya. Wɔ kaman wɔ mäl gam. Acan bï nyic cï bï ya temper. Bï diäär kuɔ bɛ̈n ku luel ala, ala, we cï keek yala, kë cɔl cal ŋudië. Ku cop raan tök bï, ku nyiëŋ raan tök thïn. Or bï nyan thiɛk man ɣɔ̈k, aler yor kɔ̈u bï, ku luel ai, ama ë black. Yeŋö mushkila? Ë kënë ku nyuc ku tënë. Ke wɔ cï tëthiin tëëdɛn cït Pakuau. Ben wɔ ka luel ke kɔ̈kë. Anɔŋ nature ku ka nɔŋ traditions ken. Të ben wɔ ka riɔ̈k, adë ke cu lëu. Yeŋö ye wär pal wek ku wɔ cï piööc? Kënë ka can bï gam ku luɛl, no, acïn ye kë looi kënë, kë looi kë abï bɛ̈n. Jal bɛ̈n ku jal daai, an cï piŋ. An a caŋ ade an lɔ Facebook kɔc cï. Ku bɛ̈i ku piŋ ba ŋade. Acïn raan kën ɛn. Live de Facebook cï jam ku ca piŋ. Caka mundit man tɔ̈ Australia. Ku ca kua kuɔi guɔ̈u. Wɔ ke dupa, wɔ dupa, I think. Ɛn piŋ acan, ɛn kɔr ba rɔ jɔu. Kë lueel rɔ ba ëtënë pɛn aya bï piŋ. Aca piŋ wɔ ba cï le kën ɛn nyuc. Ba piŋ, acan ba ŋiɛn yeŋö thɛr. Acan le, këriëëc ëbɛ̈n, acï lë ba looi, ëlɛ malu, ëlɛ ca deet yeŋö cï rɔ looi. Acan yen manë, yen ka dɛ ka jël löŋ ke cït käŋ löŋ ke rou, ka ba kek apply. Ke kan ca ke lueel. Kɔn Madaŋ ë ba lueel abɔɔr, kan ke Madaŋ. Duɔ̈kkë dan woŋduɔ̈n näk. Dan woŋduɔ̈n cɔl community. Bor en ke union, en ke ye thuar. Ku bï raak. Nyackë raan cï dan woŋ thou ku woŋ atu, yeŋö ye looi? Ee bï kuth alɔ ben nɔm näk. Ke koth woŋ acam ë raak. Ee biöŋ dan woŋ cï thou thɛɛr ka ye bï tääu lec nɔm. Acam bï woŋ nyan, acam bï ca bɛ̈n. Raan këde miɛn nyin. Ee ye bï nuan ë däk, alɔ bï dɔ̈ɔ̈r ë lec. Ye lec bï tääu ku dɛ. Raan bï jam kɔ̈k yöŋ ye raan woŋde ŋuëtic. Ee raan path ku go lueel an, ka bï woŋdiɛ̈ aba dhiëëth. Awan ka woŋdiɛ̈ moi, ku cï tï raan nɔŋ kë nyic. En ke woŋde ŋuëtic, ku yen ke wuŋ de tem röt lat. Ɛn jam thoŋ Bor. Kɔc kɔ̈k acï bï nyic, ku wek Bor. Guɔ lueel, okay, acï ja yen aya. Ke bedel ben union da bï la nɔ, ku acie bï tɛ̈ŋ ŋa. Ma tek Bor ëkööl, ma ɛn mony Bor, ŋa bï la tɛ̈ Bor dië? Ɛn bï la lɔ laŋ ŋɔ̈ŋ jɔ nyuɔ̈ɔ̈c ku ya mony Bor, loku yom ya. Lakin ë union, yen ka de ku tek ke, tewe. Ke wɔ bï ka piɛth kuɔn yuk ke lëu baai tënë buk ke ya lëu no. Cï man ka juëc looi keek, cï man ka emergency. Ke ka nhial luɛl keek, yïn bu tëdɛn cït Pakuau bu looi baai tënë. Ee bu ŋïn yöŋ lëuku traditions kuɔ. Bu ke piɔ̈ɔ̈c, ku be wɔ ke kɔ̈k kɔ̈k, bu ke wel, acan bï röt mar wɔ. Yen ke cieŋ lui baai, yen ke cɔl civilization aye looi ya. Acie bu bï rëër ku wɔ ya kuɛɛn kɔ̈k kɔ̈k thok. Ee bu wɔ kueen ke nɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r kën wɔk bï ya bɛ̈n ku luel aye, kë ya ke looi ë yic. Kënë, yen ka ca cɔp bɔ̈, we panda ba bï lueel ak week, ala ke union retic, ke ka nhiac ake lueel, atit we tueŋ, union dɛn. So yen kan bɛ̈n, ku lueel aka, këdë, kɔn madaŋ da takic da piath kënë, ke len këda retic. Ë ye, yen ka yan bɛ̈n. Luŋde ba jɔ̈ɔ̈ny yen ye luŋ rou. Wek ke yök ke we kɔc aa maŋ ke nyïn ku ka loi ka juëc. Ke we ya ke dɔm keet ku luɛl akan ke kɔcda, yöŋ thärkä. Acan aca we dɔm ker, kɛn jɔ piɛŋ ku ba nyic yöŋ thär. Ka nyiɛɛi yöŋ ku jäl bɛ̈n cï leec. Kë luɛɛl ke, man can ë nyic, yöŋ thär, ku yöŋ londiɛ̈ kɛn ye mɛnh Bor. Ku ka ca luel kɛn ye, acïn kë cɔl dïr wɛ̈tkë. Dïr aya run yï ke kueen tök rou ku diäk ayan kɔc kɔ̈k wuɔ̈ɔ̈r. Lakin wisdom cï Nhialic cäkï, ku cak ameth wala yï tiek, ke yïn wä raan dïïtda. So kë ye looi, löŋ ai cɔp bɔ̈ raan yen thok. Wek man acïn kë thuɛɛtkë. Athɔ̈ŋ en ku luɛɛl raan bɔ̈ ke run 12 ɣɔn, bï we 2001. Lanë rɛ̈ɛ̈kic Bor, an cï kɔc kɔn rääk, abak rääk Misir. An traditionalist ɛn. An cï kɔc rääk. Ku an cï cieŋ guɛ̈r Misir. Ku atɔ̈ ke thuɔɔr nɔŋa. Acie nhiaar keek, acie ŋa. But I want to play my what? My tradition, ku civilization diɛ. Ke të yen kɔc rääk, ku ye mɛnh cïn mɛnh dïït atɔ̈ nɔm, ku ka kɔɔr bï kɔc kɔ̈k ken bï kony ka rɛ̈ɛ̈k ke run 12. Aye mɛnh nɔŋ raan de ka cɔl tɔ̈ bï tɔ̈ 13, agut cï 14. Aye la bɛ̈n 15 ka yïn lec. Can ya raan dït, can thiɔ̈k kënë ŋö, bï ya raan aguel, bï ya raan aguel looi. Acan yïn aguel, ku ca bɛ̈n 18, ke yïn tɛ̈ɛ̈u ba ya raan maguaar. Ku yen ke caŋ de baat bï yïn ke run kɔ̈k ke rou tääu ba la 20 ke yïn tɛ̈ɛ̈u ayɔ̈r. Ba lɔ 22. Ke yïn lɔ kec 22. Alɔ ya raan ke ɣɔn ye cɔk keny dït nyin. Yïn lɔ 24 ku yïn cï guɛ̈n Bor aca tääu. Guɛ̈n Bor aca tääu ke yen ke thiëŋdu ka yïn jɔl a thiik. Yen ke dïr ye wɔ dïr. So ënë, nɔŋ week. We ya gam ke wɛ̈t amɛthciɛ. We kɔc dïr. Raan bɔ̈ ke nɔŋ 12, nɔŋ 33 ke run. Ku raan adhil nɔŋ mïth ke ya. Ku kë yuku nhiaar wäär bï we tënë raan wäär lui we welcome baai tënë. Ee ya lueel aye we mïth ɣɔn, ye we ya jiëër ɣɔn cï Nhialic ke lueel, rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n acak aa jiëër ke ka lëu ke wel, ke ye wät amɛthku. Aya, an cï piɔ̈u bï miɛɛr acan yaŋ ëdë, ca bï bɛ̈n wäär. Ayen ka cie këdë bï la wäär, ca wɔ bï lueel ku luɛl ke, okay, wɔ bï këdït cɔl Bor community abuk looi, goku lueel, okay, acï rac. Lakin duɔ̈kkë lɔ kuɛɛk thïn. Jiëŋ atɔ̈, wek ke yök wɔ rɛ̈ɛ̈r wɔ Jiëŋ, ku wɔ ke rɛ̈ɛ̈r wɔn Junubin, can ba ŋadë. So now, kë ca piŋ ke we panda, aca piŋ in many lifeline. Ye kɔc ke jam. Number one, An cï kɛ̈ɛ̈k, Panɛ̈ɛ̈t Ater cïn kɛ̈ɛ̈k aca piŋ. Baba wën nyan kɔ̈k wai. Ka ye riɛmic. Kɛn ŋa? Kɛn kɔ̈k wai, kuan Ater. Ë tɔŋ kënë ca piŋ, ku ka ca nyic, kɔc aa jam, kɔc ŋɛk, ku kɔc ŋɛk aa jam, aca piŋ. Ë tök kënë. Kër rou, ë kër executive committee, which is tɔ̈ Bor thïn, tɔ̈ ya ca piŋ aya. Ku ka ca ke piŋ bɛ̈n ŋɛ jam, ku jiɛɛm, ku ba ke bɛ̈i together, ba ke jäl ŋen, ba ke lɔ, ba ke ŋen. Ke cia bï yök ke ka ke rou, aa duɔ̈kkë solve. Wɔ yï lɛ nɔŋ kë cït kë ɣɔn ye luel alë, anɔŋ kë cɔl avoiding solution. Ku anɔŋ kë cɔl win-win solution. Akɔr ba kë yen ye kë thär ba cie luel, ba cie looi. Ku kɔr ba kɔc avoid it ke kë na cï thök, cï hal bï. Lekin a luel ke win-win, acan bu rëër ëtök. Wën ŋɛɛrda nɔŋ kë cï maan ke wɔ nyuc ku bu luel. Ke solution atɔ̈. Solution atɔ̈ we panda. Ater a symbol da our community. Yen ë cɔl wun cɔl Ater. Wun cɔl Ater arɛ̈ɛ̈r kën wuɔ̈r kɔ̈k ke diäk, ku yen ŋuan. Ku ke ka rath adït cɔl Makuac. Ye wɔ ke ya proud all the time. Ke kɔn nɔŋ ke kony ka. Acï kɛ̈ɛ̈k Ater, ka Ater ye tök bɛth, ka cie wut, acie ŋadït cɔl payam cɔl Makuac. Ke ye ŋuan adë ke wɔ ba Ater pal wek ku bï jäl cɔk ŋuït nyin ye tök ku wɔ tɔ̈. Ye yic kënë na. Acie yic. Ke wɔ bɔ̈ thïn, ku buk ŋïn ye ŋö loi rɔt. Kë nyiɛɛi, ku nɔŋ ayï muckila, ku cï lëu yïn raan ŋɔ̈ɔ̈r kɔc wala ŋa, kïn loi committee. Këriëëc ëbɛ̈n aca ya piŋ, ya government ë committee de ŋut ye looi, ya ke kɔc ka lɔ Naivasha, ya kɔc ka lɔ. Committee yen ke report bï gam central. So, Ater acï lëu bï nuan, ku wɔ tɔ̈, wɔ community dïït, ke wɔ ye member, acï bï lëu bï nuan, ke Makuanyden tɔ̈, kënë wuɔ̈r ke diäk, cït man Adumuɔ̈r, ku Dɛ̈ɛ̈r, ku Konyden. Ma yede, anɔŋ thaade ye kɔc kɛ̈ɛ̈k dhïn nööm de ka, kɔc aa kɛ̈r thïn, ku luel, ai, jɔl ke kɔc. Cak aman ɣɔn yï dhuk ke lueel, ai, ke kɔc ke nyiny, go raan luel ke lueth, ke lueth meth. Ee woŋ thɛɛr ë rɛm wɔɔk. Kë ya lueel ke, Ater ë pandɛn nhiɛm wɔ, ku anɔŋ kë cï kë räm. Ku kënë committee looi bï lɔ, bï ŋïn ke lueel rɔt, kan bï wɛ̈tdiɛ̈ lueel, anɔŋ kë rɔt looi lë. Bɛ̈ny ka ku lu. Ane tɔ̈ paan yen luk luɔk. Aye bɛ̈ny ke luk anɔŋ kɔc bɛ̈n ku nyuc ɣɔn ye luel ka thɔr thööc de bɛ̈ny, ye bɛ̈n ku nyuc. Alë, ka jël gɔl keek, ke cï rɔt dɛm piny, ke bï nhial piŋ ku luel abäk ke dal, ke ŋɛk jël bɛ̈n thïn. Kë lueel ke an, ke raan ya cï nyuc. Cï nyuc ku an e piŋ, an cï piŋ. An bï keek këdiɛ̈ lueel lɔŋ kë raan Ater. Ba we wut Ater we rou, cï we Ater rou, piɛŋ këdiɛ̈n. Ee kë piɛth, cïn kërɛɛc dɛn tɔ̈ thïn. Ee kë wɔ tïŋ ke wɔ ye mïth ke baai. Number one, we cï kɛ̈ɛ̈k tanzim ë nizam, yen ke we kɛ̈ɛ̈k. Ku ka yen cï wek acïn dɛ. Acan aliu, akur Ater. Ba Ater a ŋadï ka cïn kë ke wek athilɛ, yöŋ we kɛ̈ɛ̈k. Ka akur ke we kɛ̈ɛ̈k. So ë lɔ, le daraja, yïn bɛ̈ny aye kuany, ku nyiɛɛi bɛ̈ny, ku bɛ̈ny cï kuany bï ku kuɛny board de, board de në directors. Ku board duɔn aca piŋ. Kɔc we kuany ë General Assembly, which is good. General Assembly ke kɔc kuany. Can ba ya bɛ̈ny ater, ke we lazim bï we kuany. Kë lɛ̈k wek ke, acie kul kuny yen ya politics. Kɔc aye kuany agut baai, nɔŋ mïth ku ke dhiëc. Ka luel mɛnh töŋ yïn ca kuany bï kënë la looi, acïn yic siasa. So duɔ̈kkë yök ke nɔŋ raan acï kuany, ke raan kënë kuany ë miɛn. Acie yen. Kuny ë dhöl yen käŋ luɔi thïn. So there, aca Ater cï lɔ cï ŋadï ya. Cï nɔŋ muckila. Ka Ater acï woi wei, la na woi ye wei. Ke wok miöl dhïnde abï cal wäl wei, Makuac cï të thiɔ̈k ku abï lɔ Baidït ku ka lɔ Anyidi. Raan cïn ciɛk ke wäl wei muɔ̈i ye nïn apiɛth. Piny ka tuc, acïn ŋic cam. Pa kë ya lueel ke, kë ya ŋïn ke, kɛn ya thar thööc, ɛn raan nyuc biit tï. Leadership atho de Ater, e kɛɛk rɔ. Aben buɔt der. Abï kɔc lɔ kake të community agut yïn raan cïn kë mu maktab yic. Ë raan lɛn kɔɔr bï jäl bï lɔ kony. Ë nɔŋ muckila. So kë luɛl ke. Anɔŋ raan musul wɔɔk. Kë ba lueel ke Ater, lëu bï looi adë. Wun cɔl Ater, ku tɔ̈ kën wär amäth ke diäk, ke yöŋ en wär amäth ke cie lui involve. Acan ke, ku cï ke involve. Ke ka lëu bï direction nyuɔ̈th Ater. So a yïn aya, ca yö bylaws kuɔn ke nɔŋ kë cɔl Council of the Payams. Lakin aye ɣɛn ku a luɛl diɛ̈ ke ca luel ka cïn kë cɔl ŋadë de payam ë cï luel ka council de war. Yen ke muhim, acan yen ke unit de community wut. Ku payam ë district, the county. So acïn alaka kënë ŋadë. Lakin ana we ye kɔc bɛ̈i together. Kɔc ke diäk, ayan ke jam, ku ye ɣɛn ka luɛl alejena akuany. Leaders ke wuɔ̈r ke ke diäk. Wun cɔl Adumuɔ̈r, wun cɔl Koc, ku wun cɔl Dɛɛr. Ku acan ca cïn bï ciën ŋu, bï ciën bï luel ai, ok ŋɛk ke ŋu, ya bias ë ŋɛk kuany. Kan bɔ̈ ku dam ke kedhie ke wuɔ̈r ke by alphabets, ye ŋa kɔn gɔl? Ka nɔŋ wut ë cɔl Adumuɔ̈r, ë wut atɔ̈ ya. Bɛ̈ny mac Adumuɔ̈r, yen ka däk atääu ke chairman de kë kɔɔr bï lueel. Ku ber ŋa bɛ̈n, body, yen ye Dɛɛr, be ku tääu ke yen ye vice. Number 3, Koc, tääu ke general director. Kɔc ke diäk, ke ka bï jam, ke ka bï nyuc kënë Ater. Number 1, acan bï këriëëc dɔc thök, ku ka rëër yic ke ka nɔŋ other alternatives. Ee bï ke ca Ater kɛ̈ɛ̈kë, bï them, bï tääu little writing, bï lueel. Nɔŋ ëndë. Ka ye ke thiin yen mɛi kɔc röth, ke ye ke thök. Acï rɔt liu kënë, ke kɔc ke ka ba election da Ater. Election da Ater, wut Ater. Ke ka ba looi ku kua Ater ëbɛ̈n abï ya free ke voters. Abï ya free panden ke voters. Lakin kɔc ba ya election den looi, ë rasa da Adumuɔ̈r ke ye ɣe. Ku rasa, ku second ke ye D, Dɛɛr. Ku K ke ye Koc, ke ye general secretary. Ke ka ba election da ŋadë looi. Election da Ater. Aca le Ater. Abï raanden kɔɔr. Ke ye wut Ater ke. Abï kuɛny be ke cïn yic ŋa. Cïn raan bias. Ma ke ka UN da ŋa, da Ater ke kɔ̈k. Anɔŋ kë cï wek ke raan le bɛ̈i raan cïn ŋu, cïn interest. Kɔ̈k acïn interest bäny a leadership da Ater. So kënë ka ya luel ka gɛ̈r piny, ke aŋin. Ade ka lëu bï wun kony. Aye cï thök. Cï Nhialic cï dɔc kuɔ̈t aca cï thök. Ke kɔc abɔ̈. Ku lueel abär, wee nɔŋ wät amɛ̈thkuɔn ke rou. Wät amɛ̈thkuɔn ke rou Majaŋ Gäi, Majaŋ Many Gäräŋ. I'm sorry, Majaŋ dï ba rurel. Ë raan kääc, wɔ nɔŋ raan cɔl Alier Maguët, ë raan de kääc. Bäkë baat cie we lɔ ca buɔ̈tduɔn kuany Watir, ë maktamduɔn cie yiën week. Bäkë jëlkë ŋïnda. Kaarkë bï raan tök yen ë lɔ, wala yak ŋïn wädë, abï luel ke raan tök acan ë unity da. Ë union da Watir raan nɔŋ ku union. Ke raan bï lɔ, abï union de paan Bor lɔ nyiɛɛm mai. Yïn jɔl bɛ̈n ku jëlkë bɛ̈n ku nyuɔ̈ɔ̈ckë, ku bɛ̈n ku jëlkë ke cuɛ̈r. Yïn raan wën cï kuany Ater. Kë lë week kë cɔl leadership, raan cï kuany. Anɔŋ parak ben appointment ku election, raan cï elected. So yïn raan cï elected, don't wait. Lana de ke nɔŋ raan dundë bï bɛ̈n, bï nyuɔ̈ɔ̈c yeth, ku ke lui appointed. No. Yen ke të ciɛth wël thïn. Raan cï ŋäri a kɔc ke lui voted. Kek acï ya fed up. Kek acopï. Ku dun kɔɔr riɔ̈ɔ̈c yïn kuany. Ku yïn ca ŋu ya looi. Ke kuën yic. Ke londu kën. Man raan bï kuany ke raan Ater. Yïn ka bɛ̈n ku jël ke nyuc, ku jël lueel, okay, we rou, loku voting. Raan töŋ cï voted, bär ku jël gär athar ku lueel, wɔ Ater Union. De office ŋadï, raan cu select ke. Abï ŋadï Bor community abï lueel, you are welcome. Ayuk ken, ka Ater dhiac ke tek yic, ke kɔc ke kɔ̈th ke rou. Leave them alone. Wacï ber kor recommendation duɔn wa Ater ke we community. Because why? Acie we bï bɛ̈ny Bor, bɛ̈ny we pɛ̈i. Bor atɔ̈, atit wät amɛ̈thkuɔn ënë. Atit ke ka piɛth. Bï bɛ̈n. Bï platform ken bï ke bï looi. Man bï ke bɛ̈n. Ma anɔŋ duties, au dues. Lazim bï ke bï looi. Lan ke wek wa Ater aba ke jäl kueny cök Bor. Raan ba Aliɛr bï cuɛr, cuɛr Aliɛr. Raan bï Majak cuɛr, lekin jiël Bor bɛ̈n ku jiël thiɔ̈ŋ nɔm, jiël raan tök bɛ̈i ke yi. Nɔŋ muckila. Okay. Ke kɔc ke kerou ku cak ke tuɔɔc waya. Ku luelku pälkë, wacï ber kor recommendation, ë ɣɛn ke jam ya, cie kɔc kɔ̈k. Bɛ̈n ku jäl ke nyuɔ̈ɔ̈c, ku jäl luel, okay. Majak Many Gäräŋ, Alier Maguët, we lɔ bï we lɔ cuɛ̈ɛ̈r ë Bor. Anɔŋ käŋ kerou cuk ke ŋïn. We cï camps aca ke lieu, camp atkuɔn aca ke lieu, anɔŋ camp lɔ ŋadï, lɔ Iowa, ku anɔŋ camp lɔ Nebraska. Acan ba lɔ, ke condition ba lɔ kɔ̈ɔ̈c, nyaai ke ŋadï, nyaai ke camp mat ke kedhia. Ku community yen anɔŋ leadership, anɔŋ riɛɛr bï camp nimra 3 bɛ̈i, bï created, ke cie ke kaka. Because camp ya ke lɔi, anɔŋ supporters ke kɔc ke lɔi. Ŋu kën paandiɛ lɔi an Butrus. Ke nɔm thon tök, ba raan bï cɔl tiɛm. Lekin aye Texas lɔ cï bɛ̈n, ka nɔŋ ŋɛ̈t yan. So, ke week, ke we ye kɔl abï cï manë, ë kɛm ka thiëk thok, luɛl ke manë, ë tök. Kë rou, aca kɛm thiëk thok. Ke raan lɔ, we bï lɔ kɔ̈ɔ̈c, a lɔ raan tök yiic. Ë ka cïn ŋu, ka cïn raan lɔ kɛm jadid den da liu. Ke yïn lɔ luaŋduɔn, ku ba tiit pursa da. Aye rou. Kë rït diäk, kë raan thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k yen kɔc jäl blackmail. Të gul nɔŋ të den dɛ bï en thïn ma awe, we Bor, we ka ya thɔ̈ɔ̈c, we ka gak. Acï lɔ lueel wäär kɔc dïr. Acan ɛn kɔr ba unity de kɔc wɔ Bor bï a tök. Cï kɔc dïr lɔ ku lueel ka wek mïth päl ke kër ŋadë. Päl ke kër athɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k. Cï lui. Ka ya lueel ayïn Majak, wën Aliɛɛr, acïn raan ber bɛ̈i platforms ke, or pi group de bï kɔc a jam. Athööc ku Gɔ̈k abï tɔ̈ ku ka organization bï wɔ kony. Ku ka buk ke support. Acï nyiɛɛi ke. Ka ke tën wɔ kɔc tɔ̈ bï. Yöök në kɔc dɔm cin kɔc lui. Kɔc lëu bï wɔ kony, acïn raan dɔm cin. Kɔc akɔɔr bï lui ëbɛ̈n. So Alier Maguët kënë Majak, abï lɔ kënë these three condition bï la kɔ̈ɔ̈c. Ku ka, mana mean that ake free bï lɔ Bor. Ë thök aya. Jɔlkï bɛ̈n executive committee ku board. We board, we na executive. An, ë ya kuɛɛn ŋadï. Ë ya kuɛɛn, acan powers ŋa, ayï raan ke dhil yïn dhuk ŋadï, ke mac yic, ganun mac yic. Ke ɛn cï lɔ ku yö Article 4. Article 4. Aca bï lueel ëbɛ̈n, lakin we Bor. Anɔŋ time, ku nɔŋ ŋu ke yïn lum time ku kuɛn ke Article 4. Article 4 de, agöl cï gɔl ë, alëu bï kɔc riir. Ŋɛn këde, kë cï riääk idara, yï idara looi. Acïn kë, ku acïn kë bï lɛɛt. Acïn kë bï lɛɛt. Anɔŋ kë cï idara looi ka lɔ. Bäk ŋɛn kë, a kuany ke cök. Section 1, yen ë section A, section B, au yen ë 2. Kë cï bɛ̈n ku kɔn lueel section tueŋ, a powers ke board. Ke ka ke lueel thok powers ke. Alueel alë, a power board en ke oversee. Ke ye cɔl executive committee, executive committee ŋa ya Ajaŋ Gai ku officers. E yen ke oversees. Ku ke, e ya, ke ye cɔl executive or officers. Ke kɔc ke oversee. Ku jël ba lueel alë, agut cï community members. Cï. Guɔ jal lueel, okay, ca piŋ powers ke raan, lakin yïk bɛ̈n yï dɛn jël bï thii, ɛn jël kɔɔr ba thii ba yïk bɛ̈n ënɔ. Yïk bɛ̈n yï dɛ. Ya lueel a rin dhuɔ̈n, rin dhɛn cï man Ajaŋ Gai ku jël a bäny piɛth cï teek min leŋ geu. Ben bɛ̈n Mabior Acie ku bï a kɔ̈lda. Ku ben bɛ̈n Ajaŋ Gai Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Kɔc aa cu jäl tën ku lueel rally dït arëët. Ku cɔl voters, ku ler ku cuër kɔc voters. Nyackë yöŋ ke yak yiɛ̈n raan, a powers, ë raan cït kë cï yöö nɔm. Bishop ku cï yöö nɔm ke ye ba, ke yï kɔc ye ke läŋ ye ke ye ba bï lueel ayen ke ke oversee. Ye system bɔ̈ nɔ̈k kënë. System luya. An kɔɔr ba kɔn bï ŋïn ku ka ca tɔ̈ këdɛ, ke kuany ade. Raan ë bishop, ë kueŋ, ë lööŋ ke community, yen jam ë community, ë paan ye cieŋ mïth niɔp, ku diäär, ku röördït, ku ŋa, ku ka cïn siasa, ku wɔ non political, wɔ non sectionalism, wɔ non tribes, wɔ non. Ku wɔ lui ke wɔ tɔ̈ bï biic, acan buk kɔc kuɔ kony, buk kɔc kuɔ ya nyuɔ̈th, acan anɔŋ problem. Ku ye raan cuŋ yïn ke cï rɔt be liu, ke wɔ nɔŋ riɛɛr bï wɔ dhuɔ̈k të bï yen thïn. Wɔ ka nɔŋ riɛɛr buk report a gäm kɔc nɔŋ kɔc keni tënë, yearly yïn ŋɛɛr dït alë yïlë. Anɔŋ kë cɔl report bï a lɔ Central Bor. Bï lɔ ku yöl an ade communities a jam kɔc a kuesin. Yeŋa bï a looi? E leadership. Ke ka ke. Bï mïth röt nyic yï de tënë, bï culture kɔc cie mär yï de, buk mat wudë wan kɔc tɔ̈ tënë, buk tradition kɔc apply wudë. Anɔŋ kë jiël wɔ kɔɔr buk kony ke wɔ jël abɛ̈n alë ku lɔ ku kɔc kony. Yen ke të ye luɔi. Ku yen ka yï juuc riɛɛr, ku yen ka yï nu riɛɛr. So, e power cak piŋ kënë ke tɔ̈ ke kɔc ke nɔm. Abe ku jal ya kuɛɛn ŋadï. How they come in? Acan bï a directors. Go luel a nine directors aa ke appointed. Go luel a what? Ye ka appointed? Okay, ye ŋa ke appointed? Akënë nyuɔɔth. Kënë lueel ye ŋa ke appointed. Ale bï ke bï ku jɔk ke te numbers cak ke nyic. Aluel ke kɔc ke dhoŋuan aa ke te categories. Categories ke diäk. Category rou, da wel. Ee nɔŋ rou pi tɛm. Wä tɛm. Atɔ̈ ya pi tɛm ke lɔ. Ke kɔ̈kkë. Yan, a run ke rou. Ku ka ye luel tɛm ëbɛ̈n ë four, ë ŋadë three. Mean that abï rëër run ke rou ke kɔ̈kkë, I think. Ku ber ke wuɔc tëde, I think. Ku ka kën nyic kɔc cï ke dhoŋuan ye kɔc kedï ka ye yen kënë. Akën nyic. I didn't know ye yï ŋa. Okay, ku bï ku jɔt. Ku luel a category two. Aber ben ku unknown number. Ku luel a ke ye run ke diäk abï ya tɔ̈ ŋadï. Okay. Okay. Elected. Ku luel, okay. Raan ti a lui appointed, ku raan, ku ke luel ake bï ke appointed kedhie, ku ke ba nɔŋ raan de lui elected. Ye ŋa kɔc elected? Hal ye General Assembly? Hal ye ŋa? Acan acïn tëde tɔ̈ power thïn de. Abï ku luel, ke luel aka anɔŋ annually membership meetings. Ke kɔc kɔ̈k ka jël ke ba bɛ̈n ku jël ke waar, ku ke kɔc ke abï ruɔny abï lɔ executive yic. Abï ya la jam ka executive, ke kɔc ke. Ya luel cai. Ma kënë, ë kë cï gɔ̈r dhadu. Acï lëu ba deet ë naan yen. Ɛn cï lëu ba luel, lekin ɛn cï dɔc tɔ̈ community, ɛn cï dɔc tɔ̈ rokï. Kë cie clear bïn kɔc mac wudï man. Aya luel nɔŋ kë cï lueel ke kën gɔ̈r. Yen ke, bï ke kɔɔr tɔ̈ këde yic. So ke ya lueel ke. We Bor. Anɔŋ kë zaman ke we kuɛn ke Article 4, ku ba them ba deet ye ŋu tɔ̈ thïn. Acan kɔc kua cï lë bï ya kɛɛk ke cïn sabab. Wa mïth ke baai, ku wa mïth ke ŋadë. Agut en ku cath yiic, ka cïn kë lɛ̈ɛ̈t kɔc ca, nɔŋ kë ca, nɔŋ raan ca piŋ ca lar. Cï lëu ba lat yök ŋɛn kɔc lɛ̈ɛ̈t, acïn kë, e palace, raan lat. Raan cï ya yök cïn kë be liu. Ka lɛ̈ɛ̈t. Lekin aye yiic, yen ë cɔl. So, kënë ya. So, kë luɛɛl kë. Executive Committee, ku Board of Directors. An cïn kek këdiɛth thïn, ake kuɛny kɔc kɔ̈k keek. Cie lon ye. Lekin kë luɛɛl kë, executive wek kɔc ŋɛɛr wën a wɔ, Ajaŋ Gai, Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Raan cï yök nɔm ke bishop, yen ke kɔc kuɛɛŋ, kɔc kën gam, wala kɔc bï gam, wala kɔc bï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen ke bishop de board de leadership. So, anɔŋ muckila, ku cï tuɔl. Ke raan tɔ̈ big chair, yen ke tɔ̈ big problem nɔm. Agut man yïn cïn problem because, you know, in a wealthy of immunity of the powers, cït ke yen yïn, ake yen yï ke kakuɔ. Aca luel abä rɔt lɔ ken eŋu, yïn dictator. Aca nɔŋ dictator ku ala matali to kɔc nɔ̈k, cïn ë lueel. Lekin yï duɔ̈t tɔ̈. Yï duɔ̈t tɔ̈. So ke ya lueel ke yïn ba kony. Can ba këdu jäl aŋenic. Kuny bani kony ke. We board, we tɔ̈ cï man duɔ̈n ɛn cïn muckila wan week. We tɔ̈ wai. Lekin kë kaar ba lueel. Acan ni kënë trust cï ya lost. Between the candidates kääc ëbɛ̈n. Candidates kääc bï la kɔ̈ɔ̈c. Akɔɔr bï reveal, acan bï cie kɛɛk. Acan ë cak ba la, aka le ba looi ke cin ken wäär. Yen tiŋ thätëde, ka le ke. Acan ke we board. Ba cïn problem, hata ku la raan le lony ke cï bï lueel, cie ke kɔc wäär. Ke ya lueel ke yïn Ajaŋ. An kɔɔr legend bita election. Bï ya fair, free and fair election. Ku kuny bene kuany ke. Ma guɔ̈p dït cït mandɛn wɔ Bor community. Atɔ̈ kɔc. Anɔŋ ŋic raan Macalo. Ku anɔŋ kɔc cï röt organize. Jal lueel ayen ke, kɔc bï kony ke. Payam ke dhïc tɔ̈ Bor. Ke kɔckë, ke ka tɔ̈ ku nïïm ke union de Bor thïn. Ke ke dhïc ke ka tääu ke maktam de committee de election committee. Bï ke tääu ade aba lɛ̈k yï. Keek man tɔ̈ ke ya, abï tuɔl, ke luel aka anɔŋ payam cïn ŋu? Cïn leadership cï looi. Aba lɛ̈k we, bï looi ader ke community cïn leadership. Payam cïn leadership. Lekin ke kɔ̈k ka aba ke kɔn luɛɛl. Kɔ̈k ka ke ka reny, ke dhïc. Alphabets. Yen ka ben ka reny. So, abar ku ŋin anyidi. Ye ŋa de nɔŋ e? Payam ye ke dhïc. E wun cɔl anyidi ka nɔŋ ŋu? Yen ka nɔŋ e. Tɛ̈ɛ̈u ke number one, which mean that anɔŋ bɛ̈ny anyidi tɔ̈. Ke raan payam acan anyidi, kën pale lɔ atök thada. Ke raan ke chairperson da election. Ku bäk piny. Bäk ku daai ke ye ŋa bɔ̈ ë bï, ye ŋa bï. Ke wuɔ̈tkë. Baai dït ke bɛ̈n bï, ku Makuac, AM, ku ŋadï, ke baai dït ke bɔ̈. Yen ka bɔ̈ thawali anyidi cök. Ke ye naib. Acan bï ya ŋadï da election. Yen, alë, aba ke kɔn röt bï ba yäl ŋiɛn raan liu ku raan cïn ŋadï. Ke raan de bɔ̈ ë Jalle, yen ka bï position bita secretary abï lööm because of J, yen ke bɛ̈n. Alë ke bɔ̈ M, yen ye de paan tɔ̈ Makuac thïn, ke lööm because acie Adumuɔ̈r bï ba lööm, anɔŋ raan bɔ̈ Adumuɔ̈r cie wën cu yen musulia ke dɛɛr raan nɔŋ D ka däk abɔ̈. For example. Ku Bokol Nyaŋ, ke ni raan mac ke cɔl finance de committee, acan acïn committee cïn finance ke. Kɔc ke ka lejna bita ŋu? Lejna election. Ajël bɛ̈n ku jël lueel ya ke dhadu payam yuk ke ca lueel akën ke form. Ka lueel ala nafsa. Ayi payam abï guɔ looi example de Baidit. For example, ŋiɛn liu ku la tɔ̈ ca nyic. Ke bär ku dam këda. Aya Aŋakuei, ku Biöŋ, ku Pathuyith. So ye ŋa ŋäär ë da Aŋakuei, mana bɛ̈ny da Aŋakuei. Yen ka dɛ ka bɔ̈. Yen ka dɛ ka lɔ can bï nyin committee bï la fulfill. Ku ka cie Biöŋ, ku ka cie Pathuyith. Ka lɔ ya. Alar Jalle, ku cïn Jalle cïn anything, kulu kulu. Kɛn ye Jalle, anɔŋ ke kɔc ke diäk. Abɔdit, Abɔdit, A ku B. Ku lɔr Alian, A ku L. Ka Abɔdit ka kɔn bɛ̈n. B. Ke yen ke ŋa? Yen ka dɛ ka jël acam la tääu fi lejna bita election. Acan acïn raan de lui created, acïn favoring, eh? E ke yök aya. A lok bɛ̈n, Makuac aca lueel nia. Adumuɔ̈r aca kuany lejna de Ater nɔm wën. Ke raan bɔ̈ e nimra dɛl yen ye dɛɛr, yen ka dɛ ka lɔ lejna de ŋai. Cïn ke maktab de payam. Yen ka dɛ ka lɔ. A jël ku lɔ, Anyidi acie go thök ni acie cu lueel. Ye bɛ̈ny Anyidi, ye bɛ̈ny Pale, wala bɛ̈ny Anyidi, e the same. Wɔ jël Kolnyaŋ. A lok ku yök keek ke nɔŋ payamde, acï looi aka nɔŋ leadership ke bɛ̈ny payam ka bɔ̈ thïn thawal. Can bï ya member. A liu. Ke yen Kolnyaŋ, ë rɔt gɔl ë wuɔ̈r. Wun cɔl Abaŋ A and B, yen ke kɔn bɛ̈n. Ku ale abï ë Y, ë A ku B ku Y. Aiwa. Acïn raan dɛ̈ ba tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yen ka bɔ̈. Abï nimra 3. Ben yï Guala kenë Gɔl. Ë G bɛ̈n. Ke Guala ka kɔn bɛ̈n. Ei, ka Adol. Adol, en Adol ka kɔn bɛ̈n ë diäk. Lan Adol ë A and D. Ku kɔn nɔŋ B sa tëëk, ka ya Adol ke nimra 3. Ku jël Guala bɛ̈n ŋuan, ku jël abï jël bɛ̈n ŋa, jël bɛ̈n ke ye Y. Ai, ka cak kɔn bɛ̈i. Ku jël yï, ë Gɔl ka jam ɛn. Yï Gɔl kenë Guala. Gɔl ka bï jal lɔ ya yen ë tök. Ke dhïc, ke yïk de nhial, ake ke dhïc agal alë. Raan adek ŋäär aya Abaŋ. Ee yen ka ŋäär, acan A and B. Ke ya Abaŋ. Acan cïn en leadership de ŋa, de Kolnyaŋ. Aca Abaŋ cï bɛ̈n. Ke ɛn bɔ̈ ŋa, ɛn bɔ̈ abï. Acan A ku B. Ku Y. Abɛ̈i nimra 3, ke ka ya Adol, ë A D. Abɛ̈i nimra 4 ke Guala, ë G A. Abɛ̈i nimra 5, ë ke ŋa, ke Gɔl, ë G O. So, yen ke tɛ̈ adek ka ler ŋadï thïn ëmën, man raan adek kɔn ë mony Abaŋ, yen ka kɔn lɔ ŋadï. Lejna bita election. Apiɛth, yen man cïn yen ya. Ke wɔ jël bɛ̈n ku jɔku lueel ka ye normal condition. Acath ka ŋic ya. Jël cï man jam ɛn, ciɛth käŋ cie ke ca lueel. Ke ka ke thɛɛr. Lëu ke bï röt lëu. Bï ŋɛ kënë bï ŋïn ke këde ku looi cï kë cïn ye lueel, wala bï ŋɛ looi dë. Kënë ë normal solution kënë. Normal solution. An bï bɛ̈n kë cɔl ŋäri. Ba lɛ̈k wek. Sorry. Aiwa, election. Anyidi ku këde ye lɔ. Anɔŋ kë ya lueel ala, anɔŋ kë ye cɔl unpleasant solution. Okay. Anɔŋ kë ya yök ke unpleasant. Kë dhia, acie kë nhiaar. Lakin yen ke solution. Acan, yuk luel le, wɔ de ka tɔrɔ ku nɔŋ, anɔŋ kë, aluel ku nɔŋ kë tɔ̈ cil woŋ, ɛn raan ɣɔ̈k taban, ɛn diktor. Nɔŋ kë cï ŋadï ka them bï të cïn kë cie kɔn nɔ̈ ret, ayïn ret acan ba kën ye tɔ̈, woŋ guɔ̈p ba bɛ̈ɛ̈i bei. Unpleasant diamond ee ke ye looi ke ben solution acan bï live. Wɔ kɔɔr bu live de union da. Lɔ ka cie Bor, ai Bor an cien ke mushkila. Cïn raan cie Bor. Lakin e union be wɔ ya lui tök. Yen ka riök, yen ka yan lany. Yen ka yan ben. So yen, unpleasant ke. Ka dia yi ke yök. Acï ja yök ke cïn kë lɔ tueŋ. Ke ŋadï kɔc aa dhuk ŋadï. Kɔc aa dhuk luɔi. Kën cï kɔc nïm riɛɛr, ke da cï cath. Number one, acu yök ater acï wɔ kony, cï wɔ kony complete. Acï kɔɔr bï ya cooperative kënë kɔc cï lejna cï kuany. Acï kɔɔr bï ya cooperative kënë yï bï la election kɔc ke kerou bï këde union de bï maintain. Acï bï ya cooperative bï röt piŋ. Ke unpleasant nɔŋ ater. Ee bï Bor community election de looi without ater. Go ya candidates ke. Ku Ater ke members, acï tɔ̈ laman bu mushkila de kɔn ɣel ku lakin community cɔl Bor ala tueŋ. Unpleasant. Cïn raan nhiaar en, ca nhiaar. Lakin taban, en ka yuku yɔ̈ɔ̈k de ka lëu bï ŋäni, so, luel ku ka loi ke cïn raan den kääc, cïn members ken cuɛr. Laman bu mushkila den kɔn solve. Unpleasant, I don't know way. Ë tök kënë. Dɛ cï piɛth. Kɔc ke cï lɔ ka, kɔc aa lɔ ɣɔn juëc. Ee ba election ba June for 1 year. Ku ka cï raan lëu be looi kënë. Ë raan bɛ̈ny yen cï yen sulta. Acan bï mashakil ke ŋɔdiɛ bï ke looi. Ba election bï ŋɔdiɛ, bï juëër. Yen kënë diäk. Ë kë thiëc ca luel ake kɔ̈k ke payams ke ka bï yen pursa bï committee de ŋadi looi election. Ku ke kɔ̈k ka yïn ke 45 days. 45 days. Bï ke preparation, bï election bï prepare, ku bï piny choose. Ku ka bï lui kënë ŋa, kënë executive committee. Ke kɔn dhiëc ca ke lueel ke payam ke. Kërë ŋuan. Ee bï places cï ke choose ke bï ke abolish. Anyiɛɛi nɔŋ kɔc cï tem, nɔŋ kɔc cï ŋu looi. Lakin alui ke abolish ku bï third city. Acan cu ke kɔc tɔ̈ ŋadi ka. Ɣɔn ke yen ke la kuany. Anɔŋ sabab yen ŋɛ luel bï kɔc la. Choose third city. Acan bï kɔc la ŋadi. Number 5. Chairman of Bor community. Ku cï rɔt yök ke tɔ̈ bï deadlock. Tɔ̈ deadlock that acï lëu bï mushkila. Tɔ̈ en thïn acï lëu. Ë ka nɔŋ two thing, ku ka a hot kedhia. Two thing, one, akuma riak piŋ ke luel a bɛ̈ny ya resign. Ë cï yök yïn powers ken ben ke lui a ken ba tɔ̈. Ë ka jël ku ye better because why? When you resign, ke structure de government wa kën destroy. Ke raan tɔ̈ yï cök, ka bɔ̈ nhial. Ke raan naib. Ku ka de bï raan naib lɔ̈k looi, ë kë kɔɔr cap, wën kɔɔr cap ka kɔɔr bï looi, bï election looi acïn dɛ. Ku raan ë kääc dhadu ka jël wala yïn jël kɔc pol, wɔ kɔɔr election, jël jäl, nyai rinku ŋadi, kɛ̈ɛ̈c yic. Yïn cï kääc. Ë ba election ba organize, ku bï election a fair. En ke musulia kɔɔr ku nɔŋ yïn. Aliu kënë bɛ̈n. Ënë nimra dhetem, unpleasant solution. Ke kɔ̈k ke bï yïn, yïn ë maktamë. Nɔŋ leadership, të chairman ku nɔŋ vice, ku jël a kɔc appointee, or yï ka electee ke kɔ̈k, I don't know. Aya kum, ayi public, aye ke cuer, ku bï the same numbers ɣɔn cï ke cuer nɔŋ yïn, bï ke bɛ̈ ke no confident. We mean that ke akuma bɛ̈n, acïn akuma ku ber kɔɔr. Luel ka ye luel la ke baai, cï akuma la, cï cap luel ya. Kɔɔr bï la döŋ alë, ake kɔ̈k ka election nɔŋ 45 days acan bï maktam jadid bï lɔ̈k looi. Ke ka bï nïn ke 40 ku lɔ̈k looi, ku lui ka election lui ke nazamu. Unpleasant list. Ë ɣɛn ke ɣɛn raan jam tï, yen ke them ba ciëër wën week. Lanë kë looi baai. Awu baai amuk. Awu baai aloi. Ayï kɔc piööc hard way sometime. Yïn hard way ayï ŋïn ku bï yïn piööc. Ke an cɔl unpleasant surgery. Ŋadɛ nɔŋ ic amaliyat kënë. Can ba këc tɔ̈ guɔ̈p yic bï nyaai. Dɛ̈t rɔt week, we mïth ke ciɛk, ke ba jäl ŋadɛ ɛn. Löŋ aye dhuk nɔm löŋ. Example aye dhuk nɔm example. Aca ŋïn nɔŋ kɔckuɔn ë bɛ̈n ku bï ku jam kä, can bï këda lueel, ke kërë cieŋ, can bï yïn ba cieŋ yïn. Ke bï ku lui twisted ku cie yic. Ee kënë acie diɛk, acie kɔc ya learning. Yïn ya learning through others. Aca piŋ Pancol Jɔŋ Kur, Pancol Jɔŋ Kuc Kur, kë lɔn cien bɛ̈n. Ë bɛ̈n ku lueel mïth. Duɔ̈kkë kërɔɔr cɔl ŋadɛ, cɔl ɣör. Nyac ke kërɔɔr en ke dhiak ke tiit ku nyin, yuku tiit mani. Yeŋö ë can ba union ba riɔ̈ɔ̈k en ka ye lueel. Acï kɔɔr bï union bï riɔ̈ɔ̈k. Acie raan töŋ week ye lueel duɔ̈kkë cɔl ɣör, en ye mɛɛn. Pa week ka yen kɔc röt piɔ̈ɔ̈c. An cï piööc wël ke lueel keek. Ku an dhiac ke an raan piööc. Can të cï tëëk yen akën dëër. Athöŋ kën Alier da, Alier Ŋɔŋ, Alier Macur. Yen ke raan thöŋ ke ye. Da. Kë ba lueel ke an cï daai ka cï gɔ̈r. Lakin ë kaar ba lueel alä, raan cie piŋ kënë, ke yen ka. Raan kënë piŋ, ke lui cie. Ai. Ë ka bï luɔi ciëër, lanë yen kënë, ku kë lueel acïn raan ca gɔ̈k, wala nɔŋ raan kaar ba lar. Cie këdï acie londiɛ. Ee kë ca ŋïn lan adë kë nɔŋ mushkila fi idara. Kë solution de idara cï ric nɔŋ kë mushkila thïn aye në solution de bɛ̈i ke idara dɛ ya. Can bï riɛɛr. We panda, an cï piɔ̈u miɛt nɔŋ week, we kɔc tök cɛn ŋïn ku jël a kɔc kɔ̈k wël aŋïn. An mɛnh kuɔiduɔn, ku acïn kë anyuɔl an adë ke an ka lëu ba ŋu lueel, an raan jam. Kɔc nyuc thook, ku ba wɛ̈ɛ̈r ban panda ba kony. Acan anyiɛɛi, wɔ cath a long way to go. Wɔ nɔŋ long way to go. Yen ke ca ŋïn ku week we panda. Acïn raan cï londe, we cï pananin acak ŋïn ka lueel keek. Kë yïk kɔɔr bï them nɔŋ wɔ ke lueel aŋën ke panda da tɔ̈ dë. Acan, acïn generation cïn kë piɛth kënë Nhialic yiënë. We generation, aya lueel, we the best generation ever in Bor community. Acan we piööc apiɛth ku mïthkuɔn aba piööc apiɛth. Ku ka ye lɔŋ civilization, ke we real civilized. Lakin kë them ku buk looi kë, lui ku käŋ separated. Social matters are social matters. Administrative matters, yeah. Political matters, yeah. Duku käŋ liep, a liep keek. Ke wɔ grouping ayuku la looi alë. Ku acïn ye thiatha yen loiku. Nɔn ka gut yen thiatha cɔl politics. Ku piɛŋkë ke nɔŋ wɔ, taban wɔ Americans, nɔŋ Democrats, ku ka nɔŋ Republican. One party, cï man Republican, aye la tek ya lɔ ka nɔŋ ŋu, nɔŋ ke ye cɔl far right. Ku cɔl kënë far left. Ku kënë aja tɔ̈ cï lee. Nyicu acan acï mɛnh raan kɔɔr bï control. Far right, anyiɛckë, aluel ke raan kok piɔ̈nde thok, raan kok ideology. Yen ë kɛ̈ɛ̈c Republican. Ɣɔn yak yï Bol luel ke raan kok piɔ̈nde thok. Yen ke lɔ ye far right. Far left lɔ ke lɔ jäl ayï mat kën yï kanitha yï community tï. Ë raan jam kɔc athöŋ. Ë kɔc ke kɔc ka athöŋ wɔ kuan tök. Wɔ lëu bï wɔ human. Wɔ lëu bï wɔ cil. Agut tënë democracy yï ŋïn anɔŋ paan right de ku anɔŋ paan left de. Atɔ̈. Akɔɔr ku buk lɔ thiëthë. Ke my advice. Ke dhöl ca yök ke bï kɔc laar thiëthë yekë. Greater yak piŋ. Greater yak piŋ en ka duŋ en kɔc tɔ̈. Ku ke thiathin yak piŋ ke tɔ̈ balaman ke thia anyuc ë cök. Ke ka ye bï jäl jɔr we, ke kɔn ke tɔ̈ ke. Duɔ̈k ke ŋïn ke woŋ raan de woŋdu. So ya luel ayï raan nɔŋ piɔ̈u thiatha. Duɔ̈k Greater Bor ŋïn ke ye kek peei. Greater Bor ka ya duŋ en wɔ tɔ̈. Ku en ka tɔ̈ ba yen ka yïn kɔc cɔl bï Bor administration. Ku Greater Bor yen ka bï lɔ ka bï wɔ ba yen, cï man wäär cïn wɔ yen state wäär cïn ba tëë 32. Kën bï yen wɔ ë ŋa, ë Greater Bor ke bï miɔɔc. Ë cï bï tɔ̈ wäär ë cu nɔŋ Greater ë kɔ̈k. Ke cu ba tek. Pa yïn, yï lööŋku, ku yïthku yï ke tɔ̈u të thiɔ̈k ke thoŋdu thïn. Acan, a lɔ, a ke lɔ thïn miäk, ke yïn kaku yök ke kaku. Ku pɛlku teer röth, ku tɛlku buk röth maan röth. Anɔŋ cï wek a kɛ̈k wën mɛnhku, ku ye kërë social, ka social ayeke kuääu. Ayeke luɔi kööny de Bor. Kɔc ë kɛɛk. Kakë idara, aye yen kɔn nyic idara. Alɔ kakë politics la bɛ̈n, ke raan riɛl nyin, yen ka ye cɔl akɔn kɔ̈u. Cï man mony ë wac, Ŋɔŋ Majuɔt yen ye lueel, I like that man. Mony Awal Aliɛr nɔŋ wɔ. Ka tɛ̈ɛ̈u akɔn kɔ̈u. Ku akɔn nyiɛc ke yeŋö aya akuma. Yen ke käŋ lɔ rɔ̈r bei ka ca dɛ ke cak lëu. So raan riɛl piööc ke röth. Ku jël akë thiin ba lueel, we cï ka juëc nyiic, we kɔc cï mac paan Bor mai, cïn kë bɛ̈r ke kuc. Lakë Jiëŋic, we nyiic yeŋö luɔikë, ku jälkë, lakë Junubic. Ca ŋën man Junub looi adë, anɔŋ kɔc kɔ̈k, apaan, aluel kɔc wäär, ye ke luel ke ka ke kɔc ŋën ke ka gur ke nïïm piny. Ye ŋa mac bɛ̈ny youth de Junub Sudan? Junub. Anyɛckë, an cï ber jam, an ca lueel rin, anyɛckë. Bɛ̈ny youth ë Bono. Ku ye ŋa duɔ̈n cie mai. Ka week tiët ke nyin. Aca nyin pɛl wäär. Mɛny ɣɔk cï man ye lueel amɛnh cï la wur, ku cak la duaŋ duaŋ ka nɔŋ kë nyic. Kë thiɛth aka cï kɔɔr duaŋ duaŋ, yakë wei mar. Wek paan tök. Cuɛi le cuɛi, ë ŋɛk ë manhë. Wɔ kɔɔr mariir, bï bɛ̈n bei kɔc bï yï ciɛ̈t Lual Matiɔp pi siasa. Pi yuïr kɔc yuïr. Gɔŋ ca cie, ma jöŋ jɔk riɛl man wäär në gɛm en, ma gɔn kɔ̈ɔ̈t, abën agut Taban, ŋa. Yeŋö ye ke kɔ̈k ke wɔ cɔɔl dal, ku ye wɔɔk ke ye röt til, bu kɔɔr rir bu ke bɛ̈i bei na. Kɔ̈k ka tɔ̈. We cï wɛ̈t ŋuɛ̈n kuɔn ka cak ŋën kë cï looi. Atɔŋ thɔ̈ɔ̈r abï tiaam. Alɔ bï thuny piny cï luth. Lɔ lir mony dhɛl. Ke tit arëp abï arëp cuɔ wei Madiŋ. Ku cuk ke wei ɣɔn kɔ̈k. Ku bï ke nyuc ke wäär bï baai cï bil, atɔ̈ cök man. Atɔ̈ Kiir Mayäär cök. Acan raan yïn lui weye, acï päl wei, looi en yiic. Ë cak yende, ka cïn raan riɛɛr, ka cïn kɔc ke ye kɔ̈u. Kɔckuɔ tɔ̈ ë kɔ̈u man, acak ke guɔ ŋën. Kë loikä. Pa ke we, luɔikä ëtök. Acan ba ciɛt ke wɛ̈t kuɔnkä. Anyuc man aca ŋën ke yï Makuëndït, yï Kuɔldït, yï Deŋ Dau, yï Deŋ Dau, yï Mama Nyandeŋ wäär cï lɔ bɛ̈n. Ku jël ake ke kɔ̈ tɔ̈ ŋadï kɔ̈. Ku akuma ë yï miɔɔc ëköölë, alë ka nyiɛɛi yïn. Ku ka piɛth bï nɔŋ raan tiit kɔ̈, ka däk ke cï le gɛm roor. Duɔ̈kkë daai la na däk ku cï jäl gɛm roor. Ku akën yiɛ̈n raan ke en ke piɛthde. Raan cï gɛm ë ku thiɔ̈k ke yï la kör abïny. Thaade yuëër. La ba la cam. So, thiɛth ake yï cam aya. Anɔŋ raan cï nyin riɛɛr acï la dɔm bei. Ka lui ya. Yuku gam. Wek an cï jam arëët, ku ka nɔŋ purtha de cï Nhialic ba yiɛ̈n a, ke lëu ba dhil jam, Ku lakin unity ë paramount. Agut kë yak ŋiɛ̈n cɔl Jɔŋlei, acä piŋ kɔc aa jam thïn arëët. Acie Jɔŋlei wël ë mïth. Kë cɔl Jɔŋlei go 1925. Yen ke go yï Misriyin kënë Lëŋgëlith, yï kaŋuc cie taban. You know, anɔŋ raan jam, aluel ŋɛk kɔc la riɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k, anɔŋ raan ye ɣɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k jɔt ɣɔn. Ala ka jël anyic ku luel, go ka luel ka cïn miɔɔt ye col. Go luel ye miɔɔt col ye wëŋdeu. Kɔc cɔl Lëŋgëlith kënë Misriyin. Alë bï dan raan dɛ̈ la ku dɔm ke ku len ke cut. Jɔŋlei ë le Misriyin ŋadï cuɔt Misir. Acan ë kër gana Suez, wec ë Suez Canal aca ya piŋ. Acan bï ya take free le go luel, "Wo yïn ca yiɛ̈n ŋadï." Jɔt Junub ku lɔ looi kë ŋadï go yöt thïn. Bï ku looi ya. Nyic kë cï kɔn looi anɔŋ kë ye cɔl rɛy Misiri. Ajiël kɔɔr bï ba tuɔl man bï. Rɛy Misiri të kɔn ye bï gur thïn ë Malakal. Ku bï ku looi thukul ye cɔl madrasa Jɔŋlei la wël ya. Jɔŋlei la wël, la wël ya. Thiëëc ke kɔc dïït ke tuɔm ke thiëëc yak lup ba piŋ. Ke tɛ̈ɛ̈u piny Madiŋ, yeŋö kënë Jɔŋlei a wël ya, bï tääu piny Madiŋ, yen panda, yen ë cie yen. Jɔŋlei Canal. Agut wäär len ye bɛ̈i, ë dɔm riɛɛr, acan bu bɛ̈n, acan wäär dhaman Nimeri. Ë bɔ̈ ku yïn wɔɔk madiriat ke diäk, madiriat ke diäk kɔc cë. Ë ye Wau, ku Juba, ku Malakal. Ku bï ku luel yen ke rasa bita, rasa Majlis Tanfizi Ali Executive Council wäär yen ku maŋ Kolobel. Ke yen nɔŋ Kolobel taban ë marir, marir dɛ̈ ya. Go bɛ̈n ku ŋiɛn ya. Go luel, okay. Ɣɛn bï ŋadï kɔ̈k. Provinces, aye cɔl province, ka jɔ ya counties man. Ë bï lɔ thïn. Ku bï ku cie madiria dɛn Jɔŋ, ye cɔl madiria Gana, ba ke lɛ̈k we. Ë cɔl madiria Gana Jɔŋlei. Gana Jɔŋlei. Ku bï ku jiël kɔ̈k ya benefits. Jiël ke ŋadï go yök ke Akobo, go yök ke Bibor, go bɛ̈n ku yök ke ŋadï. Ku ka kɔ̈k ke kɔɔr pïu ya. Ë yen ya. Yen ke të cien bï ŋadï, cien bï bɛ̈n. Lake dïn abï jɔk, aluel Nimeri wɔ yen Gana Jɔŋ, yen ke ake eren. Raan bï kum ɣɔn, ë bï Nasir Loro, ke raan ë mony Baria, acan dhaman ɣɔn yen kɔc kuany bï. Yen ë ka. Ë luel ku ke Jɔŋlei dɛn tɔ̈ wɔ lɔ̈m ŋut ye tɛ̈n. Yen ë ŋadë de cï, ë cï Nuɛɛr lueel, ku lueldu ye yak bï kuany Jɔŋlei yï ku ŋuɔn yen. Ë cï Murle lueel ku ŋut da yök thïn yen ë wɔ bï, yen ë cɔl Jɔŋlei. Ke cɔl madiria gam ë Gana Jɔŋlei. Cï Nimeri ë lui kënë Shumal, kënë ŋadë, kënë Misriyin. Ba wek panda. Duɔ̈kkë kë cï raan de looi cï gɛi kɔ̈u, duɔ̈kkë bɛ̈n ku wɛl ke ku tääu ka kuɔn thïn. Cakë tɔ̈u ya, agut manë. An cï bɛ̈i kɔn nyou Madiŋ, bɛ̈i ke Shumaliyin acan Gana Jɔŋlei. An cï ŋu kɔn looi acan ŋiɛ̈n. Ku ɣɛn an jam. Acï Gana Jɔŋlei cï wɔ dëër agut man ke kënë wei. Ke wɔ ka bï jɔ nyuc wɔ generation, ku buk ŋiɛ̈n bï ŋadë adë, buk pïu ku organize wudë. Ku yen ke ke lɛ̈k week, yen ke yï bɛ̈ny Jɔn, yen ë la rɛɛc wäär. Ku thiik yak daai, yak kɔc kuany cök. Gana Jɔŋlei, yen ka bï rin ke Jɔŋlei nɔŋ wɔɔk. Ku jɔ cuar wei. Bï jäl mapurut bï ya madiria Ganal. Go cɔl Gana Jɔŋlei. Ka yuk ke lueel ke wɛ̈tkä, bär ke ala reference nɔŋ kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k. Yen ke tëde. Ɛn cï thök ɣɔn week, ku ɛn cï daai comment kuɔn, ku ɛn raan bï jam ɣɔn week, kɛn ye member de paanduɔn. Ku ɛn dhadu, aca nyic. Lana de ke nɔŋ ë këdiɛn bɛ̈i, ba lɛ lueel, ba ciɛɛr ɣɔn week. Ku ɛn cïn ŋadï, ɛn cïn kë bɛ lueel, ɛn cïn riɛɛr ba lueel akën a looi. Ai. So, ɛn cï thök. Thank you. Thank you. Thank you, panda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku jɔl a rin kuɔn ke paan Bor. Raan cï bɛ̈n, an Emmanuel Agɔŋ Kun Kuɔl. Ku Doctor Butrus, aca muɔ̈ɔ̈th ku jɔl a wël cï ke lueel, aca ke piŋ ke we mïth Bor. Kë ba lɛ̈k wek ke, ë cu them në lanyde kɔ̈u, ke lanyde cï lui. Go lanyde go luɔi use. Në ŋö ë kërë baai ke kë jiɛɛm en, ku jam ke raan dït ë community Bor. Acï jam, jän, Lejna 45, yen nyiɛckë tɔ̈ ke Lejna, ya kut töŋda tɔ̈ ke Bor Mushtarak, United States, ku Canada, ku Australia. Acie en jiɛɛm en. Ajam ke raan töŋ kɔŋ ŋuɛ̈n ke community Bor. En ke jam jiɛɛm en kënë. Ku yen acï jam në kë le yen ku luel lɛ lɔ luel wulɛ. Ajam në observation cï man në yen cien lueel. An rɛ̈ɛ̈r tëtï maktam de cien tëtï në. Ku wël kɔ̈k aya ke piŋ. His observation, ku jɔl a piŋ cien piŋ, en ke jiɛɛm en. Acïn raan cï lar në kɔc Bor, ku acïn raan nɔŋ kë cï lɛ̈k en, lakin, të ye ŋɛ̈n en, ye ŋö lë bï ya solution? Hal bï bɛ̈n në ye kënë, cök, kɛ̈ɛ̈k cïn, kɔc mïth Bor. Kën ke röth piŋ në ajuɛɛr yic, ajuɛɛr Lejna. Kë lɛ̈k wek ke, anɔŋ kë cï lueel wën, lueel ka bï naŋ gurum ŋuan, au gurum diäk bï tɔ̈ në bɛ̈i yic. Gurum abï tɔ̈ for certain reason, anɔŋ kɔc wën lë ben ŋɛk kën tɔ̈ në këden rɔtde, ku ka cie kuɔn. Ɛn personally, ɛn cï bï lɔ, ɛn cï bï lɔ, ɛn awɛɛr. Të ŋɛi kɔc aa ka nɔŋ të leer ke thïn alë, ɛn cï bï lɔ. Në ŋö kɔc kɔ̈k wek anyic riäŋ cï rɔt luɔi ɛn wäär. Ku ɛn bɔ̈ manë anɔŋ 2 weeks manë, bɛ̈ndiɛn la ɛn dhuk Uganda. Kënë abä gël abä ɛn cɔc cï lui participate ka community Bor manë, ë lɔŋ riääk kënë. Ɣɛn kɛn ye raan observer në jam de Doctor Butrus nhial. Ku ye ɣɛn we mïth Bor, ke ka cie too late. It is not too late. Acan bï panda bï kuɔ̈t yic. Ku bï panda bï luui në tök, cï man thɛɛr ye luui në tök. Acie too late. Acie too late, acan bï decision bï looi. Ke yen maktab yen ye kuany, ku yen ye tääu në kɔc nhïïm tueŋ, ë bï daai në ka community, ku ë bï daai ke nyin në community cï tääu në kɔc nhïïm. Yïn bɛ̈ny Ajak ku jɔl a board of directors. Responsibility atɔ̈ wecin. Anëŋ kë bï community tïŋ, ke tɔ̈ wecin. Acï tɔ̈ Majaŋ Mac cin, acï tɔ̈ Nalir Maguën Apɛɛc cin, acï tɔ̈ në Mamuɔ̈r Ajak cin, ë man ke Mamuɔ̈r ë candidate, an cï jam ke bias. Acï tɔ̈ ke cin, because cï raan cï yen musuɔl ya community. Wek alë bä kë bï community kënë tïŋ, wek alë bä ye looi. And you are still having this chance. Then bä community bä kony. You can call off the meeting. Ke last resort, cï man de cie Doctor Butrus lueel, të cien hal në proposal cï ke ya lueel. Ke wël bä meeting alɔ ke bä tɔ̈u, ku bä kaŋ mat ë ja wël. Na ca bä mat, ke election bï jäl aa ke ciëën. Acï raan peei në Bor community, mïth cï ke piɔ̈ɔ̈th gur, ke luel ke ka kɔɔr bï Bor community luɔ̈ɔ̈i, acï raan nɔŋ bad intention, ë bï paanden bï luɔ̈ɔ̈i, bï luɔ̈ɔ̈i yen ke den tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th. Aya kɔc kɔ̈k wel bä kë raan thɔɔc ku gɔ̈k ala ku bä nyaai. Bä nyaai ka kuɔn ë bï cuɔi akë mec. Në ŋö? Alijan cï ke looi ku ka tɔ̈ bara, acï tɔ̈ in ŋadë Bor community, thöny Bor community. Acïn raan thiëëk keek, atɔ̈ man a lui, ku acïn raan thiëëk keek. Ku acï lë bïn ke röth, ben ke röth acï piŋ. Cuk ke nyaai në jam de election yic. Nyaai ke thïn kënë. Ku jam ke ke leadership Bor community yen jiɛm wek. Akar ke ba resolve, ba solution bɛ̈i nɔŋ ke ka ba kek ba la yök bï. Nyiɛc ke köl wäär cï kɔc jam baai. When you reaction cï röth looi, abï kek ba la approach differently. Lakin mäl ke ŋadï, nyaai ke kënë ŋadï, ke e dɛl bï ka ke Bor community lë bï ke geer yic. Yen ke my advice kënë, abun bï lɔ ke mïth Bor, they will serve you, abï wek la luɔi ka ke wei, cï man yï ke ke looi wën thɛɛr. Lakin ɛn ka nɔŋ riääk, acan muɔ̈ɔ̈diɛn dhith ɛn aca piŋ wäär. Ë nyin jäl Uganda, ku ka cu tɔ̈ɔ̈u në yic thia, ku cï wa lɔ̈ŋde looi, wa dhiac wa looi lɔ̈ŋde manë within a couple days ëtënë. Kënë bï ɛn cɔc cï lɔ, ba ya participate ka ke Bor community. Lakin të ya wek kɔc piŋ, kɔc dït kuɔn ke Doctor Butrus, bɛ̈r ke wël ke bɛ̈r kek study, ku bɛ̈r kek bɛ la ŋiɛ̈n, ku bɛ̈r ke thiëëc ya nɔŋ kɔc dït kɔ̈k. Acan atɔ̈ tënë, Doctor Akec Marhar atɔ̈, Nyuɔn Akuei atɔ̈, kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k atɔ̈, cï man tɔ̈ yï Col Rɛ̈ɛ̈c. Kɔc dït ke Bor community, Deŋ Mathayo Kuca, kɔc dït kɔ̈k community atɔ̈. So, kɔc ka lɔ bä kek a thiëëc në ŋen kë loi rɔt ke kërë US, ku kɔc kɔ̈k kɛn ke kueen, among others. Ku abun, na alë bï naŋ röörden ya kaman community, acie lɔ̈ŋ ëtök. Alë bï naŋ kë luelkë, kë yïk ŋen, kë bï paanden be kony. Wek, we cä ke leec në piŋ cï we piŋ, ku tɛ̈ɛ̈kë message, tɛ̈ɛ̈kë bï Bor community, ku kɔɔrku buk kony, ke wa duku piɔ̈u thok, duku tääu. Në ŋö acïn raan lui own, I, all of us, wɔ ka lui, wɔ ka kɔc Bor. Raan jäl en na riääk ke këde riääk yetök aliu. Na piɛth ke këde piath yetök aliu. Wɔ wɔ mïth Bor wɔdhia. Ku raan, each of us anɔŋ ŋadë, anɔŋ his obligation. Lë ben community luɔi capacity tɔ̈ kënë yen. Yen ka wek, we cä ke leec, ku ke bï Nhialic bï tɔ̈ kënë week. Anɛŋ dit ke bu jäl tääu ku bu ŋadë bu thiëëk. Thank you, thank you, good. Ku we cä ke muɔ̈th, we cä ke leec, an Emmanuel Agɔŋ Kun Kuɔl. Raan nhiac jam ë Doctor Butrus Nhiany Ŋɔ̈ŋ Jɔk. Ku ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n community, ku ke jam his own observation, ke raan töŋ në kɔc dït. Ku cï jam në legend atɔ̈ en anɔm, legend a 45. Tɔ̈ en anɔm. Acie en a jiɛm en. Këde në gɔk kënë atɔ̈ jɔ tɔ̈. Okay. Ɛn bï din tök ba tääu, ku tääu për pan ne dɔk ku jal ke temu atɔ̈. Ku thok da wai. Tɛ̈ɛ̈kë piny message. Agut cï leaders wën tɔ̈ në ke Bor community, cï man tɔ̈ leader Bor community Australia ku Canada. Alë bï bɛ̈ny ajak ke ka consulted ya kaman, në ŋen kër Bor community loi rɔt, can bï the support bï gam ya kaman. Tääu din tök tënë. All my visual references are organized and archived in Dropbox. Kuany Mariar. Kë piɛth pan athɔ̈ɔ̈c cï nɔm dhetem, en ka lɛɛc ë Junubi, ca leec Abuɔɔrdït ku Juet Kɔlian Kuɔŋ Akuec, ku Pathuyith ku Biöŋ, kë puɔth aca piɛŋ pan athɔ̈ny dak alɛn ë daai. Raan ë kë piɛth lɛɛc aye dhul ë, alec Kuɔl ë nyuɔɔn ë geu raan ë mɔny acï Kuany Mariar. Kë piɛth pan athɔ̈ɔ̈c cï nɔm dhetem, en ka lɛɛc ë Junubi, ca leec Abuɔɔrdït ku Juet Kɔlian Kuɔŋ Akuec. Ku Pathuyith ku Biöŋ, kë puɔth aca piɛŋ pan athɔ̈ny dak alɛn ë daai, kë puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït, kë puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït. Yen ke ŋɔ̈ɔ̈r ë Deŋ Wolor ë riɛi, Deŋ Atëm Mabiöör Wolor, ma dak piŋ piny nɔm. Kuɔl athɛɛr ke thiëër ku rou lok ku ŋɔ̈ɔ̈r wun Kuɔl nyuɔɔn wun Kuɔl Maam Luan. Yen ke ŋɔ̈ɔ̈r ë Deŋ Wolor ë riɛi, Deŋ Atëm Mabiöör Wolor, ma dak piŋ piny nɔm. Lok ku ŋɔ̈ɔ̈r wo Deŋ thok bek Deŋ Agut Puɔt Mabiöör Matok, ku gut ajer kol col ayɔɔk, wun adhuëŋ acuŋ aarec, wo gup abac, ku wo muk tɔŋ guadeet ku diir. Majök ë ri yɔc kɔr yɔm, ku anyiɛth anyin akeny ë kuac, ku theny aman gen Kuɔl, ku Deŋ Agut Makuei Deŋ nyuɔn ë geu, ku aluɛɛn adhol ɣɔk, të piɛth ɣɔk wei nyuɔn wɛɛt thiaak ë kueer, ben ë ya dek. Jɔn ë kam de ku diɛɛr ku lai ku raan, en ka lɛc jän Abuɔɔrdït. Kuan ë dhil nyuɔn ke puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït, kë puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït. Raan ë kë piɛth lɛɛc aye dhuk lɛi, alec Kuɔl nyuɔn ë geu raan ë mɔny acï Kuany Mariar. Kë piɛth pan athɔ̈ɔ̈c cï nɔm dhetem, en ka lɛɛc ë Junubi, ca leec Abuɔɔrdït ku Juet Kɔlian Kuɔŋ Akuec, ku Pathuyith ku Biöŋ, kë puɔth aca piɛŋ pan athɔ̈ny dak alɛn ë daai. Raan ë kë piɛth lɛɛc aye dhuk lɛi, alec Kuɔl nyuɔn ë geu raan ë mɔny acï Kuany Mariar. Kë piɛth pan athɔ̈ɔ̈c cï nɔm dhetem, en ka lɛɛc ë Junubi, ca leec Abuɔɔrdït ku Juet Kɔlian Kuɔŋ Akuec, ku Pathuyith ku Biöŋ, kë puɔth aca piɛŋ pan athɔ̈ny dak alɛn ë daai, kë puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït, kë puɔth kaak ë yut ë gur athɔ̈ɔ̈c ë, ama kuanda le jal ë ku baai dït. Acïn kënë piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c. Majöŋ Kuɔl nyuɔn ë bɔ̈ gɛu Abuɔɔrdït. Jɔl your wrapping statement jɔl lueel. Kë ba dhiac ke lueel we panda. Raan cï piŋ, ku raan bï la piŋ, ku raan bï la gäm raandë bï piŋ, we ya ke leec. Aya luel ayuku generation jadid kënë wɔ generation da. Kë cɔl Facebook yak piŋ. Anyic use ka kony kɔc. Dɛ raan cï jam paande ku bï piŋ kɔc kɔ̈k. Kën aya yök ke piɛth arëët nɔŋ wɔɔk. Ke ye message diɛ. Aya lueel a wɔɔk. Atëëku tök ke wɔ lëu ke riric ke loiku. Aca lueel nhiaar wɔɔk min bï kɔc tueŋ wäär ke loi idara da le në nukta bɛ̈i Malakal ku bï kënë ŋänë Mangala. Ku jëlkï thou ke kɔc ke cï man yen yï Deŋ Malual yï Macäŋ Deŋ yï ŋa. Anɔŋ 74 years. Apiɛth daai kë cï kɔc ke lɔk ke cök cï looi ke run ke yic. Wɛ̈tkë raan ë ba daai të bï en thïn. Aya lueel ke kɔc kuäär baad Macia, thon Macia ku Deŋ Malual. Awa cɔl riëëukë. Because what you are sharing in a human life. Because always raan nhiar raan, cï raan ë nhiër kërac. Lan ë le, aluel Nhialic dït ku luel an, ë cak raan ke thɔ̈ŋ rɔt. Ke yeŋö ba jäl mär raan ëmënë? Aa ka ken ye ke ŋäc looi, ka jiël yïn ë ŋäc. Lakin ayï dhiac ke wel, ba wel ë raan, cïn lɔ bï yiëndë. Kë thiin ë ca lueel wënde, ya lueel aweek, we strong generation. An tɔ̈ we we tënde, an tɔ̈ America we we. Ku kë ye wɔ wɔ thok, ye wɔ wɔ thok der. Kɔc ka ye yen pursa cï röördï lɔ baai. Ku nɔŋ röt thii piɛc ba bɛ̈n, ka yen pursa bï ka ke looi. Ë yic ka cɔk we riëëu keek. Aya gɔl wur Aŋakuei. Kɔc mac ɛn amïth. Cï man kur thoŋ Bor ë meth. Lakin ë meth run, lakin acie meth wisdom. Yela kɔn legend adɛ̈t dɔk ye bɛ̈n. Young guy. Meth arëët. Lakin acie meth, lana kake dït acï ke looi. Kë kɔɔr ku buk looi, yuk röth piŋ. Kɔɔr röth piŋ, ke ka la piɛth looi. Nhialic ë wɔ yiɛ̈n capabilities juëc arëët. Kë tak, luel akëriëëc ëbɛ̈n rɔt gɔl wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈r cït kë lueel, ku lok ku utilize nicely. Ku cu tɔn yic. Ŋa lueel en? Ë ka lɔŋ kë kuany ku thïn. Ë kënë acie kitab siasi, acie political statement. Acuk a social statement nɔŋ ɛn. Amanë, ë ba lueel a pïïr ë gɔrɔ, mujtama ke ke tueŋ. Alam bɛ̈n a mac mujtama, gut kë dïït ë cɔl mujtama al Urubi, Europe community. Abɛ̈n world community dïït yen mɛi UN. Aŋiɛc ke kɔc tɔ̈ UN kɔ̈u, aa kɔc dït kɔ̈k. Ku week, lɛ̈k wek kënë. Nhialic ë wɔ yiɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n, mïthkua atɔ̈. Aya lueel akɔn ye lueel kɔc juëc. Ayï Nhialic lueel an, nɔŋ dom dïït cï gäk ke cï kɔc cie looi yen, yen ka ya lueel atɔ̈ Bor tɛ̈n. Acie paan töŋ ë ŋɛ̈n ke nuɔɔk woŋ tɔ̈ ke we wɛ̈tkë. The kind of the cattle tɔ̈ kën week. Just luel ke ka yen ke we cäär yinkuɔn. Ë ye. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ. Lai, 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 ke tɔ̈ we ke riɛn nɔŋ yï miir, yï ŋu, yï ŋu atɔ̈ yen ke we kɔ̈th thiɔ̈k. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ, rɛ̈i, yen ka Monsieur Sudut set. Bɛ̈ɛ̈r ke lɔ ŋu? Agut miɛth bï puur. Ku bï ku yïn wa salam, we cï röth nɔ̈k. Yeŋu de cï döŋ wɛ̈tkä? Ya luel awuɔɔk. kë cï Nhialic yiɛ̈n wɔ, lazim buk luɔi. Gäm ka cä baŋ ën panda. Manë wek yï manë thöŋ ke röth kɔ̈k thöŋ kënë wek ke generation. Diɛɛr kanitha ku yakë cak, ku wek aake cak käkuɔn, ku wek aake diɛɛr, ku cï man looi Mabiöör Jɔn baai ëmën. Kakë yakë ŋïn. Aluel aka kɔɔr ba dom paandu riɔ̈ɔ̈k, ka yen mac. Ku gol ayiëŋ jiëë thok, ku ba lak lim, ba la ba yöö lim yen, ba të bï nin thïn, ku të bï ben ŋadï kum. Cuëcku paanda bï la nhial. Aye cuëc ë löŋ ku piŋ röth. Acie ajiër, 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 ajiër cïn kɔc yen ye pïïr. Aya ajiër nhiaar kɔc. Yen ka kɔɔr wɔ ke. Yen ka ye wɔ jam. Kɔc kua cak ŋïn, ama ŋɔ̈ɔ̈r, aloi ke nɔŋ ke bukra, ke mia. Themku röth, buk röth aa luɔ̈i ke yïku lueel bï wɔ la dik. Manë acan ë yomdiɛn kar ban ka ciɛn ke lueel, yen ka ŋän ke këriëëc ëbɛ̈n manë, e kuany ke ŋu, ke education. Ye kam kɔ̈k agriculture, ye kɔc ke de kɔ̈k medical, ye kɔc ke de engineer, ye kɔc ke de gak, kɔ̈k yïn de. Wɔ kɔɔr buk societies kua looi wɛ̈tkä. Cam buk röth aa kony. Nyic raan cï society looi, yen ke thiɔ̈k kënë ke ye cɔl civil movement, ya kɔɔr dhiɛl baai ciö. Acan nyic ABC in agriculture of woŋ, nyic ABC. Nyic ABC of everything. So we are civil people who can move human being to improve human being into the better life. Ai can ni kë cɔl ŋɔ̈ɔ̈r acï kë raan gak wɛ̈t kë lɛ̈k wek kënë. Ba ŋɔ̈ɔ̈r acï kë raan tök ke lɔ, jɔ kɔc lɔ ke cɔk. Duɔ̈kkë röth ë daal, an, da, ya bï waŋ ade nɔ. Wek ŋäärkë, cathkë. Dɛ̈t rou ya. Wä tɔ̈ wän wät amɛ̈thkuɔ. Ë purtha buk röt nyiic. Padaŋ ë cak ŋïn, wä kuan Padaŋ gak. Wä ye. Bɛ̈ɛ̈r kë ba lɔ, këdït cɔl Agaar, kën wuɔ̈rkë atɔ̈ wɔ yiic ëbɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈r kë rɔ reek ke ye nyin atɔ̈ wɔɔk, abï lɔ Malual dït Jiɛɛr Nya, Bɔth Anyaar, aa kɔckuɔ. Ku jël akuan ë Junub tɔ̈ kën wɔɔk. Kɔc cieŋ ke riëëu röth ke ka pïïr. Ɛn, anɔŋ kakuɔn cä ke gɔ̈r de we, ka kɛn ke ŋïn, ku ɛn ë cïn piɔ̈u ba ke answer. Lanë këdiɛn ë luɛɛl acie political statement, is just like a social statement. Ka yïn ya, raan cie piŋ abï piŋ, raan kën piŋ ke le nyuɔ̈th, aca nhiaar ke cɔ piŋ raan dunda. Ɛn anɔŋ de tit akɔ̈u bä lɔ, raan ke cak ŋïn abun Agɔŋ Kon. Yan, yen manë, nya cï ŋadï anuan, ŋadï diɛ. Guɔ dɔc kɛ̈r nɔŋ yen luɛl akat. Aca jäl guɔ bï kony, cï bï ŋadï ya. Acan ɛn cie lui ŋö live. Ɛn kuc tactics, lakin acï bï looi tactics de telephone da yen ke cak ŋïn, ku acï ciëër nɔŋ week. Abun ayïn ca leec, ku Nhialic ye këriëëc cɔl liu rɔt. Ku ka cïn kë riääk ke kuany cök. Yïn ca kony, ku yen ke caŋ de wɔ bï rɔt kony, ku yen ka yak yuku lɔ̈ŋ panda. Acïn raan rac, ku acïn raan piɛth. Aa kɔc kë röt piŋ ka rɛɛc röt. Kɔc ke kedhie amiäk kɛckuɔ. Wäär 2001, wäär bï we, acïn kööl piɛth cït kënë nɔŋ wɔɔk, buk nɔŋ mïth akɛc thiikuɔ, kɛmkuɔ. We cï be ram mïth man, we cï a families, we cï wɔ jɔu, wɔ mit piɔ̈th week. Piɛŋkë röth, generation ë rɔt piŋ. Yen ka yen lɔ tueŋ, yen ka yen nɔŋ leaders ke. Ku leaders tɔ̈ kën week akën kɔn bɛ̈n. This, believe me. Wɔ ke require, ë leader në wɔ ke require kɔc juëc. Lakin wek man we lëu akurduɔn. Nhialic kenë week, yen ka yïn abuna. Okay. Yen good, yen good. Very good. Iya, na, jal thok. Kum cuic de Bor. Panɛ̈t ye gɔk. Yede. Na yiëndë ye ŋu ŋic raan nɔŋ wɔk. Ye piny ya nɔŋ kum cuic aye raan. Ma raan tɔ̈ thïn, ŋun ke cuic ë gɔk. Yen ke rɔ̈k alueel de kɔc wät amäth kuɔ. Aiwa. Man col Dau Majöŋ dït. Aiwa. Alueel ke cɔl mät yen ke thɛɛr juɔ̈r gɔk. Juɔ̈r gɔk. Apiɛth ye ŋu mushkila da bade. Ye kë lëu bï ya lɛ̈k röt wɔ pɛ̈i. Anyic aka yen. Wɔ kuan tök. Aiwa, wɔ kuan tök. Ka mɛ̈th ke yen ku ken ke thöl juɔ̈r gɔk. Ken ke këda. Ken ke kɔɔr ku të wën bu yök acï mar, aca jäl mar ŋadï diëëu. Jam diëëu. Ka cie kakë. Paan yen kɔɔr raan tök cɔk ŋäär, yen ke paan ë cil. Kɔc acie röt, kɔc acie röt cil. Kɔc aa rëër ë dït. Anhiɛ, aca thɔ̈ɔ̈c, acï lueel anhiɛ, ke cïn kë dït, aca thɔ̈ɔ̈c, cïn guɔ jäl, kërë pan ë diëk, ko, de gɔ̈k. Yen ke cï bɛ̈n. Gɔ̈k ye, yen ke cin cuc, yen ke marir ë Bor. Yen ke marir. So, ke wɔ, jɔku röt mär, pinydiɛ̈, ku lɔku duɔ̈k ke rou. So, nɔn, Mapiöu Mun, ee kööldu kënë ya. Yïn ca leec, yïn cï paanduɔn aca kony, ca muny yen. Jam tɔŋ, ee kë bɛ̈n ku thök, abï thök awɔ piɔ̈u ba miɛt. Ku wɔɔk, acï Nhialic ke kony. Kën Diktor John kën bɛ̈ɛ̈i, yï kua luɛɛl. Kun piny ban, kun piny jɔŋ lei, ke cɔl mat, kun ke bï yen piny kuɔn. Yen. Ee yen kënë. Wën Majöŋdït acï kër pan nɔm, akër paan cäŋ. Ai, Diktor thok. Yen kekënë, ke cɔl mat yen kek thɛɛr de kɔc kuɔ, juɔ̈r gɔ̈k. Ku ka cï lueel në ka cïn kë piɛth, ka cïn ya thɔ̈ɔ̈c. Man atuk kakë ŋɛ nɔŋ riɛɛtde. Yen, ku acï lëu bu röt cï piŋ kë thiin koor, ke cɔl muthuɔlë. Ku ke tök yen ka luelku, ke ɣɔn yïn Nuɛɛr luel ka bï bul ku abï nyɔu. Ee bï paan Bor bï luɔ̈i. Yen ke luelku. Adäk kek wɔ kënë, të tɔ̈u wɔ ke wɔ ye mïth Bor, ke ka cï lëu bï wɔ kɛ̈ɛ̈k. Ee bu panda bu luɔ̈i, ku riɛɛr tɔ̈ kenë wɔɔk acuk lëu bu baai, bu wɔ nhïïm aliääp, wɔ kɔɔr bu wɔ cin mar. Week, we maktab, we dhiac, we lim keek, we nɔŋ power, ku we cï Bor community, we piɛth nhïïm nhial arëët. Lëu bï we anything ba looi your capacity, can bï paan Bor bï tɔ̈ in unity. Leaders ë jam. Au wɛ̈t amäthken, ŋɛk ë manh ë jam ke ka baai cieŋ. An gɛm message nɔŋ bɛ̈nydɛn Akutnhom, Diktor Aŋuŋ Quality. An bï jäl jam direct ke köölë. Yïn ë dɔ yuɔ̈u ku lueel, yïn athiëc ku lueel yïn ca, yöŋ ca looi. Anɔŋ të bïn kënë yöök, en ke ke cuk lon, en ke ke ca looi. Wën ë kɔc tɔ̈ kënë ɛn. Panda aŋɔ̈rku, cï man tɔ̈ yïn enɔm, yïn diktor. Kë piɛth acie moony, ee kërac ka ye moony. Unity da, Ë Paramount Chief, ë Paramount Pony. Acï lëu bɛ̈n pol. Union da, yen ke wɔ cɔl lëu këriëëc. Ku yen ke wɔ thɔ̈ɔ̈ŋ wën kɔc juëc kɔ̈k. Bor jiël a kɔc ke dëthit. Lakin ee kë yuku looi. Ba kë lɛ̈k yïn, dun piɔ̈u jiëth mïth ka atɔ̈ Albab baai abï cö. Acan yïn thaar thok, yïn adɔc, yïn ayuɔ̈u, au kɔc dït kɔ̈k ka ayuɔ̈u, ku dɛɛr athok. We panda, we kɔc jam, kɔc dït tɔ̈ tï a käŋ nyic, yïk nyic de. Acïn kë ye kum nɔm, acï Bible lueel, duɔ̈kkë wɛ̈ɛ̈r Nhialic, duɔ̈kkë kum nɔm. Duɔ̈kkë wɛ̈ɛ̈r Bor community kum nɔm, acan cï bï piŋ. Wɔ serious bu panda bu support. Panda cï lëu bï riääk ke wɔ tɔ̈ thïn. We lueel kek, ë ba ke la ŋën, ke yom 28 ken bɛ̈n. Yom 28 bï bɛ̈n. Yen ka bï ya yom cuk kɔɔr. Agut ku le bɛ̈n. Ku ŋuɔt ke we ŋadë. Ke la ke nyuɔ̈c ke ku luɔi ke kënë discuss. Ke yïn raan adë ke wɔɔk. Acïn maktam kuany, ku kuany Majak. Ku acïn maktam le kuany Ajaŋ Gäi kënë kɔp la kɔ̈ɔ̈c Iowa. Ku lak nyuɔ̈c ke we kɔc cï lɔ ku luɔi ke discuss future de panduɔ̈n. Cie wɔ guɔ a kɔc cï lɔ ca tem. Ke yen luɔi ke discuss ku pɛl ke cɔl election. Kënë alɛ̈k week ya, yen ke ja lɛ̈k week. Lakë ku duɔ̈kkë wecin kɔn tamper. Ba la kuany ku bɛ̈ɛ̈i ke makdɔp. Lɔ ŋɛk kuany ku tɛ̈ wec ë puɔ̈u. Ca ŋïn wäär Australia yic bï riɛɛr, wäär cï nɔŋ maktam ŋɛk ku maktam ŋɛk. Cï wën Kuɔl Malith ë bï tääu nɔm ke kɔc ŋɛn, yen ke dhiac yic la yen ya. Duɔ̈kkë jak. Aca ya ka cïn kë luɔi kë, ke të cï wɔ lɔ lak nyuɔ̈c kë. Ku bɛ̈ɛ̈i ku luɔi ke discuss, ku bɛ̈ɛ̈i ke statement duɔ̈n bei. Ku yen ke caŋ de nɔŋ Majak, Majak Many Gäräŋ, kun de ye piɛŋ, nɔŋ en ben këdiɛn yo. Okay, ke yen ke ka de ka lɛ̈k ba lueel kënë, nyuɔ̈c kë, ku ka cï raan ë tamper, panduɔ̈n ë panduɔ̈n. Paan mamadu ku cï kɔc kɛ̈ɛ̈k thïn, ka cie wël yic bei. Acï wël yic bei. Panduɔ̈n ë panduɔ̈n kuɔmkë. Yen ke kë cï raan cï tɛ̈n ba lɛ̈k week. An cï thök ke gɔŋ kon abï jäl bɛ̈n, yen ke kë kaar ba lueel, aca lɛ̈k Diktor Aŋök, ku aca lɛ̈k bäny wäär ku cï ke kuany nɔŋ yï yen yï Pancol Jɔŋkuc. Ke kɔc ke dhiëk kɔc wäär cï ke kuany, Bor atɔ̈ cï manden. We ba bɛ̈n, awe piɔ̈ɔ̈th miɛr, kööl be we bɛ̈n, aba ke bɛ yök. Ë teer, kɔc atɔm teer dhïn nɔm, ŋɛ kɔc akueth a loi kënë, ke luel ŋɛ ka cï kuɛth wut, ku kɛ̈ɛ̈k kɔc, alë ka lëu ë lo. Yen ke cuk looi aba piöö, yïn Diktor Aŋö, anɔŋ purtha, ke kɔɔr bï nɔŋ raan kɔɔr yï ku ba piŋ. Yen ke stand kënë. Wa unity yen ke këda. Union yen ka cuk kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Ai raan teer abor ke cɔt. An muɔny Bor, ŋa ke ba nyaai ca bɛ, an bï Bor alɔk ya ca dhiith. Ku ka Bor abï Bor dɛ ba la dhiith, acie ke thök. Lakin union yen ka thök. Ai, jal dik ba. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr, jal thök, Diktor Butrus, agut we candidate. Candidate kääc, wël bä paan Bor kony. Wël bä la nyuc cï man cie Diktor Butrus lueel, ku cïn maktam kuany kë. Ku luɔi ka Bor discuss. Discuss the issues ka tɔ̈ Bor community. Ku jäl ke cïn maktam ca kuany. Ku dhiac ke we le Bor community, wɔ kɔɔr unity, ku wɔ kɔɔr bu paan bu luɔi. Alë bï ya hal. Or maktam alë bɛ̈n bï kën resolution, ku luel election acu suspend, ku abë issues ka bu ke kɔn iron out. Alë bï solution bɛ̈i. Mamɔ̈ɔ̈r alë bï team de alë bï election, alë bï ŋade, alë bï puɔl ke cï looi, alë bï election puɔl ke cï looi, Majak alë bï election puɔl ke cï looi. Ku jël a kɔc kɔ̈k de we bï ŋɛi bɛ̈n nhial. They can call off election. Ku alë bï a hal. Maktab Bor community abï lë bï election kën board alë ku bï call off. ku lui push, ku lui kɔc discuss. Alë bï paan Bor, alë bï ŋadë. Agut bï issues wën tɔ̈ piny, underlying issues, bï ke resolve amicably. Kɔc paan tök. Ai dhɔ̈l lë bï paan lë bï kuɔny. Alɔɔr buŋ Korinthoi, wɛ̈t Nhialic tueŋ tök. Akɔk kanitha ake cï ke yic të, yï kɔk ke luel wɔ kɔk Apollo, luel kɔk ke wɔ kɔk ke Bulus, yen ye Paul. Acï Paul bï luel ye ŋa? Kërtho kënë tekic. Cï raan Apollo, ku cï raan ŋa? Cï raan Paulo. Aluel ke cuɔm, ku lok Apollo lok piɔɔk. Kɔc kedhie akɔk Nhialic, yen ke caŋde. Week, we mïth ke Bor community, ku ka cï raan nɔŋ group, kënë group ë ŋa, kënë group ë ŋa, aliu, ai mïth Bor kedhie. Yen ke statement lë ba lɛ̈k week kënë, ku wɔ bï Nhialic abuk cɔɔl, bï week cɔl tɔ̈ ke we ye conscious ë paanduɔ̈n. Ɛn cïn këdït ba lueel, Diktor, yïn cuk leec. Thank you. Wël piɛth cak lueel, ku jamdu ëbɛ̈n. Thank you. An cï kɔ̈ɔ̈c aya, an agɔŋ kun kuɔl. Bɛ̈nydït kenë week. Ba jäl thiëëk ë din. Thiëëk ë din de, nan lac. Yen ke të nyic wɔ kënë, ke cɔl mat. Anɔŋ raan jam ku lɔ luel na, ai luel na cï kɔc ke dhim rëër në kërë paan Bor, ke ŋö cïn ye päl community Bor, bï wuɔ̈r bï luui. Ë lueth Bor community alë bï dhiac ke bɛ̈n ë tök. Kë cï wuɔ̈r lëu alë bï Bor community lëu, të cï wɔ wei maar wɔdhia. Të cï payam lëu ë tök alë bï Bor community alë bï lëu. Wɔ nɔŋ ka juëc dhal panda. Kɔɔr bï kɔc ke ye maar, ku acïn raan guëm wei community. Ane raan nɔŋ kë wëëc ke le yen, ku mɛr kɔc, mat kɔc ke cin. Ke dhël bï wɔ la tueŋ kënë. Ë jam ë Diktor Butrus, ku ke kuɔny, acän bï këden bï lueel, acie jamdiɛ̈. Yen we cuk ke muɔ̈th.